Fundur settur á Alþingi. Útbýtt á fundinum á þingskjali 888, réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins, það nefndarálit allsherjar- og menntamálanefndar. Á þingskjali 889, nálgunarbann og brottvísun af heimili, nefndarálit með breytingartillögu frá allsherjar- og menntamálanefnd. Á þingskjali 890, 5 ára samgönguáætlun árin 2019 til 2023, það breytingartillaga frá Jóni Gunnarssyni. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, í desember síðastliðnum lagði ég fram fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra varðar Sjúkratryggingar Íslands og persónuvernd. Hæstv. ráðherra svaraði mér miðjan janúar á þingskjali 819 og mér finnst full ástæða til þess að vekja athygli þingheims á því svari. Ég spurði ráðherra hvaða gögn eða gagnagrunn Sjúkratryggingar Íslands noti og svarið við því gagnagrunnur Þjóðskrá. Þá spurði ég hverjir fengju bréf þegar væri að ræða málefni barna og hvort þau væru stílað á báða forráðamenn eða eingöngu á lögheimili barnsins og þá hvern. Svar ráðherra byggir á upplýsingum frá Sjúkratryggingum en það og ég bið þingheim að taka eftir, það stílað á þann sem stýrir fjölskyldunúmeri barnsins en það elsti einstaklingur í fjölskyldu samkvæmt Þjóðskrá. Með öðrum orðum fær elsti einstaklingur á lögheimili barnsins bréf. Þannig ekki víst að sá aðili fari með forsjá barns og því fá forsjárforeldrar ekki endilega bréf varðar börn þeirra. Þannig getur elsti aðili á heimili verið fósturforeldri, nú amma, afi eða bara einhver annar. Virðulegur forseti, þetta algjörlega óboðlegt. Þá spurði ég ráðherra hvort slíkt verklag samræmdist persónuverndarlögum, sem ég get auðvitað engan veginn séð að það geri. Og í svarinu kemur í ljós að Persónuvernd hafi gert athugasemdir við framkvæmd Sjúkratrygginga og það fyrir alllöngu síðan. Persónuvernd hefur jafnframt bent á lausnir en í niðurlagi svars ráðherra segir, með leyfi forseta, samkvæmt upplýsingum frá Sjúkratryggingum Íslands hefur stofnunin skoðað lausnir vegna athugasemda Persónuverndar en ekkert hefur verið ákveðið nánar í þeim efnum. Ráðuneytið hefur áréttað athugasemdir við Sjúkratryggingar Íslands. Virðulegur forseti, við þessu verður að bregðast. Það mál sem ég vek hér athygli á eitt af fjölmörgum vandamálum sem kerfið annaðhvort býr til eða leysir ekki úr þegar að ræða sameiginlegt forræði foreldra yfir börnum sínum eftir skilnað. Dæmin og erfiðleikarnir sem foreldrar í þeirri stöðu glíma við æðimörg. Af því tilefni hef ég óskað eftir því að eiga sérstakar umræður við hæstv. Barnamálaráðherra málaflokkinn. Virðulegur forseti, við getum ekki látið sleifalag sem þetta dæmi sýna einkenna nálgun okkar á málefni fjölda fjölskyldna í landinu. Þessu þarf að breyta. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti. Síðustu ár hefur verið sívaxandi umræða mikilvægi þess að bændur geti boðið upp á fjölbreytt vöruframboð. Smekkur neytenda á kjöti breytilegur. Þótt sumir séu fullkomlega ánægðir með lambalæri af handahófi, vilja aðrir geta valið sér lambakjöt sem hefur fengið að hanga ákveðið lengi og svo framvegis. Og eru jafnvel tilbúnir til þess að greiða hærra verð fyrir þá vöru. Þó enginn sé að halda því fram að hægt sé að leysa vandamál íslenskrar sauðfjárræktar með því einu að gera sauðfjárbændum auðveldara fyrir að slátra heima eins og ég óskaði eftir svörum frá ráðherra hér fyrir jólin, þá slík nýsköpun á borð við örsláturhús hluti af lausninni, ekki síst með tilkomu fleiri ferðamanna. Það sem við stöndum hins vegar frammi fyrir regluverki sem hamlar í kringum slátrun. Það viðamikið, það flókið, þannig að erfitt hefur verið að fá öll tilskilin leyfi því lögin heimavinnslu og slátrun eru flókin og hefur hár heimtökukostnaður hjá mörgum slátur sem verið afar íþyngjandi eins og kom fram í bréfi til okkar þingmanna á dögunum frá bændum í Skagafirði. Þessi hái heimtökukostnaður gerir að verkum að erfiðara að stunda nýsköpun með vöruþróun. Ég tel að stóru sláturhúsin sé að gera sjálfum sér óleik með þessari verðlagningu. En stjórnvöld bera líka ábyrgð. Nú stendur loksins yfir vinna við að skipa svokallaða áhættumatsnefnd. Drög að reglugerð voru sett í samráðsgátt stjórnvalda fyrir jól, en slík nefnd hefur það að markmið að veita vísindalega ráðgjöf matvælaeftirlit. Það segir sig eiginlega sjálft að það eitthvað brogað í regluverkinu þegar bændum heimilt að slátra til heimanota en ekki heimilt að selja kjöt. En auðvitað þarf að sjá til þess að neytendavernd sé öflug og ég fagna því þessari vinnu og tel hún verði mikilvæg í því að koma þessum málum í betra horf.
Í samtali við ráðherra sem ég átti þetta mál, eins og ég sagði hér áðan, kom fram að það væri verið að horfa til Þýskalands þar sem landsbundnar reglur heimila það sem kallað hefur verið örsláturhús. Ég mun fylgja þessu máli eftir því að það á að vera hlutverk stjórnvalda að greiða götu íslensks landbúnaðar svo hann geti boðið upp á fjölbreyttara vöruúrval leið og hugað að heilnæmi matar. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti, síðar í dag seinni umræða samgönguáætlun eitt mikilvægasta plagg þingsins. Þegar sagan skoðum má sjá að ýmislegt hefur breyst, en líka má segja að sumt hafi lítið breyst. Árið 1920 til 1960 lögðu menn áherslu á tengingu byggða, gerð sumarvega og brúun vatnsfalla. Síðan var farið að byggja vegi upp úr snjó eins og kallað og lögðu áherslu á bundið slitlag. Nálgun manna við þessa vinnu hefur eðlilega þróast. Frá 10. áratugnum unnið eftir markmiðsáætlun og framkvæmdamarkmið skilgreind. Vinnubrögð eru sífellt markvissari og markmiðssetning skýrari. Markmið samgönguráðs við undirbúning áætlunar nú eru skýr og skilgreind með verkefnum. Má þar nefna markmið greiðar samgöngur. Þar horft til samgöngukerfisins sem heildar, hjólreiðar, flug, leiðsögustefna, almenningssamgöngur, upplýsingagjöf til ferðamanna og fleira. Markmið öryggi í samgöngum. Raunar eru öryggismarkmiðin yfir og allt kring, því takist okkur að fækka slysum miklu náð. Einstaklingar og samfélagið hafa tapað of miklu þar. Markmiðum hagkvæmar samgöngur vel fylgt eftir. Markmiðum sjálfbærar samgöngur sjálfsagt að setja fram í dag, það ríma við aðgerðir stjórnvalda í loftslagsmálum. Markmiðum jákvæða byggðaþróun okkur öllum mikilvæg svo áform öflugt samfélag allt land náist. Dæmi verkefni til að ná því markmiði skilgreining vinnusóknar og skólasvæða og niðurgreiðsla fullfaggjalda. Hæstv. forseti, eins og öllum kunnugt eru verkefnin ærin, en áætlunin sem við ræðum í dag sett fram á skýrari formi en áður og tengd öðrum opinberum áætlunum. Annað sem við skulum hafa í huga samgönguáætlun 2019 til 2033 nú lögð fram fullfjármögnuð og í samræmi við samþykkta fjármálaáætlun. Það gott. Höldum okkur við fagleg vinnubrögð leið og við finnum leiðir til að vinna hraðar og framkvæma meira. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Núverandi ríkisstjórn hefur verið ákaflega dugleg í mörgum verkum. Nú hefur verið að vinna ferðamálastefnu í fyrsta skipti. Fyrir utan að vísiræðinu var komið vegvísinu 2015, en nú hefur fyrst skipti verið að vinna ferðamálastefnu. Í fyrsta skipti í sögu þjóðar verið að móta nú flugstefnu, þar sem að starfshópar í samgönguráðuneytinu, 3-4 hópar, að vinna henni. Og á sama tíma kemur fram í ríkisstjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur að mótuð verði eigendastefna fyrir Isavia. Þannig að það verið að vinna núna að 3 stöðum að mismunandi verkefni sem snúa að ferðaþjónustunni á fluginu, sem orðið gríðarlega stórt í okkar umhverfi, í okkar atvinnuháttum. 2017 var ferðaþjónustan stærsti atvinnuvegur þjóðarinnar í landsframleiðslunni, sem hluti alla landsframleiðslu. Og það sem ég að kalla eftir með að vera að móta allar þessar stefnur sem unnar í mismunandi ráðuneytum, ferðamálastefnan inn í atvinnu- og nýsköpunarráðuneytinu. Fyrsti áfangi þeirra vinnu kláraðist í haust og síðan á verkefnið að fullu og stefnan að klárast í vor. Flugstefna unnin inn í samgönguráðuneytinu og það reiknað með að hún klárist í vor, og mótun eigendastefnu fyrir Isavia síðan stórt verkefni sem inn í fjármálaráðuneytinu. Ég vil kalla eftir því við stjórnvöld að þessi 3 ráðuneyti vinni nú sameiginlega samþætta stefnu sem snýr að öllum þessum þáttum, þannig að við séum ekki með tvíverknað og það sé sameiginleg stefna með heildarsýn í þessum málaflokkum. Það tel ég að þessi 3 verkefni þurfi að koma saman í einni góðri vinnu. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, mig langar að nýta þessar 2 mínútur mínar í dag til að rifja upp og fagna
Skýrslu sem samstarfshópur undirboð og brotastarfsemi á innlendum vinnumarkaði skilaði núna rétt fyrir mánaðamót, 31. janúar, ef ég man rétt. Þetta hefur eins og stundum vill verða í amstri dagsins ekki farið afskaplega hátt, sem miður því að þetta gríðarlega vel unnin vinna og skiptir alveg ofboðslega miklu máli og ég held að við getum hér öll, þar sem við í flokki stöndum, sameinast þær tillögur sem aðilar vinnumarkaðarins leggja það til í þessum samstarfshópi ásamt fulltrúum stjórnvalda. Hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason skipaði þennan starfshóp og nú með skýrsluna í höndunum. Þannig tekið á mjög alvarlegum og mikilvægum málum eins og kennitöluflakki, því að koma á föstum samráðsvettvangi stjórnvalda og aðila vinnumarkaðar, þar sem meðal annars verði unnið að aðgerðum gegn brotastarfsemi á vinnumarkaði. Og ekki bara að vinna að þeim, heldur og líka að vinna að því að fyrirbyggja slíkar aðgerðir í mjög góðu og virku samráði. Ein af tillögum hópsins snýr að því að binda í lög, að verði skylda í lögum til keðjuábyrgðar opinber innkaup, sem einmitt líka mikilvægt mál. Og svo þarna eitthvað, að sjálfsögðu, tengist þetta allt okkur, en eitt sérstaklega sem við þurfum að huga að hér sem löggjafi, að því velt upp hvort að það þurfi að veita stjórnvöldum lagaheimildir til að taka á brotastarfsemi. Þá verið að horfa til þvingunarúrræða og stjórnvaldsviðurlaga. Forseti, ég geri mig grein fyrir að það bara örfáir dagar síðan skýrslan kom út, en við hljótum að geta tekið saman höndum að vinna úr henni. Ég treysti því að hæstv. Ráðherra sé að gera það og náð samstöðu að þessar mikilvægu og góðu tillögur verði að veruleika. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, síðar í dag munum við ræða samgönguáætlun til næstu ára. Það í rauninni furðulegt. Ég heyrði hv. þingmann Þórunni Egilsdóttur segja það hér áðan að þessi stefna hefði aldrei verið skýrari en einmitt nú og hún væri full fjármögnuð. Ég veit ekki betur, virðulegi forseti, heldur en að eigi að fara að leggja auka skatta á landslýð eina ferðina enn, eina skattpíndustu þjóð veraldar, þá að fara að skattleggja hana til þess að bæta samgöngukerfið sem jú í molum til lengri tíma litið hefur þetta ástand safnast hér upp. En hvers vegna skyldi þurfa að skattleggja fólki í landinu eina ferðina enn með þessum álögum sem vegtollar og veggjöld munu verða? Jú, vegna þess að forgangsröðun ríkisstjórnarinnar hvað varðar almannafé, hún eins og raun ber vitni, 63% lækkun bankaskatts sem kostar ríkissjóð á árinu 2019 tekjur sem nemur 7 milljörðum króna og ásamt 4,3 milljarða króna lækkunar veiðigjalda sem í rauninni nýtast helst stórútgerðin í landinu. Við erum að tala hér 11,3 milljarða króna, hv. forseti, sem í rauninni ríkissjóður verður af á árinu 2019 einungis vegna þessara tveggja aðgerða ríkisstjórnarinnar. Þetta forgangsröðun á fé almennings. Þannig að núna það nákvæmlega eins og venjulega þeir sem hafa hvað veikustu stöðuna í samfélaginu og eru að sligast undan þeim klöfum og skattpíningu, okurvaxta og verðtrygginga sem á þau eru lögð, þau eiga líka núna að þurfa að fara að borga skatta sem í raun og veru eru ekki í neinum takti við raunveruleikann og mætti í raun og veru gera hlutina á allt annan hátt. Einungis með því að forgangsraða fjármunum í þágu þeirra sem á þurfa að halda en ekki öfugt. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, kynferðislegt ofbeldi og áreitni ásamt kynbundnu ofbeldi djúpstætt og víðfeðmt þjóðfélagsmein. Nýleg dæmi sýna þetta glöggt. Í vor sem leið voru samþykktar breytingar á almennum hegningarlögum og nauðgunarhugtakið skilgreint út frá skorti á samþykki. Með breytingunni var stigið mikilvægt skref til að veita kynfrelsi og sjálfsákvörðunarrétti einstaklinga aukna réttarvernd.
hefur í daglegu tali verið talað samþykkisreglu, það að segja að samræði eða önnur kynferðismök geta varðað refsingu ef skýrt samþykki til þátttöku í kynferðislegri athöfn liggur ekki fyrir. Ný skilgreining á nauðgun í hegningarlögum var þýðingarmikil fyrir margra hluta sakir. Meðal annars getur vitneskja að samþykki sé aðalatriðið í kynferðislegum samskiptum vonandi fækka þessum brotum. Það auðvitað mikilvægast að koma í veg fyrir brotin. Lögin lifa hins vegar ekki í tómarúmi og breytingunni þarf að fylgja eftir með fræðslu og forvörnum. Það þarf að gæða lagareglurnar lífi. Sá sem hér stendur hefur þess vegna lagt fram þingsályktunartillögu sem gerir ráð fyrir því að tekin verði upp markviss fræðsla kynjafræði, kynfrelsi, sjálfsákvörðunarrétt og þýðingu samþykkis í kynferðislegum samskiptum sem nái til sem flestra þátta samfélagsins og til þess verði varið nægu fjármagni. Tillagan gerir ráð fyrir að fyrstu 3 árin verði tryggðar að minnstakosti 150 milljónir króna til fræðslunar og þunginn lagður í gerð efnis og miðlunar þess. Sjónum verði beint að öllum skólastigum og öllum stofnunum réttarvörslukerfisins. Þá verði sérstök áhersla lögð á að styrkja frjáls félagasamtök, fjölmiðla og stofnanir til miðlunar fræðslu og sérstakra herferða sem beint verði að skilgreindum markhópum samfélagsins enda mikilvægt að styðja við þá sem leggja þessum málefnum lið með mikilvægu starfi og sérþekkingu. Herra forseti, ég skora á þingheim að veita þessu brýna máli brautargengi. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Víglundsson. Reykjavíkurkjördæmis norður, það fyrst. Herra forseti, ferðaþjónustan orðin ein mikilvægasta atvinnugrein landsins og hefur verið drifkraftur hagvaxtarskeiðs þess sem við nú höfum verið að upplifa á undanförnum árum. Það olli því vissulega miklum áhyggjum þegar að ljóst var hversu alvarlegum vanda eitt stærsta flugfélag landsins væri í og þegar tilkynnt var verulega niðurskurð á leiðarkerfi þess, setti vafalítið ugg af fjölmörgum aðilum, ekki síst innan ferðaþjónustunnar sjálfar. Það var því ákveðinn léttir þegar að Isavia birti farþegaspá sína fyrir viku síðan, þar sem gert var ráð fyrir að þrátt fyrir þennan mikla niðurskurð í leiðarkerfinu yrði aðeins liðlega 2% fækkun í komum erlendra ferðamanna til landsins. Þessi spá aðeins viku gömul og gerði meðal annars ráð fyrir því að komur erlendra ferðamanna í janúarmánuði yrði nær óbreyttar á milli ára. En í morgun birti Isavia síðan farþegatölur sínar fyrir janúarmánuð og kemur í ljós að samdrátturinn 6%, ekki 0, eins og viku gömul spá félagsins gerði ráð fyrir. Þetta gefur þetta tilefni til þess að spyrja sig eitthvað að marka farþegaspá Isavia því að á sama tíma hún spáði óverulegri breytingu á komum ferðamanna til og frá landinu, þá gerði þessi sama spá ráð fyrir því að farþegum Keflavíkurflugvöll sem millilendu hér myndi fækka nærri 50. Það verður því að segjast eins og að þessi spá virðist frekar byggð á óskhyggju af hálfu félagsins heldur en einhverju raunsæju mati á stöðu greinarinnar. Og það þetta háalvarlegt að ekki sé hægt að treysta betur á gögn frá ríkisfyrirtækinu sem hefur hvað besta mynd af þróun sem eiga sér stað í ferðaþjónustunni og hvers má vænta þar á næstu misserum. Og leið hefur sýnt takmarkaðan vilja til þess að hleypa öðrum aðilum að þeim gögnum. Það gott að tala mótun ferðamannastefnu til lengri tíma en það ekki síður mikilvægt að við vitum hvert við erum einfaldlega að stefna næstu vikur og mánuði. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, nýársblað Samfylkingarinnar í Suðurkjördæmi kom út á dögunum. Á meðal efnis viðtal sem Þorlákur Helgi Helgason, framkvæmdastjóri Olfusarverkefnisins gegn einelti á Íslandi, tók við Hjalta Tómasson, eftirlitsfulltrúa stéttarfélaganna á Suðurlandi. Viðtalið ber yfirskriftina Útlendingar eru líka fólk. Þar talar Hjalti opinskátt að allt of margir á vinnumarkaði séu í vondri stöðu og leggur áherslu á að við gætum að réttindum fólksins sem kemur til landsins til að vinna.
Langflestir atvinnurekendur vilja halda samninga en þó megi finna hið gagnstæða sem helst lýsir mansali. Það sé ljótasta birtingin á mannlegum samskiptum og áhugaleysi og vanþekking innan stjórnkerfisins sé mikið áhyggjuefni. Hjalti segir, með leyfi forseta: Mansal er einn af gróðavænlegustu glæpum sem framdir eru á alþjóðlegum vettvangi og líka ein óþverralegasta tegund gróðrahugsunarinnar sem hægt er að hugsa sér. Því auðvitað er það gróðrafíknin sem ræður för. Gróðafíkn sem gerir þá kröfu að þú leggir manneskjuna í þér til hliðar og lítir á annað fólk sem hluti eða verslunarvöru en ekki manneskju sem þú getur samsamað þig við. Varla finnst betri lýsing á því hugafari að þykja í lagi að hneppa aðra manneskju í ánauð sjálfum sér til hagnaðar, hvort sem sá hagnaður er af fjárhagslegum, kynferðislegum eða öðrum toga. Halldór Grönvold, aðstoðarframkvæmdastjóri ASÍ, sagði í viðtali á Hringbraut nýlega að allan síðasta áratug hafi eingöngu 3 mansalsmál verið kærð og 1 farið alla leið í gegnum dómskerfið. Hins vegar sé alveg ljóst að staðan sé mikið alvarlegri en það. Forseti, staða þessara mála, sem er til komin vegna græðgi og mannfyrirlitningar, er smánarblettur á íslensku samfélagi. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti. Mig langar að segja frá því að á dögunum þá fór ég í Slysvarnaskóla sjómanna. Kynnti mér það starf sem þar fer fram borð í Sæbjörginni hérna höfnum við hliðina á okkur og ég held að sé gott fyrir okkur þingmenn að kynna okkur það sem fer fram í samfélaginu og ekki síst varðar öryggismál sjómanna. Það er stórmerkilegt að upplifa það sem fer fram borð í þessu gamla flutningaskipi. Þar er markmið skólans að leiðarljósi sem eru efling öryggisfræðslu sjómanna og sem að uppfylla íslenskar og alþjóðlega staðla. Þar er unnið samkvæmt samþykkt STCW sem er alþjóðleg viðmiðun. Borð í Sæbjörgu er fullkomin aðstaða til að kenna bóklegt nám og verklegar kennslur, undirstöðuatriði í skyndihjálp, sjóbjörgun, eldvörnum og öryggismálum. Og það var alveg stórmerkilegt að fá að taka þátt í þessu með fjölda sjómanna en allir sjómenn á íslenskum fiskiskipum sem eru lögskráðir þar verða að hafa tekið þennan skóla og farið þar í gegnum. Það er mjög merkilegt að þetta er eini skólinn í öllum heiminum sem að allir nemendur fá reynslu í því að vera hífðir upp í þyrlu. Þar búa aðrir skólar ekki við, vegna þess að víðast er það herþjónusta sem að sér þyrlur og almennir borgarar mega ekki fara Það sem mér fannst líka mjög merkilegt hvað hæfir kennarar eru við þennan skóla. Reynslumiklir sjómenn sem hafa ýmsu lent í og miðlað af þeirri miklu þekkingu sem þeir hafa búið við og upplifað, kannski þekkingu sem að flestir kæra sig að hafa, en kemur þeim afar vel sem að sækja þennan skóla. En mig langar að draga fram 2 þeirra sérstaklega. Í fyrsta lagi þá þurfum við að búa til hvata sem halda hátæknifyrirtækjum á Íslandi og hvata sem þurfum nefnilega að byggja upp atvinnulíf þar sem störf byggð á hugviti taka við af störfunum sem byggja á auðlindahagkerfinu. En hvers vegna er þetta spretthlaup og hvers vegna liggur svona óskaplega mikið á? Það er vegna þess að hluti þeirra sem eru á vinnumarkaði munu missa vinnuna vegna þess að störfin þeirra verða sjálfvirknivædd. Þetta hefur nú þegar gerst með sjálfvirknivæðingu starfa í landvinnslu í sjávarútvegi. Þetta er að gerast með tilraunum með sjálfvirknivæðingu starfa í bankaþjónustu og það er ekkert óeðlilegt við það, það er bara allt í lagi. En þetta mun gerast í mun fleiri atvinnugreinum en við gerum okkur grein fyrir og miklu hraðar heldur en við gerum okkur grein fyrir. Það er því gríðarlega mikilvægt að mótuð verði markviss stefna þar sem horft er sérstaklega til endurmenntunar þess hluta vinnuaflsins sem er að og mun í náinni framtíð missa vinnuna vegna sjálfvirknivæðingar. Ég kalla því eftir mótun stefnu, sameiginlegrar atvinnustefnu, nýsköpunarstefnu og menntastefnu til framtíðar. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Herra forseti,
Á Kjalarnesi er hafin söfnun undirskrifta meðal íbúa þar sem lýst gríðarlegum vonbrigðum yfir því að fjármagn til vegabóta á Vesturlandsvegi Kjalarnes hafi verið skorið niður í vegáætlun og því fyrirsjáanlegt að óskilgreind seinkun verði á því að vegurinn verði endurbættur. Leið og mótmælt harðlega skorað á samgönguyfirvöld að endurskoða áætlanir sínar og hefja strax undirbúning að breikkun vegarins, aðskilja akstursstefnur og hefja framkvæmdir án frekari tafa strax á þessu ári. Fyrr í dag bárust fréttir að þessi mistök hafi verið leiðrétt og framkvæmdahraði muni ekki raskast. Fagna ég því. Herra forseti, vegurinn Kjalarnes er stórhættulegur, hann er mjór, einbreiður, óupplýstur og í raun handónýtur, sérstaklega vegna djúpra hjólfara sem hafa mælst langt yfir útgefnum öryggismörkum. Slys og óhöpp eru því miður algeng á Kjalarnesi. Vegurinn Kjalarnes er þriðji fjölfarnasti vegur landsins en samt eina stofnaðin út frá Reykjavík sem ekki hefur verið breikkuð. Vegurinn Kjalarnes hefur setið eftir svo áratugum skiptir hvað varðar eðlilegt viðhald og nauðsynlega aðlögun að stóraukinni umferð. Veðurfar á Kjalarnesi er vindasamt og þar mælast á hverju ári vindhviður sem valda stór hættu fyrir vegfarendur. Við slíkar aðstæður er gott veggrip lykilatriði í öryggi vegfarenda. Fólk er almennt hrætt við að aka veginn Kjalarnes og skynjar hann sem stórhættulegan og óöruggan. Herra forseti, framkvæmdir á Kjalarnesi á Vesturlandsvegi þola enga bið. Forseti vill tilkynna að það einhver truflun á tímaskráningunni en næst tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, nú skömmu fyrir jól síðustu þá samþykkti Alþingi að veita OHF í ríkiseigu Íslandspósti 1,5 milljarða láni. Þetta var gert í því skyni að styðja við lausafjárvanda fyrirtækisins og gera það rekstrarhæft. Lánveitingunni fylgdu engin skilyrði það hvernig ætti að taka á fjárhagsvanda fyrirtækisins og Ríkisendurskoðun tók undir þá skoðun sem að nokkrir þingmenn hér létu í ljósi að það væri í sjálfu sér ekki forsvaranlegt að lána fyrirtækinu 1,5 milljarð úr ríkissjóði eða rétta því 1,5 milljarð úr ríkissjóði án þess að fyrirlagi hvernig ætti að nýta þá fjármuni til þess að bæta úr í rekstri fyrirtækisins. Nú komið í ljós að í ársbyrjun 2018 fengu allir starfsmenn Íslandspósts launabætur vegna þess að svo vel hafði gengið í rekstrinum árið á undan. Það er réttara sagt svona hálfu ári áður en að fyrsta lán ríkissjóðs til fyrirtækisins kom fram í fyrra. Það hefur líka komið fram að laun forstjóra fyrirtækisins hafa hækkað 40% á 4 árum. Stjórnarlaun á sama tíma 65%. Og auðvitað verði að fagna því að lán sem að ríkissjóður veitir þessu fyrirtæki komi einhverjum í góðar þarfir. En ég verð að segja, herra forseti, mér finnst þetta bara ekki eðlilegt og mér finnst þetta rangt og þetta rennir stoðum undir það sem að við nokkur höfðum hér uppi í fyrra fyrir jólin að þessi lánveiting væri ekki forsvaranleg miðað við þær forsendur sem þá lágu fyrir. Og því miður af þeim fréttum sem nú að berast, þá hefur þetta komið í ljós að við þessi sem móðumst hérna við að þetta gert, höfðum rétt fyrir okkur. Og mér finnst algjörlega nauðsynlegt á þessum tímapunkti að það verði gerð gangskör að því að komast að því með hvaða hætti þetta fyrirtæki, OHF fyrirtæki, ætlar að bæta rekstur sinn nú næstunni. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, sannlega fengið hugrenningatengsl í ljósi síðustu ræðu hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar. Ég ætlaði einmitt að greina frá þeim farvegi sem hv. fjárlaganefnd er með málefni Íslandspósts í. Og það er mikilvægt að við gerum greinarmun á heimild og lánveitingu. En til upprifjunar að þá kom fram tillaga undir lok fjárlagaumræðunnar, 2. umræðu, að heimila fjármála- og
efnahagsráðherra að leggja Íslandspósti ohf. Til lánsheimild og hlutafé viðbót við 5. gr. og 6. gr. Þá lagði meirihlutinn það til að heimildin yrði afgreidd og samþykkt með þeim skilyrðum að ef til kæmi bæri ráðherrum að upplýsa bæði hv. fjárlaganefnd og hv. umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis framgang fjárhagslegrar endurskipulagningar og útfærslu á framtíðarrekstrarfyrirkomulagi áður en nýttar eru þær lána- og framlagsheimildir sem hér gerð tillaga Þannig samþykkti þingið fjárlög. Auk þess lagði nefndin áherslu á framtíðarsýn upplýsinga sviðsmyndir, framtíðarhlutverk félagsins, greinargóðar upplýsingar einstaka starfsemisþætti og yfirlit hagræðingaraðgerðir og framtíðarsýn. Hv. fjárlaganefnd var áfram að setja málið í frekari farveg og í kjölfarið setti formaður nefndarinnar sig í samband við ríkisendurskoðanda sem trúnaðarmaður Alþingis við eftirlit með fjármálum ríkisins vinnu stjórnsýsluúttektar í samræmi við 6. gr. laga ríkisendurskoðanda. Þar sem lögð áhersla á að greina meðal annars fjárhagslega aðgreiningu en rekstrinum skipt í 3 meginstoðir: einkarétt innan alþjónustu, samkeppni innan alþjónustu og samkeppni utan alþjónustu og óskaði meðal annars eftir að ríkisendurskoðandi leggi mat á aðgreiningu rekstrarins og hvernig fjárfestingar félagsins á undanförnum misserum greinast eftir þessum meginstoðum. Í öðru lagi snýr beiðnin að framtíðarsýn félagsins í því breytta rekstrarumhverfi þar sem einkaréttur verður afnuminn með öllu og alþjónustukvöðun hjá ríkissjóði. Á fyrsta fundi sínum eftir áramót 15. janúar síðastliðinn samþykkti síðan fjárlaganefnd, öll nefndin, formlega þessa ákvörðun að ríkisendurskoðandi færi þessa vinnu og væntum við skýrslu frá ríkisendurskoðanda á vormánuðum. Loks tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti. Þann 20. júní 2018 skilaði umboðsmaður Alþingis áliti þar sem hann lýsti því hvernig Tryggingastofnun ríkisins hafi árabil viðhaldið rangri lagatúlkun á lögum almannatryggingar og EES-reglugerð samræmingu almannatryggingakerfa. Ráðuneytið tók undir álit umboðsmanns þann 29. nóvember 2018 og staðfesti þar með að örorkulífeyrisþegar sem hafa verið búsettir í öðru landi innan EES hafa þurft að lifa við ólöglegar búsetuskerðingar í áratug og jafnvel lengur. Hvað þýðir þetta, forseti? Að ríkið hafi skert stóran hóp örorkulífeyrisþega ólöglega, ríkið braut lög til þess að skerða enn frekar þessa óheyrilegu lágu upphæð sem það greiðir þeim sem búa við örorku. Það mikilvægt að halda því á lofti að nú, þann 5. febrúar 2019, ennþá verið að svíkja öryrkja þá peninga sem þeir eiga rétt á. Þetta þá 3. mánuðurinn sem vísvitandi verið að svindla á öryrkjum. 3. mánuðurinn. Og hver eru rökin? Það hefur komið fram að þetta séu svo flóknir útreikningar að þetta tekur tíma allt saman, en ég hef fengið það staðfest að verið sé að bíða eftir fjárheimild, þrátt fyrir það sem hæstv. fjármálaráðherra hefur sagt hér. Og þar held ég að við séum að nálgast sannleikann. Það ekki fjárheimild fyrir því að greiða lífeyrisþegum samkvæmt lögum. Ef þetta hin raunverulega ástæða, þá þýðir það að hæstv. fjármálaráðherra stendur í vegi fyrir því að afhenda peningana sem þarf til að greiða þetta samkvæmt lögum. Hæstv. fjármálaráðherra heldur utan ríkisbutuna og hann hreinlega ætlar ekki að opna hana fyrir öryrkjum. Forseti, þetta algjörlega ólíðandi framkoma við þennan fátækasta hóp samfélagsins og ég fer fram á að það verði greitt hér örorkulífeyrisbætur, örorkulífeyri samkvæmt lögum. Bara strax. Þá dagskrárliðnum störf þingsins lokið.
Svo háttar til 5. dagskrármálið að of skammt liðið frá útbýtingu breytingartillögu á þingskjali 890. Þar því að leita samþykkis fyrir því að taka breytingartillöguna á dagskrá fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðum. Atkvæðagreiðsla er hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 52 atkvæðum og málið því tekið á dagskrá. Tekið er fyrir annað dagskrármálið, tollalög, stjórnarfrumvarp, 304. mál á þingskjali 352, framhald 3. umræðu og atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 atkvæðum samhljóða og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið. Bankasýsla ríkisins, það er stjórnarfrumvarp 412. mál á þingskjali 553, framhald 3. umræðu, það er atkvæðagreiðsla. Greidd verða atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir og er nú lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið. Fjármálafyrirtæki, stjórnarfrumvarp, 303. mál á þingskjali 351, á nefndaráliti 857, framhald annarar umræðu, það er atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Fyrsta grein atkvæðagreiðslu er lokið. Fyrsta grein er samþykkt með 49 samhljóða atkvæðum. 5 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 2. og 3. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. 2. og 3. grein eru samþykktar með 48 atkvæðum og 6 greiða ekki atkvæði. Á nefndaráliti á þingskjali 857, tölulið 1, er breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar að á eftir 3. grein komi ný grein, er orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir og henni er nú lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 47 atkvæðum, 6 greiða ekki atkvæði og ný grein er þar með ákveðin. Á nefndaráliti á þingskjali 857, tölulið 2, er breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar við 4. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur enn yfir en henni er nú lokið. 48 greiða atkvæði með breytingartillögunni og 6 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 4. grein, svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðsla stendur yfir og atkvæðagreiðslu er lokið. 4. grein svo breytt er samþykkt með 49 atkvæðum, 6 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 5. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir og henni er nú lokið. 49 greiða
atkvæði með þessari breytingartillögu. 5. greinin samþykkt með sem sagt 49 atkvæðum, 6 greiða ekki atkvæði. Á nefndaráliti á þingskjali 857, tölulið 3, er breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar við 6. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir og henni er nú að ljúka og er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 49 atkvæðum, 6 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 6. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir en henni fer að ljúka og er nú lokið. 6. greinin svo breytt er samþykkt með 49 atkvæðum, 6 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 7. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir og henni er nú lokið. 49 greiða. 7. grein er samþykkt með 49 atkvæðum, 6 greiða ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir því andmælum. Það er samþykkt. Tekin eru fyrir 5. dagskrármálið, 5 ára samgönguáætlun 2019 til 2023. Það er stjórnartillaga, 172. mál á þingskjali 173, nefndarálit 879 og 885. Breytingartillaga á skjölum 880, 886 og 890. Þetta er síðari umræða og 7. dagskrármálið, samgönguáætlun 2019 til 2033. Það er stjórnartillaga, 173. mál á þingskjali 174, 879. mál og 885. mál. Breytingartillögur á þingskjölum 881 og 887. Þetta er síðar umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti tillögu til þingsályktunar 5 ára samgönguáætlun fyrir árið 2019 til 2023 og tillögu til þingsályktunar samgönguáætlun fyrir árin 2019 til 2033 á meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Tillögurnar til þingsályktunar 5 ára samgönguáætlun fyrir árin 2019-2023 og samgönguáætlun fyrir 1933 eru lagðar fram á grundvelli laga samgönguáætlun númer 33/2008. Nefndin fékk á sinn fund fjölmarga gesti eins og fram kemur yfirleitt yfir í meirihluta álitinu. Gestir voru einróma í þeirri afstöðu að gera þyrfti átak í vegframkvæmdum allt land, viðhaldi og nýframkvæmdum á öllum flokkum vega. Uppsafnaður vandi væri mikill og brýnt að framkvæmdahraði yrði meiri en áætlað er í samgönguáætlun. Bent hefur verið á að Ísland er strjálbýlt og vegakerfið umfangsmikið miðað við fólksfjölda og uppbygging þess hefur alla tíð verið á eftir nágrannalöndum okkar. Fjárfestingarþörf er talin vera í heild milli 350 og 400 milljarðar króna. Það verður einnig að líta til þess fjölda ferðamanna sem nú hefur heimsækinn á landið á ári hverju en þeim hefur fjölgað eins og menn vita mjög mikið á síðustu árum. Atvinnusvæði eru orðin stærri og fólk sem býr í dreifbýli vinnur í þéttbýli fer fjölgandi. Meirihlutinn telur brýnt að brugðist verði hratt við þeim vanda sem safnast hefur upp síðustu ár og unnið verði markvisst að því að bæta vegakerfið og samgöngur eins hratt og kostur er með tillit til hagkvæmni, markmiða í loftslagsmálum, jafnræðis og öryggissjónarmiða. Mikilvægt er að leita leiða til að flýta brýnustu samgöngubótum sem mest. Það bent einnig á að hagvaxtarspá gerir ráð fyrir því að það losnar núna framleiðsluþætti og því geta verið að skapast kjöraðstæður til uppbyggingu innviða í samfélaginu.
Meirihlutinn leggur sérstaka áherslu á ýmsar tillögur í samgönguáætlun og einnig breytingar á fjármögnunarleiðum tengdum henni. Þetta eru mikilvægir þættir í skuldbindingum Íslands í loftslagsmálum og liður í orkuskiptum. Styttri ökuleiðir, betri vegir, greiðari akstur með minni orkueyðslu, aukið farþegaflug með sparneytnum flugvélum innanlands og á löngum eða örðugum leiðum, styrkar almenningssamgöngur og fleiri framfarir stuðla að minni losun gróðurhúsalofttegunda. Einnig hefur komið fram að tekjur af ríkisins af olíu- og bensíngjaldi munu minnka á næstu árum vegna þeirra breytinga sem eru að verða í bílaflota landsmanna og þeirra ráðstafana sem gripið hefur verið til að auka umferð vistvænna farartækja. Samgönguáætlun er nú lögð fram full fjármögnuð í samræmi við samþykkta fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Ljóst er að samgönguáætlun er ætlað að afmarkaðir fjármunir eða 190 milljarðar, þar af 160 milljarðar króna í viðhald og vegaframkvæmdir á næstu 5 árum og taka framkvæmdir og framkvæmdahraði mið af því. Það er mikilvægt að finna leiðir til að hraða framkvæmdum. Samhliða vinnu við samgönguáætlun skipaði samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra 3 starfshópa á mismunandi stigum vinnunar. Þeim var ætlað að fjalla þær áskoranir sem uppi í samgöngumálum og koma tillögur að lausnum. Vinna starfshópanna hefur verið kynnt nefndinni og einnig hafa áskoranir og lausnir verið ræddar fyrir nefndinni. Með hliðsjón af framansögðu leggur meirihlutinn til breytingu á markmiði 5. tölulið í kafla 4.3 í 5 ára samgönguáætlun á þá leið að þar komi fram með skýrum hætti að unnið skuli að útfærslu nýrra fjármögnunarleiða og nauðsynlegri frumvarpsgerð á yfirstandandi ári með það að markmiði að flýta framkvæmdum á áætlun og skapa fjárhagslegt rými fyrir nýja framkvæmdir. Lykilatriði þar að mati meirihlutans er svo ætlan að jafnt lántaka sem innheimta veggjalda verði á forræði hins opinbera. Vegagerðin hefði eftir sem áður umsjón með framkvæmdum við vegakerfinu og þær eru hluti af samgönguáætlun. Á beinir meirihlutinn því til ráðherra að tryggja tilteknar framkvæmdar verði fjármagnaðar með sértækri gjaldtöku sem ráðherra útfæri í samræmi við áherslu meirihlutans. Meirihlutinn gesta sem kom fyrir nefndina tók vel í hugmyndir gjaldtöku á vegum og samgöngumannvirkjum ef slíkt gæti hraða framkvæmdum og gjöld væru hófleg og tilgangur þeirra skýr. Meirihlutinn leggur jafnframt áherslu á að gjaldtöku verði hagað á þann veg að jafnræðis sé gætt milli landsmanna og þeir gestir sem koma til landsins taki þátt í uppbyggingu samgöngukerfisins sem þeir njóta meðan á dvöl þeirra stendur, hvort sem er rakandi á einkabílum, bílaleigubílum eða langferðabílum. Og þá umfram almenn gjöld af akstri. Með breyttri fjármögnun í samgöngum bæði á vegum, flugi skapa svigrúm til að hlíta framkvæmdum, auka notkunarmöguleika samgangna, stuðla að stórauknu öryggi í samgöngum og taka jákvæð skref í loftslagsmálum. Umræðum veggjöld eða sérstök notendagjöld sem viðbót við almenna skattlagningu og umferð til að ráðast í eða flýta framkvæmdum er ekki ný á nálinni á Íslandi. Með því má í því sambandi benda á þá miklu og augljósu samgöngubót sem var með tilkomu Hvalfjarðarganga en gjaldtökuleiðin var forsenda þess að hægt var að ráðast í þá framkvæmd á sínum tíma. Göngin hafa nú verið greidd upp að fullu og þeim skilað til ríkisins og líkanið í þessu tilviki með stofnun sérstakt sjálfstæðs félags gengið upp og sanna gildi sitt. Sama má segja forsendur fyrir byggingu Vaðlaheiðarganga þar sem gjaldtaka er hafin en hún var einnig forsenda þess að sú framkvæmd komst í gagnið. Þörf fyrir breytt fyrirkomulag skattlagningar eða gjaldtöku af umferð hefur einnig legið fyrir árabil. Allt frá því að hafist var handa við að hvetja til notkunar umhverfisvænna orkugjafa með skattaívilnunum, það er fella niður eða lækka aðflutningsgjöld af umhverfisvænum bílum, gera koltvísýringslosun að andlagi bæði aðflutningsgjalda og bifreiðagjalda, hefur ný framtíð blasa við í þeim efnum. Eftir þess að bílagnum rafmagni, metangasi, vetnið og öðrum vistvænum orkugjöfum verða æ stærri hluti bílaflotans, eykst þörf fyrir nýja nálgun varðandi tekjuöflun í almennum gjöldum í þágu uppbyggingar og rekstur vegakerfisins. Samkvæmt aðgerðaáætlun í loftslagsmálum eru orkuskipti í vegasamgöngum tiltekið sem annað af 2 mikilvægustu verkefnum í að ná markmiði stjórnvalda kolefnishlutleysi árið 2040. Því er stefnt að því að hraða eins og kostur er orkuskiptum í samgöngum og hverfa frá notkun jarðefnaeldsneytis. Það verður ekki lengur undan því vikist að takast á við að afla tekna til viðbótar almennum gjöldum með nýjum hætti, ákvarða notkunargjöld eftir því sem eldra fyrirkomulag skila minni tekjum til samgöngumála og málaflokka sem þeim tengjast. Meirihlutinn ítrekar nauðsyn þess að ráðast í heildarendurskoðun almennrar gjaldtöku af umferð og enda skal stefnt að
enda skal stefnt að því að hætta innheimtu sértækra gjalda þegar að framkvæmdir hafa verið greiddar upp. Samkvæmt þingmálaskrá samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra er áætlað að leggja fram frumvarp til laga um gjaldtöku í samgöngum í marsmánuði 2019. Þar er hugsað að fylgja eftir stefnu um framtíðar fjármögnun vegakerfis sem unnin var á starfshópi ráðherra um fjármögnun samgöngukerfisins. Meiri hlutinn telur mikil tækifæri felast í hugmyndum um veggjöld en með þeim megi auka og flýta samgönguframkvæmdum til hagsbóta fyrir samfélagið allt. Nánari útfærslur byggjast á því að viðbótarfjármögnun með veggjöldum nái fram að ganga og samkomulag náist fljótlega milli ríkis og sveitarfélaga um framkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu. Útfærslurnar, þar með taldar upphæðir veggjalda, verða unnar eftir samþykkt samgönguáætlunar með hliðsjón á grunnhugmyndum um frekari fjáröflunarleiðir sem starfshópar samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins leggja fram meðal annars í samvinnu við sveitarfélög. Meiri hlutinn leggur áherslu á að gætt verði meðalhófs í ákvörðun fjárhæðar gjalds og þess gætt í hvívetna að fjárhæð gjalds verði ekki hærri en svo að notanda verði tryggður ávinningur af nýrri framkvæmd þrátt fyrir veggjald. Þá verði litið til sjónarmiða um magnafslætti, það er að þeir sem nota vegina mikið njóti afsláttarkjara eins og tíðkast hefur til að mynda í Hvalfjarðargöngum en einskiptisgjöld séu hærri. Gjaldtaka skal einnig vera rafræn og án óþæginda og tafa fyrir umferð. Vegaframkvæmdir fjármagnaðar með gjaldtöku. Meiri hlutinn leggur áherslu á að gjaldtökunni verði háttað með eftirfarandi hætti. Í fyrsta lagi á 3 meginstofnæðum, það er Reykjanesbraut að Keflavíkurflugvelli, Suðurlandsvegi og Vesturlandsvegi út frá höfuðborgarsvæðinu. Markmið gjaldtöku á þessu leiðum er að flýta framkvæmdum eins og skipulag og undirbúningur leyfa og gera stofnæðirnar enn betur úr garði en núverandi áætlanir gera ráð fyrir, með mislægum gatnamótum og lengri 2+2 köflum. Til að hefja framkvæmdir þarf að tryggja hagstæða lántökur sem greidd verður með veggjöldum. Innheimtu þeirra verði hætt leið og láni verður greitt upp að fullu. Í öðru lagi skoða verði með jafnræði fyrir augum hvort ákveðnar leiðir á landsbyggðinni sem stytta vegalengdir verði fjármagnaðar með blandaðri fjármögnun, að hluta til með fjármögnun af samgönguáætlun og að hluta til með lántöku sem greidd verði með gjaldtöku. Gjaldtöku verði hætt þegar að lán verður greitt upp. Dæmi um framkvæmdir sem gætu fallið í þennan flokk eru þetta fjölmargar en við nefnum hér hringveginn um Hornafjarðarfljót og Axarveg. Þriðja lagi innheimta megi veggjald í jarðgöngum á Íslandi samkvæmt nánari útfærslu með undantekningum þar sem að svo er ákveðið. Gjaldtöku í jarðgöngum er ætlað að standa undir þjónustu og rekstri jarðganga sem er hærri fjárhæð en á samsvarandi löngum stofnvegakafla og einnig hluti í nýbyggingum. Gjaldtakan verði liður í nýrri jarðgangaáætlun sem verði hluti af samgönguáætlun með það að markmiði að ekki verði hlé á uppbyggingu jarðganga. Í þeirri áætlun verði jafnframt tilgreint hvaða jarðgöng falla undir gjaldtöku og í hversu langan tíma. Það er framkvæmdir sem meirihlutinn leggur til að fjármagnaðar verði með gjaldtöku samkvæmt fyrsta lið koma fram síðan í töflu sem er meðfylgjandi hér í álitinu. Er ekki gert ráð fyrir að framlög ríkissjóðs til framkvæmdaframkvæmda lækki vegna gjaldtökunnar. Það er rétt að taka fram að verði ríkiseignir seldar er mikilvægt að það svigrúm til samgöngubóta sem myndast nýtist einnig til uppbyggingar innviða enda þörfin brýn. Við fjöllum hér um ýmsa vegi í vegaáætlun og eins og áður sagði leggur meirihlutinn til að svigrúm sem myndast í samgönguáætlun næstu ára með fjármögnun stóra framkvæmda með veggjöldum verði meðal annars notað til að auka heildarframlög til tengivega og styrkvega. Meirihlutinn leggur til breytingartillögu þess efnis og strax á árunum 2019 til 2020 og hér eru nefnd verkefni í öllum landshlutum. Meirihlutinn bendir á að það kann að vera þörf á að bæta umferðartalningu á þessum vegum þar sem breytt hegðun ferðamanna getur breytt umferðarþunga hlutfallslega mikið á stuttum tíma. Þá leggur meirihlutinn til að flýtt verði sérstaklega framkvæmdum í þágu tveggja jaðarsvæða, þar að segja Árneshrepps á Ströndum og Langanesbyggðar á norðausturhorninu. Samkvæmt samþykktu frumvarpi til fjárlaga fyrir árið 2019 er hagræðingarkrafa á málaflokkinn í heild, málaflokk 11, 535,5 milljónir og við því var brugðist við vinnslu samgönguáætlunar. Það eru nokkur verkefni nefnd hér, virðulegur forseti, sem er mikilvægt að fara í og hvernig við uppröðum fjármagni í samræmi við það niðurskurð sem við stóðum frammi fyrir. Þar kemur fram að það skuli lækkuð framlög á þessu ári til vegsins um Gufudalssveit
af því að það eru fyrningar til frá síðustu árum í þá framkvæmd, en þetta mun ekki hafa áhrif á verklok á þessum kafla. Í ár stendur til að aðskilja akstursstefnur á Grindavíkurvegi vil ég nefna hér. Það kom fram við vinnslu nefndarinnar vegna niðurrifs Svementsverksmiðju ríkisins eru breyttar aðstæður á Faxabraut og Akranesi þar sem skilgreint sem stofnvegur. Sjór gengur við veginn og harðmælar uppbyggingu á svæðinu þar sem íbúabyggð er fyrirhuguð. Fjárþörf til sjóvarna og vegagerðar 550 milljónir. Það brýnt að ljúka þessu verkefni sem fyrst og við því var brugðist. Við leggjum einnig mikla áherslu á að framkvæmdir við Arnarnesveg verði hraðað eins og mögulegt og þannig að framkvæmdir geti hafist leið og skipulagi og hönnun er lokið. Það gerum við ráð fyrir að það svigrúm sem myndast við gjaldtöku leiðina verði nýtt meðal annars í þau verkefni. Ríkisstjórnin samþykkti 23. nóvember síðastliðinn tillögu samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra eflingu byggðar við Bakkaflóa. Tillögurnar eru settar fram í skýrslu nefndar sem ráðherra skipaði til að fjalla málefni byggðarinnar. Þar er eindregið lagt til lagning bundins sliksás á Langanesströnd hefjist árið 2019. Fyrir nefndinni kom fram nauðsyn þess að viðhalda að meirihlutann hann áréttar að lokið verði við veg á Langanesströnd á næstu 2-3 árum fyrirgefðu. Fyrir nefndinni kom síðan fram nauðsynlegt að viðhalda vegum sem nýttir eru til aksturs íþrótta. Það er síðan fjallað hér samgöngur á höfuðborgarsvæðinu og þá skýrslu sem kom út uppbyggingu samgangna á höfuðborgarsvæðinu til ársins 2033. Það er vinna í gangi á milli samgönguráðuneytisins og samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu útfærslu á þessum verkefnum, kostnaðarmat og forgangsröðun. Það kemur fram að borgarlína er lykilþáttur í því að gera almenningssamgöngur að raunverulegum valkosti innan höfuðborgarsvæðisins. Í skýrslunni er borgarlína skilgreind sem hágæða almenningssamgöngukerfi í sérrými. Gert er ráð fyrir því að það verði í sérrými og sérstökum akrunum en þar með skerðir borgarlínan ekki afkastagetu stofnvegana sem er mikilvægt með hliðsjón af fyrrnefndri áætlaðri aukningu umferðar bíla sem er talin verða 24% þrátt fyrir að við myndum ná að breyta ferðavenjum. Í áðurnefndri skýrslu leggur verkefnahópurinn áherslu á uppbygging stofnleiða fyrir samgöngur á höfuðborgarsvæðinu verði framar í forgangsröð samgönguáætlunar auk þess sem lögð er áherslu á mikilvægi þess að á stofnvegum Reykjanesbraut frá Sundabraut til Suðurnesja og Vesturlandsvegi frá Reykjanesbraut og norður ásamt Suðurlandsvegi frá Vesturlandsvegi og austur úr sér sérstaklega hugað að greiða og öruggu flæði enga og þunga umferðar. Meirihlutinn tekur undir þau meginsjónarmið sem koma fram í skýrslunni og leggur áherslu á að almenningssamgöngur verði byggðar upp hratt á þeim svæðum þar sem ódýrt húsnæði er til staðar og eða uppbyggingar fyrirhugaðar á næstum innan og utan höfuðborgarsvæðisins. Komið hefur fram að ríkisstjórnin hefur lýst sig reiðubúna til að fjármagna alltaf 50% áætlað kostnaðar við uppbyggingu innviða borgarlínu. Í samgönguáætlun 2019–33 er gert ráð fyrir borgarlínu en engu fjármagni úthlutað enda vinnuverkefnahópsins ekki lokið við framlagningu samgönguáætlana á Alþingi og til þess horft að samgönguáætlun verði endurskoðuð haustið 2019. Þá liggi jafnframt fyrir samkomulag ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu fjármögnun, samstarf og markmið. Meirihlutinn telur afar mikilvægt að framkvæmdir við uppbyggingu hefjist sem allra fyrst enda að ræða lykilverkefni í því markmiði stjórnvalda að efla almenningssamgöngur sem og að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Leggur því meirihlutinn til breytingu á 5 ára samgönguáætlun sem ætlað er að tryggja að hafist verið handa þegar á þessu ári við uppbyggingu innviða hágæða almenningssamganga í náinni samvinnu ríkis og allra sveitarfélaga á svæðinu. Í skýrslunni leggur verkefnahópurinn til að leita verði nýrra leiða til að afla fjármagns til framkvæmda við endurgerð almenningssamganga. Leggur meirihlutinn áherslu á að ríkið og sveitarfélög komist að niðurstöðu í þeirri vinnu og að niðurstaðan rími við frumvarp samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytis gjaldtöku í samgöngum. Framkvæmdir við uppbyggingu borgarlínu taka tíma og þær komast fyrst á fullan skrið árið 2021 samkvæmt skýrslu verkefnahópsins og eru áfangaskiptar. Þá bendir meirihlutinn á það að færist í aukan að fólk búi í nágrannasveitarfélögum höfuðborgarsvæðisins sæki vinnu eða skóla til borgarinnar. Í því ljósi leggur meirihlutinn sérstaka áherslu á tengingar vagnakerfisins við borgarlínu við almenningssamgöngur á landsbyggðinni jafnt á landi, í legi sem á lofti. Í
gild er samningur við Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu við uppbyggingu og rekstur almenningssamgangna og markvissar stuðningsaðgerðir í tilraunaverkefni til 10 ára. Í samningnum er kveðið á frestun umfangsmikilla vegaframkvæmda á höfuðborgarsvæðinu en það gildi til ársins 2022. Í ljósi þess að nú er lagt til að hefja nýju umfangsmikla vegaframkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu er ljóst að endurskoða þarf samninginn. Það er fjallað hér hjólreiðar þar sem bent er á að þær hafa aukist mjög mikið eða úr 4 í 6% samkvæmt könnun frá 2014. Það er lögð áhersla á að byggja upp hjólastíga. Það er horft þar alveg sérstaklega til höfuðborgarsvæðisins en við bendum einnig á nauðsyn hjólastíga á landsbyggðinni. Það er einnig fjallað hér almenningssamgöngur utan höfuðborgarsvæðisins og þá þróun sem þar hefur átt sér stað en á síðasta ári sögðu landshlutasamtökin upp þessum samningum. Það er unnið að lausn þeirra mála, búið að tryggja rekstur almenningssamgangna út þetta ár og reikna með því að á næsta ári muni nýr samningur taka gildi þar sem verður búið að tryggja fjármögnun almenningssamgangnakerfisins. Meirihlutinn telur brýnt að almenningssamgöngur séu fyrir hendi í öllum landshlutum enda eru þeir mikilvægir fyrir atvinnu og námsskilyrði innan landshlutanna og að þeir séu raunhæfur valkostur fyrir íbúa og ferðamenn. Skýrt kom fram á fundum nefndarinnar hversu mikilvægt innanlandsflugið er fyrir Norðurland, Austurland og Vestfirði. Meirihlutinn tekur því heils hugar undir markmið samgönguáætlunar að íbúar landsbyggðarinnar eigi kost á að komast til höfuðborgarsvæðisins á 3,5 klukkustundum samþættum ferðatíma akandi með ferju og eða í flugi. Á fundum nefndarinnar kom fram að samráð Vegagerðarinnar við sveitarfélög væri ekki nægilega mikið og náið. Meirihlutinn áréttar að brýnt sé að Vegagerðin eigi nánu sambandi við sveitarfélög allt land. Þar eru jafnan íbúar svæðisins sem búa mestri þekkingu á staðnum og nota samgöngumannvirkin mest. Meirihlutinn ítrekar mikilvægi náins samráðs milli Vegagerðarinnar og sveitarfélaga og telur æskilegt að Vegagerðin myndi fastmótaða ferla fyrir samráð við sveitarfélög og landshlutasamtök þeirra svo að það verði markvisst og nýtist sem best. Í kaflanum umferðaröryggi skiptir sköpum, virðulegur forseti, er komið inn á það mat meirihlutans að árétta mikilvægi þess að unnið verði að umferðaröryggismálum. Tollur umferðarslysa er allt of mikill, allt of hár á Íslandi í samanburði við þær þjóðir sem við berum okkur saman við. Á árinu 2017 létust 13 einstaklingar í umferðarslysum og 189 slösuðust alvarlega, en banaslys 2018 voru 15 talsins. Árið 2016 létust 18 einstaklingar og 215 slösuðust alvarlega. Fjöldi slasar og látin á hverju ári vegna umferðarslysa er því mikið áhyggjuefni. Það er áætlað að samfélagslegu kostnaður af þessum slysum séu til 40–60 milljarðar. Meirihlutinn telur rétt að huga verði sérstaklega úrbótum á vegum og gatnamótum þar sem börn og ungmenni fara Þá kom fram að efla þyrfti forvarnir og fræðslu til þeirra sem vegakerfið notar og það næði ekki síst til barna, unglinga og jafnvel erlendra ferðamanna. Vegmerkingar þyrfti að bæta en þær væru víða ófullnægjandi. Vetrarþjónusta væri mikilvægur þáttur í umferðaröryggi og í þágu almennings og atvinnulífs væri mikilvægt að efla vetrarþjónustu. Það er fjallað þarna flug innan og utanlands og flugvelli landsins og farið yfir það sem gerður hér nánar grein fyrir á eftir. Það er tillögur sem hafa komið frá starfshópi flugvallamál en þar er lagt til í stuttu máli að millilandaflugvellinir á Egilsstöðum, Akureyri og Reykjavík verði færðir undir rekstrarmódel Isavia og það fjármagn sem við það losna verði notað til þess að byggja upp aðra flugvelli í landinu. Til þess að standa undir því og þessari samþættingu í flugvallarekstri verði lagt á sérstakt þjónustugjald fyrir eða svokallað varaflugvallagjald sem var aflagt fyrir nokkrum árum og það verði notað til þess að byggja upp þessa mikilvægu þjónustu í vaxandi flugumferð. En það er mikið áhyggjuefni sem kom fram fyrir nefndinni hver staðan er í þeim málum hér á landi. Og hér má ekki gefa neinn afslátt, virðulegur forseti. Meirihlutinn áréttar því að það þoli enga bið að hefja vinnu við auki flugöryggi og eflingu varaflugvallana. Það er einnig fjallað niðurstöðu frá sama hópi sem gerður hér nánar grein fyrir á eftir niðurgreiðslu fargjalda innanlandsflugi eða svokallaða skosku leið. Það segir í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar að meðal annars að unnið verði að því að gera innanlandsflug að hagkvæmari kosti fyrir íbúa landsbyggðarinnar.
Nefndin ræddi meðal annars umhverfisáhrif og auknum farþegafjölda í innanlandsflugi. Í niðurstöðum félagsafræðilegar greiningar á innanlandsflugi frá 2013–14 kom fram að loftslagslegur ávinningur af innanlandsflugi gagnvart vegasamgöngum mikill, umtalsverður. Við tökum því undir tillögu starfshópsins að útfæra svokallaða skoska leið sem gerir íbúum landsbyggðarinnar, þeirra sem eiga lengra að sækja, kleift að nota almenningsflug sem raunhæfan samgöngumáta í almenningssamgöngum. Það einnig komið inn á mikilvægi þess að bæta við fjármögnun hafnaframkvæmda, farið yfir það og nefnt hér nokkur dæmi. Við okkur bárust frekari ábendingar nauðsynlegar hafnaframkvæmdir víðs vegar um landið og við áréttum mikilvægi þess að þeim verði flýtt eins og unnt er og endurskoðuð forgangsröðun verði gerð við undirbúning næstu samgönguáætlunar. Meirihlutinn leggur sérstaka áherslu á rafvæðingu hafna. Því verði flýtt eins og kostur með tilliti til umhverfis- og efnahagsmála og bendir á eina aðgerðina í aðgerðaáætlun loftslagsmál, orkuskipti í ferjum. Þá er ljóst að tryggja verður að ferjur séu búnar með viðeigandi hætti. Smíði Vestmannaeyjaferju langt komin en hún mun ganga fyrir rafmagni. Viðbótarkostnaður þess vegna um 800 milljónir og við það orsakaði að ákveðnar breytingar varð að gera á samgönguáætlun. Það fjallað skipulagsmál og mat á umhverfisáhrifum framkvæmda. Það bent á nauðsyn þess að vinnsla við aðal- og deiliskipulag sveitarfélaga gangi hratt og vel fyrir sig. Ótækt væri að brýna framkvæmdir sem eru í samþykktri samgönguáætlun jafnvel byrjað að undirbúa hálfu vegagerðar tefðust vegna tafa við gerð skipulags sveitarfélaga. Það einnig bent á mikilvægi þess að vinna að endurskoðun og heildarlögum mat á umhverfisáhrifum áætlana og framkvæmda sem nú í gangi á vegum umhverfis- og auðlindaráðuneytisins. Með þau augnamiði að auka gegnsæi og skilvirkni alla matsvinnu í þessum efnum en mikill ágreiningur hefur verið gerður sérstaklega af hálfu sveitarfélaga og framkvæmdaaðila það hversu tafsamt þetta kerfi getur verið. Það einnig fjallað hér rannsóknir og þróun og umhverfismál sem snúa að Samgöngustofu í ákveðnum kafla og bentar á að við erum með vaxandi umferð stórra skipa hér á norðurslóðir og íslenska efnahagslögsögu og þetta eru verkefni sem mjög mikilvægt að við hugum að í náinni framtíð. Aðhaldskrafan sem birtist okkur, ég fór yfir hana áðan, 535,5 milljónir og við gerðum ráðstafanir hennar vegna. Við reiknum með því að samgönguáætlun verði endurskoðuð ef að hlutir ganga fram sem horfir. Það er að segja að hér verði gengið frá lagafrumvarpi á vordögum sem snýr að útfærslu á gjaldtökuverkefnum í samgöngum, að þá verði samgönguáætlun endurskoðuð á haustdögum með það að markmiði að samræma hana því svigrúmi sem myndast til öflugra samgönguframkvæmda hér innan höfuðborgarsvæðisins og út land á grundvelli þess. Það fylgir hér breytingartillaga frá meirihluta nefndarinnar sem snýr að nokkrum þáttum og er langt að fara í gegnum hér lið fyrir lið en liggur hér samt fyrir og síðan hér breytingartillaga sem ég vil leggja fram sem er við þingskjalið 5 ára samgönguáætlun og varð út af þeim ágreiningi og kannski ákveðnum misskilningi sem sneru að framkvæmdum hér í jaðri höfuðborgarsvæðisins og upp á Kjalarnesi. Þar sem sagt tekið á vegi Skarhólabraut, Hafraðarsvegi og hér upp í Mosfellsbæ og síðan upp á Kjalarnesi þar sem við færum fram fjármuni. Eftir fund með Vegagerðinni í gær þá varð til breytingartillaga sem ætti að geta skapast góð sátt um. Virðulegur forseti, þetta langt nefndarálit, þetta búið að vera gríðarlega mikil vinna á vettvangi nefndarinnar. Það má segja að það sem nánast af þessum þingvetri þá hefur vinna nefndarinnar snúist samgönguáætlun
og það kannski ekkert óeðlilegt. Þetta er málaflokkur sem knýjandi allt land og það sýnist sitt hverjum. Verði sú stefna að veruleika sem hér mörkuð, þá það alveg ljóst að við erum að stíga stærri skref í eflingu samgöngukerfisins en stigin hafa verið á Íslandi nokkru sinni áður að ég tel að hægt sé að fullyrða. Það munu bætast við nánast tvöföldun þegar að sú leið verður komin í farveg sem að hér farið yfir. Það mun nánast tvöfaldast fjármagn til nýframkvæmda á ári. Þetta auðvitað fyrst og fremst lagt fram vegna þess mikilvægis að við verðum að búa við öruggara samgöngukerfi. Slysin gera ekki boð á undan sig, virðulegur forseti, og öll erum við mannleg og mannleg mistök verða ekki umflúin í þessum efnum né öðrum. Vegakerfið þarf að vera þannig í stakk búið til að mæta þessum mannlegu mistökum. Þannig það ekki í dag og því allt of hátt hlutfall alvarlegra slysa í okkar vegakerfi. Það auðvitað umdeilt að hefja gjaldtöku á þessum forsendum en það þá mikilvægt að horfa til þess hvaða leiðir á að fara og hvernig við eigum að fjármagna þetta. Sú staðreynd blasir við að framlög til samgöngumála hafa aukist umtalsvert á undanförnum árum, fyrst 2016, 2017 og 2018 og nú í ríkisfjármálaáætlun fyrir 2019 til 2022 þá var aukið svo munar næstu 3 árum 5,5 milljarð til samgöngumála. Þrátt fyrir þetta, virðulegur forseti, eru vonbrigðin mikil og kallað eftir enn hraðari framkvæmdum. Það engin tilviljun að öllum þeim löndum sem við berum okkur saman við hafa menn kosið að fara þessa leið til þess að stíga stór skref í að bæta vegakerfið sitt. Það augljósir kostir við þetta og meðal annars í okkar tilfelli þeir að sú mikla umferð erlendra ferðamanna sem eru vegi landsins verður auðvitað til þess að létta og taka á árum með okkur í þessum mikilvæga málaflokki. Þetta í senn umhverfismál, öryggismál og hagsmunamál að því leyti að stytta hér ferðatíma og greiða fyrir umferð. Rúsínan í pylsuendanum síðan auðvitað sú að við keyrum í öruggu umhverfi, við keyrum á vegum sem að standast ýtrustu kröfur. Að fara þessa leið gerur okkur kleift að gera skrefin stærri og betri. Þegar ég tala betri þá á ég við það að í stað þess að því við búum við þetta takmarkaða fjármagn þá eru menn að útfæra 1+2 lausnir hringgatnamót í stað þess að klára tvöföldum strax og fara strax í misla gatnamót og vinna þannig fram fyrir okkur mörg ár og þurfa ekki að koma aftur á svæðið til eflingu í samgöngukerfinu fyrir mörgum árum liðnum. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn óska eftir andsvörum og eftir ræðutími styttir í 1 mínútu bæði fyrra og síðar andsvari. Fyrsta veit andsvöru Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að fara hér yfir nefndarálit meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Ég tek undir orð hv. þingmanns Jóns Gunnarssonar. Vonbrigðin eru mikil. Uppsafnaður vandi öllum ljós. Fjárfestingarþörfin í heild 350 milljarðar og það liggur fyrir að þetta staða vegna pólitískrar ákvörðunar stjórnvalda sem hefur tekið þá ákvörðun að vanrækja algjörlega þennan þátt innviða sem samgöngukerfið. Hér talað að samgönguáætlun sé full fjármögnuð en mig langar eiginlega að velta upp þeirri mynd að hún sé í rauninni vanfjármögnuð vegna þess að það ekki farið í þær nauðsynlegu aðgerðir sem þarf að fara í. Þess vegna vil ég spyrja hv. þingmann, sú staða sem uppi með þetta svelta innviðakerfi sem samgöngukerfið okkar þetta ekki áfellisdómur á stjórnvöld og fyrir ríkisstjórnir vegna þess hvernig þær hafa hagað málum og að öðru leyti telur hv. þingmaður það ekki óábyrgt af meirihluta
umhverfis- og samgöngunefndar að leggja ekki til nauðsynlegar umbætur til þess að tryggja öryggi vegfarenda? Svara andsvari fyrir sinn hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, meirihlutinn er einmitt að bregðast við því að efla öryggi vegfarenda. Við erum hér einmitt með tillögur til þess að efla samgöngukerfið og tryggja öryggi vegfarenda. Er búið að vanrækja alveg þennan þátt? Já, það var nú samgönguráðherra úr flokki hv. þingmanns sem að fyrstur lagði fram þessar hugmyndir 2007–2008. Þá virtist Samfylkingin vera á því að þetta væri leiðin til þess að stíga stór skref. Þó hafði aldrei verið sett eins mikið til samgöngumála nokkru sinni eins og einmitt á þeim árum. Og það er búið að sýna hér áherslur ríkisstjórnarinnar í þessum efnum núna. Við erum að auka verulega framlögin. Það var rætt hér heilmikið fjárlagafrumvarpið og breytingartillögur komu fram hjá minnihlutanum núna í aðdraganda fjárlaga fyrir þetta ár. Ég minnist þess ekki hafa séð eina einustu tillögu samgöngumál í tillögum minnihlutans. Þetta er andsvari síðara sinn Helga Vala Helgadóttir, 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, það er leitt að hv. þingmaður hafi ekki gefið sér tíma til þess að svara spurningum sem að honum voru beindar. En þá að þeim spurningum sem á eftir koma, það er varðandi veggjöld á vegum, í göngum og á brúm. Nú langar mig að spyrja hv. þingmann og biðja hann að svara alveg skýrt. Er ætlun meirihlutans að leggja veggjöld í öll göng á Íslandi, hvort sem að þau eru tilbúin eða hvort að þau verði gerð í framtíðinni? Erum við þá að tala Hvalfjarðargöng, Vestfjarðargöng, Múlagöng, Bolungarvíkurgöng? Við heyrðum hvernig bæjarstjórar bæði í Bolungarvík og Fjarðarbyggð töluðu í gær að þeim hugnaðist ekki gjaldtaka í þessum göngum sem þar eru. Það er talað að hætta innheimtu gjalda þegar upp er greitt. En nú er það alveg ljóst að Hvalfjarðargöngin eru greidd upp en samt er í farvatninu að leggja aftur gjöld þar. Hvernig fer það saman að tala orkuskipti og þess vegna nauðsynlega gjaldtöku og hins vegar að afleggja gjaldtöku þegar að búið er að leggja einhverja vegi? Það væri gott að fá svör við spurningunum, hv. þingmaður. Svara andsvari síðara sinn Jón Gunnarsson, hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Það er þetta stórt skref, virðulegur forseti, í umhverfismálum ef að umferðin eyðir minna eldsneyti og kemst hraðar yfir. Það eru auðvitað samlegðaráhrifin í þessu. Stendur til að leggja á veggjöld í öllum göngum, brúm og vegum. Já, mér eiginlega langar nánast að varpa þeirri spurningu fram, virðulegur forseti, hvort að hv. þingmaður hafi verið sofandi á fundum nefndarinnar sem að hún er þáttakandi í. Það er margbúið að ræða þetta mál, virðulegur forseti, og það hefur komið ítrekað fram hjá meirihlutanum, hjá fulltrúum ráðuneytisins og þeim sem við höfum verið að ræða við, að þetta er óútfært og þarna þarf að gæta einhverra sanngirni. Áform meirihlutans tillögu það að leggja á veggjöld víðar á landinu er til þess að jafna þessar álögur á landsmenn allra. Þetta verður með þátttökum allra íbúa landsins. Þar hafa veggjöld verið nefnd í jarðgöng, jafnvel í einstökum verkefnum eins og ég fór hér yfir sem verða samfjármögnuð úr samgönguáætlun og af veggjöldum. Þannig að þetta veit hv. þingmaður mæta vel, virðulegur forseti, og er hér að reyna að slá ryk í augu þeirra og eyru þeirra sem á okkur er að hlusta. Annað hlaðið andsvar er Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Ég held kannski að ég væri aftar í röðinni. En ég vil nú hefja mál mitt á því að þakka hv. framsögumanni fyrir hans ítarlegu yfirferð og vil leyfa mér að varpa því fram hér hvort að hann geti varpað ljósi á þær vendingar sem urðu varðandi framkvæmdir á Kjalarnesi. Það var þannig að það bárust af því fregnir að það væri ráði að flytja til fé með þá fyrirsjáanlegri seinkun á framkvæmdum á Kjalarnesi. Síðan
hafa borist fregnir af því að þessu hafi verið kippt í liðinn, eins og það heitir. En í millitíðinni gerist það að það setur auðvitað mikinn ugg að fólkinu á Kjalarnesi sem var sett á stað undirskriftasöfnun. Nú byggðarráð Borgarfjarðar var búið að álykta um málið og sjálfsagt fleiri. Gerir ráð fyrir að fólkið á Skaganum að því hafi ekki orðið vel við þetta, en það held ég væri gagnlegt, herra forseti, ef að hv. framsögumaður gæti varpað ljósi á þessa atburðarás. Það svarar andsvari í fyrra sinn Jón Gunnarsson, 85. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég vil nú nota tækifæri hér og vitna til ræðu hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar hér undir störfum þingsins áðan og taka undir með honum ástandið á þessum vegakafla á Kjalarnesi og mikilvægi þess að bregðast við. Já, það voru upplýsingar sem að meirihluti nefndarinnar hafði fengið og nefndin það að samningar stæðu þannig og staða á hönnun á Kjalarnesi væri með þeim hætti að þrátt fyrir að fjármagnið væri til staðar þá tækist ekki að fara í þessar framkvæmdir fyrr heldur en áætlað var. Eftir fund með Vegagerðinni í gær þá var það upplýst að menn gætu farið á stað við mikilvæga hluta í þessari framkvæmd fyrr en þær upplýsingar sem við höfðum áður höfðu gefið til kynna. Þannig að það var unnið að lausn þessara breytingartillögu sem ég kynnti hér áðan sem að gera ráð fyrir því að fyrsti áfangi þessa verks verði boðinn út seinni hlutann á þessu ári. Þetta síðan verkefni sem hugsað inn í gjaldtökuhugmyndina og munu þetta þá geta farið á mjög hraða framkvæmd þegar að það mál verður afgreitt. Hafið þér andsvari síðara sinn Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég vil þakka hv. framsögumanni fyrir svarið. Hann varpaði svo sannarlega ljósi á þessa atburðarás og ég vil nota þetta tækifæri og þakka honum fyrir hans þátt í því að fella þetta mál í réttan farveg. Þetta er sannarlega mikið hagsmunamál fyrir mjög marga. Fólkið á Kjalarnesi hefur beitt sér mjög í þessu máli lengi og fregnir hafa borist sömuleiðis af fjölsóttum fundum á Skaganum og víðar. Nú þetta er eins og ég gat og ég þakka hv. framsögumanni fyrir að vísa í ræðu mína hér undir dagskrárliðnum störf þingsins að þetta er náttúrulega þriðji fjölfarnasti vegur á landinu. Þetta er þjóðvegur 1 og afar brýnt að þarna verði framkvæmdar þær úrbætur sem svo sannarlega eru nauðsynlegar. Svarar andsvari síðara sinn Jón Gunnarsson, 85. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég er bara alveg hjartanlega sammála hv. þingmanni. Ég vil líka benda á það í umræðu þennan mikilvæga veg og það á reyndar við margt annað sem að verða afleiðinga þeirra breytinga sem að eru fyrirhugað að gangi hugmyndir meirihlutans eftir. Í útfærslu vegagerðarinnar á þessum kafla í dag er unnið eftir því að þarna verði að hluta til 1+2 vegur og hringtorg í stað mislægra gatnamóta. Hugmyndir okkar í meirihlutanum koma fram í nefndaráliti og við höfum rætt það við Vegagerðina og samgönguráðuneytið ganga út á það að verði farin þessi veggjaldarleið sem að þessi leið er til að mynda undir, þá verði tækifæri notað til þess að fullklára þetta mörg ár fram í tímann eins og ég nefndi áðan. Það þýðir að þetta verði tvöfaldað alla leið með mislægum gatnamátum eftir því sem við á. Það eru auðvitað gríðarlega mikill áfangi fyrir alla sem þennan veg fara reglulega og óreglulega að það verði hægt að stíga stór skref sem slík. Næst síðustu ætla að veita andsvari Björn Leví Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegur forseti, það kemur þetta fram í áliti meirihlutans, nefndaráliti, að meirihluti gesta sem kom fyrir nefndina tóku vel í hugmyndir gjaldtöku á vegum.
Mig langar til þess að andmæla þessum skilningi. Meirihluti gesta sem komu fyrir nefndina voru samþykkir því að fara í þessar framkvæmdir. Ef það nauðsynlega þyrfti veggjöld til að það væri eini valmöguleikinn, þá væri það þannig. En það eru ýmsir aðrir valmöguleikar í stöðunni. Mig langaði til að spyrja hv. framsögumann hérna þetta jafnræði sem gætt á milli landsmanna og útskýra það aðeins betur hvernig hann kemst að þeirri niðurstöðu að það að setja gjaldahliðina kringum höfuðborgarsvæðið sé á einhvern hátt jafnræði. Á lokum hérna í fyrripartinum þá talað veggjöld í samfélagsþágu þar sem veggjöld eða sérstök notendagjöld sem svona ekki nýja nálinni en þá vísa í sem sagt það sem að hæstv. Framsögumaður sagði hérna í sérstökum umræðum árið 2011 þar sem hann var vísa í ráðherra Ögmund Jónasson sem sagði að engar ákvarðanir höfðu teknar þar sem hann viðurkenndi í viðtali að það var tvísköttun að ræða. Við skuldum ekki fara inn neinar auka álögur á heimilin í landinu á bifreiðanotkun heimilanna. Hvort það væri satt að þetta væri tvísköttun að ræða. Forseti minna þingmenn á að halda ræðutíma. Þá svarar andsvari fyrir sinn Jón Gunnarsson, 85. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, við stöndum við það í meirihlutanum sem stendur í þessu nefndaráliti að meirihluti þeirra sem kom fyrir nefndina og stór meirihluti hafi verið hlynntur því að fara þessa leið ef það mætti verða til þess að flýta framkvæmdum í samgöngukerfinu. Það er alveg rétt að það voru kannski ekki neinar aðrar lausnir upp á borðum og þær eru svo sem vandfundnar. Það hefur þó verið bent á það til að mynda af hálfu þingmanna Sjálfstæðisflokksins að það mætti fara þá leið að selja eitthvað af eignum ríkisins til þess að byggja upp í samgönguinnviðum og við teljum bara að hér sé svo brýnt mál að ræða sem þarf að bregðast við sem allra fyrst. Ef að við værum að horfa hér á þetta í einhverju öðru samhengi þá myndum við líkja þessum slysakostnaði við almannavarna ástand. Þannig að við stöndum við það og á fundum nefndarinnar núna í janúar komu fulltrúar allra landshlutasamtaka, sveitarfélaga á fund nefndarinnar og almennt var bara mjög vel tekið í þessar hugmyndir, auðvitað með ákveðnum efum sem að snúa þá að útfærslunni sem að kemur fram í þingmáli samgönguráðherra síðar. Það veitir síðar andsvar Björn Leví Gunnarsson, 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Efin voru mun stærri heldur en koma fram í nefndarálitinu, vil ég fullyrða. Ég myndi vilja nefna kannski sem ákveðnar aðrar hugmyndir að hv. framsögumaður nefndarálitsins talaði skuldabréfaútboð hérna á árum áður nokkurn veginn nákvæmlega sömu verkefni. Mig langar einnig að spyrja framsögumann hérna þær 800 til 1,5 milljarð sem að fara í niðurgreiðslu flugfargjalda. Hversu mikið verður hægt að fara í uppbyggingu á þeirri þjónustu sem að sagt að nauðsyn sé að sækja með þessum flugum á landsbyggðinni? Hversu 800 milljónir á ári telur ansi hratt upp í mjög góðar viðbætur í þjónustu? Og að lokum þá myndi ég vilja heyra aðeins flutningsmann tala allar umsagnirnar sem bárust þessa samgönguáætlun og hvaða mark hægt að taka þeim. Svarar síðar andsvari Jón Gunnarsson, 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, við getum verið alveg ósammála það, ég og hv. þingmaður, og það er bara svo sem ekkert óþekkt í þinginu að menn séu ósammála túlkun. En við erum bara ósammála það að ef hafi verið stærri. Það sem stóð upp úr í allri þeirri umræðu að mínu mati og ég geti talað þar fyrir hönd meirihlutans var sú almenna skoðun hversu mikilvægt það væri að fara hér í vegaframkvæmdir og að menn, ef það væri ekki önnur lausn á borðinu heldur en að gera það með þessum hætti, þá væru menn sáttir við það. Þó að vissulega menn bíða eftir útfærslunni, hvað kostar þetta, hver verður framkvæmdarhraðinn, hvað þýðir þetta fyrir mig? Já, ég hef lengi legið yfir þessum málum, virðulegur forseti, og tjáð mig þau. Og það er í mínum huga alveg ljóst og var engin tilviljun þegar ég setti vinnunni í gangi því samgönguráðuneytið 2017 hvert við yrðum að stefna ef við ætluðum að ná þeim árangri sem að þjóðin kallar eftir.
Við verðum að bregðast við því kalli. Síðasta við andsvari Hanna Katrín Friðriksson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Forseti. Hv. þingmanni Jóni Gunnarssyni fyrir fína yfirferð yfir álit minn meirihlutans. Ég er með tvennt sem ég langar til að hefja mína aðkomu að umræðunni hér í dag með því að spyrja háttvirtan þingmann þau tengjast bæði veggjöldum. Fyrst langar mig aðeins í ljósi þess að það hefur verið rætt svolítið að ferðamenn, umferð í ferðaþjónustunni, ferðamenn beri stóran hluta af þessum veggjöldum. Það er ekki óviðbúið. Nú hafa aðilar tengdir ferðaþjónustunni brugðist við og eru komnir með sínar skoðanir á þessum málum. Mig langar til að spyrja hv. þingmann hvort að í ljósi svona ákveðna erfiðleika sem við höfum verið að glíma við hér undanfarin ár, og ég nefni bílastæðagjöld á Þingvöllum og aðra staði þar sem okkur hefur ekki tekist að rukka bílaleigubíla, láta þá standa skil á sínum hluta af þessum kostnaði í gegnum gjöldin. Hvað telur hann ekki mikilvægt að við fáum raunverulega úrlausn þessara mála, að það sé nákvæmlega frá gengið hvernig við ætlum, en að tala hátt í 40% kostnaði verið greiddur af ferðaþjónustunni, verðum við ekki að hafa það tryggt? Og því tengt langar mig að spyrja, hvaða skoðun hefur hv. þingmaður sem hefur mikla þekkingu á málum á því, verður þetta veggjald sem að ferðaþjónustan greiðir kemur í staðinn fyrir margræddar og margáætluð gjöld á ferðaþjónustuna að mati þingmanns? Minni þingmenn að halda ræðu. Þá svarar andsvari fyrir Jón Gunnarsson, hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, það er alveg ljóst að þetta verða viðbótargjöld á alla þá sem að fara hvort sem það eru ferðamenn eða aðrir landsmenn. Og það er hægt að velta síðan upp hinni hlið peningsins. Það er hægt að horfa þetta sem kostnað fyrir viðkomandi, en síðan er hægt að horfa á hina hlið peningsins sem auðvitað felur í sér greiðari umferð, minni eldsneytiseyðslu, umhverfisvænni umferð og öruggara vegi. Og þegar þetta er allt saman lagt á vogarskálarnar, þá efast ég ekkert hver ávinningurinn er og hvar hann liggur fyrir íslenskt þjóðarbú, fyrir íslensk heimili og ríkissjóð. Það er auðvitað mjög mikilvægt, eins og hv. þingmaður nefnir, að útfæra það í góðu samstarfi við ferðaþjónustuaðila til að mynda hvernig innheimta bílaleigubílum verður. Það gekk mjög vel í Hvalfjarðargöngum, þar sem að samstarf var milli Spalar og bílaleigufyrirtækjanna. Og þessar skoðanir ferðaþjónustunnar sem að vitnað er í, ég kannski kem inn á það bara í seinna svarinu. Þá veitir síðasta andsvar Hanna Katrín Friðriksson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Já, takk fyrir. Ég þakka svarið og bendi á að í þessu samhengi eru Hvalfjarðargöng ekki endilega dæmi til að vísa í vegna þess að það er verið að huga allt annars konar gjaldtöku eða öðrum gjaldtökuleiðum. En mig langar til að fara í seinna andsvari yfir í borgarlínuna. Vegna þess að nú liggur það fyrir og kemur fram í áliti meirihlutans að tilteknar framkvæmdir við stofnleiðir á höfuðborgarsvæðinu menn þurfa að hafa þau í huga að þessu hluti af uppbyggingu við borgarlínu. Ég spyr hv. þingmann, er það þá þannig að þessi uppbygging stofnleiða sem á að fjármagna með veggjöldum verði framlag ríkisins í borgarlínuframkvæmdir? Svarar síðasta andsvari Jón Gunnarsson, hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, í þessu samhengi vil ég vitna til þess sem í gangi, þeirra viðræðna sem í gangi milli samgönguráðuneytisins annars vegar og samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu hins vegar. Meirihluti nefndarinnar, eins og kemur fram í nefndaráliti, leggur áherslu á það að þær framkvæmdir sem að verður farið í á grundvelli gjaldtöku hér á höfuðleiðunum inn út úr borginni, að framkvæmdar áhrif þess gæti innan höfuðborgarsvæðisins. Við tölum Reykjanesbraut alveg inn á Holtavegi. Það þýðir þá misla gatnamót við Bústaðaveg og frágangur frá Stekkjarbakka að Holtavegi og reyndar upp í Breiðholti líka. Við teljum það eðlilegt vegna þess að þessi mikilvægi samgönguás, hann auðvitað er hluti af þessari megin leið, Reykjanesbrautin í gegnum borgina. Þannig að því leyti finnst mér það gefa augaleið að menn fara í þær framkvæmdir á grundvelli gjaldtökunnar innan höfuðborgarsvæðisins að þá verði gert ráð fyrir
útfærslu borgarlínunnar í tengslum við það eða aukina almenningssamganga leið og við erum að bæta almennar samgöngur annarra farartækja, hjólandi og gangandi á sama svæði. Andsvörum við lokið. Til máls tekur skrolla hérna. Hver fyrstur? Til máls tekur framsögumaður minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helga. Virðulegur forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar tillögu til þingsályktunar 5 og 15 ára samgönguáætlun, annars vegar fyrir árin 2019–2023 og hins vegar 2019–2033. Undir nefndarálitið skrifa auk þeirrar sem hér stendur hv. þingmaður Viðreisnar Hanna Katrín Friðriksson og þá lýsti hv. þingmaður Pírata Björn Leví Gunnarsson sem áheyrnarfulltrúi í nefndinni sig sömuleiðis samþykka álitinu. Minnihluti umhverfis- og samgöngunefndar gagnrýnir stjórnvöld harðlega fyrir að hafa vanrækt samgöngukerfi landsins á tíma mikils uppgangs í ferðaþjónustu með fordæmalausri fjölgun ferðamanna og verulega auknu álagi á alla innviði landsins. Gagnrýnir minnihlutinn stjórnvöld fyrir að hafa með ákvörðunum sínum pólitísku ákvörðunum vanrækt algjörlega að sinna þessum innviðum á uppgangstímum eftir að tókst að forða ríkissjóði frá gjaldþroti. Tekur minnihlutinn undir raddir allra þeirra gesta sem mættu fyrir nefndina við meðferð samgönguáætlunar og kváðu umtalsvert átak þurfa í vegaframkvæmdum allt land. Uppsafnaður vandi í samgöngum á Íslandi er mikill og öryggi vegfarenda í hættu verði ekki hafist handa við nýframkvæmdir og lagfæringar samgöngumannvirkja landsins. Fjárfestingaþörfin er óumdeild og tekur minnihlutinn þannig undir þau sjónarmið að brýnt sé að hraða framkvæmdum sem frekast er unnt, hvort tveggja í ljósi vanrækslu sem og vegna fjölgunar ferðamanna á vegum landsins. Minnihlutinn telur ótímabæra og skyndilega umræðu meirihlutans veggjöld hafa komið í veg fyrir faglega vinnu nefndarinnar við samgönguáætlun til 5 og 15 ára. Skyndilegar hugmyndir meirihlutans breyttu þeirri vinnu sem nefndin var í og laut að því að kanna afstöðu landshluta og sveitarfélaga til framkvæmda og forgangsmála á svæðunum. Sú vinna sem staðið hafði yfir í 2 mánaða skeið virðist engu hafa skilað í afstöðu meirihlutans eins og hún birtist í áliti meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Telur minnihlutinn það miður því að gestirnir voru skýrir með þau verkefni sem nauðsynlegt er að verði farið í, ýmist með því að þau verði færð framar eða að þau komist á áætlun. Fyrir liggur að vinna stendur yfir hjá stjórnvöldum lítur að útfærslu veggjalda og vegaskatta og því var sú stefnubreyting sem meirihlutinn lagði skyndilega í undir lok vinnu samgönguáætlunar laut að því að endurraða verkefnum og taka ákvörðun mögulega fjármögnun í formi veggjalda með öllu ótímabær. Hugmyndir meirihlutans reyndust óútfærðar, hvort heldur varðar almenna vegaskatta vegna orkuskipta í samgöngum eða veggjalda vegna einstakra framkvæmda. Telur minnihlutinn þá vinnu þurfa að vera vel ígrundaða, meðal annars með rannsóknum á samfélagslegum áhrifum slíkrar skattheimtu á íbúa landsins og ekki síður jafnræði meðal íbúanna. Lýsir minnihlutinn því yfir ánægju með að meirihlutinn hafi fallið frá ótímabærum breytingum á samgönguáætlun vegna nýrra fjármögnunarleiða, en lýsir þó yfir undrun vegna þess umfangs sem sú umræða fær þó í nefndaráliti meirihlutans, enda framtíðarvinnu stjórnvalda að ræða sem væntanlega mun koma fram í þinginu einhvern tímann á næstu misserum, jafnvel árum. Minnihlutinn telur mikilvægt að nýjar framkvæmdir og aðrar sem settar verða framar í forgangsröðun verði fjármagnaðar úr ríkissjóði enda sé slíkt mjög brýnt af öryggisástæðum. Telur minnihlutinn ekki tækt að bíða niðurstöðu hugmyndavinnu álagningu nýrra vegaskatta og veggjalda
enda ólíklegt að henni muni ljúka á næstunni ef slík hugmyndavinna á að byggjast á faglegum rannsóknum og vandaðri vinnu. Telur minnihlutinn einnig ljóst að þeir fjármunir sem muni skapast af slíkri innheimtu séu ekki af þeirri stærðargráðu að ekki sé hægt að fjármagna framkvæmdir með öðrum hætti, til dæmis með álagningu auðlindagjalda, hækkun veiðigjalda, komu og eða brottferðagjalds á ferðamenn, minni afgangi ríkissjóðs eða einfaldlega með því að taka tillit til þjóðhagslegs ábata þeirra framkvæmda sem ræðir. Ábatinn mun, samkvæmt bráðabirgðatölum, borga upp allar þessar framkvæmdir sem nauðsynlegar eru á innan við áratug, á meðan gert ráð fyrir að veggjöld borgi þessar sömu framkvæmdir upp á 2 áratugum. Þannig væru þeir landsmenn sem veggjöldin leggjast hvað harðast á að greiða aukinn skatt eftir að framkvæmdirnar hafa borgað sig sjálfar. Minnihlutinn telur þannig brýnt að stjórnvöld fari nú af festu í uppbyggingu samgöngumannvirkja á landinu. Talið að rekja megi fjölda umferðarslysa til ófullnægjandi aðstæðna á vegum, hvort tveggja í dreifbýli og þéttbýli, og kostnaður samfélagsins af því áætlaður 50 milljarðar króna á hverju einasta ári. Dæmi sýna að uppbygging og nauðsynlegt viðhald samgöngumannvirkja dregur verulega úr umferðarslysum. Það mun því borga sig fljótt upp að leggja fjármuni í þessar framkvæmdir og þannig spara ríkissjóði umtalsvert fjármagn vegna umferðarslysa. Minnihlutinn telur því ljóst að ekki sé nauðsynlegt að fara í þessa miklu skattlagningu samhliða átaki í samgöngumálum vegna þess að endurbætur og nýframkvæmdir muni borga sig upp á mun skemmri tíma en álagning veggjalda. Með því að tvöfalda vegi, fækka einbreiðum brúm á fjölförnum stöðum og ekki síður með því að minnka umferð einkabíla í þéttbýli með auknum almenningssamgöngum muni slysum fækka verulega með tilheyrandi lækkun kostnaðar samfélagsins af umferðarslysum. Forgangsröðun ríkisstjórnarinnar í samgönguáætlun endurspeglar ekki rökstuðning hennar fyrir nauðsyn þess að flýta framkvæmdum vegna umferðaröryggis. Þau verkefni sem þar liggja undir eru samfélagslega kostnaðarsöm vegna slysahættu, en í stað þess að forgangsraða í þágu umferðaröryggis kveður meirihlutinn öryggi einungis tryggt með álagningu veggjalda. Einungis með álagningu veggjalda. Ekki verður annað séð en að ríkisstjórnin sé þarna viljandi að setja öryggislega nauðsynlegar vegaframkvæmdir aftar í samgönguáætlun til þess að geta síðan flýtt þeim með veggjöldum og vegasköttum. Fjármögnunarvandamál þessara framkvæmda því algjörlega heimatilbúið. Minnihlutinn styður þær tillögur meirihlutans að forgangsröðun eins og þær birtast í köflunum vegaframkvæmdir fjármagnaðar með gjaldtöku og ýmsir vegir á vegaáætlun, nýjar framkvæmdir og flýtingu tilgreindra framkvæmda landið. Minnihlutinn styður þær tillögur vegna þess að þær komu frá vegagerðinni mögulegar framkvæmdir og mögulega flýtingu framkvæmda. Minnihlutinn tekur þó ekki undir nauðsyn þess að innheimta veggjöld til þess að fjármagna þær framkvæmdir. Leggur minnihlutinn til breytingar á samgönguáætlun sem miði að því að tryggja að ráðist verði í þessar brýnu framkvæmdir sem fyrst og þær fjármagnaðar að fullu úr ríkissjóði. Þá telur minnihlutinn einnig nauðsynlegt að án tafar verði lagt til fjármagn í Arnarnesveg sem stjórnvöld ætla enn að fresta. Samkvæmt fyrirliggjandi samgönguáætlun eiga framkvæmdir við Arnarnesveg ekki að hefjast fyrr en á öðru tímabili áætlunarinnar. Meirihlutinn hefur þar að auki lagt áherslu á að þær framkvæmdir verði algjörlega tengdar innheimtu veggjalda. Þannig að ef ekki verða veggjöld, þá verður ekki vegur. Ef marka má það sem stendur í meirihlutaáliti. Í nýrri brunavarnaáætlun slökkviliðsins á höfuðborgarsvæðinu voru tekin af öll tvímæli nauðsyn þess að Arnarnesvegur yrði lagður, enda væri það svo að einungis 26% íbúa Kópavogs teldust nú búa í ásættanlegri fjarlægð við slökkvistöð. Framkvæmdir á Arnarnesvegi eru því brýnt öryggisatriði sem setja verður fremst í forgangsröð framkvæmda og það geta ekki beðið eftir mögulegri álagningu veggjalda í framtíðinni. Minnihlutinn leggur áherslu á að þessum verkefnum verði flýtt og þau fjármögnuð úr ríkissjóði þannig að öryggi landsmanna sé tryggt.
leggur minnihlutinn því til breytingar á samgönguáætlun til 5 og 15 ára þessu til samræmis. Minnihlutinn telur brýnt að hugsað verði til framtíðar þegar kemur að úrlausnum mála. Þar skipta almenningssamgöngur öllu máli því að þær taka á margvíslegum viðfangsefnum samfélagsins, svo sem efnahag landsmanna, búsetuvali, umferðarþunga, öryggismálum og síðast en ekki síst loftslagsmálum sem eitt stærsta og mikilvægasta verkefni allra ríkisstjórna. Minnihlutinn lýsir undrun sinni á metnaðarleysi ríkisstjórnarinnar í uppbyggingu almenningssamgangna landsins á höfuðborgarsvæðinu sem og á landsbyggðinni. Gestir sem mættu fyrir nefndina lýstu því einróma að almenningssamgöngur allt land væru í uppnámi enda hefðu öll sveitarfélög landsins sagt upp samningi sínum við ríkið rekstur almenningssamgangna. Hafa þau nú gert bráðabirgðasamning til 1 árs út árið 2019 á meðan reynt að finna þessum flokki farveg. En engin merki má sjá í áliti meirihlutans að nokkur einasti áhugi sé eða stefna í málaflokknum átak eða framtíðarsýn á varðar almenningssamgöngur. Í nefndarálitinu nefnt að stefnt skuli að hallalausum rekstri út árið 2019 en engin stefna virðist vera þá nauðsynlegu uppbyggingu sem þarf að eiga sér stað. Engir viðbótarfjármunir eru ætlaðir almenningssamgöngum allt land á 5 og 15 ára áætlun sem nú skal samþykkja, heldur eingöngu fjallað almennt mikilvægi þess að almenningssamgöngur séu fyrir hendi í öllum landshlutum. Þá sagt að huga verði að aðgerðaráætlun í loftslagsmálum en hvorki eru hugmyndir lagðar fram né nokkur framtíðarsýn í þeim málum af hálfu meirihlutans. Minnihlutinn telur þær aðstæður sem nú eru í samgöngumálum kalla á skjóta úrlausn. Fyrir liggur að gera verður stór átak í eflingu almenningssamgangna allt land á höfuðborgarsvæðinu í nágrannasveitarfélögum sem vegna nálægðar við höfuðborgarsvæðið sækja þjónustustörf og nám á höfuðborgarsvæðið sem og allt land. Leggur minnihlutinn því til að á árinu 2019 verði hafin vinna við undirbúning að niðurgreiða almenningssamgöngur til þeirra sem daglega þurfa að ferðast milli sveitarfélaga til og frá vinnu og skóla sem og til þeirra sem þurfa að sækja nauðsynlega heilbrigðisþjónustu á svæðið. Þá leggur minnihlutinn til að farið verði án tafar í vinnu við að þróa nútímalegt kerfi almenningssamgangna með þeim hætti að þjónustan verði aukin til muna svo að notkun þessara samgöngumáta verði raunverulegt val í daglegu lífi landsmanna. Þá leggur minnihlutinn einnig til að stjórnvöld leggi til aukna fjármuni í eflingu almenningssamgangna innan höfuðborgarsvæðisins svo að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og í nágrannasveitarfélögum geti aukið verulega þjónustuna og hvatt verði til notkunar almennings á þessum ferðamáta. Leggur minnihlutinn áherslu á að þeir fjármunir sem lagðir verði í þetta átak muni ekki dragast frá öðrum nauðsynlegum framkvæmdum á svæðinu eins og áður var ákveðið í samningi ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu uppbyggingu og rekstur almenningssamgangna og markvissar stuðningsaðgerðir en samningurinn gildir til ársins 2022. Minnihlutinn telur að engum dyljist að framkvæmdaþörf í samgöngukerfi höfuðborgarsvæðisins umtalsverð og því brýnt að bregðast við án tafar. Umferð íbúa og ferðamanna hefur aukist töluvert á undanförnum áratug og annar samgöngukerfi höfuðborgarsvæðisins engan veginn þeirri umferð sem þar fer Minnihlutinn lýsir yfir áhyggjum yfir áhugaleysi meirihlutans á því brýna verkefni á sviði almenningssamgangna sem kynnt hefur verið á höfuðborgarsvæðinu, þ.e. borgarlínu. Borgarlína samvinnuverkefni allra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu sem þvert á flokkspólitík hafa sammælst þetta nauðsynlega verkefni. Verði ekki farið af stað í þetta stórátak ljóst að samgöngukerfi svæðisins mun ekki á nokkurn hátt ráða við fjölda einkabíla í umferðinni sem og munu íslensk stjórnvöld ekki nálgast það markmið sem þau hafa skuldbundið sig til að stefna að í loftslagsmálum. Fyrir liggur að umferð einkabíla verði ekkert að gert mun aukast 40% til ársins 2030 sem eftir 11 ár, herra forseti. Á næstu 11 árum mun umferðin hér á höfuðborgarsvæðinu aukast 40% og mun það leiða til fleiri umferðarslysa,
frekari umferðartafa og meiri losunar koltvísýrings. Hinn boðaða stórsókn stjórnvalda í loftslagsmálum rímar þannig illa við það áhugaleysi sem á raunverulegri aðkomu stjórnvalda við uppbyggingu borgarlínu. Því að þótt stjórnvöld hafi undirritað viljayfirlýsingu verður að segja að ákvörðun að setja einungis 800 milljónir króna í verkefnið á næstu 15 árum dugir skammt. Ekkert fjallað frekara fjármagn í áliti meirihlutans. Né heldur fjallað það að samningur ríkis og sveitarfélaga segir til að ríkið fjármagni helming kostnaðar við línuna. Í áliti meirihlutans kemur fram að tilteknar framkvæmdir í áætluninni séu í raun hluti af byggingu borgarlínu og stofnleiða á höfuðborgarsvæðinu. Þeim sé unnt að flýta með veggjöldum og stofnleiðum og gerir minnihlutinn alvarlegar athugasemdir við það sem lesa má út úr þessu. Það er að segja að framkvæmdir sem meirihlutinn gerir ráð fyrir að íbúar höfuðborgarsvæðisins fjármagni sjálfir með greiðslu veggjalda séu þannig hluti af framlagi ríkisins til þessa nauðsynlega verkefnis. Ríkið ætlar þá ekki að borga þetta, heldur eiga á almenningur hér á svæðinu að borga þetta og ríkið ætlar að líta á það sem sitt framlag. Miðað við upplýsingar frá stjórnvöldum gert ráð fyrir 16,3 milljörðum króna í heildarkostnað á fyrsta tímabili, 15,4 milljörðum á öðru tímabili og 9,9 milljörðum á því þriðja. Minnihlutinn styður tillögur meirihlutans 300 milljón króna framlag á árinu 2019 en leggur til að á árunum 2020 til 2023 verði árlegt framlag ríkisins til verkefnisins 2 milljarðar króna. Þá leggur minnihlutinn til breytingu á samgönguáætlun 2019 til 2033 þannig að gert verði ráð fyrir nauðsynlegum kostnaði á öðru og þriðja tímabili samgönguáætlunar. Í skýrslu uppbyggingu samgangna á höfuðborgarsvæðinu til 2033 leggur verkefnishópur áherslu á að uppbygging stofnleiða fyrir samgöngur á höfuðborgarsvæðinu verði framar í forgangsröð samgönguáætlunar. Kom fram í viljayfirlýsingu ríkis og sveitarfélaga frá síðastliðnu hausti að á grundvelli skýrslunnar yrðu gerðar tillögur að breytingum á samgönguáætlun. Minnihlutinn leggur því til að á þetta verði hlustað og farið verði án tafar í það verk að forgangsraða framkvæmdum með tilliti til uppbyggingar borgarlínu. Aðeins varðandi hugmyndir flugsamgöngur, þá leggur minnihlutinn áherslu á að sá tími sem til stefnu fram að því að ný og endurskoðun samgönguáætlun sem boðuð hefur verið mögulega næsta haust verði nýttur í að fara ofan í kjölinn á tillögum starfshóps samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra leiðir til að ná fram hagkvæmni í rekstri innanlandsflugvalla og lægri flugfargjöldum. Sérstaklega þykir minnihlutanum brýnt að þessar tillögur verði unnar áfram í samhengi við úrbætur í almenningssamgöngum allt land, af því að flug eru almenningssamgöngur. Áherslur og markmið í loftslagsmálum þurfa að vera áberandi í þessari vinnu. Annað óásættanlegt, hvort heldur litið til skuldbindinga Íslands á alþjóðavettvangi eða ábyrgðar íslenskra yfirvalda gagnvart komandi kynslóðum. Eins og áður hefur komið fram þá stóðu að þessu nefndaráliti minnihluta sú sem hér stendur en einnig hv. þingmaður Viðreisnar Hanna Katrín Friðriksson og styður áheyrnarfulltrúi Pírata í nefndinni hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson álit þetta. Herra forseti, mig langar í framhaldinu að fara aðeins ofan í þá þætti aðra sem ég tel mikilvægt að vekja athygli á. Í fyrsta lagi vek ég athygli á að breytingartillögur meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar taka alls ekki og ekki á nokkurn hátt á þeirri háværu gagnrýni sem barst nefndinni frá öllum landshornum. Virðist meirihlutinn ætla að réttlæta það með því að önnur samgönguáætlun sé væntanleg, kannski haust eða næsta vetur. Hér verður að vekja athygli á því að á sama tíma og talað það ófremdarástand á öllum vegum, það öryggisleysi sem vegfarendur þurfa að þola, það hættuástand, þá má velta fyrir sér hvort að þetta eru boðleg vinnubrögð. Af því það alveg ljóst að við verðum að fara í nauðsynlega bráðaaðgerðir vegna
þeirrar pólitísku ákvörðunar ríkisstjórnar nú og fyrri ríkisstjórnar að svelta þetta kerfi, að tryggja ekki okkar innviði. Það eru allir sammála. Þetta gerist á sama tíma og hagsæld er mikil í landinu og ráðamenn stæra sig af því. Ástand vega er ekki eitthvað eitt. Við erum að tala að víða land eru einbreiðar brýr sem eru stórhættulegt fyrirbæri. Við erum að tala að vegir eru ófullnægjandi með tilliti til umferðarþunga. Vegir eru líka ófullnægjandi með tilliti til þess að leggja þarf tvíbreiða vegi. Þannig að umferð, jafn mikil og hún gangi greiðlega í báðar áttir. Vegir eru ófullnægjandi vegna þess að undirlagið er ekki nógu gott fyrir þungaflutninga sem á vegum eru. Vegir eru líka ófullnægjandi vegna þess að það er ekki einu sinni bundið slitlag allt land og eru heilu byggðarlögin enn með malarvegum. Og þar keyra skólabílarnir dansandi með skólabörnin innanborðs. En það er ekki bara svo, herra forseti, heldur er samgöngukerfið okkar ófullnægjandi vegna þess að það er hættuástand í fjallshlíðum og fjallvegum og þess vegna er nauðsynlegt að halda áfram vegganga uppbyggingu. Þetta er hættulegt ástand, herra forseti. Þetta er pólitísk ákvörðun stjórnvalda að svelta kerfið til þess að geta hafið nýja skattheimtu á almenningi í stað þess að nota þá skatta sem við borgum nú þegar til þess að tryggja þessa innviði okkar. Og það að svelta innviðina svona, það er dýrt. Þetta er grundvallarþekking að ef þú hugsar ekki innviðina, ef þú passar ekki upp á það sem við eigum saman, þá mun það kosta okkur miklu meira í framtíðinni. Nú, við erum líka að horfa fram hjá hlýnun jarðar. Við erum líka að horfa upp á mjög miklar loftslagsbreytingar og þar er það einkabíllinn sem mengar mest. Ef við gerum ekkert, ef við förum ekki í stórkostlega sókn í uppbyggingu almenningssamgangna allt land, þá munum við ekki standa við skuldbindingar okkar í loftslagsmálum. Og það mun líka, herra forseti, kosta okkur umtalsverða fjármuni. Við getum ekki staðið hér í dag og hent alltaf reikningnum á framtíðina, á komandi kynslóðir. Það er alveg kominn tími á að ríkisstjórnin hverju sinni beri ábyrgð á nútímanum og beri ábyrgð á framtíðinni vegna þess að loftslagið er ekki okkar einkamál. Þetta varðar allan heiminn. Almenningssamgöngur eru líka nauðsynlegar til þess að greiða leið almennings í þéttbýli. Og þar er meirihlutinn líka að skila auðu. En meirihlutinn skilar ekki auðu þegar kemur að hugmyndum vegaskatta og veggjöld. Þar er af nægu að taka, virðast vera nægar hugmyndir. Vegaskattur sem á að koma í veg fyrir bensíngjöld og olíugjöld. Vegaskattur vegna orkuskipta. Hvernig er það þá? Munu þeir sem aka á bensín- og olíudrifnum bílum greiða þá hvort tveggja vegaskatt fyrir ekna kílómetra og bensín- og olíugjöld? Hér kinkar hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson kolli. Hann er í meirihlutanum, þannig að það er greinilega búið að ákveða að það verði tvöföld skattheimta þar. En vegatollar. Það er gjarnan vísað í hið frábæra verk Hvalfjarðargöng. En á fundi mínum með íbúum á Akranesi og nágrenni kom nú fram að þeir telja sig þar vera búnir að borga Hvalfjarðargöngin og eigi nú ekki að fara aftur að borga Hvalfjarðargöngin. Eða borga þá aftur í Hvalfjarðargöngin til þess að greiða önnur gjöld, eins og nú virðist vera hugmynd af því að þá skyndilega þarf að gæta jafnræðis. Í fjölmiðlum í gær kom fram að bæjarstjóri Fjarðarbyggðar og bæjarstjórinn í Bolungarvík, þeir leggjast eindregið gegn því að lögð verði veggjöld
á þau göng sem þar eru, vegna þess að göngin eru komin. En ég held að meirihlutinn og ríkisstjórnin þurfi bara að fara að vera svolítið hreinskilin í þessari umræðu. Það var rætt það inni í nefndinni, sú hugmynd var viðruð að það ætti að leggja veggjöld á öll göng á Íslandi, hvort sem að þau væru komin eða ekki. Það var líka viðruð sú hugmynd að það ætti að leggja veggjöld á öll göng en ekki Strákagöng, Múlagöng og Héðinsfjarðargöng. En það mætti leggja veggjöld á Bolungarvíkurgöng, Vestfjarðargöng og Hvalfjarðargöng. Hvar er jafnræðið, ágæti meirihluti? Hvar er jafnræðið, kæra ríkisstjórn? Það virðist ekki vera neitt samhengi milli þess hvort þú átt möguleika aðra leið. Íbúar í Bolungarvík geta vissulega farið sjóleiðina frá Bolungarvík ef þeir kjósa að aka ekki gegnum göngin. En þá þarf líka að tryggja slíkar almenningssamgöngur frá höfninni í Bolungarvík. Og ætlar ríkisstjórnin að gera það? Það held ég að sé ekkert inn í myndinni. Tilbúnir vegir eða ekki. Að sjálfsögðu verða veggjöldin felld niður þegar vegirnir eru tilbúnir. En býtu, hvað erum við þá að tala í sambandi við þá vegi sem nú þegar eru komnir? Hvað erum við þá að tala þau göng sem þegar eru komin? Að fella niður hvenær? Þetta er umræða sem að meirihlutinn verður bara að fara að viðurkenna er algjörlega ósvöruð. Og þegar maður kemur hér eftir kynningu á meirihlutaálitinu þá er bara snúið út úr með tómum skætingi í staðinn fyrir að svara einföldum spurningum þeirra þingmanna sem að koma hingað upp. Það eru önnur verkefni sem gætu verið tilvalin í veggjöld, en þá erum við að tala verkefni þar sem önnur leið. Nefnum til dæmis Sundabraut. Það má alveg hugsa sér að það sé góð hugmynd að leggja veggjöld Sundabraut af því þú getur jú farið aðra leið. En það því er ekki fyrir að fara ef þú ætlar að komast hérna frá höfuðborgarsvæðinu til Keflavíkur, í Ölfus eða á Vesturland. Það er ekki neinar aðrar leiðir að ræða. Þá þarf líka að tala upphátt þær hugmyndir sem að heyrst hafa inni í nefndinni og eru í skýrslu samgönguráðuneytisins álagningu veggjalda sem að lýtur að því að setja veggjöld við Fitjar upp að Keflavíkurflugvelli, við Grindavíkurafleggjara, við aðkomuna inn á höfuðborgarsvæðið og út og suður og hér allt. Þegar formaður þeirrar nefndar álagningu veggjalda var spurður, erum við að tala bara veggjöld á 3 stöðum í kringum borgina eða á mörgum leiðum, þá svaraði hann að það væri verið að tala á mörgum leiðum. Hann svaraði líka að væri að ræða tvenns konar skatt. Hann svaraði einnig því að það yrði aldrei þannig að það yrðu lagð veggjöld á veg sem yrðu greidd, og veggjöldin yrðu notuð í að fjármagna eitthvað annað. Og þótti honum þetta alveg fráleit hugmynd. En þetta, herra forseti, því miður það sem við erum að horfa á. Að þetta virðist vera ansi hreint loðið eftir því hvaða fulltrúi ríkisstjórnarinnar mætir í viðtal í þá og það skipti. Við leggjum til í minnihlutanum að farið verði í þessar nauðsynlegu framkvæmdir sem hafa verið bornar fram, sem að Vegagerðin hefur borið fram að við verðum að fara í til að tryggja öryggi vegfarenda. Við getum ekki beðið árum saman eftir þessum aðgerðum. Það er ekki hægt. Hvernig ætlum við að fjármagna þetta? Það eru margvíslegar leiðir til þess. Við getum nýtt þau gjöld sem þegar eru greidd betur. Núna erum við að nota, fyrirhugað að nota 32 milljarða á næsta ári. Í fyrra fóru 28 milljarðar í vegi, en 45 milljarðar tekjur voru af bifreiðum. Það er 62%. Getum við tekið ákvörðun það í sameiningu
að nota þessa peninga bara í þetta í einhver ár? Getum við verið sammála að sleppa því að lækka veiðigjöld 3 milljarða á ári, lækka bankaskatt 7 milljarða á ári? Getum við verið sammála að hækka kolefnisgjaldið eða tekjutengja auðlegðarskatt til þess að byggja upp þessa innviði okkar? Þetta eru hugmyndir sem við leggjum til. Umferðarslysin eru okkur dýr, þau kosta okkur 40 til 60 milljarða á ári. Með því bara að fara í þessa uppbyggingu fljótt og vel, þá mun sá peningur sparast. Ég hvet þingmenn til þess að kynna sér minnihlutaálitið vel. Svo háttar til að 4 óska eftir að veita andsvör og eftir andsvöru stytt í 1 mínútu bæði fyrr og síðar andsvar. Fyrstur til að veita andsvör samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðu sem kallar á fullt af spurningum. Ég ætla að reyna að takmarka mig við fáar. Það sem var jákvætt við þessa 5 ára áætlun að mínu mati var að hún var full fjármögnuð og byggð á mjög svona traustum grunni í fjármálaáætlun og fjármálastefnu. Tók umræðu hér við einn af stuðningsmönnum þessa minnihlutaálits, Björn Leví, þingmann Pírata hérna í gær. Kom mér þærlega mjög óvart að sjá minnihlutaálitið þar sem að 57 milljarðar er bara settur út gluggann og algjörlega óskilgreint hvernig þeir eiga að verða til og algjörlega ófull fjármögnuð samgönguáætlun. Sama hátt er ég sammála hv. þingmanni að ríkisstjórnir í langan tíma hafa sett á lítinn pening í samgöngumál, ekki síst í ríkisstjórn hv. þingmanns, Samfylkingin á árunum 2010 til 2013, þar sem var eintómur niðurskurður. Og ég man ekki eftir, og hv. þingmann leiðrétti mig, ef að Samfylkingin á síðustu árum hefur komið fram með sérstakar hugmyndir í fjárlögum sérstakt átak í samgöngumálum. Ég man ekki eftir því, en hv. þingmann leiðrétti mig þessu verð. Svarar andsvari fyrir sinni Helga Vala Helgadóttir, 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Samgönguráðherra kærlega fyrir orðin. Það var nú engri spurningu beint til þingmannsins, en ég get ekki tekið undir það að það sé jákvætt að vansvelt samgönguáætlun sé full fjármögnuð. Það er einmitt það sem við stöndum frammi fyrir, að það er ekki sett nægt fé til þess að tryggja öryggi landsmanna á vegum úti, landsmanna og ferðamanna, vegfarenda. Það er það sem er vandinn, hæstv. ráðherra, að ríkisstjórnin stæri sig af því að samgönguáætlun sé full fjármögnuð, en hún er að sýna okkur algjörlega svelt kerfi. Þið eruð að brjóta niður innviðina okkar, samgöngukerfið okkar, vegina okkar, þannig að við erum í hættu þegar við erum út á vegunum. Og það kostar okkur, hæstv. ráðherra, 40 til 60 milljarða á ári að taka þessa pólitísku ákvörðun, að svelta innviðina. Og þetta er náttúrulega síðara sinn Sigurður Ingi Jóhannsson, hæstv. sveitarstjórna- og samgönguráðherra. Já, virðulegi forseti, það var nú það sem ég var að taka undir, að það hefur verið gert í mjög langan tíma og þess vegna er nauðsynlegt að horfa út fyrir boxið. Þessi áætlun er full fjármögnuð og aldrei í mjög langan tíma hafi verið sett jafn miklir fjármunir, sennilega aldrei hlutfallslega, aldrei, eins og núverandi ríkisstjórn er að gera og meirihlutinn að leggja hér til. Þess vegna langar mig að spyrja að það er upphrópanir að hér sé skyndileg og ótímabær umræða veggjöld. Þegar hv. þingmaður notaði nú kannski nánast meira en helminginn af sínum tíma í umræðuna. Í nefndinni var umræðan látlaust í allt haust. Hér er verið að ræða samgönguáætlun þar sem er verið að tala heimild til útfærslu á veggjöldum sem síðan á að taka til umræðu í þinginu í vor og síðan að taka til annar umræðu í haust. Hvenær verður þessi umræða tímabær og ekki skyndileg? Hún hlýtur að vera akkúrat á réttum stað, enda heyrist mér hv. þingmaður taka fullan þátt í því. Og lokum þessi spurning, er hv. þingmaður sammála borgarstjóra og meirihlutanum í Reykjavíkurborg að það sé nauðsynlegt að leggja á svokölluð borgargjöld til að standa undir og breyta hegðun fólks, ýta undir almenningssamgöngur og byggja upp samgöngukerfi borgarinnar? Það svarar síðar andsvari Helga Vala Helgadóttir, 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður.
Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir hans orð. Ég verð þó að leiðrétta ráðherra að umræðan veggjöld var ekki látlaust í allt haust. Umræða veggjöld byrjaði skyndilega eftir mánaðamótin nóvember-desember og var ætlunin að keyra þessa hugmynd í gegn á einni viku eða svo, af því að þingið ætlaði að fara í frí og þinghlé var áætlað 14. desember. Þannig að það er ekki rétt að þessi umræða hafi verið í allt haust. Vissulega voru gestir spurðir af því hvernig þeim litist á álagningu veggjalda á einstaka vegum. En það var nú ekki alvarlegri umræða en það að gestir, hvorki gestir né nefndarmenn í umhverfis- og samgöngunefnd áttuðu sig á því að var að ræða hina einstöku samgönguáætlun þingmanna Sjálfstæðisflokksins og nefndarmanna Sjálfstæðisflokksins í nefndinni. Þeir voru að ræða þá samgönguáætlun en ekki þá samgönguáætlun sem hæstv. Samgönguráðherra hafði lagt fram fyrir hönd ríkisstjórnarinnar. Þannig að aðrir nefndarmenn áttuðu sig bara ekkert á því hvaða umræða var þarna á ferðinni. Númer 2, annars veitir andsvar Vilhjálmur Árnason, hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis. Virðulegi forseti, mér langar að spyrja hv. þingmann Helgu Völu hvar þau í minnihlutanum ætla að finna þessa fjármuni til þess að fylgja þeirra breytingartillögum til þess að stórefla samgöngur á höfuðborgarsvæðinu, bæði almenningssamgöngur og vegframkvæmdir sem í töflu og breytingartillögu, af því að ég man ekki betur en séð að allar þessar tillögur sem þau nefna upp sem að væri mögulegt til þess að finna þetta fjármagn úr ríkissjóði, að það ætti að nýta þetta allt saman líka hér til þess að auka almannatryggingar, til að auka nýsköpun og efla menntakerfið við breytingu og umræðu bæði við fjármálaáætlun og í fjárlög. Þannig ég búinn að langa bara að spyrja þá minnihlutann hvort ætla að nota peningana í það eða í vegakerfið, eða geta þessir flokkar sem þau leggja til þarna að borga þetta allt saman. Forseti minnir þingmann að ávarpa þingmann fullu nafni. Þá svarar fyrir andsvari Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir fyrirspurnina. Hvar ætlum við að finna fjármunina? Eins og sú sem hér stendur kom inn á í ræðu sinni og lesa má í áliti minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, að þá eru lagðar til ýmsar leiðir til fjármögnunar. Við erum að tala um 13 milljarða á ári á þessu 5 ára tímabili. Við erum að tala um 13 milljarða. Og hvar getum við fundið þá? Við getum til dæmis ákveðið að hætta við lækkun veiðigjalda á útgerðir. Við erum að tala um það var ekki samþykkt. Það? Var það samþykkt? Nei, það var nefnilega samþykkt að lækka veiðigjöld. Ríkisstjórnin og meirihluti þingmanna hér í salnum ákvað að lækka veiðigjöld 3 milljarða á ári. Ríkisstjórnin og meirihluti þingmanna, stjórnarþingmenn, ákváðu að lækka bankaskattinn 7 milljarða á ári. Þarna erum við komin í 10 milljarða á ári, hv. þingmaður. Við erum að tala að umferðarslys, þau munu nú heldur betur borga þetta upp þó við gerðum ekkert annað á 10 árum. Ég verð að fá að klára svarið í seinna andsvari. Það veitir síðar andsvar Vilhjálmur Árnason, hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis. Virðulegur forseti, ég spyr aftur á hækkun veiðigjalda að borga þá tillögur minnihlutaflokkanna í aukin framlög til eldri borgara, aukin framlög til öryrkja, aukin framlög í menntakerfið og aukin framlög í vegakerfið til þess að svara þessum 13 milljörðum, eða minnihlutinn búinn að gefast upp að leggja fram aukin framlög af veiðigjöldum í þessa málaflokka og það sammála að það eigi alltaf að fara í vegakerfið til þess að fjármagna þessa 13 milljarða. Mér langar þar vil líka taka fram að það var ekki samþykkt að lækka veiðigjöldin, heldur frekar hækkuðu eða eitthvað var. Þetta var að vera afkomutengja þau. En mér langar líka að spyrja
hv. þingmann hvaða framkvæmdir var sett fram fyrir þessar framkvæmdir sem að minnihlutinn leggi hér til, segja það að ríkisstjórnin hafi viljandi forgangsraðað ekki í þágu umferðaröryggis, en hvaða framkvæmdir eru þá framar þessu mikilvægu framkvæmdum í forgangsröðun? Ég vil fá lista við það. Svarar síðar andsvari Helga Vala Helgadóttir, 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir seinna andsvar. Hér erum við að fjalla samgönguáætlun. Það sem við leggjum til að verði farið í umfram það sem að samgönguáætlun ríkisstjórnarinnar segir til að farið verði í þær framkvæmdir sem að Vegagerðin telur nauðsynlegt að farið verði í. Og þann lista má finna bæði í nefndaráliti minnihlutans en einnig í nefndaráliti meirihlutans, vegna þess að meirihlutinn að telja þetta upp sem framkvæmdir sem megi borga með skatti, álagningu skatts á almenning í landinu. Ef við bara horfum á þær tekjur á síðasta ári, ekki á þessu ári, heldur það tekjur á síðasta ári sem að ríkissjóður fékk vegna notkunar á bílum í formi bifreiðaskatts og bensínskatts og svona, að þá eru bara þar, ef við myndum fullnýta það í vegina, þá eru þar 17 milljarðar, hv. þingmaður. 17 milljarðar. Getum við verið sammála það að bara á næstu 4 árum notum við þá fjármuni í þetta verkefni sem algjörlega nauðsynlegt? Við erum að tala að við getum gert það auk þess að hætta við lækkun veiðigjalda og svo framvegis sem ég var áður búin að segja. Forseti minnir þingmanninn á að halda ræðutíma og þessi bjölluhljómur var í boði Helga Völu Helgadóttur, þingmanns Samfylkingarinnar. Fólki heima finnst þetta mjög óþægilegt. Þá þriðji til að veita andsvör Ari Trausti Guðmundsson, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, það blanda mér aðeins inn í þessu umræður. Það er tvennt til andsvara. Það er annars vegar loftslagsmál og orkuskipti og þannig að öruggara og greiðara flæði umferðar minnkar mengun. Og svo er það líka þannig að ef það verða veggjöld þá greiða bensínbíla eigendur eldsneytisgjöld og vegtoll. Rafbílaeigendur greiða engin orkugjöld en vegtoll. Er þetta þá ekki hvatning til þess að skipta bíl? Hitt sem mig langar að spyrja er þetta sem kom fram hjá hæstv. Samgönguráðherra. Það rætt svæðisgjöld, stokkagjöld, mengunargjöld innan Reykjavíkur til þess að geta raunverulega fjármagna 90 milljarða borgarlínu og stjórna flæði og minnka mengun í borginni. Þetta eru gjöld sem að leggjast jafnt á alla. Hver er munurinn á þessum gjöldum og veggjöldum? Og fyrirandsvari Helga Vala Helgadóttir, 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni kærlega fyrir andsvarið og svara því til að ætli það sé ekki hvatning til þess að skipta bíl og skipta algjörlega ferðamáta ef að skattlagning verður það há að almenningur ræður ekki við. Ég held að það sé alveg ljóst og kannski er það sem við viljum, af því að við stefnum öll að betra lífi hér á jörðinni og það er kannski hugmyndin hjá hluta af meirihlutanum. Ég er ekki viss að meirihlutinn sé alveg þar að tala einum rómi, þannig að maður veltir fyrir sér af því að þetta er einhvern veginn ekki alveg nógu mótaðar hugmyndir. Þá virðist vera sem að á einhvern hátt sé verið að hvetja til þess að skipta og fara úr bensín- og olíubílum, en líka bara hvetja til almenningssamgangnanotkunar. Það er að minnsta kosti það sem við erum að gera, en þá þarf líka að vera slíkt kerfi til þess að taka á móti. Ég verð að svara seinni spurningu í seinna andsvari. Þá veitir síðar andsvar Ari Trausti Guðmundsson, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, það er þannig þá að þessi veggjöld
þau geta liðkað til fyrir orkuskiptum, það ágætt. En hver þá munurinn á kolefnisgjaldi og veggjaldi? Ef það má leggja á kolefnisgjöld sem leggjast flatt á alla, af hverju má þá ekki leggja á veggjöld? Það sama spurning, ég bara vil heyra þetta. Borgarlína, já takk, ég vil gjarnan fá svar við þessu. Og eins hvort að það sé ekki raunverulega rétt þegar verið að vinna saman borgarlínuna, samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og ríkisins, að vera búin að setja 7,1 milljarð í fyrsta tímabil og bíða svo eftir samkomulaginu það hvernig að fjármagna afganginn á öðru og þriðja kjörtímabili. Því að það samkomulag ennþá í deiglunni í nefnd sem þarna til staðar. Viljayfirlýsingarnar eru mjög klárar. Ég get ekki séð að það sé nein tortryggni í gangi varðandi það að ríki og borg munu klára þessa borgarlínu en með þessum hugsanlegu svæðisgjöldum eða hvað við köllum þetta innan borgarmarkanna eða höfuðborgarsvæðisins. Svarar andsvari síðar sinn Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir seinni spurningu. Varðandi svæðisgjöld og stokkargjöld og ýmiss konar gjöld, tafagjöld og þess háttar sem inni í umræðunni núna innan höfuðborgarsvæðisins, þá verð ég eiginlega að segja að mér brá svolítið að heyra hæstv. Ráðherra tala þetta sem tekjulind fyrir ríkissjóð, af því að maður velti fyrir sér hvort að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu séu meðvituð það að ríkissjóður ætli sér að leggja þetta til af sinni hálfu þegar kemur að uppbyggingu borgarlínu. Maður svona velti fyrir sér. Svo langar mig líka kannski að lýsa undrun minni á þessari tölu sem hv. þingmaður nefndi sem framlag ríkisins í borgarlínu 7,1 milljarður. Ég átta mig ekki alveg á því að því ég veit ekki betur en að það sé ekki króna í borgarlínu á samgönguáætlun og meirihlutinn hafi lagt til breytingartillögu 800 milljónir. Síðastliðið veit andsvari Líneik Anna Sævarsdóttir, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis. Virðulegi forseti. Hér hefur hv. þingmaður farið yfir nefndarálit minnihluta og farið víða og stundum finnst mér eins og hv. þingmaður gleymi því að til grundvallar allir þessari umræðu eru tillögur til þingsályktunar sem voru lagðar hér fram í haust og eru býsna ítarlegar og þar meðal annars rætt að nú að nefnd fjalli nú gjaldtöku á umferð á vegum, bæði almenna gjaldtöku og sértaka af einstökum mannvirkjum. Og því átta ég mig ekki á hvað skyndilegt við umræðu gjaldtöku í samgöngum í umfjöllun hæstv. umhverfis- og samgöngunefndar. Hins vegar langar mig að ítreka þá spurningu sem að hæstv. umhverfis- og sveitarstjórnar- og samgönguráðherra bar fram hér áðan. Hv. þingmaður sammála því sem að borgarstjóri hefur lagt fram í umræðum að nýta einhvers konar borgargjöld til að breyta hegðun á vegum borgarinnar? Og svarar andsvari fyrir sinn Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Líneik Önnu Sævarsdóttur kærlega fyrir fyrirspurnina. Ég hafði ekki áttað mig á því að það væri grundvöllur tillögu samgönguáætlunar að leggja ætti veggjöld, eins og hv. þingmaður kom inn á, að það væri grundvöllur þingsályktunartillögu samgönguáætlun til 5 og 15 ára, heldur sá ég eingöngu örlítið það rætt í þeirri þingsályktunartillögu. Og það ekki lagt til í þeirri tillögu að ákveðnir vegir séu alfarið byggðir upp með veggjöldum og fjármagnaðir með veggjöldum. Það kemur alveg skýrt fram að þetta sé eitthvað sem verið sé að skoða í ráðuneytinu, en eins og hv. þingmaður veit fullvel að þá fór vinna nefndarinnar í desembermánuði algjörlega á hliðina vegna þeirra hugmynda að koma inn með ákveðnar breytingar.
og hv. þingmaður var þar alveg eins og sú sem hér stendur, þar sem að má líka sjá bara umfjöllun í fjölmiðlum, þar sem að var verið að leggja til miklar breytingar á samgönguáætlun vegna fjármögnunar með veggjöldum. Forseti minnir þingmenn að halda ræðutíma. Það skemmir ræðuna hvort og skemmir þeim sem heima sitja að hlusta á ræðurnar þegar að forseti fer yfir þessa 15 sekúndna mark sem hefur sett að þá mun hann hamra ansi hart. Það skemmir fyrir öllum, þannig að pössum ræðutíma. Síðast ansvar veitir Líneik Anna Sævarsdóttir, 9. þingmaður Norðausturkjördæmis. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur svarið en ítreka enn spurninguna varðandi borgargjöld á vegum sveitarfélaga til að stýra umferð. Hins vegar langar mig að snúa mér að almenningssamgöngum og ætla að byrja á því að spyrja hvort ég hafi ekki tekið rétt eftir að hv. þingmaður hafi í ræðu sinni nefnt að flug væri hluti af almenningssamgöngum. Og þá langar mig í því sambandi að spyrja hvað telur þingmaðurinn að sé ásættanlegur tími fyrir íbúa landsins, ásættanlegur ferðatími til að sækja ýmsa þá þjónustu sem eðli málsins vegna verður aldrei í boði utan höfuðborgarsvæðisins. Það svarar síðast ansvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir seinna andsvar. Varðandi borgarlínu og stokkagjöld og tafagjöld og hvaðeina, að þá verð ég að segja að það getur að mörgu leyti verið sniðugt tæki til þess að stýra umferð og er brúkað víða til þess einmitt að reyna að stilla umferðina þannig að það myndist ekki þessi ofboðslegu tappar á sama tíma. Þessi umræða sem á sér stað á höfuðborgarsvæðinu varðandi þetta er á sama stað og þær hugmyndir sem eru inni í samgönguráðuneytinu varðandi möguleg veggjöld. Ef við horfum á hvernig þetta var til dæmis í Noregi, að þá tók eiginleg vinna við útfærslu veggjalda ekki undir 3 ár. 3 ár eftir að farið var á fullt í undirbúninginn, en umræðan var líklega 5 ára skeið eða meira. Það sem að hér var á ferðinni var að afgreiða ákvörðun veggjöld, álagningu þessa skatts á alla á innan við viku. Og það er það sem að við erum svo sannarlega að mótmæla. Andsvörum lokið og til máls tekur Ari Trausti. Til máls tekur Ari Trausti Guðmundsson, 5. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, við ræðum hér þessa samgönguáætlun og þessa opnun á veggjöld sem að er vægast sagt mjög umdeilt mál og það er ekki góð byrjun, finnst mér, í þessari umræðu þegar menn byrja að velta því fyrir sér hvenær var nú byrjað að svelta innviði landsins. Var það í hruninu sjálfu eða árunum eftir það eða voru það einhver af þessum 3 ríkisstjórnum sem voru á undan þessari núverandi. Innviðirnir sem að vissulega sköðuðust stórlega þegar var farið að endurreisa þá eða í brestina, þá var heilbrigðiskerfið sennilega látið ganga fyrir. Og menn geta deilt það hvernig var staðið að þessum endurbótum. Og ég ætla ekki að blanda mér í þá umræðu og ég hef sjálfur notað orðið svelta hér í ræðustól, en aðalmálið er nú kannski það að núna fyrst og kannski tíð síðustu ríkisstjórnar svona það bil, einhverju leyti þar á undan, ég skal ekki það segja að þá er það borð fyrir bárið að menn reyna virkilega að spýta í og hvað veit ég hvað heilbrigðiskostnaður á ári er komin upp í kerfinu, 230–250 milljarða. Aðalmálið fyrir mér er það að við erum með 12.000 kílómetra af því sem við getum kallað vegakerfi, einhvers konar vegakerfi. Og ástandið er þannig að það er ekki til svokallaður 3 stjörnu vegur á Íslandi, að evrópsku fyrirmynd, nema einhverjir
fáeinir kílómetrar hér og hvar. Og það býður okkar þá það að gera til dæmis hringveginn að þessu. Það hefur jú verið lagðar fram hagtölur, sem að sýna það að það kostar einhver 100 milljarða að koma því í það horf að við getum talað 3 stjörnu vegi. Nú inn í þetta blandast hugmyndir leiðir í þessum efnum. Hvort það eigi að nota skattkerfið til þess að koma þessu áleiðis. Menn deilum hvað eru skattar og hvað eru gjöld. Og einhvern veginn þá virðist það vera að menn hafi gleymt gamla Keflavíkurveginum, sem var eins konar þjóðarátak og kallaði það liggur við, að koma gamla Malaveginum út og steyptum vegi í staðinn með tollhliðum, þar sem að þeir borguðu sem notuðu. Mér skilst að, ég er búin að gleyma þessu dálítið sjálfur, en veggjöldin hafi verið lækkað eftir því sem var leið á tímabilið, úr 200 krónum í 50 krónur, þetta eru gamlar krónur. En þetta tókst og ég hef ekki heyrt nokkurn mann gagnrýna þetta fyrirkomulag núna. Og það er samgönguáætlun þessi sem er lögð fram, full fjármögnuð fyrstu 5 árin. Hún tekur á gríðarlega mörgu, en það hefur komið bullandi gagnrýni fram á hana. Það er ekki nóg að gert. Og fjármögnunin hingað til, hún hefur verið meðal annars í gegnum bifreiðaskatta og eldsneytisgjöld. Og það hefur verið gagnrýnt að það fari ekki allt í vegina. Meðaltalan, við höfum fengið það mjög vel útreiknað, meðaltalað er í kringum 65% hefur gert það. Það er þess að eldsneytisgjöldin öll og hluti bifreiðaskatts. Hvert hafa þá 35% farið, spyr fólk? Það getur svarað því sjálft að nokkru leyti. Það verður auðvitað að fara í heilbrigðiskerfið, í löggæslukerfið, menntakerfið eða eitthvað annað. Og svo geta menn rifist það hvort að það sé bara yfir höfuð leyfilegt eða ekki. En þá kemur að þessum innviðabresti sem að hefur verið. Og þá kannski skýrir það að hluti af slíkum sköttum eða gjöldum fara ekki 100% í það sem að þeir eru kallaðir, bifreiðaskattur og svo framvegis. Þessu uppsafnaði vandi er orðinn þannig að gagnrýnin er óvægin og ofan í þetta kemur svo þessi skelfilega tala, meðaltal 50 milljarðar í tjón og slys. Og þess vegna þá er til umræðu þessi lausn sem við köllum veggjöld. Og mér finnst mjög sérkennilegt að heyra að það eru deilur það hvenær það er tímabært að annars vegar hefja þessu umræðu og hins vegar reyna að útfæra gjöldin, telji menn pólitískt rétt að fara út í þau. Það er jú, má gagnrýna þá pólitík en ekki tímapunkti. Þá er það þannig að þessi lausn sem er til umræðu er ekki fjármögnun samgönguáætlunar sem slíkrar, heldur flýting á þeim framkvæmdum sem þar er. Við getum alveg kallað þetta flýtigjöld ef við viljum. Það er semst verið að taka framkvæmdir á þessum 3 tímabilum 15 ára áætlunar og færa þau til. Flýta framkvæmdum. Við getum alveg sleppt þessum veggjöldum og látið aðrar leiðir eiga sig og þá fengjum við þessa samgönguáætlun eins og hún er, eins og til var lagt. Eða við getum farið eins og stjórnarandstaðan telur, við getum farið að leita peningum einhvers staðar annars staðar. En aðalmálið er þetta að það þarf að flýta þessum framkvæmdum og mér heyrist menn almennt vera sammála um það. Á hverju er það? Jú, það er út af þessum öryggismálum og það er út af þessu ákalli og ég get alveg fullvissst það, við erum gjörn á að segja hvað okkur var sagt hér í samgöngunefnd svona almennt séð. Við erum ekki að fara út í einstaklinga eins og hv. Þingmaður var hér að fara út í það hvað formaður verkefnahópsins var að segja eitt og annað á fundi þingnefndar. En við tölum almennt og ég get alveg fullvissst það að landshlutasamtökin og sveitarfélög sem að þarna komu, þau voru jákvæð í garð veggjalda að uppfylltum einum og öðrum skilyrðum. Sumir sögðu hjáleið, aðrir sögðu eitthvað annað.
En sem sagt, það er ekki þannig að þetta ákall sé ekki til staðar. Það er almennt í samfélaginu. Það sem annað hefur breyst, það er auðvitað ferðaþjónustan. Og það er líka landflutningar hafa aukist. Og ferðaþjónustan, hún er ekki að bera skarðan hlut frá borði með þeim gjöldum sem hún þegar greiðir, sem eru þá eldsneytisgjöldin. Og ef að þar bættustu veggjöld ofan á, að þeirri stærðargráðu sem við erum að tala að þá get ég ekki séð að hún sé að bera skarðan hluta frá borði, það væri þá frekar ferðamennirnir sjálfir. Og þetta eru upphæðir af þeirri stærðargráðu að fólk sem er að leggja hér út í 100.000–300.000 króna ferðalög á Íslandi og ekurvegi að það fari yfir á límingunni fyrir að þurfa að gera það sama og það gerir, segjum í Austurríki, segjum í einhverjum öðrum löndum. Nú síðan eru það almenningssamgöngurnar. Þessi vegaflýting, framkvæmdaflýting, hún gagnast mjög almenningssamgöngum vegna þess að flestir vegir eru þannig, sérstaklega á landsbyggðinni, að það eru ekki bjóðandi fólki, skólabörnum á leið í skóla eða annað slíkt, vegna þess hversu erfiðir vegirnir eru, sérstaklega á veturna, vegna hóla þar sem eru malarvegir og vegna þess að þeir eru óöryggir. Og auðvitað þekkjum við áhyggjur fólks út af vondum vegum alls staðar á landinu. Það búið að leysa bráðavanda almenningssamgangna þetta árið með samningum milli Vegagerðarinnar og annarra og síðan er hafist handa að leysa heildarskipulagningu þessa fyrirkomulags til lengri framtíðar á þessu ári. Vonandi tekst það eða í allra síðasta lagi á næsta ári. Þá kemur annað inn í þetta sem ég verð að fá að nefna og það er þá flugið og hafnirnar sem að líka koma inn í þessa samgönguáætlun. Og það er mjög kúnstugt að menn skuli ekki fagna því almennt séð, allir, að nú á að opna Isavia við orðan þannig. Þeir taka við rekstri og viðhaldi á 3 varaflugvöllum, Reykjavík, Egilsstöð, Akureyri. Það verður til þess að fé losnar til þess að laga aðra flugvöll á landinu, Ísafjörð, Húsavík, Höfn, Vestmannaeyjar og svo framvegis og jafnvel aðra flugvellir sem eru mikilvægir hvort sem er í einkaflugi eða í flugkennslu. Skoska leiðin sem verið er að tala þar sem að menn fá sennilega 8 leggi fyrir hálfvirði. Allt er þetta vel til þess fallið að auka þátt almenningssamgangna, það er að segja flugsins í þeim og þá leið. Það er alveg öruggt mál að með þessu nýju flugvélum sem eru nú notaðar að þá er í mjög mörgum tilvikum upp í kannski 2 farþega í bíl loftslagsvænna að nota flug á löngum leiðum heldur en einkabíl eða bíla. Þannig að þetta er mikilvægt að þetta komi hér fram. Og þá aðeins frekar veggjöldin. Ég hef verið að svara gagnrýni á veggjöldin og fólk vil þá spyrja, já, hver verður upphæðin? Erum við að borga 1.500 krónur fyrir einhvern legg eins og í Vaðlaheiðargöngum? Þá er það til að dreifa að þessi verkefnahópur sem við höfum rætt hér hann hefur notað ákveðnar forsendur og komið fram með þá niðurstöðu, þá miða þeir við meðaltal gjalda í Hvalfjarðargöngum, að stærðargráðan er 1/6 til 1/3 af þeirri upphæð. Við erum þá að tala veggjöld sem að gætu legið á bilinu einhverjir tugir króna, tiltölulega sjaldgæft stystu leggjum, upp í 1, 2, varla kannski 300 krónur per legg. Og þá erum við að tala langa leggi með hærri upphæðirnar og stutta leggi með hina. Og þessi upphæð, hún verður að skoðast í samhengi við eitthvað. Það þýðir ekkert að gera eins og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson gerði, lagði hér út tölvupósta, eða ekki tölvupósta heldur á sinni heimasíðu eða hvar það nú var, eina hálfgerða auglýsingu eftir áliti á veggjöldum. Og það var eiginlega bara nokkurn veginn spurningin var ertu með það á móti veggjöldum. Og það komu 1100 svör eða eitthvað líka. Það var ekkert verið að spyrja hvað væri innifalið í þessum veggjöldum og nú ætla ég að reyna að útskýra það. Það er jú þannig að raunkostnaður við akstur bíls
hann er jú til og er á stærðargráðunum 60, 70, 80 upp í 110, 20, jafnvel 30 krónur per kílómetra. Það er að segja 100 kílómetrar gætu verið 6.000 krónur í raunkostnað eða 12.000 krónur í raunkostnað. Og ef að veggjöld eru þannig að þau minnka bensíneyðslu, þau flýta akstri og þau spara okkur slysa og tjónakostnað. Þeim sem ekur leiðina, alveg sama hvort hann gerir það 1 sinni í viku eða 5 sinnum í viku, eins og hann hefur gert, allt í einu þarf hann að fara að greiða gjöld og ég tók einhvern tímann reiknistokkin og reiknaði út 10.000 kílómetra akstur og alltaf á veggjöldum og 150 króna gjald og ég var komið upp í 15, 20, 30.000 á ári sem að leggst ofan á upphæð sem er 1 milljón fyrir rekstur bíls. En ábatinn, hver er hann þá? Nákvæmlega þessi sem ég var að lýsa. Maður ekur veginn, er 70% minni áhættu vegna slysa, maður sparar hálfan lítra bensíni sem er nokkurn veginn það sem maður greiðir í veggjöldin. Þannig að það verður að ræða allt þetta, raunkostnað bíls, upphæðir, hugsanlegar upphæðir þessara gjalda og síðan ábata. Vegna þess að þetta er ekki skattur. Þetta er gjald sem fer í viðkomandi framkvæmd. Það er gjörólíkt því sem við köllum skattar sem að fara bara í ítina eins og við segja. Þetta er munurinn á bifreiðaskatti og eldsneytisgjöldum. Aðeins að borgarlínunni. Þar hafa menn fyrir sér í raun og veru fyrirkomulagið í Oslo. Ég fullyrði það. Þar eru svæði á höfuðborgarsvæðinu sem heitir Akershus og Oslo. Þar eru veggjöld á stofnæðum inn í höfuðborgarsvæðið og þetta módel held ég að sé í raun og veru það sem menn eru að tala um. Því að þessi 90 milljarðar gætu orðið meira, þeir verði ekki hristir fram úr hendinni öðruvísi en við þátttöku okkar sjálfra á þennan máta. Að taka þátt í veggjöldunum á stofnæðunum inn í borgina og taka þátt í við sem búum hér að keyra á milli svæða og þurfa að borga einhverja upphæð, 50-100 krónur eða hvað nú er. Það er hægt að kynna sér þetta í Oslo. Það tók þá 15 eða 20 ára að byggja upp þetta kerfi. Og til hvers var það byggt upp? Jú, það var byggt upp til þess að bæta umferðarflæði í borginni, það var til þess að minnka umferðin í borginni, það var til þess að minnka mengun í borginni og það var til þess að borga almenningssamgöngur. Það er að segja byggja þær almennilega upp með upplýsingum í rauntíma og 3, 5, 7 mínútur milli þessa kerfi sem þar er þrefalt. Það kostaði 144 milljarða norskar króna. Og tók allan þennan tíma og það byrjuði að setja 15% í almenningssamgöngur og svo voru þeir konur upp í 50 og nú síðasta áætlunin, þriðji Oslo-pakkin, það er þetta 70%. Þetta tel ég að sé raunveruleikinn. Og núna í þessari hugmynd sem við leggjum hér fram, bæði samgönguáætluninni sjálfri og veggjaldahugmyndinni, að þar eru stofnaðir af 5. Það eru 5 stofnæðar sem að liggja inn í bæinn, eða borgina, sem eru þá veggjaldaháðar með þessa lágu upphæði sem ég var að tala um. Og síðan koma svæðisgjöldin alveg örugglega fram. Við getum kallað þetta stokkagjöld eða tafagjöld eða mengunargjöld, ég vil kalla þetta svæðisgjöld. Og síðan að byggja upp sjálft kerfið. Það kostaði milli 4 og 6% eftir árum í Oslo að byggja upp sjálft kerfið. Það er að segja að fjárfesta í búnaðinum. Nú er ég ekki að tala um veggjöld út á þjóðvegunum, ég er að tala um veggjöldin inn á borgarsvæðinu í Oslo. Og þetta rauntíma batteri allt saman og svo framvegis. Þannig að menn sjá að þessu með nútíma rafrænum aðferðum þá er þetta ekki óyfirstíganleg upphæð og sennilega gildir þetta líka fyrir uppbyggingur út á þjóðvegunum. Að þetta er ekki 20-30% eða eitthvað slíkt. Það er miðað við 1000 bíla árdegisumferð
og gætu legið á þessu bili, kostnaðurinn við uppbyggingu sjálfs kerfisins. Og í álitinu kemur jú fram þessi 7,1 milljarður sem háttvirtur þingmaður Helga Vala Helgadóttir sagði að ég hefði eignað ríkinu. Nei, þetta er auðvitað 50-50 skipti. 800 milljónir frá hvorum í undirbúning og 2,75 milljarðir eða milljónir, 800 milljónir, svo ég segi þetta rétt, og svo aftur 2,75 milljarðar, og það er á þessu fyrsta tímabili samgönguáætlunar. Önnur fjármögnun, full fjármögnun eins og menn kalla eftir, hún verður ekki til fyrr en að borgin og ríkið eru búin að ná samkomulagi skiptingu, ef hún á að vera önnur en 50-50, og hvernig þessar upphæðir munu skiptast, þannig að þessi 90 milljarðar náist nú á þessum árum sem er rætt. Og ég get ekki með nokkru móti séð að það sé ekki verið að ræða nægilega vel borgarlínu í þessu nefndaráliti. Þvert á móti. Það er heldur rangt, það er líka rangt að það sé ekki rætt nægilega almenningssamgöngur og þýðingu þeirra og að þær skulu tryggðar í þessu sama nefndaráliti. Ég ætla aðeins að fjalla svo umdeilt atriði sem eru þá áhrifin sem þessi flýting hefur. Nú skulum við bara segja, hvort sem við myndum afla fjár einhvers staðar í skattkerfinu eða hvort við notum vegagjöld, þá gerist það jú þegar samgöngum er flýtt innan þessa 15 ára tímabils að það losnar fé. Og það er ekkert að því í samfélagslegu tilliti að þeir milljarðar sem þannig losna séu nýttir í framkvæmdir út á landi sem ekki eru veggjaldaháðar. Og menn geta býsnast yfir því að það fari 500 milljónir úr einhvers staðar frá suðvesturhorninu yfir á Vestfirði. Ég segi bara já takk. Það er mjög mikilvægt að innviðauppbætur falli líka til landsvæðum utan höfuðborgarinnar án þess að þeir þurfa að greiða veggjöld, fyrir nú utan það að margir af þeim vegum er ekki veggjaldabærir vegna lítillar umferðar. Menn tala jarðgöngin. Ég skora á menn að lesa kaflann jarðgöngin þarna í álitinu áður en segja margt, vegna þess að það er opnað á það að það verði innheimt gjald í einhverjum veggöngum. Það er ekki sagt hverjum, það er sagt að það verði að vera samkomulag það milli landshlutanna og ríkisins. Og hvers vegna? Jú, vegna þess að það kemur í ljós að það að viðhalda 5 kílómetrum af jarðgöngum er miklu dýrara og reka, eða verulega dýrara heldur en 5 kílómetrum af einhverju vegi. Þannig að það er ein hugsun að baki sem er ekki fráleit. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Þakka hv. þingmanni fyrir að minnast á umsagnirnar sem voru sendar en framsögumóður svaraði ekki spurningum mínum það hvað verður að lesa úr þeim eða hvaða mark verður að taka á þeim. Hérna er vefsíðan sérstaklega bjó til, það sem eru jú 2 hnappar, það sem er sagt í andmæli áformum veggjöld eða í stíð áformum veggjöld sem opnar tölvupóst sem hægt er að fylla inn í meira. Þar fyrir neðan eru mjög nánar útskýringar og texti úr minnisblaði nefndarinnar þetta, nákvæmar útskýringar hvað málið snýst. Til kynningar á þessu voru skrifaðar greinar í Morgunblaðið, dreift á fjölmargar hópa á Facebook, frjálshyggjuhópinn meðal annars. Það var engin hlutdrægni varðandi það hvernig upplýsingum þetta, hvernig leiðbeiningum það, hvernig fólk getur sent inn umsögn var dreift. Ég skrifaði greinar í Morgunblaðið, hv. þingmaður. Og það sést mjög vel á umferðartraffíkinni að einmitt seinni greinin í Morgunblaðið var svo sem að skilaði einn af flestum umsögnum. Þannig að mér þætti vænt að hv. þingmaður færi einmitt yfir það hvernig ekki hægt að taka mark á þessum umsögnum. Á svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson.
Herra forseti, ef ég væri spurður hvort ég væri á móti veggjöldum eða með veggjöldum og ég fengi einhver rök einhvers þingmanns sem væri nú sennilega kannski stjórnarandstöðu, ég væri stjórnarþingmaður, þá vantar mig hinn. Var það útskýrt í raun og veru hvað að baki þessu býr og hver gagnsemi var farið í ábatan, var farið í gegnum hvers vegna við þá teljum þessi veggjöld snjalla lausn á flýtingu alls þessa. Það stórefast Þannig að þessu leytinu þá getum við fengið 1000 manns til þess að segja ég á móti veggjöldum á forsendum hv. þingmanns Björns Leví Gunnarssonar en ekki á mínum. Og veitir andsvar síðari sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég vil fá í muninn á bifreiðaskatti og eldsneytisgjöldum og orðhengilshætti í kringum gjöld og skatta. Þá ætla ég aðeins að halda þessu áfram með umsagnirnar. En í bréfinu kemur fram ég andmæli áformum álagningu veggjalda eins og þær koma fram í forsendum meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Þar var minnisblaðið birt fullum fetum. Það taka afstöðu til orða meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, ekki minna orða. Fólk sem að gefur þessar umsagnir gefur þær í sínu nafni og ber væntanlega ábyrgð á því sem það sendur frá sér. Ekki satt? Ekki eitthvað að marka fyrir eigin orð? Þá svarar andsvari síðari sinni, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég ætla að viðurkenna það að þetta orð að taka ekki mark á, það er óheppilegt og bið hv. þingmann ásökunar á því. En það breytir ekki því að það að túlka umsagnir eða draga ályktanir af umsögnum 1000 manns sem að hafa þessar forsendur en ekki neitt af því sem ég get sagt sjálfur. Ekki nein röksemd önnur heldur en það sem á þessu minnisblaði, fyrir utan það að við þurfum þá að tryggja að allir lesi þetta minnisblað og við skulum ganga út frá því að allir hafi gert það, þá er ég alveg sannfærður það að þessar umsagnir að þær hafa ekki breytt neinu það hvert ákallið á þessa flýtingu né þessa lausn. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, á árunum hér eftir hrun, frá árinu 2013 og fram til dagsins í dag, má segja, var tekin sú pólitíska ákvörðun að nýta ekki vaxtarskeiðið til þess að efla innviðina og þar á meðal vegakerfið. Það var pólitísk ákvörðun að lækka skatta á auðmenn, að rétta þeim húsnæðisstyrk sem þurftu ekkert á þeim að halda í stað þess að fara frekar í innviðauppbyggingu. Núna talar hv. þingmaður mjög eindregið fyrir því að við segjum við almenning: viljiði vegabætur, viljiði öryggi á vegum, já þá þurfið þið að borga, þá þurfið þið að fara í veggjöld. Finnst hv. þingmanni þetta vera sanngjarnt? Ætti ekki fyrst að nýta skattkerfið og nýta það þá til tekjuöflunar og jöfnunar, hækka veiðigjöld, fresta bankasköttum, setja auðlegðarskatt á þá allra ríkustu? Aðeins þetta þrennt myndi dekka flýtingu sem að nefndir hjá meirihluta samgöngunefndar. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, pólitísk ákvörðun, já, það er sennilega alveg hárrétt. Ég var ekki aðili að henni og ég er alveg sannfærður það að það hefði örugglega mátt haga því öðruvísi til. Ég get ekki svarað því öðruvísi. En þegar kemur að því að afla fjár til þessara flýtinga sem við erum öll sammála þá að nú þurfum að gera, að þá er það jú svo að ef við förum, og ég sem vinstrimaður styð skattkerfið til jöfnunar, ef við förum í þetta sem að hv. þingmaður talaði að þá bíða jú fullt af öðrum verkefnum. Hvað eigum að velja af þeim?
ef að þetta er notað og ég geri grein fyrir ábatanum af þessu, ég geri grein fyrir, fólk keyrir jú þessar leiðir hvort eð er, ég geri grein fyrir ábatanum af þessu, að þá tel ég að með því lága gjaldi sem þar þá er þetta betri og skilvirkari og auðveldri leið heldur en það að fara út í skattkerfisbreytingar sem að ekki einu sinni meiri hluti fyrir í þessar ágætu ríkisstjórn. Ég held að við séum fyrir einu Vinstri grænir hér á þinginu sem viljum til dæmis hækka tekjuskatt í einhverjum þrepum. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, ég get nú glatt hv. þingmann með því að skattastefna Samfylkingarinnar einmitt í þá átt að fjölga hér skattþrepum. Þannig að þar eiga Vinstri grænir hauk í horni en þeir hafa ákveðið hins vegar að vinna með öðrum. Þannig það voru hér gerðar skattkerfisbreytingar sem að gáfu 500 krónur umfram lögbundnar hækkanir á persónuafslætti. Hverjir þurfa að borga mörgum sinnum 500 krónur á mánuði í veggjöld til að komast leiðar sinnar. Og ef að maður les þessar hugmyndir sem að stundum er sagt að sé búið að ákveða að eigi að gera og stundum ekki, þannig ég persónulega auðvitað ekki í þessari nefnd en ég verð mjög rugluð þegar að stjórnarliðar eru að útskýra fyrir mér hvernig þetta á að vera, en allir eru þó sammála þar að það eru íbúar Suðurkjördæmis sem eiga að bera þungan, hitann og þungan af þessum veggjöldum. Það er Reykjanesbrautin og það er Suðurlandsvegurinn og síðan er það öll hliðin inn í höfuðborgina, þannig að þetta mun leggjast ójafnt á landsmenn og þetta er ósanngjarnt skattur á almenning að fyrirmynd Sjálfstæðismanna sem ég er mjög hissa að hv. þingmaður skuli vera svo innblásinn af. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég ætla nú því að afsökunarbeiðni, ég gleymdi Samfylkingunni í skattamálum, en það er ekki nóg. Við myndum ekki ná saman með ríkisstjórn, Vinstri græn og Samfylking. 500 krónur allt og hátt, svo að það sé nú sagt. En hvað með það? Við hækkuðum þó fjármagnstekjuskatt, svo að menn gleymi nú ekki öllum sköttum sem að hér eru. En það er jú þannig að það eru fjölförnustu vegirnir sem að bera veggjöld. Það er ósköp einfalt. Og þess vegna eru þessar 3 stofnleiðir sem eru líka þær óöruggustu sem eru til í landinu, eru undir. En enn og aftur, menn verða að muna eftir ábatanum. Það er að segja hvað fæ ég sem að keyrir hennar veg einu sinni enn fyrir 200 kallinn sem ég borga. Ég taldi þetta allt upp áðan. Þannig að þetta er að kalla þetta álögur, það skil ég ekki. Þú borgar 200 krónur eitthvað og fær eitthvað sem er 300 krónur, 500 krónur, 1000 krónur virði. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, mig langar að spyrja hv. þingmann Ara Trausta Guðmundsson. Nú segir hérna á 12. blaðsíðu í stjórnarsáttmálanum, það er fjallað samgöngur og fjarskipti sem eru frekar framarlega í stjórnarsáttmálanum og alveg strax í byrjuninni og í fyrstu málsgreininni sagt brýn verkefni blasa við í innviðauppbyggingu land allt. Svo, þetta er áfram með leyfi forseta, þar má nefna verkefni í samgöngum. Það er brýn verkefni innviðauppbyggingu, þetta er fyrsta í samgöngur og fjarskiptakaflanum og það er talað brýn verkefni í samgöngum. Og svo kemur svigrúm á næstu árum til að nýta eignartekjur ríkisins í slík verkefni og tryggja þannig þá traustu innviði sem eru forsenda fyrir fjölbreyttu og kröftugu atvinnulífi allt land. Nú, eignartekjur ríkisins, ég held Björn Leví var að segja mér að væri kringum 33 milljarðar, en ríkið ætlar að nota víst 30 af þeim til þess að greiða upp skuldir. Það eru bara aðgreiðslurnar, já, það eru fleiri eignartekjur. En síðan ætlar ríkið að nota 30 milljarðar til að greiða upp skuldir ríkissjóðs og taka síðan
lán til þess að setja í samgöngur. Er þingmaðurinn sammála því að þetta sé nokkurn veginn staðan og hvernig réttlætir það? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Hæstv. forseti, þetta eru þungar spurningar. Ég spyr, ég er kannski ekki óskaplega snjall í fjármálum en skuldir ríkisins hljóta að bera háa vexti eða eru erfið í endurgreiðslu. En ég reikna með að lán sem að fáist til þessara framkvæmda séu með þeim hagstæðustu sem hægt að hugsa sér. Kannski að það svari þessari spurningu einhverju leyti. Og þegar rætt er að setja jafnvel eignarhluti ríkisins í innviða uppbyggingu, þá erum við líka að forgangsraða. Og forgangsröðun er núna svo að heilbrigðiskerfið er númer 1. Menn geta svo deilt hvort að menntakerfið sé númer 1, 2 eða 3 eða hvort að vegirnir komið þar í milli. Það er auðvitað bara pólitísk ákvörðun. Og þess vegna held ég að þessi lausn sem er þarna, að hún sé alveg verjanleg. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, en ef að þá ríkið getur alveg tekið lán fyrir þessum framkvæmdum án þess að síðan að rukka landsmenn fyrir það. Það bara notar þar sem eignartekjur ríkisins í að greiða upp skuldir, tekur önnur lán, notar þau til þess að fara strax í að byggja upp þessa samgöngu áætlun til þess að tryggja öryggi og bara lífsgæði landsmanna varðandi hvað varðar tíma og stress og svo framvegis. Þetta er alveg að gera, það er alveg hægt að nota, en það stendur nefnilega í stjórnarsáttmálanum eitthvað. Ég veit að það voru einhverjir 200, nei, það eru 80 einstaklingar í flokksráði Vinstri grænna sem samþykktu þennan stjórnarsáttmála og þar segir að það eigi að nota eignartekjur ríkisins í þessi verkefni, að byggja upp samgöngur. Það segir, og það er ekki verið að nota allar eignartekjur ríkisins í það er verið að setja á ákveðna tekjuöflunarleið sem að, og þá ætlum við að spyrja bara varðandi jafnræðið. Jafnræðið það þá að setja einhver 3 staði út úr höfuðborginni til þess að borga fyrir alls konar samgöngur. Og hefur þingmaðurinn eitthvað horft til þess að það væri kannski hægt að taka þetta með því að láta lesa af mælum bíla og þannig væri greitt. Þannig að væri algjört jafnræði það, þá bara greiðuru fyrir það sem þú notar ef að þingmaðurinn er hlynntur því, í staðinn fyrir bara að vera sá sem er á leiðinni inn og út úr höfuðborginni. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, hv. þingmaður sagði að taka lán án þess að rukka fyrir það. Ég er nú ekki alveg, ég veit að það kom eitthvað meira þarna á eftir, en fjármagnið vantar okkur og við getum, eins og ég segi, tekið það með því að fara út í einhverjar skatta og gjöld eins og það heitir. En þegar kemur að endanum þá er þetta alltaf spurning í hvað við setjum þetta, eins og ég var að reyna að segja áðan. Og það sem að meira er að þó að þetta standi í ríkisstjórnarsáttmálanum þá býst ég við að ríkisstjórnin sé sammála að fara aðra leiðir. Það væri skrýtinn ríkisstjórnarsáttmáli á 5 árum sem að hvergi mætti hvika frá ef að ríkisstjórnin er sammála það. Svo ég ber það nú bara fyrir mig einfaldlega að svo sé. En mér langar bara að benda á eitt að veggjöld sem að leggjast á meginvegi eru jú þekkt alls staðar í heiminum. Og tekjurnar sem að þeim koma eru stundum prívat, stundum er þetta ríkið, fara jú í vegaframkvæmdir, ekki bara viðkomandi veg heldur annan, því að þetta er þekkt leið allan heim. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundsssyni fyrir ræðu hans í ráðan, prýðisgóð. Það eru 2 atriði sem ég langaði til að koma inn á með varðandi ræðu hv. þingmanns. Annars vegar vil ég lýsa ánægju minni yfir þá nálgun sem hann hafði á það að menn og vegfarendur væru vissulega að njóta einhvers ábata af þeim framkvæmdum sem gengið verður til
hvort sem það er á grundvelli þess sem fjármagnað er með þeim peningum sem áður voru áætlaðir til samgönguáætlunar eða þá viðbótarfjármunum sem gætu fengist með vel útfærðum flýti teknafrumvarpi, ef við orðum það þannig. Það er annars vegar það og hins vegar langar mig til þess að spyrja hv. þingmann það sem hefur nokkuð komið fram hjá fyrri ræðumönnum hér, að málið veggjöld hafi lítið verið rætt fyrr en í desember. Það er ekki upplifun mín af umræðunum í nefndinni og kannski svona spurning hvort að hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson deili þeirri skoðun minni að umræðum veggjöld hafi verið á ágætis komið til mun fyrr en við mánaðamótin nóvember-desember. Svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, þetta með ábatinn er auðvitað lykilatriði og þetta viðmið sem var rætt 1/6 til 1/3 af 600 krónum. Hann byggir á ákveðnum forsendum og verður að vera með inn í þessar umræðu. Og ábatinn er jú þannig að veggjöldin mega ekki vera hærri en svo að ábatinn er meiri eða jafnhár og þessi veggjöld eru. Það var ég að reyna að rekja hér áðan. Með veggjaldaumræðuna, ég held nú að hún hafi verið í gangi í mörg ár í raun og veru vegna þess að þetta hefur komið upp aftur og aftur. En ég verð að hryggja hv. þingmann á því að ég get ekki svarað fyrir það, en getur kannski upplýst þetta betur sjálfur, hvenær hún hófst í haust. Þess er ég upptekinn í mínum 4 nefndum til að muna þetta allt saman. En innan nefndarinnar og heimsóknir sem við fengum og voru náttúrulega töluvert miklar, þannig að það hefur ekki fengið með einhverstað milli 100 og 150 manns á fund til okkar og þar urðu jú umræður og upplýsingar sem við geta hagnýtt okkur. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég hafa nú aulagangur af þeim sem hér stendur og hafi ekki verið búinn að fletta þessu upp hvenær sérstök umræða átti sér stað í nefndinni, en ég veit tryggilega að það var fyrir mánaðamótin nóvember-desember ákveðinna hluta vegna. Ég vil fá að bæta við spurningu til hv. þingmanns sem að mér þótti skipta máli hér í ræðu hans áðan. Það sneri að í rauninni útblæstri, samanburði á útblæstri á farþega í farþegaflugvél, í flugvél, samanborið við útblástur þeirra sem ferðast á eigin bíl, 1 til 2 saman, eins og algengast er nú, eins og við þekkjum. Mér þetta áhugaverðar upplýsingar og ég verð að viðurkenna að ég hefði ekki skoðað þetta sérstaklega, en er ánægður að heyra að innanlandsflugið standist þessi viðmið svona ágætlega. Svarar andsvari síðari sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég er sérstakur áhugamaður flug, svo að það er svo sem mér skylt að svara fyrir þetta. Það var jú þannig að þessi verkefnanefnd sem hefur verið að vinna þetta, hún fékk þær upplýsingar fyrst að það var miðað við Fokker 50 flugvél, að fullsetin, og það var Reykjavík-Akureyri. Ef að væri þá leið, það væri semst 1 til 2,7 farþegar í bíl myndu hafa minni eða svipað kolefnisspor og þessi flugvél. Ég hafði svo samband aftur við ekki við Samgöngustofu heldur Samorku til að fá upplýsingar nýju vélarnar, Bombardier-vélarnar, og þær menga þriðjungi minna heldur en aðrar sambærilegar flugvélar 50 til 70 manna sem eru, þannig að ef eitthvað er þá hefur þessi tala hækkað. Svo náttúrulega er það auðvitað þannig ef að bíll er fullsetinn 4-5 farþegar þá er þetta ekki þannig. En flestar ferðir eru jú öðruvísi á milli þessara staða. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra
Herra forseti. Við ræðum hér samgönguáætlun ríkisstjórnar, Sjálfstæðisflokks, Vinstri grænna og Framsóknar. Áætlun sem nokkuð styr hefur staðið síðustu vikur, fyrst og fremst vegna nálgunar stjórnarmeirihlutans og vinnulags við þær grundvallarbreytingar sem eru kynntar til sögunnar í áliti meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Það er ekki nógsamlega áréttað hversu mikilvægt er að vinna jafn viðamiklar breytingar og hér eru í farvatninu á faglegan hátt. Og svo ruglingslega mynd sem hefur verið dregin upp á stöðunni hefur staðið í vegi þess að hagsmunaaðilar hafi fengið færi á að koma með gagnlegar athugasemdir. Það er ekki gott. Það er til að mynda frá upphafi þessara umræðum er óljóst í hugum margra, til dæmis gesta sem boðaðir hafa verið til fundar við umhverfis- og samgöngunefnd og hagsmunaaðila. Það hefur verið óljóst hvort með títtnefndum veggjöldum sé átt við tímabundin gjöld til að fjármagna einstaka framkvæmdir eða hvort er að ræða ný langtímagjöld sem vegfarendur greiði í stað núverandi skattlagningar eða hvort tveggja. Og þetta skiptir augljóslega miklu máli. Almenningur, notendur samgöngukerfisins, greiðir nú vörugjöld, bensíngjöld, olíugjöld, kolvetnisgjöld og bifreiðagjöld. Og með aukinni umferð ökutækja sem nýta ekki jarðefnaeldsneytið liggur fyrir að tekjur ríkisins af bensín- og olíugjaldi dregst saman og það þarf að bregðast við því. Í tillögum starfshóps samgönguráðherra fjármögnun samgöngukerfisins eru ýmsar leiðir nefndar til sögunnar, svo sem að útvíkka skattkerfið með hækkun bifreiðagjalda, taka upp tímagjöld á vegum eða notkunargjöld, til dæmis með álestri á kílómetramælum bifreiða eða staðsetningarkerfi í bílum. Þessar hugmyndir eru hins vegar ekki til umræðu í samgönguáætlun heldur tengjast boðuðu frumvarpi samgönguráðherra í mars varðandi fjármögnun í samgöngum, ef ég skil máli rétt, og ég vísa þar í umsögn meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar málið þar sem segir með leyfi forseta: Einnig bendir meirihlutinn á að með fyrirkomulag almennra gjalda af umferð þarfnast heildarendurskoðunar þegar fram í sækir og orkuskiptum hefur fleygt fram. Er svo vinna þegar hafin á vegum stjórnvalda. Tilvitnun lýkur. Engu að síður hefur það reynst erfitt að vinda ofan af þeim misskilningi fjölmargra að með boðuðum veggjöldum sé verið að mæta þessari nýju framtíð með orkuskiptum í samgöngum. Að veggjöldin komi í stað eldsneytisgjalda. Það er ekki svo, herra forseti, en það er hins vegar miður að svo illa hafi tekist til með kynningu á málinu að jafnvel hagsmunaaðilar sem komu á fund umhverfis- og samgöngunefndar í upphafi þess árs til að ræða þessar nýju hugmyndir og virtust ekki upplýstir nægilega um þetta. Sú staðreynd að samgöngur eru lífæðar þjóða á ekki síst við í okkar fámenna og strjálbýla landi. Þrátt fyrir það liggur fyrir að yfirvöld hafa hér árabil vanrækt það hlutverk sitt að sinna almennri uppbyggingu og viðhaldi á vegum landsins. Og þegar við bætast nýjar áskoranir vegna gríðarlegrar fjölgunar ferðamanna síðustu árin er ljóst að aðgerða er þörf. Sú staðreynd endurspeglast vissulega í þeim breytingum sem orðið hafa á samgönguáætlun í meðferð meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, bæði í breyttri nálgun og tillögum í nefndaráliti og í breytingatillögum. Í áliti minnihlutans sem og í breytingatillögum er brugðist til sömu knýjandi þörf en á annan hátt. Samgönguráðherra hæstvirtur mælti fyrir samgönguáætlun hér á þingi í lok september á síðasta ári. Í kjölfarið tók umhverfis- og samgöngunefnd þingsins við málinu eins og venja er og sendi áætlunina út til umsagnar. Nefndin seldi málið út til umsagnar til 112 aðila en þegar upp var staðið voru innsendar umsagnir alls ríflega 1500 talsins. Og þar munar mest í þeim fjölda hvatningu hv. þingmanns Björns Leví Gunnarssonar til áhugasamra að láta í sér heyra, ekki síst vegna fyrirhugaðra veggjalda á suðvesturhorni landsins. Nú í október og nóvember, eftir að hæstv. Samgönguráðherra lagði fram áætlun sína, fékk umhverfis- og samgöngunefnd til sín fjölda gesta og safnaði viðamiklum og verðmætum upplýsingum og auk óska breytta forgangsröðun, meira fjármagn, betra samstarf og svo fleira. Þessar upplýsingar var nefndin að vinna með þegar meirihlutinn og ekki síst hæstv. Samgönguráðherra kúventi í nálgun sinni á málið, að minnsta kosti opinberlega. Minnihluti umhverfis- og samgöngunefndar telur skyndilega og ótímabæra umræðu meirihlutans veggjöld hafa sett strik í reikninginn í þeirri vinnu sem nefndin var komin vel á veg í, varðandi það að ná utan afstöðu landshluta og sveitarfélaga til framkvæmda og forgangsmála á svæðunum í takt við framlagða samgönguáætlun. Það vekur jafnframt undrun að þau skilaboð sem nefndinni bárust þar að lútandi sjást að mjög litlu leyti í umsögn meirihlutans en þess meiri áherslu er lögð á hugmyndina veggjöld til að fjármagna sérstakar framkvæmdir. Í ljósi frumvarps fjármögnun í framkvæmdum sem boðað hefur verið og þeirra upplýsinga sem umhverfis- og samgöngunefnd hefur viðað að sér varðandi óskir forgangsröðun og framkvæmdir
hefði að mínu mati og okkar sem stöndum að áliti minnihlutans verið æskilegra að þess sæi í stað í nefndaráliti núna og að vinna við veggjaldahugmynd yrði betur útfærð áður en lengra yrði haldið, meðal annars með tilliti til samfélagslegra áhrifa og jafnræðis meðal íbúa þessa lands. Þegar tekið er tillit til þess hversu brýnt það er að hefja tilteknar framkvæmdir, ekki síst á umferðarþungum svæðum á suðvesturhorni landsins, og þess hve vinna við útfærslu veggjalda er stutt á veg komin, meðal annars með tilliti til praktískra mála hvað varðar framkvæmd og hvað varðar atriði á borð við samfélagsleg áhrif og mikilvægi jafnræðis, þá er það tillaga minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar að þær framkvæmdir sem ræðir og eru tilteknar í breytingartillögu minnihlutans verði fjármagnaðar úr ríkissjóði. Enda er ekki óeðlilegt að fjármögnun framkvæmda sem fyrst og fremst varða öryggi landsmanna séu á borði ríkisstjórnar í gegnum ríkissjóð. Það spilar líka inn í að þær framkvæmdir sem þrátt fyrir allt í tillögunum eru ekki af þeirri stærðargráðu að ógerlegt sé að fjármagna öðruvísi en með slíkri sérstakri skattlagningu ofan á aðra skattlagningu á þorra almenning. Má meðal annarra fjármögnunarleiða nefna álagningu auðlindagjalda, hækkun veiðigjalda, einhvers konar útfærslu á sérstökum gjöldum eða skatti á ferðamenn sem svo oft hefur verið rætt, jafnvel reynt, sölu ríkiseigna eða hreinlega með minni afgangi ríkissjóðs í ljósi aðstæðna. Þegar þessi kostir og ýmsir fleiri sem ég hef ekki nefnt en ég ímynda mér að einhverjir kynni hafa í huga eru skoðaðir, mætti jafnhliða hafa í huga þann efnahagslega ábata sem hlýst af þessum mikilvægu framkvæmdum á stofnvegum. Kostnaður samfélagsins vegna umferðarslysa, vegna ófullnægjandi aðstæðna á vegum í dreifbýli og þéttbýli er áætlaður 50 milljarðar króna á ári hverju. Efnahagslegur ábati af þessum framkvæmdum sem hér ræðir, þar að segja þessum 3 stofnvegum inn og út úr Reykjavík eða höfuðborginni, mun því samkvæmt bráðabirgðatölum borga framkvæmdirnar upp á innan við áratug, á meðan gengið er út frá því að veggjöld borgi framkvæmdirnar upp á 2 áratugum, þar að segja í töluverðan tíma eftir að framkvæmdirnar hafa raunverulega borgað sig upp sjálfar. Minnihluti umhverfis- og samgöngunefndar styður tillögu meirihlutans forgangsröðun eins og það birtast í köflunum vegaframkvæmdir fjármagnaðar með gjaldtöku og ýmsir vegir á vegaáætlun. Styður tillögur nýjar framkvæmdir og flýtingu tilgreindra framkvæmda landið, enda liggur þar faglegt mat vegagerðar undir. Með þeim rökum sem ég hef rakið hér tekur minnihlutinn þó ekki undir nauðsyn þess að innheimta veggjöld til að fjármagna þessar framkvæmdir. Leggur minnihlutinn til að breytingar á samgönguáætlun sem miði að því að tryggja að ráðast verði í þessar brýnu framkvæmdir sem fyrst og þær fjármagnaðar á annan hátt, eins og ég hef rakið hér. Þessu til viðbótar leggur minnihlutinn til og telur nauðsynlegt að án tafar verði lagt fjármagn í Arnarnesveg. Vegaframkvæmdir sem stjórnvöld ætla enn og aftur að fresta. Þar að auki hefur meirihlutinn lagt áherslu á að þær framkvæmdir verði tengdar innheimtu veggjalda. Framkvæmdir á Arnarnesvegi eru einfaldlega brýnt öryggisatriði fyrir stóran hluta þjóðarinnar sem þarf að setja fremst í forgangsröð framkvæmda og er óásættanlegt að stilla þannig upp að það séu háðar niðurstöðu veggjöld á íbúða suðvesturhornsins. Það er rétt að taka það fram hér, herra forseti, að þó nálgun og útfærsla meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar varðandi hugmyndir veggjöld sem leið til að flýta einstaka brýnu samgönguframkvæmdum sé hafnað hér af augljósum ástæðum sem ég hef rakið, þá er það ekki staðfesting á minni hálfu að ég telji slíka leið með öllu ófæra. Þvert á móti. Ég tel einmitt að við tilteknar aðstæður geti verið jákvætt að fara þá leið að setja á veggjöld. Þegar til dæmis vegfarandi geta valið aðra leiðir. Þegar fagleg niðurstaða á samfélagslegum áhrifum svo umfangsmikilla framkvæmda liggur fyrir. Þegar ekki er verið að tala bókstaflega allar leiðir inn og út úr höfuðborgarsvæðinu. Og síðast en ekki síst, þegar þessi gætt að jafnræði gildi meðal íbúa og skattgreiðenda landsins. Þessar aðstæður eru ekki til staðar núna eins og málið er sett fram af hálfu meirihlutans. Herra forseti, mig langar að ræða jafnræðið aðeins áfram. Það er ljóst að hlutur stórhöfuðborgarsvæðisins í heildarfjárframlagi ríkissjóðs til samgöngumála er mun minna en hlutfall skatttekna ríkissjóðs af ökutækjum á þessu sama svæði. Það er eitt af þessum málum þar sem einfaldlega ríkir samfélagsleg sátt og skilningur á því að ef málum væri ekki hagað svona yrði næsta lítið brýnar framkvæmdir í hinum dreifðari byggðum. En nú er verið að ganga mun lengra í álögum á íbúa stórhöfuðborgarsvæðisins með skattlagningu. Og ég kalla þetta skattlagningu vegna þess að eins og málið er kynnt
og lagt fram, þá leiðir af því, þá það allt undir sem í slíkri skilgreiningu felst. Það til dæmis ekki í umsögn meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, þar að segja það kemur fram þar að ekki gert ráð fyrir að fjárframlag ríkissjóðs til samgönguframkvæmda lækki vegna gjaldtöku á þessum framkvæmdum sem nefndin leggur til að verði fjármögnuð með veggjöldum. Þar að segja á meginstofnæðirnar 3 út frá höfuðborgarsvæðinu. Hins vegar segir að það svigrúm sem þá myndast, þar að segja að það verði ekki lengur fjármagnað á ríkissjóði eins og áætlun gerir ráð fyrir að hluta, heldur með veggjöldum, það svigrúm verði nýtt annars staðar. Og það tekið til tengivega og það tekið til ferðavega út á landi og svo framvegis, vissulega ekki nákvæmlega útfært, en þannig þetta. Þannig að svigrúmið það sem inni í fjárframlögum ríkissjóðs núna vegna framkvæmda við þessar 3 meginstofnbrautir, svo koma vegatollarnir inn, íbúar suðvesturhornsins munu bera hitann og þungan af því og svigrúmið fyrir annað. Þetta ekkert annað en viðbótarskattlagning á íbúa suðvesturhornsins. Sama má segja en þá fyrirætlun að taka þessa vegi alla fyrir í einu, þar að allar leiðir inn og út úr borginni verða háðar veggjöldum og íbúar hafi ekki aðra leiðir að velja, hafi þeir á annað borð huga að búa hér. Það skattlagning. Og nánari skilgreining, þetta svæðisbundin skattlagning, herra forseti. Það eins að taka hér. Ég hef áhuga á því að koma að almenningssamgöngum í annarri ræðu sem ég í bjartsýni minni taldi mögulegt að yrði aftur í dag eða kvöld, en mér sýnist nú að það þurfi að frestast eitthvað sinn. En hér langar mig að taka borgarlínuumræðu. Borgarlínan samvinnuverkefni allra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu sem þvert á flokkapólitík hafa sammælst þetta nauðsynlega verkefni, því mikilvægasta í hinum mjög svo brýna almenningssamgangnamála flokki. En það sem vel ætti að vera, myndu almenningssamgöngur á landsvísu skipa heiðursæti í samgönguáætlun stjórnvalda, hvort sem til 5 eða 15 ára. Ástæðan augljós og það má nefna atriði á borð við áhrif á búsetuval, samgöngumáta, þar með bæði umferðarþunga og umferðaröryggi og síðast en ekki síst loftslagsmál, sem eitt stærsta og mikilvægasta verkefni sem ríkisstjórnar okkar tíma standa frammi fyrir, hvar í heimi sem En án stór átaks á borð við borgarlínu verða þessi markmið ekki að veruleika. Þau mun ekki nást. Samgöngukerfi höfuðborgarsvæðisins mun til dæmis ekki ráða við fjölda einkabíla í umferðinni, né munu íslensk stjórnvöld nálgast skuldbindingar sínar í loftslagsmálum. Og hverjar eru þá skuldbindingar stjórnvalda í málefnum borgarlínu? Jú, raunverulega aðkoma felst í því að setja samtals 800 milljónir króna í verkefnið í samgönguáætlun til næstu 15 ára, þar að segja á næstu 2 árum. Og ekki meira, raunveruleg aðkoma. Og svo því að í áliti meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar kemur fram að tilteknar framkvæmdir í áætluninni séu í raun hluti af byggingu borgarlínu og stofnleiða á höfuðborgarsvæðinu. Þeim hluta sé unnt að flýta með fyrirhugum veggjöldum á stofnleiðum. Og það má gera alvarlegar athugasemdir við það sem lesa má út úr þessu að framkvæmdir sem meirihlutinn gerir ráð fyrir að íbúar höfuðborgarinnar fjármagni sjálfir með veggjöldum séu innlegg ríkisstjórnarinnar í borgarlínu og mér þætti vænt að fá leiðréttingu ef þetta misskilningur, mislesið út úr tillögunum. Minnihlutinn styður tillögur meirihluta nefndarinnar 300 milljóna króna framlag á þessu ári en leggur síðan til að á árunum 2020–2023 verði álagt framlag ríkisins til verkefnisins 2 milljarðar á hverju ári svo tryggja megi að þetta verkefni verði að veruleika hið fyrsta. Eins leggjum við til breytingu á samgönguáætlun 2019–2033 þannig að gert sé ráð fyrir nauðsynlegum kostnaði, nauðsynlegri fjármögnun á 2. og 3. tímabili samgönguáætlunarinnar. Hvað varðar flugsamgöngur telur minnihluti umhverfis- og samgöngunefndar að sá tími sem til stefnu fram að því að ný og endurskoðuð samgönguáætlun verður lögð fram næsta haust eins og boðað hefur verið
telur hann rétt að verði nýttur í að fara ofan í kjölinn á tillögum starfshóps samgönguráðherra leiðir til að ná fram hagkvæmni í rekstri innanlandsflugvalla og lægri flugfargjöldum. Sérstaklega brýnt að þær tillögur verði unnar í samhengi við úrbætur í almenningssamgöngum land allt og það ekki síst skortur á sýn í þeim hluta sem gerir að verkum að það brýnt að nota næstu vikur, mánuði í að vinna þetta mál áfram. Áherslur og markmið í loftslagsmálum þurfa að vera áberandi í þessari vinnu, annað óásættanlegt, hvort sem litið til skuldbindinga Íslands á alþjóðavettvangi eða ábyrgðar íslenskra stjórnvalda gagnvart komandi kynslóðum. Og í því samhengi má til dæmis nefna staðsetningu miðstöðvar innanlandsflugs í hjarta Reykjavíkur. En úrbætur þar á geta leikið lykilhlutverk í því að ná fram settum markmiðum hvað varðar samgöngur á höfuðborgarsvæðinu, jafnt flæði umferðar sem öryggi, dreifingu ferðamanna landið og loftslagsmál. Síðan að lokum, herra forseti, fyrirliggjandi samgönguáætlun efnismikil. Margt af því sem þar kemur fram hefði verðskuldað ítarlegri umfjöllun á lokaspretti vinnu umhverfis- og samgöngunefndar líkt og hún gerði á fyrri hlutanum. Aðkoma, skoðanir og tillögur þeirra fjölda hagsmunaaðila sem svöruðu kalli nefndarinnar, sendu inn umsagnir og mættu á fundi hennar hefði mátt fá meira vægi í loka niðurstöðum. En gott og vel, það þótti aðrir hluti mikilvægari, ófullkomnar hugmyndir mögulegt framtíðarskipulag fjármögnunar sem síðan hvort sem á dagskrá eftir 2 mánuði eða svo. Leiddi til þess að samgönguáætlun lögð fram eins og við sáum hana hér og álit meirihlutans með þeim áherslum sem það hefur. Vinnu umhverfis- og samgöngunefndar varðandi mikilvæg samgöngumál, varðandi fjármögnun og forgangsröðun í einstaka landshlutum í takt við óskir og vilja og þarfir þeirra sem þar hafa komið fram slegið á frest. Ég vona að niðurstaðan verði sú að við fáum tækifæri til að fara vel ofan í þau mál og vinna þau raunverulega með, hlusta á óskir þessara aðila þegar kemur að því að fara yfir nýja boðaða samgönguáætlun hæstvirts ráðherra næsta haust. En þess að á þessum fundum komu sannarlega fram margar góðar ábendingar, ekki síst vinnulagið, samstarfið, hvernig hægt væri betur að vinna saman að því að ná niðurstöðu í forgangsatriði sem að sannarlega ekki alltaf snúast krónur og aura, heldur að hlusta á þá sem að næst standa framkvæmdum hverju sinni og ég óska þess að við berum gæfu til þess að fara í þá vegferð við allra fyrsta. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta yfirferð yfir sína sýn á samgönguáætlun sem reyndar ekki alveg, allavega ekki voru notuð svona jafn stór orð eins og felast í minni hluta áliti sem hv. þingmaður skrifar undir, þar sem fjallað meðal annars ótímabæra og skyndilega umræðu meirihluta nefndarinnar veggjöld og þá vildi ég bara minna á að í samgönguáætluninni sem lögð var fram hér í haust á bls. 36 þá sem sagt fjallað afnotagjöld og öll umræðan sem hér fór fram í þingsal í 1. umræðu, allir þingmenn, allra flokka tóku þátt í þeirri umræðu, meðal annars að hugsa út fyrir boxið, afnotagjöld, veggjöld og voru reyndar flestallir frekar jákvæðir. Þannig ég er svolítið undrandi á afstöðu minnihlutans hérna í þessu samhengi og langar að fá aðeins útskýringar frá hv. þingmanni á þessari stefnubreytingu. Það jafnframt fjallað í nefndarálitinu að það hafi verið of lítið gert og ég er sammála því. Hér verið að bregðast við því, aldrei settir meiri peningar. Hv. þingmaður var í ríkisstjórn í 1 ár. Þá kom ekki fram neinar hugmyndir stórfellda aukningu í samgöngumálum og þess vegna spyr ég hvað hefur breyst? Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, nú get ég ekki gert mikið í því á 2 mínútum ef að hæstv. samgönguráðherra sér ekki muninn á því að ræða veggjöld sem mögulegt innlegg í vinnu
og það að boðað frumvarp breytta fjármögnun í samgöngumálum í mars sé mögulega vísbending um að það sé þá sem málið er að ræðast, og síðan hinu að kollvarpa með viðbótarskattlagningu, eins og ég hef farið hérna yfir áðan, nálgun í samgöngumálum á þéttbýlissvæði borgarinnar. Í því liggur munurinn, og ég hef margoft og frá því að málið kom upp lýst því yfir að það sé rétt að ræða þetta. Ég hef jafnframt farið yfir það hér í máli mínu nokkuð ítarlega af hverju ég tel að sú aðferðafræði sem var notuð sé ekki rétt, og svo því að ég vona að við náum sameiginlegri niðurstöðu í þetta mál. En þess að það þarf eitthvað að koma til. Þetta er ein leiðin að gera þetta svona bratt eins og menn hafa talað um hér á allar stofnleiðir með þessum hraða og taka í þokkabót fjármagn úr samgönguáætluninni, þessari fullfjármögnuðu sem hæstv. Ráðherra nefndi, og setja í eitthvað annað. Það er ekki það sem ég hef nokkurn tímann kvittað upp á. Ég kem að hvað hefur breyst í einhverju öðru. Þá veitir andsvar síðari sinni hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, þetta er mjög áhugavert vegna þess að mitt sjónarmið er það að hér var lagt af stað í upphafi umræðu samgönguáætlun nákvæmlega það að hugsa út fyrir boxið vegna þess að það væri svo mikil eftirspurn eftir í að byggja hraðar upp. Þrátt fyrir að við erum með fjármagn sem aldrei fyrr hefði verið sett í samgönguáætlun. Og það var nákvæmlega umræðan sem var í þinginu, og núna er verið að afgreiða samgönguáætlun með heimild til framkvæmdarvaldsins að útfæra þessar hugmyndir. Á þingmálaskrá minni í haust var hugmyndir að það kæmi frumvarp hér í mars þetta mál. Nú erum við að ræða það að það muni skýrast hér í vor, fjármálaáætlun og annað. Þannig að umræðan er fullkomlega eðlileg. Hún er hvorki skyndileg né ótímabær. Hún er á réttum stað. Og svo höldum við áfram að ræða þetta hérna í mars og svo við framlagningu vonandi samgönguáætlun næsta haust þegar við sjáum hvernig þetta spila saman. Eitt af því sem hefur rætt af því að hv. þingmaður hefur verið að tala hér svæðisbundna gjaldtöku, eru hugmyndir sem að meirihlutinn í borginni, sem hv. þingmaður og hennar flokkur á aðild að, eru með sérstakar óskir að fá að taka gjöld hér á höfuðborgarsvæðinu til að byggja upp almenningssamgöngur og stofnbrautir og koma að rekstri eins og gert í mörgum borgum. Er hv. þingmaður ekki sammála þeirri leið, eða er það eitthvað sem að heitir svæðisbundin skattlagningu í augum þingmannsins? Á svara andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Ég þakka hæstv. Ráðherra andsvarið. Og við erum þó búin að komast að því niðurstöðu að við erum ósammála það hvernig að þessu máli var unnið, og ég bind ennþá vonir það að við verðum minna ósammála endanlega útkomu. Það er alltaf hægt að láta sig vona. Varðandi það hvort að ég sé ósammála hugmyndum borgaryfirvalda einhvers konar gjaldtöku innan borgarmarkanna, þá fyrsta lagi fer það eftir nánari útfærslu, en svo lengi sem aðrir samgöngumöguleikar eru í boði, og þá kalla ég nú enn og aftur á hluti eins og borgarlínu, aðrar almenningssamgöngur, eða bara aðrar leiðir þar sem ekki krefjast gjaldtökunnar, þá erum við að tala allt öðrum hlut. Þá erum við að tala skilgreiningu á gjaldtöku, og þessi hugtök skipta einfaldlega máli. Þannig að nei, ég er ekki endanlega og algjörlega ósammála því, til meira þess að það getur verið fín leið, en að uppfylltum þeim sömu skilyrðum og ég hef lýst eftir að sé til staðar þegar við tölum veggjöld í samgöngumálum á landsvísu en ekki svæðisbundna skattlagningu. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, mig langar að spyrja hv. þingmann svipaðra spurninga eins og ég spurði aðra þá sem að skrifa, hv. þingmann Helgu Völu Helgadóttur sem að skrifa einnig undir nefndarálit minnihlutans. Hvernig þau eru raunverulega til að leggja til að þessi 13 milljarðar á ári næstu 4 til 5 árin verði fjármagnað. Hvar ætla þau að fá þessa fjármuni? Erum við í alvörunni að sjá hér nefndaráliti minnihlutans þar sem eru engar konkrét tillögur hvernig á að bregðast við þessum fjármögnun á þessum tillögum, hvernig má efla samgöngur á höfuðborgarsvæðinu eingöngu? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, ég þakka andsvarið sem er eins og, ef ég heyri rétt,
kollegi minn og annar fulltrúi minnihlutans á álitinu fékk. Og því er til að svara að við teljum upp ákveðnar leiðir, það eru ákveðnar tillögur. Sumar þykja mér fýsilegar en aðrar. Ég nefndi í ræðu minni til dæmis sölu ríkiseigna. Það er ekki á álitinu, einfaldlega vegna þess að það er ekki fullkomin samstaða okkar þetta frekar en ég ímynda mér að sé meðal ríkisstjórnarflokkanna. Ég er ekki ráðandi hér, ég er ekki meirihluta, ég ræð því ekki hvaða leið er farin, en þetta eru allar þær tillögur sem eru upp á borðinu og í ljósi þess hve mér þykir þessi leið með veggjöldin eins og ég lýsti í ræðinu og aftur í andsvari við hæstv. Ráðherra áðan ekki ganga upp, ekki allar þessar leiðir í einu, ekki á sama tíma og það er tekinn peningur út fjármögnun ríkissjóðs til þessa sama svæðis og settur annað, þá tel ég það eignarmessu virði að fara í aðra þætti og þetta eru þrátt fyrir allt, þetta eru háar fjárhæðir, þetta eru samt 13 milljónir sem á auðveldlega að sækja í einhverja af þessum öðrum tillögum, jafnvel samhliða. Forseti vill minna hv. þingmenn á því að samkvæmt þingskapalögum reiknað með að forseti sé ávarpaður í byrjun ræðu. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ef ég skildi orð hv. þingmanns rétt að þá þar sem hún er í minnihluta er í lagi að leggja fram tillögur sem að gangi ekki alveg upp eða eru ekki alveg útfærðar, það verður þá bara svo að vera. En þá langar mér að spyrja út í þessa setningu úr minnihlutaálitinu, með leyfi forseta, ekki verður annað séð en að ríkisstjórnin sé viljandi að setja nauðsynlegar vegframkvæmdir aftar í samgönguáætlun til þess að geta síðan flýtt þeim með veggjöldum. Því spyr ég, hvaða framkvæmdir settum við framar öðrum? Hvaða framkvæmdir hér eru á undan þessum öryggislega nauðsynlegu vegframkvæmdum? Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, hvað varðar fyrri hlutann? Þá spyr hæstv. Þingmaður hvort að ég telji það í lagi að sem fulltrúi minnihlutans að leggja fram ófullbúnar hugmyndir. Má ég vísa í orð þingmanna meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar sem ítrekað hafa lýst því yfir að hugmyndir veggjöld séu ófullkomnar. Það eina sem situr þar upp er að þessar framkvæmdir á að fara í fullkomlega ófullkomið og ófullbúið. Fullkomlega. Óljósar hugmyndir svæðisbundna skattlagningu á íbúða suðvesturhornsins. Þannig, herra forseti, ef eitthvað er, þá myndi ég nú telja meira bit í tillögum minnihlutans, hvað það varðar. Nú er ég svo reið, ég man ekki seinni hlutann. Takk fyrir. Já, þá er því til að svara að hér hefur frá upphafi verið talað að forgangsröðun í samgönguáætlun sé á þann veg að þær framkvæmdir sem mest eru knýjandi vegna öryggisatriða séu fremstar. Engu að síður eru þessar komnar aftur í röðina og verða bara ekki fjármagnaðar nema með veggjöldum. Hvað sem er fjármagnað í framkvæmd? Ég hef ekki tíma, herra forseti er farin að berja í bjölluna og ég er hrædd við hann núna, þannig að þetta er komið aftur fyrir í samgönguáætlun. Það er fullt úr samgönguáætlun sem eru fjármagnaðar í samgönguáætlun. Nú fór illa hjá forsetanum, það geta fleiri orðið reiðir. Hann sullaði hér niður. En nú veitir andsvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég hafði nú hugsað mér að spyrja á svipuðum nótum og hv. þingmaður sem var hér í andsvari næst á undan og vil því spyrja, kom einhver gestur
fyrir nefndina með þá tillögu að færa einhverja tiltekna framkvæmd sem á áætluninni aftar lengra eða lengra fram í tímann eftir hvað við meinum. Og einhverjar framkvæmdir að mati hv. þingmanns sem ekki uppfylla markmiðum að það sé verið að mæta öryggissjónarmið? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Ég þakka, herra forseti, og ég þakka andsvari líka. Ég óttast það að mér dugi nú ekki 2 mínútur hér til að annars vegar að skilja spurningu hv. þingmanns og hins vegar svar henni. Það sem við erum að tala í þessu áliti að samgönguáætlunin talin að þeir sem hana leggja fram, samgönguyfirvöldin, ekki bara fullfjármögnuð heldur forgangsröðuð með tilliti til öryggisþátta. Þar inni eru ekki þessar stofnleiðir á höfuðborgarsvæðinu vegna þess að þær eru að koma inn með veggjöldum. Hvað þýðir það? Að þær eru á samgönguyfirvöldum ekki taldar jafn brýnar í öryggismálum og þær sem eru í samgönguáætlun. Þetta punkturinn. Og ég sé það á andliti hv. þingmanns að hún annaðhvort skilur mig ekki eða er ósammála. Og ég legg nú bara til að við sem nefndarmenn í umhverfis- og samgöngunefnd setjumst nú bara yfir málið. Vegna þess að þetta okkar nálgun í þessu máli. Það ekki bæði sleppt og haldið. Það ekki bæði hægt að hrósa sér af því að setja þau verkefni sem eru brýnust með tilliti til öryggismála fremst í fullfjármagnaða samgönguáætlun og ætla síðan íbúum höfuðborgarsvæðisins að fjármagna framkvæmdir með veggjöldum sem eru líka rökstudd með því að það séu brýnustu öryggisframkvæmdirnar. Það erum við að tala Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka svarið. Það auðveldar mér mjög að skilja hvað hv. þingmaður að fara, en hins vegar ég algjörlega ósammála vegna þess að það hefur ekki verið hreyft við þessum framkvæmdum. Meirihlutinn hefur ekki lagt fram neina tillögu það. Hins vegar meirihlutinn að segja það ekki ásættanlegt að fara í þessar framkvæmdir á þeim hraða sem fyrir liggur miðað við þá samgönguáætlun sem lögð fram. Þess vegna þurfum við að finna leiðir til að flýta. Hins vegar langar mig þá aðeins að snúa mér öðru. Það lítur hv. þingmaður á samgöngukerfið sem eina heild. Ég hef haft tilhneigingu til að líta á samgöngukerfið sem eina heild, hvort sem það í umsjá ríkisins eða sveitarfélaga, en lykilatriði að við horfum á það sem eina heild. Og svo ætla ég kannski að lokum að koma aðeins inn á það sem ég ætlaði að koma inn á í upphafi, að ég gleðst þó yfir því sem kom fram í máli hv. þingmanns ákveðna hluti sem við erum sammála þar sem að hún tók undir forgangsröðun í áliti meirihlutans. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég þakka andsvarið og spurningin, og ég bara tek undir það, við þurfum bara að halda áfram að vera ósammála hinna nálgunina, en best væri þó ef við innum þetta áfram. Til þess erum við kosin að sinna þessu verkefni. Varðandi það hvort að ég liti á almenningssamgöngukerfi sem eina heild. Fyrirgefðu, samgöngukerfi sem eina heild. Það geri ég sannarlega. Það breytir því ekki að menn hafa mismunandi ábyrgð á því að láta það virka. Það komið inn sveitarfélög og það kemur inn ríkið. Ég meina, það fjármagnað mismunandi ef það það sem eftir mismunandi samningum, ef það sem hv. þingmaður að leita eftir hvernig líti á fjármögnunina. Það alveg ljóst hvar ábyrgð ríkisins liggur í samgöngumálum, til dæmis uppbyggingu almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu og samgöngumálum almennt þar. Þó svo að borgaryfirvöld séu sterk og hafi til þess að borga brúsann í mun hærra hlutfalli en ýmsir myndu segja sanngjarnt. En sannarlega ein heild og þess meira mikilvægt að við vöndum vel til verka og reynum að ná samstöðu þessi mál. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég veiti því athygli í áliti minnihluta Viðreisnar og Samfylkingar. Þetta eru 4 síður hér og það eru 8 línur sem snúa að lokum. Það snúa flugsamgöngur í landinu og það ekkert minnst á flugöryggi eða umsagnir sem komu, alvarlega umsagnir flugvallakerfi uppbyggingu þess og til að tryggja flugöryggi í landinu. Það væri ágætt kannski að fá það fram þá
eitthvað það, hvers vegna það vantar inn í álitið. En kannski spurning líka hvort að hv. þingmaður sé sammála mér að flugið á Íslandi, innanlandsflugið sé hluti af almenningssamgöngum í landinu. Og aftur það, hvort það sé endilega líkindi til þess að íbúar landsbyggðanna, segjum Akureyri, þar sem það tekur 7 klukkustundir og 15 mínútur að fara með strætó á milli og kannski 12 til 14 klukkustundir að fara í almenningssamgöngum með strætó til Egilsstaða frá Reykjavík. Hvar liggja þau mörk að við getum talað almenningssamgöngum með strætó þannig að við getum einhvern tímann reiknað með að það verði einhver almennar samgöngur? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég þakka þetta ansvar frá hv. þingmanni og hressandi að fá flugið inn í umræðuna hér. Ég ætla nú eiginlega bara, ég veit ekki hvort að hv. þingmaður var hér inni þegar ég ræddi í máli mínu hér áðan flugið og talaði það að ljósi þess hve mikil áhersla hefur farið á þessa veggjaldaumræðu og þessar stofnbrautir og þessar brýnu þörf sem að spýta þar í lófana en gera það jafnframt vel. Þá myndi óska ég eftir því að á sama tíma og hér yrði unnið vel og náið með helstu hagsmunaaðilum að uppbyggingu almenningssamgangna um allt land, að þá væri jafnframt farið ofan í saumana á tillögum þeirrar nefndar eða starfshóps sem hv. formaður gegndi forstöðu fyrir og skilaði fínum tillögum. En þess að ég tel að hún hafi ekki fengið nægilega athygli í ljósi þess að það var ýmislegt annað sem þótti brýnna að ræða og í ljósi þess að samgönguáætlun verður tekin aftur upp í haust. Þá óska ég bara eftir því að við fáum frekari vinnu til að vinna þetta saman, þéttrið net, almenningssamgöngur og innanlandsflug. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, stuttur tíminn sem við höfum hér til að ræða þessi mál. Ég spurði spurningana, hvaða tími getum við talað almenningssamgöngur strætó? Eru 7 klukkustundir og 15 mínútur til Akureyrar? Eru 12 til 14 klukkustundar frá Reykjavík til Egilsstaða með strætó? Er það eitthvað sem við getum byggt á þegar við talum almenningssamgöngur í landinu? Þetta bara nauðsynlegt að fá fram, en þess að mér finnst oft umræðan vera hér í þingsal þannig að það eiga allir bara að vera brunandi þjóðvegi landsins í strætó. Er það líklegt að það verði einhvern tímann þannig, ekki rauð að fá lestakerfi, það sé nokkuð ljóst, en bara fá svar við spurningunni. Ég tók alveg eftir umræðinu flugmálin hjá hv. þingmanni áðan, hún var stutt og knöpp og Reykjavíkurflugvöll, ég er ósammála mörgu sem það var sagt og er þá hv. þingmaður sammála því að við höfum að miða við það eins og kemur aftur inn álit núna umhverfis- og samgöngunefndar, allir íbúar landsins eigi að kosta því að komast til Reykjavíkur hvaðan af þessum landinu á 3,5 klukkustund. Það verður fínt að fá svara líka við því. Að allir íbúar landsins eigi að komast til Reykjavíkur á allir landsbyggðinni á 3,5 klukkustund til Reykjavíkur. Já. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Síðar sinni. Herra forseti, ég þakka aftur ansvarið. Ég hef engan sérstakan áhuga á því að það taki mig 12 klukkutíma að komast að sækja nauðsynlega þjónustu. Ég tala nú ekki þá þjónustu sem ég get gert kröfu að stjórnvöld afhendi mér í ljósi þess að ég borga mína skatta og skyldur. Þannig að ég er alveg sammála því að þarna þarf að gera úrbætur. Ég, líkt og aðrir í Viðreisn, við lítum á samgöngukerfið sem eina heild, loftumferðin þar á meðal. En ef að háttvirtur þingmaður er að reyna að fá mig til að taka afstöðu til skýrsluna hér og nú, þegar ég er búin að lýsa því yfir að ég vilji fá meiri tíma til að skoða hana í samhengi við almenningssamgöngur uppbyggingu, þá getur það ekkert við. Það kemur við uppbyggingu. Tel ég að 12 tímar heyri til almenningssamgöngur? Ég skildi ekki spurninguna. Ég vil að þetta sé stytt. Ég vil að allir eigi þess kost á að nýta almenningssamgöngukerfið okkar og ég tel að það sé mjög mikilvægt að það sé unnið í samhengi. Þá er andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti,
Ég vil fyrst þakka framsögumanni málsins, hv. þingmanni Jóni Gunnarssyni, fyrir framsögu hans hér í upphafi þessarar umræðu. Ég á þessu nefndaráliti þannig að ég leyfi mér að segja að í meginatriðum þá komi þau sjónarmið sem ég stend fyrir fram í nefndarálitinu og þannig að já, ég tek undir það, vil taka það sérstaklega fram. En ég vil byrja á að reyna að ramma inn og setja í samhengi það hvað skilaboð voru send út til þjóðarinnar með framlagningu samgönguáætlunar samgönguráðherra hér í byrjun haustþings. Það var meðal annars, má segja, að það hafi verið að Reykjanesbrautin yrði ekki kláruð fyrr en eftir 15 til 20 ár. Suðurlandsvegurinn til Selfoss yrði ekki kláraður fyrr en eftir 15 til 20 ár. Vesturlandsvegurinn upp í Borgarnes yrði ekki kláraður fyrr en eftir 15 til 20 ár. Ég held að við sem hér erum inni getum öll verið sammála um að þessi skilaboð voru engum boðleg. Og í þessu felst engin gagnrýni á hæstv. Samgönguráðherra. Samgönguráðherra var sniðinn þessi stakkur með fjármálaáætlun sem var samþykkt hér síðasta vorþingi, var samþykkt ef ég man rétt í fyrstu viku júní 2018. Og umræðan sem hér í gangi í dag endurspeglar að nokkru marki það sem ég leyfi mér að kalla áhugaleysi sem samgöngumál líða oft fyrir. Ég gerði nú mjög svona, hún var nú ekki nægjanlega djúp, ég gafst ekki tíma til þess, en ég gerði svona nokkra könnun á því hversu margir þingmanna hefðu haft áhyggjur af fjárveitingu til samgöngumála og uppbyggingar samgöngukerfisins þegar var verið að vinna þessa fjármálaáætlun og ræða hana. Þeir voru ekki margir. Ég hélt þarna það sem ég taldi vera og þótti sjálfum innblásna ræðu mikilvægi þess að bæta í fjárveitingarnar, en það voru sáralítil viðbrögð og þetta nú svona upplifun sem ég hef haft af umræðum samgöngumál allt og lengi. Ég vil nú þó að segja að hv. þingmenn Jón Gunnarsson hefur haft mikinn áhuga á þessum málum, fyrsti varaformaður umhverfis- og samgöngunefndar, og Vilhjálmur Árnason, hv. þingmaður, má eiga það að í hvert skipti sem að leyfi mér að segja sem hann kemur hér upp, sama hvert málefnið þá talar hann ástandið á vegakerfi landsins sem almannavarna áhættu. Og það auðvitað þannig með öll þau slys sem að verða á þjóðvegunum og það niðurbrot vegakerfisins sem við höfum upplofað á síðustu árum. Nú er ég búinn að fara yfir svona þetta andrúm sem samgöngumálin mæta í umræðunni gegnum gangandi hér á þingi. Og það auðvitað ágætt að þessi umræða vakni upp í kringum afgreiðslu samgönguáætlunar, en persónulega þætti mér miklu betra ef að umræðan og áhuginn væri jafnari og skilningur á nauðsyn fjárveitinga væri stöðugri. Því að staðreyndin sú að aftur þá var úttekt mín kannski ekki vísindaleg og skoðaði ekki hverja ræði í grunninn, en ég hef ekki séð hv. þingmenn sem tala hér fyrir því að nú skuli bara ganga til þess verks að framkvæma öll þau brýnu verkefni sem tilgreind eru í meirihlutaálitinu og fjármagna þá ríkissjóði. Ég hef ekki séð þessa hv. þingmenn tala fyrir því hingað til að það sé bara sjálfsagt mál og einfalt og þurfi bara ganga til þess að finna þeim verkefnum stað hvað fjármögnun varðar innan úr ríkissjóði. Það bara áhugavert og ágætt að þetta komi fram hérna núna, en það hefur ekki gert það á fyrri stigum, sannarlega ekki. Við erum með gríðarlegan uppsafnaðan vanda í samgöngukerfinu. Má auðvitað segja að það svolítið eftir því hvernig talið en ég held að heildarvandamálið, ef svo má segja, liggi þarna á bilinu 200 til 350 milljarðar í uppsafnaðri nýframkvæmdaþörf og uppsafnaðri viðhaldsþörf. Því að við sem hér erum inni þekkjum það auðvitað öll að viðhaldið hefur verið látið sitja á hakanum mjög rækilega undanfarinn rúman áratug. Og við þekkjum auðvitað ástæður þess að hluta til, en ég held að því miður þá hafi þær nú svo sem ekki haldið allan þann tíma og ég leyfi mér að vísa í svona
áhugaleysi, því miður, það er best að segja hlutina bara eins og þeir eru, að minnsta kosti eins og ég upplifi þá er áhugaleysi á fjárveitingum til samgöngumála gegnum gangandi þegar kemur að umræðu skiptingu ríkisfjármuna. Ég ætla aðeins að fara aftur í skilaboðin sem voru send í samgönguáætluninni sem var lögð fram hér fyrir á haustþinginu, í byrjun haustþings af samgönguráðherra. Ég er búinn að fara í gegnum þann tímaramma sem upplýst var að sýn ríkisstjórnarinnar væri að því er virðist ásættanlegt að Reykjanesbrautin væri ekki kláruð, Suðurlandsvegurinn væri ekki kláraður og Vesturlandsvegurinn væri ekki kláraður. En það er bara svo miklu meira en þetta. Þó að umræðan hér í dag hafi kannski að mestu leyti spunnist þessar stofnæðar inn til höfuðborgarinnar, þá erum við auðvitað að tala það að þessi áætlun, og aftur í þessu felst ekki gagnrýni á því hvernig samgönguráðherra raðaði niður þeim takmörkuðu fjárveitingum sem honum voru veittar úr ríkisfjármálaáætlun. En verkefni sem voru eftir, menn horfðu fram á það að Vestfirðingar væru ennþá stofnbrautavegum, þeir sem væru malarvegir og mætti jafnvel túlka sem moldarvegi á köflum eftir 15 til 20 ár. Ástandið er þannig á ýmsum vegum mestur á fjörðum að flutningabílstjórar þurfa að keðja bílana hjá sér að sumri til ef það rignir svo þeir renna ekki niður brekkurnar. Þetta er auðvitað ástand sem er ekki boðlegt og það er alveg galið ég leyfi mér að fullyrða að ekki nokkur þingmaður hefði leyft sér það að samþykkja samgönguáætlunina eins og lögð fram hérna í haust. Það hefði alltaf orðið einhvers slags átak. Og ein af þeim leiðum, og sú sem er fremst í þessari vinnu, er útfærsla sem snýr að því að innleiða hér kerfi hóflegra veggjalda til þess að spýta mjög rækilega í lófana. Í þessu samhengi hef ég alltaf haldið því til haga, og ég held að ég leyfi mér að segja mjög margir aðrir, og hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason, hann er með fyrirvara á því að nefndarálitinu sem hann er á, nefndaráliti meirihlutans, sem segir efnislega að menn verði auðvitað, og þessara skoðunar er ég, að menn verði að stíga til baka með þessa almennu gjaldtöku á umferð. Því að það er auðvitað þannig, og ég leyfi mér að fullyrða að það hefur enginn haldið fleiri ræður hér í þessum sal síðan ég kom inn á þing en ég það, að ökumenn landsins og umferð almennt er skattpíndur póstur. Það er þrátt fyrir að við tökum virðisauka algjörlega út úr myndinni, ef við horfum á þær skatttekjur sem ríkið hefur af ökutækjum og umferð, þá er innan við helmingur að fara til uppbyggingar og viðhalds vegakerfisins. Það er auðvitað staða þetta er auðvitað ákvörðun. Þetta gerðist ekkert bara í einu vettfangi. Þetta er búið að þróast með þessum hætti árum og yfir langt tímabil. Og ég hefði orðið fyrstur manna til þess að segja, heyrðu flott, semjum bara það að allar skatttekjur af ökutækjum og umferð fari til vegakerfisins og samgöngukerfisins í 5 ár, 10 ár. Þá náum við í skottið okkur viðhaldslega, við getum byggt upp þær stórframkvæmdir sem nauðsynlegt er að grípa til og við getum komið tengivegum og safnvegum í forsvaranlegt ástand. Á sama tíma og við styðjum við innanlandsflugið og almenningssamgöngur þar sem það er nauðsynlegt. En það er engin stemming fyrir þessu hérna inni. Við sáum það bara í frágangi. Ég sé að hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson setur upp svip sem ég veit að ég er ánægður með í svona umræðum. En þegar ég tala að það er ekki stemming fyrir þessu, ég leyfi mér að fullyrða að við fengjum ekki meirihluta hér í þingsal fyrir slíkum tillögum. Og þó að ég væri fylgjandi þeim. Og þá erum við bara á þeim stað að við verðum að leita lausna. Við erum þannig í sveit sett hvað þetta varðar. Þessi veggjöld sem nú eru lögð upp í þessu meirihlutaáliti sem útfærsla sem getur leyst hluta eða stóran hluta þess vanda sem við stöndum frammi fyrir. En það eru líka fleiri kostir sem koma til skoðunar þegar þetta frumvarp hæstv. Samgönguráðherra kemur hér inn í mars eða apríl eða hvenær sem það kemur núna á vorþinginu. Til dæmis hef ég og hv. þingmaður Sjálfstæðisflokksins Óli Björn Kárason talað fyrir því að eignasala ríkisins gæti gengið inn í fyrirtæki eins og þetta sem stofnfjár eða eiginfjárframlag eftir hvernig litið er á það.
Nú, ég heyrði ekki annað eða skildi minnihlutaálit nefndarinnar þannig, hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson leiðrétti mig ef ég er að misskilja það, en í minnihlutaálitinu á bls. 2 undir öryggismál, þar sem talað þann sparnað sem nást getur fram með því að koma vegakerfinu á þann stað sem við erum að horfa til í þessum tilvikum, þá segir meðal annars eftir umræðum mögulegar fjármögnunarleiðir, með leyfi forseta, eða einfaldlega með því að taka tillit til þjóðhagslegs ábata þeirra framkvæmda sem ræðir. Ábatinn mun samkvæmt bráðabirgðatillögum borga upp framkvæmdirnar á innan við áratug. Þessu er ég alveg sammála. En þarna nú ætla ég að leyfa mér að lesa inn í það sem hv. þingmenn sem eru á áliti minnihlutans eru að segja þarna. Þetta er útfærsla af skuggagjöldum, sem þýðir í rauninni það að það er tekið tillit til þess í öðrum fjárveitingum ríkisins að sparnaður náist fram með þessum hætti, og það væri þá nærtækast að þessar fjárveitingar gengu inn til þess opinbera félags sem héldi á framkvæmdunum með fjárveitingum úr annaðhvort almannatryggingakerfinu eða heilbrigðiskerfinu, þar sem sparnaðurinn kæmi fram þar. En að því við búum nú öll í raunheimum, þá er auðvitað ólíklegt að það verði niðurstaðan. Það er ólíklegt að fólk almennt gúdderi það að það verði dregnar saman fjárveitingar til almannatryggingakerfis eða heilbrigðiskerfis einhverja par milljarða á ári, þó að það sé auðveldlega hægt að sýna fram á að sparnaðurinn verði komið fram þar af þessum stórbættu vegtengingum, sérstaklega hér í námunda við höfuðborgina. En ég vildi bara segja þetta til að menn hefðu þetta í huga, að það kemur úr mörgum áttum svo hagræðing og sparnaður, og þetta er tekjuskapandi, að ganga til þessara verkefna. Þannig að fremst í röðinni í mínum huga þetta nauðsyn þess að komast af stað, bara skipta takt hvað nýframkvæmdir varðar, skipta algjörlega takt, því að það sem var lagt upp með í 5 ára fjármálaáætluninni, það sem var áætlað að færa yfir 13,5 milljarða til nýframkvæmda fyrstu 3 árin og síðan 7,8 á ári 5 og 6, ári 4 og 5, það er svo fjarri því að vera nægjanlegt, og ég ætla ekki að endurtaka ræðurnar sem ég hef haldið það. Það eru, en til viðbótar við það stórbætta umferðarflæði og aukna öryggi hér á suðvesturhorninu sem ávinns með þessu, þá þetta margt annað sem hangir á spýtunni hvað framkvæmdir varðar. Og ég ætla að leyfa mér að lesa hér upp með leyfi forseta þá vegkafla sem meirihluti nefndarinnar sér ástæðu til að tilgreina sem vegkafla þar sem svigrúmum myndast til þess að fara mun fyrr í framkvæmdir en annars hefði verið, og sums staðar eru rökin þau að skólabörn skoppi í skólabílum daginn út og daginn inn. Ég leyfi mér að nefna Vatnsnesveginn í því samhengi. En vegir sem eru hér sérstaklega tilgreindir á bls. 7 í nefndarálitinu eru helstir að nefna Skógarstrandarvegur, með leyfi forseta, Skógarstrandarvegur, Laxárdalsvegur, Vatnsnesvegur, Jökuldalsvegur, Gilsá og Arnórsstaðamúli, breyttlega vegar við Hrafnagil í Eyjafirði, Garðskagavegur og vegur milli Garðs og Sandgerðis, Þingvallavegur, Skógarhólar, vegur Borganir og Innstrandavegur. Þetta eru nokkrir vegir þar sem svigrúm skapast hafi þingið, ef svo má segja, kjark til þess að stíga þetta skref núna, sem ég held að verði gæfuspor. Og síðan nefnum við jafnframt 2 staði sem við teljum að svigrúm skapist til þess að bæta aðkomu verulega í því sem myndi teljast brothættar byggðir. Með leyfi forseta, þá leggur meirihlutinn til að flýtt verði sérstaklega framkvæmdum í þágu 2 jaðarsvæða, það er Árneshrepps á Ströndum og Langanesbyggðar á norðausturhorninu, með vegi Veiðileysuháls annars vegar og endurbætur á vegi Langanesströnd ásamt uppbyggingu vegar Brekknaheiði hins vegar.
Þetta auðvitað mál sem skipta gríðarlegu máli fyrir þau svæði sem þarna eru og við sem hér inni vitum að þessar framkvæmdir verða auðvitað ekki, það verður ekki gengið til þeirra á forsendum umferðartalna eða neins þess háttar. Þetta er bara pólitísk ákvörðun að styðja við þessi svæði en hún verður ekki tekin nema fjármunir séu til staðar til að ganga til verksins. Mig langar aðeins að koma hér inn á í þessari fyrstu ræðu minni umræðuna í nefndinni og það hvernig gjaldaumræðan snýr við mér. Það er auðvitað þannig og það er mikilvægt að halda því til haga því það er mikill misskilningur í umræðunni að við séum hér í þessari umræðu að klára útfærslu á veggjöldunum. Það er ekki þannig. Við erum að opna á, þetta er prinsippákvörðun, að opna á annars konar fjármögnun heldur en fjármögnun úr ríkissjóði og hún auðvitað er þeirrar gerðar að hún þarf að eiga sér stað fyrst, síðan kemur útfærslan á þessu sem þarf að eiga sér stað í góðri sátt og samvinnu. Ég er kannski bjartsýnn að tala góða sátt, menn geta nú örugglega haft sittvorar mismunandi skoðanir á þessu, en allavega í góðri samvinnu hér innan þingsins og inn í þá umræðu koma auðvitað hlutir eins og hvort að rétt sé að umbreyta ríkiseignum sem ríkið á í dag í innviðafjárfestingu, hvort við ættum eins og ég skil hv. þingmenn sem eru á minnihlutaálitinu að horfa til þess að útfæra skuggagjaldaleið á grundvelli þess hagræðis og þess sparnaðar sem næst fram með þessari nýju nálgun. Og þannig að sú vinna er eftir og ég held að umræða veggjöld er búin að vera í gangi lengi. Hún var í gangi þegar sá sem hér stendur var aðstoðarmaður samgönguráðherra 2003 til 2006 og hún er búin að vera í gangi held ég alla tíð síðan. Framsögumaður meirihlutaálitsins, hv. þingmaður Jón Gunnarsson, nefndi hér áðan að fyrrverandi ráðherra Kristján Möller hæstvirtur hefði verið með þessa vinnu í gangi þegar hann var samgönguráðherra á tímabilinu 2007 til 2009. Þannig að það er auðvitað þannig að þetta er búið að vera gegnumgangandi umræða hvernig best verði á þessu haldið og ég held að það sem skiptir mestu máli er að notendur vegakerfisins finni sig ekki í þeirri stöðu að þessi veggjöld verði þau niðurstaðan og útfærð með skynsamlegum hætti verði hrein viðbótargjaldtaka. Ég held að við þurfum að horfa til þess að lækka á móti almennu gjaldtökuna, almennu skattlagninguna umferðinni því að hún er gríðarlega mikil og sérstaklega bítur hún hjá þeim sem þurfa að nota samgöngukerfi mikið. Og að því hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson horfir á mig, þá er auðvitað þannig að kostnaðurinn, þó að hv. þingmaður kom hér inn á áðan að hún teldi hærri hlutfall tekna sem af þessu kæmi yrði varið út á landi heldur en hér á höfuðborgarsvæðinu. En það er auðvitað þannig að landsbyggðin ber töluverðan kostnað, umtalsverðan, af því að sækja alla miðlæga þjónustu sem er byggð upp hér á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að það þarf að horfa á þetta bara heildstætt og ég held að við verðum ekki í neinum vandræðum með að vinna það áfram inn í nefndinni. Nú, það eru það eru nokkur atriði til viðbótar. Tíminn fer að styttast í annan endann hjá mér þannig að ég svo sem reikna með að taka fleiri þætti í næstu ræðu en ég vil bara örsnöggt hér í lokin lýsa yfir mikilli ánægju minni með flugkafla þessa nefndarálits. Flugmálin hafa á köflum verið svona, afsakið orðalaginn, svona utan veltu í þessum efnum. Áhuginn hefur legið á vegamálunum þegar áhuginn hefur vaknað og ég held að þetta nefndarálit dragi fram mikilvægi flugsins, byggt á ágætri skýrslu sem hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson var formaður fyrir, hópsins sem vann hana, og aftur umræða styrkingu innanlandsflugsins og fleira slíkt. Ég held að þetta álit meirihlutans og sú breyting sem verður á samgönguáætluninni með því, það eigi eftir að verða fluginu, sérstaklega innanlandsfluginu, mjög til góðs
og ég vil lýsa yfir sérstakri ánægju minni með það. Og þá ætla ég til að gleðja hæstv. Forseta að ljúka ræðu minni hér. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir ágæta framsögu þar sem hann fór vítt og breitt yfir sína sýn á málið. Mig langaði kannski í fyrra skiptið að nefna af því að hv. þingmaður talar um að við séum að opna umræðu veggjöld og þetta sé óútfært eins og hefur komið fram hér. Sæi hv. þingmaður fyrir sér og sú opnun gæti falist í því annars vegar að í stað þess að fjármagna allar 3 stofnleiðirnar inn og út úr höfuðborgarsvæðinu eingöngu með veggjöldum, eins og vissulega er verið að tala um í þessum ófullkomnu tillögum, að það geti verið einhvers konar blönduð fjármögnun. Hvort að til dæmis einhver af þeim hlutum sem við höfum nefnt, sala ríkiseigna, minni afgangur ríkissjóðs sem á móti eru studdur það sem efnahagslega ábóta, vegna þess að hann kemur vissulega þar inn skýrt inn í bækurnar, eins og hv. þingmaður fór yfir þessa skuggafjármögnun. Hvort að eitthvað slíkt sé inn í myndinni og hann sæi fyrir sér að næstu vikur og mánuðir eru nýttar til að ræða hlutina þannig. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held að það hafi alveg komið skýrt fram í umræðunni að nú er ætlað að frumvarp samgönguráðherra veggjöld verði lagt fram, tímasetning í mars hefur verið nefnd. Ég lít svo á að það sé þessi prinsippákvörðun sem við erum að taka núna sé í rauninni forsendan fyrir því að sú vinna geti átt sér stað og verið að einhverju viti. Ég held að það sé mjög spennandi kostur að horfa á það að umbreyting ríkiseigna, bara svo dæmi sé nefnt, sala Íslandsbanka, hluti af afrakstri slíkrar sölu gengi inn í, við skulum kalla það spöl 2, bara svona til þess að búa til konsept utan um opinbera hlutafélagið. Ég held að það væri bara mjög áhugaverð staða að skoða. Það geti þá bæði komið til þess að stækka, auka framkvæmdagetuna eða þá að minnka veggjaldaþörfina á móti. Og skoðun mín á skuggagjöldunum, hún er þeirrar gerðar að ég væri mjög áhugasamur útfærslu á þeim, en ég held að verði snúið hér innan þingsins. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, frú forseti, ég þakka andsvarið. Aðeins á þessum nótum líka, vegna þess að það kom skýrt fram og vel í ræðu hv. þingmanns mikilvægi þess að við horfum horfum á all landið sem heild og tökum tillit til mismunandi þarfa og mismunandi stöðu. Og það er náttúrulega það sem verið er að reyna að gera. Síðan hafa menn kannski mismunandi bera með hagsmuni, mismunandi aðalega misjafnlega mikið fyrir brjósti. Það er eins og gengur og gerist. Og ég velti fyrir mér bara aftur, af því mér þætti áhugavert að heyra sjónarmiðið. Við erum dálítið búin að vera að takast á hér hvort að þetta séu veggjöld, það er að segja notendagjöld, eða hvort þetta sé skattlagning. Og ég hef fært í máli mínu rök fyrir því að ef búið er að búa svo hnútana, ef það verður niðurstaðan, að hér séum að allar 3 stofnleiðirnar sem eru fjármagnar með veggjöldum, þannig að menn komist ekki lönd né strönd inn og út úr borginni án þess að greiða, það sé ekki aðra leiðir færðar og á sama tíma sé dregið úr hlutfalli skatttekna af ökutækjum inn í þetta sama svæði, þá skattlagningu að ræða. Mér langar í alvöru til þess að fá að heyra bara álit hv. þingmanns á þessari, vegna þess að þetta er eitt af því sem menn eru að bítast Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir annað andsvar. Ég held að það sé nauðsynlegt að nálgast þetta út frá því að allar stofnbrautirnar séu undir á sama tíma,
en að þær séu að fullu fjármagnaðar með veggjöldunum, þar vísa ég bara í fyrra andsvar mitt. Það getur alveg komið til ef að niðurstaðan verður sú að setja einhvers slags stofnfjárframlag eða eiginfjárinnspýtingu inn í það opinbera hlutafélag sem á heldur, þá kemur það alveg til greina í mínum huga. Það var annað atriði sem þú komst inn á. Já, akkúrat. Ég verð nú að viðurkenna, síðan ég kom hér inn á okkar háa Alþingi, þá hef ég kosið gegn öllum skattahækkunum sem handeraðar hafa verið til okkar í tengslum við fjárlagaumræðu, og ég lít þannig á að hér sé flýtigjald að ræða. Þetta menn njóta, sá sem borgar nýtur beins ábata af, þannig að ég er alveg til í að rökra þetta aðeins áfram, en ég svona að óhugsuðu eða lítt hugsuðu máli, þá er ég ekki alveg til í að stimpla þetta sem skatt enn sem komið er, en ég gæti alveg komist að þeirri niðurstöðu að betur íhuguðu máli. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, það hefur verið nokkuð rætt það í þessari umræðu hve málinu hefur verið mjög svo hraðað fyrir hæstv. Umhverfis- og samgöngunefnd, og menn hafi verið að taka hér, eins og hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir orðaði áðan, ákvörðun á einni viku og átt að þrýsta þessu í gegn án nokkurs undirbúnings. Hv. þingmaður var formaður og er formaður umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis og var það í haust þegar þessi mál voru til umræðu. Mig langar aðeins til að fá bara þá staðfestingu fram hjá honum og þann skilning minn að hann sé réttur, að þó nokkur umræða hafi farið fram þetta mál alveg sérstaklega á milli þingmanna minnihlutans á þessum tíma, og það hafi þar verið almennur stuðningur við að halda áfram með málið, og ég hafi hreinlega fengið þau skilaboð til að færa hæstv. Umhverfis- og samgönguráðherra að það væri land meðal minnihlutans til þess að ná samstöðu þetta mikilvæga mál. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Umræðan var, eins og ég kom inn á í ræðu minni hér áðan, búin að vera gegnumgangandi, og ég held að það hafi á þeim fundum þar sem að samgönguáætlunin var rædd yfir höfuð, held ég að veggjöld eða einhvers slags flýti- eða notendagjöld hafi verið rædd með einum eða öðrum hætti á öllum fundum. Það var sérstök kynning á hugmyndum hv. þingmanns og hv. þingmanns Vilhjálms Árnasonar sem var haldin 20. október, ef ég man rétt. Og það þannig að inn í nefndinni lá það alveg fyrir, og ég get staðfest að ég bar hv. framsögumanni Jóni Gunnarsson þau skilaboð að ég teldi af samtölum mínum að í nefndinni gæti nást full eða svo til full sátt þessa útfærslu eða þessa nálgun. Þannig að ég get alveg staðfest það. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Þetta auðvitað mjög mikilvægt innlegg í umræðunni, virðulegur forseti, vegna þess að hér hefur allt og öðru verið haldið fram. Og það auðvitað mjög bagalegt, þrátt fyrir að við séum nú að virða það að trúnaður ríki það sem sagt er og gert er eða sagt er allavega af einstaklingum á nefndafundum, að þá konaðist þetta fólk ekki við það, og það hefur ítrekað komið hér fram í ræðum þess að þetta hafi verið með einhverjum mjög skömmum fyrirvara og átt að eyðast út. Það er annað sem hefur verið rætt hér, og það er þessi réttlætning gjaldtökunnar ef það er til önnur leið, eins og til að mynda í kjölfaraleiðinni. Ég man að ég og hv. formaður umhverfis- og samgöngunefndar ræddum það á sínum tíma hversu langt væri að fara fyrir Hvalfjörðinn af Vesturlandi sem valkost við Hvalfjarðargöngin, og hvort það jafnaðist ekki á við það að fara, ef þú ert að fara á Suðurnesjum eða Suðurlandi, að fara á Suðurstrandarveginn og Krýsuvíkurleiðina. Er ekki þar með
annar valkostur jafngildur í þessari umræðu eins og var Hvalfjarðargöngin á sínum tíma. Þá svarar andsvari í síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka fyrir andsvarið. Ég hef litið þannig á að umræðan að önnur leið þurfi nauðsynlega að vera til staðar sé á nokkrum misskilningi byggð. Ég hélt hér ræðu í fyrirspurn til hæstv. Samgönguráðherra, ef ég man rétt, fyrir einhverjum mánuðum síðan, þar sem ég fór yfir það að ég teldi skilgreininguna á þessu alltaf lenda á einhvers slags villigötum. Það er þannig að það var auðvitað farið á ökutækjum til Hafnar í Hornafirði áður en hringvegurinn var kláraður. Það er alltaf önnur leið. Hver ætlar að draga línuna, hversu margir kílómetrar þurfa að vera undir til þess að önnur leið sé til? Ég fyrir þá sem að búa upp á Akranesi til dæmis, það er ekki valkostur aðra leið eftir að menn eru farnir að starfa í Reykjavík en búa upp á Akranesi að keyra Hvalfjörðinn á hverjum degi með því takmarkaða viðhaldi sem hann hefur notið og þeirra takmörkuðu vetrarþjónustu sem þar ef ég man rétt yfir svona hörðustu vetrarmánuðina. Þannig og það var mjög fáir, bara eitt orð, virðulegur forseti, það eru mjög fáir sem að koma inn á þetta á nefndarfundum og ég held að þetta sé atriði sem að, ég allavega held að þetta sé ekki lykilatriði. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti. Ég vil spyrja hv. þingmann að því hvort hann sé sammála með því að hér er verið að vinna að kerfisbreytingum í samgöngumálum þjóðarinnar sem aldrei fyrr. Hvort sem litið er til vegsamganga í landinu eða til flugvallana og þeirra og bara flugið almennt í landinu sem er geysi mikilvægt. Það er oft talað og þessi ríkisstjórn hefur verið gagnrýnd fyrir að gera ekki kerfisbreytingar. Það er þusað og tuðað yfir þessu hér dagana langa. En í þessari umræðu þá talar enginn þær gríðarlegu kerfisbreytingar sem er að gera til að styrkja samgöngukerfi landsins og hvaða leiðir menn eru að fara til að ná þeim markmiðum í þeirri stöðu sem við erum og hvernig eigi að fjármagna þetta gegnum notendagjöld. Það er raunverulega leiðarstefið í öllu þessu máli. Þannig að ég er hv. þingmaður sammála því að hér séu að fara kerfisbreytingar þar sem við byggjum á notendagjöldum og horft sé til lengri tíma. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég var nú einmitt að reyna í ræðu minni meðal annars að útskýra þá kerfisbreytingu sem er horft til í þessari vinnu og eins og ég kom jafnframt inn á þá entist mér ekki tími til að fara yfir flugmálin. Ég geri það í næstu ræðu minni en ég hef auðvitað mikinn áhuga á þeim en 20 mínúturnar eru fljótar að líða. Ég gæti auðvitað komið með einhvern útúrsnúningsbrandara núna að þessi ríkisstjórn sem oft er sagt að gangi fyrst og fremst út á það að verja stólana og sé lítt til áhugasömum breytingar. Þannig að við loksins tekist þetta undir formennsku Miðflokksmanns í umhverfis- og samgöngunefnd. Já, ég sé að þingmaðurinn er ánægður með þetta svar. En hvað spurninguna varðar, þá er þetta sannarlega kerfisbreyting. Og ég held að það mikilvægasta er að hér erum við flest öll inni að þér virðist sammála það að það þarf að gera mikið átak í samgöngumálunum og síðan eins og ég lýsti yfir í ræðu minni áðan, ég bara mjög ánægður með þá vinnu og þá afstöðu sem liggur þarna í tengslu við umhverfi flugsins. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti. Síðan langar mig áfram að spyrja varðandi almenningssamgöngur og skilgreiningu á þeim. Hvaða hugmyndir þingmaðurinn hefur varðandi hvernig við skilgreinum almenningssamgöngur til að þjónusta þeim byggðum sem lengra eru frá Reykjavík, eins og ég kannski komið inn á hér fyrir í dag. Strætó til Akureyrar er 7 klukkustundir og 15 mínútur. Til Egilsstaða frá Reykjavík eru 12 til 14 klukkustundir. Hver er tilfinning fyrir þeirri umræðu almenningssamgöngur sem snúa þessum þætti? Þannig að við sjáum það í áliti minnihluta að þá virðist almenningssamgöngur
vera lykilorðið einhvern veginn sem snýr að þessu og maður fær kannski ekki almennilega fram hvar þessar skilgreiningar eru hjá hv. þingmanni eða sem sagt í varðandi almenningssamgöngur. Ég held að við þurfum kannski að fara miklu ítarlegri bara fara í gegnum þetta hér á þingi, hvar menn ætla að leggja mörkin hvað menn tala alvöru almenningssamgöngur. Er það þegar þú ert 12-14 stundir að fara á milli staða í strætó? Þá svarar andsvar í síðara sinn hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, því er auðvitað fljótt til að svara að það að vera í 12-14 tíma frá Reykjavík til Egilsstaða og hvað sagði hv. þingmaður, 9 tíma á Akureyri? 7:15. Þetta eru auðvitað almenningssamgöngur sem svona fæstir sætta sig við, svo ég orði það nú varlega. Það er auðvitað eitt af markmiðum samgönguáætlunar og hefur verið það alveg síðan 2005 held ég að sé. Ég gæti þurft að leiðrétta það ártal en ekki mörg ár, að fólk eiga þess kost að komast til höfuðborgarinnar þar sem öll miðlæg þjónusta er byggð upp á 3,5 tíma með mismunandi samblandi samgöngumáta. Það byrjar á að keyra þá til dæmis þeir sem fljúga frá Egilsstöðum, keyra einhvers staðar af fjörðunum upp á Egilsstaði, fljúga til Reykjavíkur og sem sagt þessi tími, það er miðað við það að hann sé að hámarki 3,5 klukkustund. Þannig að almenningssamgöngur sem taka 12-14 tíma komast landið á enda með strætó eða rútu, það er auðvitað eitthvað sem eins og ég segi fæstir sætta sig við. Síðustu veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir prýðisræðu og hans efni í þeirri ræðu. Þetta er mér mikið hjartansmál, samgöngumál og mig langar að beina til þingmannsins þeirri spurningu. Nú er það svo að þetta verður alltaf mikið hitamál þegar við ræðum samgöngumál og eðlilega hver vegur að heiman er vegurinn heim hjá okkur öllum sem búum við þetta land. Og núna er það sérstaklega vegna þess að það er kostnaðurinn, gjaldaleiðin og gjaldtökuleiðin og hvaðan peningarnir koma. Og þá langar mig að spyrja þingmennina að því eða innan eftir því með að það er mikill óróleiki í almenning það hvernig kostnaðurinn er greiddur af þessum framkvæmdum sem við verðum að hugsa hérna. Hvernig við róum þann óróleika til þess að komast að meiri sátt framkvæmdina. Mínúta er alltaf fljót að líða. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni fyrir andsvarið. Sannarlega rétt að mínúta er fljót að líða en núna hef ég sem betur fyrir 2 einhverju hluta vegna. Þar fór það. En ég held að það sé nauðsynlegt að horfa til þess, eins og ég kom inn á í ræðu minni, að það verði og á þessum nótum var efnislega rætt inn í nefndinni, þetta kemur fram í fyrirvara hv. þingmanns Karls Gauta Hjaltasonar, að menn horfi til þess að stíga skref til baka hvað almennu gjaldheimtuna varðar á umferð sem er mjög mikil í okkar samfélagi. Og ég held að annars vegar það, hins vegar mögulega lausnir á útfærslu á umbreytingu ríkiseigna eins og til að mynda ég og hv. þingmaður Óli Björn Kárason höfum talað fyrir að verði skoðað. En allavega lykilatriðið er að gjaldtakan verði mjög hófleg og útfærð þannig að magnafslættir séu til staðar fyrir þá sem nota mörg gjaldhlið til dæmis á hverjum degi og þar fram eftir götunum, en útfærslan verði þannig að ábatinn sé alveg greinilegur og áþreifanlegur fyrir þá sem vegakerfið notar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum fyrir þetta svar. Það er nefnilega akkúrat málið að við þurfum að tala mjög skýrt í þessu og til þess að minnka þennan óróleika. Við þekkjum alveg söguna umræðuna
samgöngumálin. Það hefur verið þannig í gegnum árin að það hefur verið útdeilt einhverjum peningum og síðan fara menn að rífast hvaða vegi eigi að fara í. En í það sem að slær mig vel í þessari hugmynd það að þarna heildstæð áætlun og þann verður farið bara eftir einhverjum tímaramma í hverja aðgerð fyrir sig og þannig að óróleikinn í dag snýr aðallega að þessu með kostnaðarhliðina og eins og þingmaðurinn kom inn á áðan að með afslætti og annað slíkt í gjaldtöku hljómar mjög vel í mínum eyrum og ég held bara reynslu okkar af Hvalfjarðargöngum og öðru slíku hafi reynst mjög vel þannig að það sé mjög skýrt talað í þessum undirbúningi þannig að fólkið í landinu verði rólegra yfir þessu þegar að framkvæmdin kemur. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég held að þetta sé hárrétt hjá hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni. Það eru þó auðvitað svona ákveðin takmörk fyrir því hversu skýrt hægt að tala bara út af því að frumvarpið sem ætlað að ramma þetta inn kemur ekki fram fyrr en núna í mars ef það tímaviðmið notað sem að hæstv. Samgönguráðherra kom fram með hér fyrir í dag og hefur svo sem verið kynnt inn til umhverfis- og samgöngunefndar þannig að við miðum við það. En ég get sagt fyrir sjálfa mig, nú hef ég keyrt árum saman Hvalfjarðargöng og það fyrirtæki sem ég var framkvæmdastjóri fyrir áður borgaði drjúgan vegskatt þar í gegn, eða gjald. Og þetta menn verða að upplifa að hagurinn af þessu sé umtalsverður. Í þessu samhengi það bæði tímasparnaður, eldsneytissparnaður, öruggari vegir, betra flæði, þannig að það margþætt, en lykilatriði að menn upplifi ekki að þetta sé hrein viðbótargjaldtaka ofan á þegar mjög skattpíndan hóp ökumanna. Forseti vill átelja framkomu hv. þingmanna Þórhildar Sunnu Ævarsdóttur og Björns Leví Gunnarssonar við upphaf ræðu hv. þingmanns Bergþórs Ólasonar hér áðan. Jafnframt vill forseti minna á orð fyrrverandi forseta þings sem sögð voru við álíka tilefni í þingsal í nóvember 2012 þegar hann sagði að atvik af þessum toga eru ekki við hæfi og að í þessum sal tjái menn sjónarmið sín og viðhorf úr ræðustól. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Nú er ég búin að hefja kynningu. Ég var beðin að bíða á meðan ég tækir kynningu. Okay. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti. Ég kem hérna upp til þess að bera af mér sakir. Nú er það svo að hv. þingmenn hafa kosið að fara í einhvern sérkennilega leiðangur, annars vegar að væna þá sem hér stendur að sofa á nefndarfundum svo að eftir tekið í málgagni hv. þingmanns Jóns Gunnarssonar, sem og að hafa ekki fylgst með á fundum í allt haust þegar að hin nýja samgönguáætlun Jóns Gunnarssonar og félaga var kynnt í nefndinni í byrjun október. Nú er það svo að sú sem hér stendur ritar fundargerð mjög ítarlega á hverjum fundi en hangir ekki í símanum öfugt við suma þingmenn eða dottar eins og aðrir þingmenn án þess að maður nefni nein nöfn og vil ég því bera þær sakir af mér að ég hafi annars vegar sofið og hins vegar ekki tekið eftir þegar að hin mjög svo sjálfstæða samgönguáætlun Vilhjálms Árnasonar hv. þingmanns og hv. þingmanns Jóns Gunnarssonar var kynnt í nefndinni þann 20. nóvember síðastliðinn. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, að gefnu tilefni þá vil ég nú bara nefna það að ég notaði þetta orðalag hér áðan vegna spurninga hv. þingmanns til mín í kjölfar ræðu minnar og framsögu hér á nefndaráliti meirihlutans samgöngumál. Spurningarnar voru þess eðlis
að þær bentu til þess að hv. þingmaður hefði bara alls ekki verið að fylgjast með á þeim fundum sem eru nýlega haldnir í nefndinni, en þess að svörum við þeim spurningum og eiginlega útúrsnúningarnir sem fólust í spurningunum gátu ekki bent til annars. Já, ég lagði hér spurningu fyrir hv. formann nefndarinnar áðan málsatvik umfjöllun þetta mál af gefnu tilefni orða hv. þingmanns Helgu Völu Helgadóttur það að það hefði tekið viku, þetta hefði verið borið upp og átt að afgreiðast í gegn á einni viku. Hvort að það hefði verið rétt að mér hefði verið færð þau skilaboð til að færa þau hæstv. Ráðherra að það væri ákveðinn grundvöllur í minnihlutanum til þess að ljúka málinu á þessum tillögum sem voru búin að vera til kynningar og umræðu. Það var staðfest af hv. formanni, þannig að mér liggur í augum uppi að hv. þingmaður var að tala gegn betri vitund. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil nú byrja á því að koma hér upp til þess að greina hv. þingmanni frá því að það virðist sem þingmenn meirihlutans séu alls ekki sammála hvernig á að haga málum þegar þeir kinka kolli sitt á hvað eftir því hver spurður það hvort á að leggja veggjöld í öll jarðgöng á Íslandi eða ekki. Sem og þegar þeir eru spurðir hvort að það eigi bæði að leggja á vegaskatt vegna orkuskipta og veggjöld vegna ákveðinna framkvæmda. Og þá skiptir máli við hver talað í meirihlutanum hvaða svör maður fær. Það bara óvart þannig og hefur verið allan tímann og þannig hefur þetta verið inni í nefndinni. Varðandi það hvað formaður nefndarinnar hefur mögulega sagt í 2 manna tali, þá ég óska eftir að hv. þingmaður hlusti á það sem hér sagt, þá það nú þannig að hvað formaður nefndarinnar segir í 2 manna tali eitthvað, ég get ekki borið ábyrgð á því. Ég get hvorki borið ábyrgð á hans orðum við aðra þingmenn eða annað fólk út í bæ. Það alveg ljóst að það var ekkert samkomulag minnihlutans eitt eða neitt. Þetta bara ósatt. Og hann verður bara að eiga það við sig. Það kannski ágætt að hv. þingmaður fari og ræði við aðra þingmenn í staðinn fyrir að reyna að fá okkur að sendiboða hérna. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég vildi bara örsnöggt að því hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir kom hér upp og tilgreindi að kynning hefði átt sér stað í nefndinni þann 20. nóvember. Ég hef mig grunaðan að hafa sagt að hún hefði átt sér stað þann 20. október og ég bara staðfesti að þetta var 20. nóvember sem að kynningin átti sér stað en það breytir því ekki að sú kynning sem hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason fór yfir í nefndinni, hún ekki að eiga sér stað á síðustu metrum þingsins. En ég vil bara staðfesta eins og ég segi, ég ekki búinn að hlusta á eigin ræðu augljóslega, en ég hef mig grunaðan að hafa sagt 20. október sem átti að vera 20. nóvember. Ég vildi bara koma þessu á framfæri. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, fundarstjórn forseta. Frú forseti, ég ætla eiginlega að gefnu tilefni við mig knúna til að koma hingað upp og hafna því að hér sé rætt á þann veg að formanni umhverfis- og samgöngunefndar, hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni, hafi annars vegar verið falið að bera þau skilaboð til meirihlutans að minnihlutinn væri sammála þessari vegferð, né yfir höfuð að hann sé þess umkominn að bera slík skilaboð á milli og mér þykir verulega sérkennilegt í ljósi þess að það á nú ekki að vera hv. þingmanni Jóni Gunnarssyni neitt leyndarmál hvernig hugur minnihlutans, hluta hans að minnsta kosti hefur verið til þessa máls síðustu vikur. Það hefur verið hæguleikur þegar hann mætir á fundi að spyrja nánar það ef það hefur verið einhvers konar vafaatriði. Þannig ég óska hér með eftir því að fá sjálf að flytja mín eigin skilaboð sé eftir þeim óskað annað borð og þegar þessi ætlunin að koma hingað upp og bera þau hvað mér finnst ákveðið mál. Varðandi það að þessi kynning, það gott að það búið að koma fram á leiðrétta, hún átti sér stað 20. nóvember.
Það var umbeðið vegna þess að okkur þótti þetta orðið ansi hjákátlegt að á sama tíma og nefndin sat og ræddi samgönguáætlun ráðherra voru þingmenn Sjálfstæðisflokksins í nefndinni á ferð landið að kynna sínar hugmyndir. Þannig að við báðum nú einfaldlega að fá þessa kynningu til þess að vita hvað væri rætt þar. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, þegar hv. þingmenn fara að koma hér og tala að aðrir séu með dylgjur þá eða segja ósatt, þá finn ég mig knúinn til að koma hér upp og mótmæla því að í hv. umhverfis- og samgöngunefnd hafi verið rædd einhver önnur samgönguáætlun heldur en við ræðum hér í dag. Ég bara sé hvergi þingskjal aðra samgönguáætlun. Það er engin þingskjöl til það og ég kannast ekki við að hafa lagt neina aðra samgönguáætlun fram. Þannig að þetta er náttúrulega ekkert nema dylgjur frá þeim sem saka aðra dylgjur. Svo það sé algjörlega hér sagt á hreinu, en það er rétt. Ég hef talað fyrir vissum hugmyndum. Ég hef verið með vissa kynningar og fór með það fyrir umhverfis- og samgöngunefnd og ekkert nema sjálfsagt. En ég vil líka benda á það, viðst þetta snýst hvenær umræðan hófst í nefndinni, að þá skipaði hæstv. umhverfis- og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra starfshóp í upphafi síðastliðins árs fyrir ári síðan veggjöld. Stuttu síðar kom formaður nefndarinnar og kynnti fyrri tillögur sínar, Eyjólfur Árni, fyrir umhverfis- og samgöngunefnd. Þannig að það er ár síðan umhverfis- og samgöngunefnd byrjaði að ræða þessi mál. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson fundarstjórn forseta. Það var af því að ég las allavega í vinnu nefndarinnar ekkert í hendi eða neitt einhver veggjöld fyrir að drög að nefndaráliti meirihlutans bárust minnihlutanum. Fram að því að þá var einmitt verið bara svona hugmyndir Sjálfstæðismanna tæknilega séð ekki samgönguáætlun, en í daglegu tali er hún svo sem nefnd það og ekkert að því að hafa það þannig. Þannig að það var ekki fyrir en þá. Það var þarna í upphafi desember, kannski að einhver muni nákvæma dagsetningu þar á. Ég veit að ég er með 11. desember dagsetningu á nefndarálitið, það geti að vera eitthvað aðeins á undan. En það var ekki verið þá sem við vissum að það var einhver alveg á bakvið einhverja veggjalda umræðu í tengslum við samgönguáætlun. Að það byrjaði þar og kom okkur algjörlega opna skjöldu. Hitt bara umræður almennar, hvað finnst ykkur veggjöld? Það er mjög áhugavert. En engin alvara á bakvið það fyrir að nefndarálitið barst og þá þurftum við að fara að hefja umræður og kalla eftir umsögnum þá útfærslu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólason fundarstjórn forseta. Frú forseti, það er náttúrulega öllum landsmönnum ljóst að ef þú ætlar að fara að setja vegaskatt, vegatolla eins og verið að leggja til í þessu nefndaráliti, að það þarf umræða það. Og allir landsmenn vilja geta tekið þátt í þessu umræðu og allir aðilar sem sendu umsagnir við þetta, þeir vissu ekkert hvernig þessi útfærsla hjá meirihluta og umhverfis- og samgöngunefndar var. Þeir vita bara ekkert það, vissu ekkert það hverjar endanlegar útfærslurnar væri. Minnihluti vissi það ekki heldur. Þannig að þetta er bara svona klassísk frekjupólitík í anda Jóns Gunnarssonar, hv. þingmanns, situr hérna í salnum. Þetta gerðist líka á síðasta kjörtímabili. Þá var hann ráðherra, var hann formaður atvinnuveganefndar, fær þingsályktun virkjunarkosti, einn breytingu og treður fullt öðrum inn í þingsályktunartillöguna. Það var að vísu, hægt að segja kannski sama þingsályktunartillaga en treður bara nýjum virkjunarkostum inn í. Í þessu tilfelli fær hann einhverja samgönguáætlun og treður algjörlega nýjum útfærslum á gjaldheimtu sköttum eða gjöldum frá landsmönnum inn í sína meirihluta tillögu sem á síðan að fara hérna í gegn. Þetta er klassísk frekjukallapólitík hjá Jóni Gunnarssoni. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir og ræðir 5 ára samgönguáætlun. Virðulegi forseti. Hér fer nú fram seinni umræða samgönguáætlun sem hefur verið lengi til umfjöllunar í nefnd og fyrir liggur ítarlegt nefndarálit ásamt breytingartillögu frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar og það álit og breytingartillögu styð ég.
Þá styð ég einnig og tók þátt í að vinna breytingartillögu Jón Gunnarsson lagði fram hér í dag og fyrir liggur á þingskjali 890. Nefndarálitið tillögu til þingsályktunar 5 ára samgönguáætlun fyrir árið 2019 til 2023 og það aðgerðaáætlun og síðan fjallar nefndarálitið tillögu til þingsályktunar samgönguáætlun fyrir árin 2019 til 2033 og það 15 ára áætlunin. Ég ætla svo að byrja á því að ég verð að geyma það aðeins. En ég ætla þá bara að byrja því að drepa ýmis atriði, bæði nefndarálitunum og tillögunum eins og þær voru lagðar fram í haust. Í stuttu máli felst afgreiðsla meirihluta nefndarinnar í því að lagðar eru fram minniháttar breytingartillögur sem hafa áhrif á framkvæmdir fyrir árið 2019 og 2020 og leiða fyrst og fremst að breytingum sem hafa orðið á framvindu verka í umsjá Vegagerðarinnar. Auk þess svo lögð fram tillaga að haldið verði áfram að vinna að útfærslu gjaldtöku í samgöngum. Það engin tillaga útfærsluna sem liggur hér fyrir og það það sem ég ætlaði að byrja á að lesa upp hérna en ég verð að gefa mér aðeins meiri tíma til að finna það í þá setningu. Og ég vil leyfa mér að furða mig á þeim misskilningi sem kom fram í máli sumra þeirra sem hér tóku til máls undir liðnum fundarstjórn forseta. Þó nú sé verið að setja meiri pening í samgöngur en nokkurn tíma áður bar gestum sem kom fyrir nefndina saman það að það sé ekki nóg. Ef við eigum að komast á ásættanlegan stað varðandi öryggi, umhverfismál, greiðar samgöngur og tengingu byggða verðum við að finna leiðir til að flýta framkvæmdum á næstu árum. Það þýðir að skoða þarf aðrar fjármögnunarleiðir en þær sem nú eru fyrir hendi. Eins og ég hef áður sagt úr þessum ræðustól þreytist ég ekki á að tiltaka það að samgöngur skipta miklu máli og hafa áhrif á alla. Þær eru stærsta byggðamálið og jafnframt heilbrigðismál, menntamál, velferðarmál, umhverfismál, menningarmál og atvinnumál. Það að við höfum í áratugi lagt áherslu á að bæta samgöngur jafnt og þétt allt land tel ég eina af mikilvægum ástæðum þess að okkur hefur borið gæfa til að byggja upp þá velferð sem við búum við hér á landi. Áætlunin sem við ræðum nú var og fullfjármögnuð í fjármálaáætlun og meira fjármagn áætlað til vegakerfisins en nokkru sinni áður. Samt niðurstaða af samtölum við gesti nefndarinnar að allt of mörg ár séu þar til við náum á ásættanlegan stað í viðhaldi og nýframkvæmdum í vegakerfinu. Það í raun sama til hvaða landshluta, landsvæðis eða vegflokks litið. Vinna vetrarins hefur kennt mér að við verðum að finna leiðir til að fara hraðar í samgönguframkvæmdir en svigrúm í fjármálaáætlun gefur okkur færi á. Og til þess eru vissulega fleiri en ein leið. Þegar samgönguáætlun var lögð fram, kynnti samgönguráðherra meðal annars að unnið sé að heildarendurskoðun á gjaldtöku í vegakerfinu og áætlað að frumvarp gjaldtöku í samgöngum verði lagt fram í vor. Við þá stefnumótun mikilvægt að horft sé á heildarmyndina, áhrif orkuskipta, leiðir til að flýta framkvæmdum og stýra umferð. Við erum á ákveðnum tímamótum núna og það mikilvægt að umræða þessar leiðir fari fram samtímis. Í útfærslunni svo mikilvægt að horft verði til jafnræðis og gagnsæis í gjaldtöku og nýtingu fjármuna, auk tæknilegra útfærsla. Þá mikilvægt að almenn og möguleg sértæk gjaldtaka eins og veggjöld auki ekki álögur á einstaklinga umfram þann ábata sem einstaklingarnir njóta af betri vegum. Og yfir þetta fór hv. Þingmaður Ari Trausti Guðmundsson mjög vel hér áðan í sinni ræðu.
Þegar endurskoðun gjaldtöku verður lokið þarf að leggja fram nýja samgönguáætlun og flýta framkvæmdum sem nú eru á öðru og þriðja tímabili samkvæmt forgangsröðun í 15 ára áætlun. Og þegar að framkvæmdum tengdum borgarlínum hefur verið forgangsraðað bæði þeim sem nú þegar eru áætlun og þeim sem kunna að bætast við. Í nefndarálitinu tekur meirihluti undir markmið samgönguáætlana. Það er markmið að samgöngur séu greiðar, öruggar, hagkvæmar og umhverfislega sjálfbærar og skýr markmið jákvæða byggðaþróun. Enda kom ekki fram fyrir nefndinni gagnrýni á þessi markmið. Gestir sem komu fyrir nefndina voru einróma þessa afstöðu það þyrfti átak í vegaframkvæmdum og viðhaldi í öllum flokkum vega. Uppsafnaður vandi væri mikill og brýnt að framkvæmdahraði yrði meiri en áætlað er. Ísland er strjálbýlt og vegakerfið umfangsmikið miðað við fólksfjölda og uppbygging þess hefur alla tíð verið nokkuð á eftir nágrannalöndunum. Fjárfestingarþörfin nú í heild er á milli 350 og 400 milljarðar króna. Og þá verðum við auðvitað að horfa til þess að fjöldi ferðamanna hefur margfaldast á síðustu árum auk þess að þróun og uppbygging atvinnulífsins krefst meiri nýtingar á vegakerfinu. Atvinnusvæði fara stækkandi og fólki sem býr í strjálbýli og vinnur í þéttbýli fer fjölgandi. Ég tel þess vegna brýnt að brugðist verði hratt við þeim vanda sem safnast hefur upp síðustu ár og unnið verði markvisst að því að bæta vegakerfið og samgöngur eins hratt og mögulegt er með tilliti til hagkvæmni, markmiða í loftslagsmálum, jafnræðis og öryggissjónarmiða. Þá hefur verið bent á að samkvæmt hagvaxtarspá Hagstofu Íslands dregur úr hagvexti strax á þessu ári. Það er því að skapast kjöraðstæður til að fara í innviðauppbyggingu og með því að byggja undir framfarir í samfélags- og efnahagsmálum í landinu. Ég ætla að geyma frekari umfjöllun vegakerfið og snúa mér aðeins að almenningssamgöngum og byrja þar á borgarlínunni. Eins og fram er komið þá stöndum við á tímamótum. Við erum að leggja drög að miklum breytingum í samgöngum og eins og vel kom fram hér í sérstakri umræðu borgarlínu í síðustu viku þá hefur staðið yfir umfangsmikið samráð ríkisins og samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu til að móta áætlanir framtíðaruppbyggingu samgangna á höfuðborgarsvæðinu. Ákveðnum áfangum hefur verið náð í samstarfinu og viljayfirlýsing liggur fyrir en frekari vinna er framundan. Það hefur komið fram að takist að breyta ferðamenjum þannig að fleiri noti almenningssamgöngur, hjóli eða gangi munu bílaumferð samt sem áður aukast 24% til 2033. Takist ekki að breyta ferðamenjum verður umferðaraukningin miklu meiri eða alltaf 40%. Það er því mikið í húfi fyrir alla sem ferðast höfuðborgarsvæðið að það takist að byggja upp samgöngukerfi sem tryggir greiða og örugga umferð með sem minnstum umhverfisáhrifum hvaða ferðamáta sem menn kjósa. Til þess þarf að skilgreina og efla samgönguleiðir þar sem áhersla er á greiðar almenningssamgöngur, göngu- og hjólastíga og bílaumferðarinnar. Allar þessar leiðir þurfa að vera vel tengdar milli svæða og við stoppleiðir út fyrir höfuðborgina. Almenningssamgöngur í landinu verða að mynda eina heild í landi, í lofti og sjó. Og borgarlínan er grunnur af raunverulegum valkosti í almenningssamgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Það er að það sé til hágæðakerfi aðgreint frá annarri umferð. Og í breytingartillögum meirihluta við samgönguáætlun er tryggt að hægt verði að fara í þá skipulagsvinnu og útfærslu sem þörf er á árunum 2019 og 2020 þannig að það samstarf geti skilað nánari skilgreiningum á verkefninu, sett verði sameiginleg markmið
og fjármögnun verði útfærð til þess að það verði hægt að fara í frekari forgangsröðun framkvæmdanna, sem að þá yrði tilbúin áður en að kæmi að endurskoðun samgönguáætlunar síðar á þessu ári. En svo almenningssamgöngum utan höfuðborgarsvæðisins. Fram kom fyrir nefndinni að það hafi verið miklir hnökrar á framkvæmd almenningssamgangna innan og milli landshluta og að mínu áliti hefur það ástand varað eins lengi og elstu menn muna frá því við reyndum að koma á almenningssamgöngum. Árið 2012 tókust samningar milli Vegagerðarinnar fyrir hönd ríkisins við landshlutasamtökin og að þau fengju þá fjármuni sem áður var ráðstafað í sérleyfi á svæðunum til að skipuleggja almenningssamgöngur í sínu landshluta. Verkefni fór víðast hvar vel á stað og óx farþegafjöldi víða 20% og þarna urðu miklar framfarir en það fór samt fljótt að bera hnökrum í rekstrinum og þeir hafa farið vaxandi. Farþegum hefur fækkað í kjölfar skorts á fjármagni og ýmis vandkvæði hafa komið upp, meðal annars það sem að sérleyfi hafa ekki haldið og aðrir rekstraraðilar hafa á rauninni fleytt rjómann af umferðinni og það hefur vantað samfellu í kerfið land allt. Öll samtökin hafa því sagt upp samningunum en gengið hefur verið frá tímabundinni lausn út árið 2019 og nú unnið að mótun heildstæðrar stefnu sem næði til samgangna í landi, í lofti og sjó. Það lykilatriði og liður í að byggja framtíðarfyrirkomulag. Einn möguleikinn sem að landshlutasamtökin hafa verið að skoða að kanna fýsileika þess að stofna eitt sameiginlegt félag til að halda utan almenningssamgöngur í landshlutunum. Stefnt að því að nýtt fyrirkomulag taki gildi næstu áramót. Skýrt kom fram á fundum nefndarinnar líka hversu mikilvægt innanlandsflugið fyrir Norðurland, Austurland og Vestfirði. Meirihlutinn tekur því heils hugar undir það markmið samgönguáætlunar að íbúar landsbyggðarinnar eigi þess kost að komast til höfuðborgarsvæðisins á 3,5 klukkustundum, stunda samþættum ferðatíma. Þá ætla ég aðeins að koma inn á samskipti sveitarfélaga og Vegagerðarinnar. Það kom ítrekað fram á fundunum að það þurfi að koma samskiptum Vegagerðarinnar og sveitarfélaganna í fastara form. Og þannig að það verði komið á ákveðnum verklagsreglum til þess að tryggja náið samráð milli Vegagerðarinnar og sveitarfélaga bæði við til að forgangsraða framkvæmdum, undirbúa skipulags- og framkvæmdaáætlanir, samráð varðandi kröfulýsingar fyrir til dæmis vegþjónustu, svo sem snjómókstur og hálkuvörn og dýpkunarframkvæmdir í höfnum og fleira mætti telja. Það meðal annars hluti af því sem þarna hefur komið fram að vegþjónusta í mesta strjálbýlinu sé í rauninni ekki í takti við það að þar sæki orðið undantekningarlaust fólk atvinnu inn til þéttbýlisins. Það mikið rætt umferðaröryggi í tengslum við forgangsröðunina en umferðaröryggi auðvitað bara eitt út af fyrir sig sérstakt mál og fær sérstaka umfjöllun í nefndaráliti meirihlutans. Og sérstaklega langar mig að koma inn á það að sjónarmið umferðaröryggi ungmenna sem við fengum sérstaka kynningu á og að vert væri að huga sérstaklega að þeim leiðum þar sem að ökumenn sem eru að stíga sín fyrstu skref í umferðinni eiga leiðum á leið til framhaldsskóla. Þetta eru víða á þessum leiðum eru víða einstakir hættustaðir sem að ungmennin hafa rauninni verið að safna saman. Við fengum til okkur ungmennar á Suðurnesjunum sem að fór yfir þessi mál með okkur og það var mjög athyglisverð umræða. Og þar á meðal kom auðvitað skýrt fram að vetrarþjónustan lykilþáttur í umferðaröryggi þessa hóps
auk þess að snerta alla aðra hópa sem eru í umferðinni. Meirihlutinn tekur auðvitað undir þessi sjónarmið varðandi umferðaröryggið, en það sem mig langar að árétta hér sérstaklega er að taka undir það markmið í 15 ára áætlunina að tryggja rétta og samræmda skráningu samgönguslysa, sem ég held og mér virðist að sé töluvert ábótavant. Já, það er mikið eftir, en ræðutíminn styttist. Ég held ég fari næst í flugið. En flugstarfsemi á Íslandi hefur margfaldast á fáum árum og þess vegna flugöryggið hefur aldrei verið mikilvægara og ýmislegt fleira sem skiptir okkur miklu meira máli heldur en fyrir bara örstuttu síðan, svo sem aðstaða til kennslu flugs, þar sem vaxandi hópur starfar við flug á Íslandi. Mikil uppbygging hefur átt sér stað á Keflavíkurflugvelli, en aftur á móti hefur dregið verulega úr framlögum til uppbyggingar á öðrum flugvöllum. Það er þess vegna mjög brýnt að bæta net millilandaflugvalla til að tryggja getu til að þjóna sem varaflugvelli fyrir vaxandi flugumferð til og frá landinu með fullnægjandi hætti. Í byrjun desember 2018 skilaði starfshópur ráðherra skýrslu. Hópnum var falið að setja fram tillögur að breyttu rekstrarformi flugvalla innanlands með það markmið að ná fram hagkvæmari rekstri á innanlandsflugi og skilvirkari rekstri flugvalla sem skila sér til neytenda og að móta jafnframt tillögu að gera innanlandsflugið að hagkvæmum kosti fyrir íbúa landsbyggðarinnar og að almenningssamgöngur verði áfram byggðar upp land allt. Og í stuttu máli þá tekur nefndin undir þær tillögur sem að þessi starfshópur lagði fram og leggur fram breytingartillögur í þá átt að þeim verði hrint í framkvæmd. En þær felast í að millilandaflugvöllirnir, Keflavíkurflugvöllur, Reykjavíkurflugvöllur, Akureyrarflugvöllur og Egilsstaðaflugvöllur verði skilgreindir sem kerfi flugvalla með sameiginlegum kostnaðargrunni og Isavia falin fjárhagsleg ábyrgð á rekstri, viðhaldi og uppbyggingu þeirra. Með því geti Isavia lagt á og innheimt þjónustugjöld í samræmi við kostnað félagsins af rekstri kerfisins. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið skuli hefja viðræður við Isavia breytingar á þjónustusamningi sem tekur tillit til hins nýja fyrirkomulags og þeirra ráðstafana sem nauðsynlegar eru svo sem að auka tekjustreymi flugvallakerfisins leið og nauðsynlegu þjónustustigi viðhaldið. Samhliða verði hafnar viðræður á milli samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins og fjármála- og efnahagsráðuneytisins mótun eigendastefnu Isavia eins og stjórnarsáttmálinn kveður á Þessa nálgun tel ég mjög mikilvæga. Og samhliða þá þarf nýtt rekstrarfyrirkomulag þessara flugvalla að leiða til þess að þær fjármunir sem ætlaðir voru til viðhalds og endurnýjunar á árunum 2020 til 2023 færist til eflingar á innanlandsflugvallakerfinu og annarra flugvalla í grunnneti þar sem viðhald og endurnýjun orðin aðkallandi, meðal annars með hliðsjón af öryggissjónarmiðum. Og þá mikilvægt að finna leiðir innan þjónustusamningsins við Isavia til að bregðast við þörf á yfirborðsviðhaldi og þörf fyrir að aukna móttöku farþega í millilandaflugi til Akureyrar. Við þessu þarf að bregðast strax í ár. Og þá í nefndarálitinu áréttar það sem raunar kemur fram í áætlunum eins og var lögð fram að Reykjavíkurflugvelli þarf að viðhalda og byggja upp að því marki að hann sinni því hlutverki sem hann skipar á öruggan og viðunandi hátt þar til sambærileg fullbúin lausn finnst flytjist flugvöllurinn úr Vatnsmýrinni. Og þá eins og áður komið fram mikilvægt að tengja flugvöllinn öðrum almenningssamgöngum. Uppbygging innanlandsflugvalla getur stuðlað að aukinni dreifingu ferðamanna land allt, það bætir aðstöðu til kennslu, tryggir auðvitað öryggi á margvíslegan hátt, svo sem með aðstöðu fyrir sjúkraflug og ýmsan aðra vegur. Nú komið að lokum ræðutíma í þessari umferð og í minni næstu ræðu mun ég meðal annars fjalla niðurgreiðslu á innanlandsflugi og vegaframkvæmdir. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir.
Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir hennar ræðu. Svona eitt og annað sem mig langaði að spyrja hv. þingmann út í og byrja kannski á að spyrja hv. þingmann hvort hún kannist við að þann 4. desember síðastliðinn á fundi umhverfis- og samgöngunefndar hafi hún lagt til ásamt öðrum nefndarmanni, hv. þingmanni Vilhjálmi Árnasyni, að einhverjir fulltrúar í minnihlutanum færu með þeim upp í ráðuneyti til þess að vinna að einhverju útfærslu á breytingum á samgönguáætlun eða útfærslum á hugmyndum veggjöld. Og þú kannist við að þetta hafi átt sér stað á fundinum og að sú sem hér stendur hafi ekki getað farið með í þá fundi og þá nefndarvinnu vegna þess að hún þurfti að sinna öðrum störfum sem formaður í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd daginn eftir, en þar var skipulagður fundur. Hvað varðar ræðu hv. þingmanns þá langar mig að spyrja vegna orða hv. þingmanns að farþegum í almenningssamgöngum hafi fækkað í kjölfar skorts á fjármagni, hvort að meirihlutinn hafi einhverja sýn varðandi framtíð almenningssamgangna Ísland. Því ég greini það ekki í nefndarálitinu, ég sé bara að það er talað að almenningssamgöngur á landinu standi undir sér árið 2019 og mikilvægi almenningssamgangna, hvort að þið hafið einhverja sýn varðandi það hvernig má efla almenningssamgöngur, hvernig hv. þingmanni líst á tillögur minnihlutans varðandi það að efla almenningssamgöngur hérna í nágrannasveitarfélögum þannig að þeir sem þurfi að sækja höfuðborgarsvæðið á hverjum degi vegna náms og starfs geti þá fengið niðurgreiðslu á almenningssamgöngum. Og þá langar mig líka að spyrja aðeins út í varðandi álagningu veggjalda. Ég geymi þessa spurningu í seinna andsvari. Mig langar að spyrja aðeins varðandi sýn hv. þingmanns og meirihlutans varðandi almenningssamgöngur. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Að sjálfsögðu hef ég og aðrir í meirihlutanum sýn á almenningssamgöngur og það er unnið á útfærslunni eins og ég fór yfir í samstarfi Samtaka sveitarfélaga ríkisins og ég hef alltaf verið þeirrar skoðunar að þessi lykilatriði að það sé gert í samstarfi við þessara aðila, en á sama hátt var ég mjög ósammála því á sínum tíma að hver landshluti ætti að útfæra rauninni sitt kerfi án þess að það væri horft á heildarmyndina. Og ég held að það hafi verið einn af stóru göllunum í upphafi. Það hafa vissulega unnist miklir og urðu heilmiklar jákvæðar breytingar, en það er langt í land að ná þessari heild, að tengja saman samgöngur á landi, lofti og legi og það er stóra verkefni. Það er síðan í áætluninni sjálfri ákveðin umfjöllun eins og var lögð fram sem er hluti af minni sýn á málið og ég var bara ekki búin að fletta upp á því áður en ég kom hér í ræðupúltið. En ef við förum svo tilbaka að fundinum sem ég held að hafi nefnt 4. desember, þá er það þannig að á þeim fundi þá voru umræður hvernig skyldi unnið að því að ljúka verkefninu af umfjöllun samgönguáætlun og þar fóru fram umræður milli bara þeirra þingmanna sem þar voru staddir hverjir væru tilbúnir og hefðu áhuga að koma að því að útfæra tillögur og nefndarálit. Og það sneri ekki sérstaklega að veggjöldum, það sneri að öllu því sem að fyrir lá. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir svarið en vil ítreka þá spurningu mína hvernig líst hv. þingmanni á tillögur minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar varðar það að niðurgreiða sérstaklega farmiða eða kort í almenningssamgöngur á landi fyrir þá sem þurfa daglega að sækja vinnu, nám eða heilbrigðisþjónustu í næsta byggðarlag, ef svo má segja. Við erum auðvitað kannski að horfa svolítið mikið hérna á þetta
suðvesturhorn, það er að segja á Suðurlandi, Suðurnesjum, Vesturlandi, af því það er svona, það liggur svolítið á þeim að þurfa að sækja alla þessa þjónustu og þetta er svona eitt atvinnusvæði. Hvernig hv. þingmanni líst á þessar tillögur að fara bara núna kröftuga innspýtingu hvað varðar almenningssamgöngur? Svo er það spurning mín varðandi það að leggja veggjöld í jarðgöng á Íslandi. Það langar mig að spyrja hvaða regla eigi að gilda, hvernig eigi að tryggja jafnræði milli íbúa landsins, hvers vegna á að undanskilja einhver jarðgöng og önnur ekki og það hvers vegna í rauninni kemur ekki fram í nefndaráliti að þau eigi að falla niður, heldur að veggjöld í jarðgöngum eigi að vera viðvarandi, en það tala sérstaklega að veggjöld á vegum eigi að leggjast af þegar að búið er að greiða eitthvað upp. Þannig að mig langar aðeins að fá bara útskýringu frá hv. þingmanni á þessu, hver er munurinn á vegi og göngum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur andsvarið. Ef ég byrja á almenningssamgöngunum þá eru þær auðvitað niðurgreiddar nú þegar og það snýst framlag ríkisins. Það snýst að niðurgreiða almenningssamgöngur. Og að því leyti er hlynnt því, en hins vegar er það svo eitt af því sem við erum að útfæra í þessu samstarfi hvort að það verður einhver breyting á því og hvernig hlutfallið af rekstrarkostnaðinum skiptist á ríki og sveitarfélög. Og eitt af því sem olli landshlutasamtökum vandræðum það að það var verulega niðurgreitt fyrir tiltekna hópa sem voru eldri borgarar, öryrkjar og námsmenn, og svo á endanum var það þannig að það var eini hópurinn sem nýtti samgöngunar. Og það er hluti af vandræðunum sem það verkefni rataði í. En að jarðgöngunum á Íslandi, ef ég les bara upp textan úr nefndarálitinu: innheimta megi veggjald í jarðgöngum á Íslandi samkvæmt nánari útfærslu með undantekningum þar sem svo er ákveðið. Gjaldtöku jarðgöngum verði ætlað að standa undir þjónustu og rekstri jarðganga. Þjónusta og rekstur eru viðvarandi og ekki endanleg, sem er hærri fjárhæð en á samsvarandi löngum stofnvegakafla og einnig hlut í nýbyggingum. Gjaldtakan verði liður í nýrri jarðgangaáætlun sem væri hluti af samgönguáætlun með það að markmiði að ekki verði hlé á uppbyggingu jarðganga. Í þeirri áætlun verði jafnframt tilgreint hvaða jarðgöng falla undir gjaldtöku og í hversu langan tíma. Þarna náttúrulega er bara verið að leggja grófu línurnar, öll útfærslan svo eftir, og hún byggir á þessu jafnræði og gagnsæi, þannig að hluta til ræðst það af því hvernig er hægt að haga þessari gjaldtöku til að stuðla að jafnræði og gagnsæi í heildarmyndinni. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég hef mjög mikinn áhuga á þessu nefndaráliti meirihlutans og vil þakka sérstaklega Vilhjálmi Árnasyni, hv. þingmanni, og Líneik Önnu Sævarsdóttur fyrir það að hafa unnið vel einmitt að vinnunni einmitt þær breytingartillögur sem komu þarna fram flýtingu framkvæmda og svo framvegis. Þrátt fyrir að það hafi komið til seint fram. Það er kannski helsta vandamálið að það var mjög seint í rassinn gripið að reyna að toga okkur inn rétt í kringum byrjun desember að koma að þeirri vinnu að bæta við þessum framkvæmdum. Og mér langar til að spyrja hv. þingmann þennan kafla vegaframkvæmdir fjármagnaðar með gjaldtöku og þá veggjöldin og þessi þá kafla sem þetta hefur snúist síðan þá. Er nauðsyn í rauninni að hafa þessa kafla í þessu nefndaráliti? Því að vissulega er mjög oft í nefndarálitum þá beinir nefnd ýmsum tilmælum til ráðherra, en á mjög almennum nótum. Þessi
kafli þarna vegaframkvæmdir fjármagnaðar með gjaldtöku er mjög nákvæmur og sem sagt leiðbeiningar til ráðherra það hvernig á að hátta fjármögnun á þessum viðbótarframkvæmdum er mjög nákvæmt. Þetta er rauninni ígildi þingsályktunartillögu að mínu mati. Þetta er það viðamikið í staðinn fyrir að segja að meirihluti nefndarinnar hvetur ráðherra til þess að fjármagna þessa, að koma með þessar framkvæmdir til viðbótar og fjármagna það að samkvæmt stefnu stjórnvalda eða eitthvað þvíumlíkt. En hérna er einhvern veginn að koma frá þinginu og frá meirihluta nefndarinnar hvernig á að gera það. Ég velti fyrir mér hvort að það sé nauðsynlegt að hafa það inn í nefndarálitinu hvernig ráðherra á að framkvæma og fjármagna þá þessar viðbótarframkvæmdir. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni andsvarið. Ég vil nú byrja á því að segja það, ég hef aldrei tekið þátt í afgreiðslu máls, verið framsögumaður eða tekið þátt í að vinna nefndarálit sem hefur verið jafn mikið og lengi í vinnslu eða umfjöllun nefndar. Og það er bara staðreynd. Hins vegar er spurningin hvort það hefur verið nauðsynlegt að hafa þessa umfjöllun veggjald svona ítarlega. Vissulega er það alltaf matsatriði og það er ákvörðun sem að einmitt við tókum þegar að bara skrifa nefndarálitsins hófst að það væri kannski skynsamlegt að hafa þetta ítarlegt því að þrátt fyrir að væri fjallað gjaldtöku í samgönguáætlun eins og var lögð fram þá hlaut hún í rauninni ekki mikla umræðu eða athygli umsagnaraðila og að því leyti held ég að það sé mjög gagnlegt fyrir framvindu þeirra verkefna sem nú eru hjá stjórnsýslunni að þessi mikla umfjöllun hefur farið fram. Það skilar verkinu áfram. En nú er ég hér með tillöguna sem að meirihlutinn leggur fram og með leyfi forseta. Hún hljóðar þannig: unnið verði að fellur undir markmið hagkvæmar samgöngur og hljóðar svo: unnið verði að útfærslu nýrra fjármögnunarleiða og nauðsynlegri frumvarpsgerð með það að markmiði að flýta framkvæmdum á áætluninni og skapa fjárhagslegt rými fyrir nýjar framkvæmdir. Þetta er sú breyting eða sú viðbót sem lögð fram við þá umfjöllun sem nú þegar er í þeirri samgönguáætlun sem breytingu á fjármögnun. Já, ég held að ég sé bara búin að svara þessu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Mér minnir einmitt að það sé bara á tveimur stöðum þar sem er minnst einmitt á veggjöldum. Það er annars vegar leitað verið leið til að fjármagna tvöföldun Hvalfjarðarganga í samstarfi við einkaaðila á blaðsíðu 10 og svo sem þetta í markmiðum hagkvæmar samgöngur þar sem skoðað verði leiðir til fjármagnunar stærri framkvæmda meðal annars í samstarfi við einkaaðila þar með tillit til verkefni þar sem ríkið leggi fram fé til að tryggja arðsemi. Í þessu tilliti verði innheimta veggjalda könnuð þar sem slíkt er mögulegt. Það er bara hluti held ég af réttu ferli ef það kemur tillaga það þá frá ráðherra í formi frumvarps eða eitthvað þvíumlíks, þá fær það bara þinglega meðferð. En hérna er einmitt í nefndarálitinu ígildi einmitt þingmáls að því ég tel þingsályktunartillögu til ráðherra að haga þessum framkvæmdum sem eru þar upp taldar að minnstakosti með gjaldtöku og ýmis önnur verkefni það eins og jarðgöngin. Og skiljanlega vakti það ekki mikla athygli umsagnaraðila miðað við hvernig veggjalda áætlanirnar í samgönguáætlunum sjálfri voru orðaðar því að það var bara framtíðarvandamál einhvern tímann en ekki í rauninni bara þarf að fara að endurskoða samgönguáætlun bara strax á næsta hausti. Það var ekkert í hendinum neitt svoleiðis. Þannig að já, það var kannski búið að vinna að þessu nefndaráliti mjög lengi en nei, við fengum ekkert að vita af því fyrr en bara í upphafi desember hvað málið snerist að það væri verið að fara að rauninni gera þingsályktun að mínu mati til ráðherra nákvæma tilhögun veggjalda fyrir ákveðnar framkvæmdir.
Ég tel ekki að það eigi heima svona nákvæm tilmæli til ráðherra í nefndaráliti. Það ætti heima annaðhvort í sérþingmáli. Já, þetta er heima í sérþingmáli. Þannig að það er spurningi mín hvað þetta varðar. Þá svarar og andsvari síðar sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni seinna andsvar. Ég er ekki lögfræðimenntuð og ætla því ekki að túlka það hvaða stöðu nefndarálit hefur, annað en að í því eru ýmis tilmæli frá nefndum, í nefndarálitum eru tilmæli frá nefndum til stjórnsýslunnar. Það er svo vissulega ráðherra þá að vinna úr því sem að hér kemur fram ásamt ýmsu því sem hlýtur að koma fram í vinnu þess starfshóps sem að vinnur á útfærslunni, og það kæmi mér ekkert á óvart þó að það verði ekki allt sem að hér kemur fram í því frumvarpi sem hér verður lagt fyrir síðar á þessu þingi í 100% samræmi við það sem stendur í þessu nefndaráliti, vegna þess að útfærsla yfir í það sem er framkvæmanlegt þarf að ráðast nær vettvangi heldur en í þingnefnd. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, við ræðum hér samgönguáætlun til næstu 5 ára og samhliða áætlun til lengri tíma. Ekki er ofsögum sagt að samgöngumál brenni á þjóðinni. Því öllum er það augljóst að vegakerfið í landinu er komið að fótum fram. Eftir samdráttarskeiðið 2009–13, þegar öllum meiriháttar framkvæmdum var slegið á frest, byrjaði að halla undan fæti, en sannleikurinn er einnig sá að samdráttarskeiðið sem þarna hófst í vegamálum stóð að mestu óslitið allt þar til á síðasta ári. Ástand vegakerfisins stafar því af áralangri vanrækslu í þessum efnum og að einhverju leyti af skiljanlegum orsökum. Viðhaldsþörfin er orðin æpandi. Ástandið væri kannski ekki svona eins knýjandi ef ekki hefðu samtímis komið til ýmsir ytri þættir sem hafa valdið því að álagið á vegakerfið er orðið miklu meira en var fyrir 10 árum síðan. Ferðamannastraumurinn og uppgangur síðustu ára hefur valdið því að álagið á vegakerfið hefur margfaldast á stuttum tíma, sem kemur fram í aukinni viðhaldsþörf og ekki síður aukinni þörf fyrir ný framkvæmdir. Löngu er kominn tími til þess að láta hendur standa fram úr ermum. Það voru því mikil vonbrigði þegar samgönguáætlun leit dagsins ljós með þeim viðbótum sem ríkisstjórnin lagði í vegagerð, því staðreyndin lá í augum uppi að hér væri farið af stað af miklum vanefnum. Í umhverfis- og samgöngunefnd heyrðum við á gestum hvaðan æfa að þörfin var svo miklu meiri en áætluninni var gert að uppfylla. Alls staðar var þörf á úrbótum, ekki síst á vegum hér í kringum höfuðborgarsvæðið. Að ætla vegfarendum, jafnvel næstu 15 árin, að aka eftir mjóum vegum án aðskilinna akstursstefna inn og út úr borginni, þar sem umferðin er orðin svo mikil sem raun ber vitni, er hreinlega ekki viðunandi og það er öllum ljóst. Frú forseti, venjulega er það þannig hér á hinu háa Alþingi að flest mál koma fullburða út úr ráðuneytunum þar sem þau hafa verið samin. Í nefndum Alþingis er farið höndum málin, stundum gerða viðbætur og síðan fer lagafrumvarpið eða ályktunin í gegnum þingið í flestum tilfellum lítið breytt. Í raun og veru, frú forseti, stafa þessi frumvörp og ályktanir frá framkvæmdarvaldinu.
ráðherranum og embættismönnum í ráðuneytunum. Á Alþingi fer þannig fram nokkurs konar yfirlestur á afurðum úr ráðuneytunum. Frú forseti, á þetta hef ég deilt og gerði það fyrst í minni jómfrúrræðu hér á þingi í desember 2017. Ég tel að efla beri frumkvæði Alþingis við lagasetningu og að löggjafarvaldið þurfi að hafa meiri burði til að koma með skilvirkari hætti að gera lagafrumvarpa og þingsályktana. Frú forseti, í þessu ljósi verði ég því að lýsa ánægju minni með það verklag sem umhverfis- og samgöngunefnd þingsins hefur viðhaft í þessu tiltekna máli og vonandi eru þessi vinnubrögð vísir á því sem koma skal. Nefnilega að nefndir Alþingis komi með virkum og afgerandi hætti að samningu laga og þingsályktunartillaga frá upphafi og móti þá stefnu sem þar komi fram. Þannig á það að vera. Því fagna í þessum vinnubrögðum. Frú forseti, við þessar aðstæður sem ég hef hér farið yfir stóðum við frammi fyrir því að láta vegakerfið leika á reiðanum áfram og sætta okkur við að ýmsa brýnar samgöngubætur, svo sem að ljúka tvöföldun Reykjanesbrautar úr Hafnarfirði upp á Flugstöð, Vesturlandsveg, að ljúka Vesturlandsvegi úr Reykjavík Kjalarnes og alla leið upp í Borgarnes, að aðskilja akstursstefnuna á Selfoss og byggja nýja Ölfusárbrú og marga fleiri brýnar framkvæmdir mætti hér nefna. Við sáum fram á það að þetta er allt látið bíða og það er mörg ár þangað til við fengjum að sjá þessar framkvæmdir þeim ljúka. Að vegfarendur verða að bíða árum saman og jafnvel upp í 15 ár eftir því að gengið er í þessu brýnu verkefni var bara hreinlega ekki inn í myndinni. Því skrifaði ég undir nefndarálit meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar með fyrirvara nokkur atriði sem ég fer yfir hér á eftir. Fyrirvari minn er svohljóðandi. Ég styð nefndarálit þetta í megindráttum með þeim fyrirvara. Í fyrsta lagi tel ég nauðsynlegt að kveða skýrt á fjárhæð veggjalda og útfærslu afsláttarkjara og leggja fyrir sérstaka áherslu á lækkun gjalda á bifreiðaeigendur samhliða upptöku veggjalda. Þá tel ég að nota eigi fjármagn sem fyrirhugað er að renna í væntanlegan þjóðarsjóð að hluta til að kosta framkvæmdir í samgönguáætlun og nefni þar til dæmis langþráða Sundabraut. Og þá tel ég einnig í mínu fyrirvara að forðast beri margfeldis innheimtu veggjalda af þeim sem þurfa að fara mörg veggjaldahlið til að sækja til að mynda þjónustu til höfuðborgarinnar. Heilt yfir tekið, frú forseti, það verður að grípa til raunhæfra aðgerða til að flýta brýnum úrbótum í samgöngumálum. Frú forseti, eða herra forseti, það er í raun svo að umhverfis- og samgöngunefnd er að beina þeim tilmælum til ráðherra í ítarlegu máli að útfæra nánar á tiltekinn hátt í stórum dráttum þá stefnu sem nefndin hefur mótað. Það er að flýta framkvæmdum í samgönguáætlun með því að leggja til að þau verði fjármögnuð með veggjöldum. Ástæðurnar eru þekktar og nánast óþarfi að fara yfir þær. Ég hef hér nefnt knýjandi þörf á framkvæmdum í vegamálum með tilheyrandi auknu öryggi fyrir alla vegfarendur. Stór aukning umferðar, ekki síst með margföldum ferðamannastöðum svo örfáum árum, veldur því að öryggi á vanbúnum vegum landsins snarversnar mjög hratt og við það verður ekki búið mikið lengur. Það er einnig fleira sem hér kemur til.
Áætlað er, og er það stuðst við tölur á innheimtu veggjalda úr Hvalfjarðargöngum, að erlendir gestir muni greiða það bil 40% af kostnaðinum við þessar framkvæmdir, að því gefnum straumur ferðamanna verði áfram hingað til lands á óbreyttu. Þá ber að hafa í huga orkuskipti á bifreiðaflota landsmanna á næstu árum og fyrirsjáanlega fjölgun rafbifreiða sem muni verða til þess að tekjur á bensíni og olíu munu lækka umtalsvert, jafnvel innan skamms tíma. Við þessu verður að bregðast. Fyrirsjáanleg stöðvun í jarðgangagerð eftir að Dýrafjarðargöngum lokið er eitthvað sem mun koma harkalega niður á mörgum byggðarlögum út á landi. Og þarf hér ekki að nefna nema göng til Seyðisfjarðar, sem er lífsnauðsynleg fyrir eflingu byggðar, stækkun atvinnusvæðis og öryggi fyrir íbúa á Seyðisfirði og gesti sem þar koma til landsins. Bráðnauðsynlegri jarðgangagerð verður að halda áfram. Margar brýnar framkvæmdir sem eru aftarlega á samgönguáætlun verða færðar fram í tíma og svigrúm myndast við vegabætur allt land. Hér mætti nefna fjölmargar framkvæmdir sem allt og langt er í að miða við óbreytta áætlun. Og ætla ég nú ekki að þreyta hlustundur á því að telja það allt upp, en vil nefna hérna til dæmis nýja Ölfusárbrú. Ekki þarf að skýra það út fyrir íbúum á Selfossi og ferðafólki sem á leið brúna yfir Ölfusá að afkastageta hennar á álagstímum er beinlínis hættuleg, þar sem lögregla og viðbragðsaðilar komast þar ekki með góðu móti. Ég hef nefnt hér Reykjanesbraut og ég get endurtekið það, sem yrði kláruð fyrr en áætlanir gera ráð fyrir. En einnig mætti við nefna marga fleiri vegakafla þar sem opnast möguleiki á að fara fyrr í. Í nefndarálitinu er einnig rætt styttingu leiða, þar sem að opnast möguleiki á að fjármagna að hluta til að minnsta kosti þær framkvæmdir með gjaldtöku og eru mörg svæði sem gætu hugsanlega notið góðs af því. Ég vil nefna kannski í Húnavatnssýslum, Húnavallaleiðin. Ég vil nefna Mýrdalinn, sem blandast og kannski einnig inn í jarðgangagerð. Þannig að með þessu opnast tækifæri til þess, herra forseti, að koma til móts við kröfur íbúa og vegfarenda hér á landi að í þessa framkvæmdir verði farið fyrr, vegakerfið öruggara, það verði fjármagnað alltaf helmingi á gestum sem sækja landið heim. Og örlítið meir fyrirvara minn við nefndarálitið, skýra það örlítið betur út, herra forseti. Fyrirvarinn gengur út á það að ég er að leggja áherslu á það að í tillögu ráðherra, þar sem útfærslan á mánunni mun birtast í frekari smáatriðum síðar á þessu ári, verði tekið tillit til nokkur atriða eins og það að komist verði hjá margfeldis innheimtu veggjalda, eins og ég orða það, til dæmis hvað þurfa vegfarendur sem aka langa leið, til dæmis frá Höfn í Hornafirði eða frá Bolungarvík, að greiða við mörg veggjaldahlið. Ég hef áhyggjur af þessu og ég vil sjá þetta betur útfært. Þetta tel ég líka eiga við íbúa hér í þéttbýlinu. Tillögurnar þarf að útfæra þannig að gjaldtökunni verði stillt í hóf á hvern og einn vegfaranda. Þá er í fyrirvara mínum talað fjárhæð veggjalda og útfærslu afsláttarkjara. Þetta brennur auðvitað mörgum og miðað við þær upplýsingar sem við höfum fengið í nefndinni gætu algeng veggjöld fyrir þá notendur sem fara oft veggjaldahlið orðið undir 200 krónum og jafnvel allt niður undir 150 krónur. Það finnst mér ásættanlegt ef svo verður, en að teknu tillit til þess sem ég nefndi margfeldisinnheimtuna að þá verðum við að fara gætilega í þetta
eins og til dæmis innan höfuðborgarinnar, ef vegfarendur að fara í gegnum fleiri en 1, 2 eða jafnvel fleiri hlið hér innan höfuðborgarsvæðisins, þá tel ég kannski heldur mikið í lagt. Það verður líka verið alveg skýrt, og það það nú reyndar í álitinu, minnst á það, að það verði ákveðið, fjárhæð veggjalda verði ákveðin og innheimtu þeirra verið lokið þegar að uppgreiðslu lýkur. Ég tel mjög mikilvægt, herra forseti, að samhliða álagningu veggjalda verði gjöld á bifreiðaeigendur lækkuð. Það verði loforð lækkun almennra gjalda á bifreiðaeigendur. Það auðvitað ekki boðlegt fyrir kannski þá, ef við horfum nokkur ár fram í tímann og það ekki boðlegt fyrir þá sem eiga kannski bensínbíl að borga þetta tvöfalt, ef að svo má að orði komast. Það að segja, borga þessi venjulegu bifreiðagjöld, bensínskatta, olíuskatta og svo framvegis og aðflutningsgjöld og greiða síðan líka þungar álögur á veggjöldum. Þetta þarf að jafna út að mínu mati og þannig að leið og veggjöldin verða tekin upp, þá verður þetta lækkað, þessar föstu álögur verða lækkaðar þannig að útkoman verði til dæmis, ef ég má nefna það bara, til dæmis fyrir fólk sem fer kannski lítið, fer sjaldan og fer jafnvel stutt, að það verði ekki auknar álögur á þessu fólki. Það þarf að koma í þannig fyrir að það aukist ekki álögur á þá sem að ferðast innan höfuðborgarsvæðisins, til dæmis til og frá vinnu, að það verði þá lækkað til jafns á önnur gjöld. Ég nefndi það líka í mínum fyrirvara að það fjármagn sem menn ætla, og menn eru ansi stóreygðir í þeim efnum, að leggja til hliðar gífurlegt fjármagn í svokallaðan þjóðarsjóð sem upp eru hugmyndir að setja hér á stofn, að hluta af því fé svona í upphafi þess sjóðs verði notað til brýnna samgöngubóta, eins og til dæmis þeirri samgöngubót sem við erum búin að bíða eftir í áratugi, svonefnd Sundabraut. Mér finnst það tilvalið. Þurfum við að leggja fé til hliðar í einhvern sérstakan þjóðarsjóð? Ekki ríkissjóður nægilega tryggur til að geyma slíkt fé? Hvernig væri að taka svona fyrstu greiðslurnar í svona mjög svo brýnt verkefni? Mjög svo brýnt verkefni hér innan höfuðborgarsvæðisins. Ég ætla ekki að ljúka máli mínu nema nefna eitt atriði viðbót. Það er svokallaða Skálskaleið sem ég fagna ákaflega og meirihluti nefndarinnar sem ég skrifa undir með þeim tekur einnig undir tillögu starfshóps upptöku svokallaðrar skosku leiðar sem gengur út á það að niðurgreiða tiltekinn fjölda flugfargjalda fyrir íbúa sem búsettir eru í mikilli fjarlægð frá höfuðborginni. Þessi tilmæli í nefndarálitinu eru auðvitað tilkomin vegna þess að mörg undanfarin ár er það svo að vægi höfuðborgarinnar er sífellt að aukast hvað alla þjónustu varðar, og má það fyrst nefna mestöll meiri háttar sjúkrahús- og læknisþjónusta sem nú er að meginstefnu til staðsett hér á höfuðborgarsvæðinu. Að ónefndri stjórnsýslunni sem hrúgast í síauknum mæli á þetta horn landsins. Hér eru öll ráðuneyti landsins og auðvitað við hérna sem erum í lagasetningarvaldinu. Herra forseti, hér er grundvallar stefnubreytingu að ræða við fjármögnun vegakerfisins og því þarf nauðsynlega að skýra vegvísa til ráðuneytisins. Ég tel að í álitinu sé svo
Þar eru marga skýra vegvísa að ræða sem ætti að hraða vinnu í ráðuneytinu en ella. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðu hans. Hann gat hina langþráðu Sundabraut og gerði hana ítrekað að umtalsefni í sinni efnismiklu ræðu. Nú er það svo að það sýnist ekki ofarlega á forgangslista borgaryfirvalda að ráðast í gerð Sundabrautar. Önnur málefni sýnast hafa fangað athygli þar á bæ og fullyrt er að ýmsar lóðir í Vogunum séu komnar í hendur einkaaðila með sölu af hálfu borgarinnar og þetta fækki kostum í þessu efni og geri framkvæmdina að ýmsu leyti erfiðari og jafnframt dýrari en ella. Þess vegna vil ég spyrja hv. þingmann sem jafnframt er nefndarmaður í hv. umhverfis- og samgöngunefnd hvernig hann sér fyrir sér að unnt væri að ýta á eftir þessu brýna máli í ljósi þessara hamlandi þátta sem ég hef hér getið um. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, meirihlutar í sveitarstjórnum og jafnvel hér á Alþingi, þeir eru ekki, eins og hv. þingmaður veit, þeir eru ekki eilífir. Þetta er ekki eilíft ástand og auðvitað kemur Sundabraut og það má færa hana til þó að byggt sé á einhverjum stöðum. Og ég sé nú kannski ekki í fljótu bragði svarið þessari spurningu hv. þingmanns, sem ég þakka fyrir, hvernig á að ýta á eftir þessu, en auðvitað getur Alþingi með ýmsu móti ýtt á eftir slíku. En skipulagsvaldið er í höndum sveitarfélaga og við þurfum auðvitað að bíða á meðan. Ekki eru viðbrögð þaðan að fá. En tilkoma Sundabrautar, hvenær sem það verður nú, er auðvitað til þess að efla atvinnusvæðið í heild sinni, eins og hv. þingmaður veit, að þá eru þarna fjölmennar byggðir upp á Kjalarnesi og í Mosfellsbæ og síðan mun þetta að sjálfsögðu auka öryggi og stytta allar ferðaleiðir, bæði upp á Akranes, Borgarnes og norður í land. Þannig að þetta er mjög mikilvæg framkvæmd. Ég ætla nú ekki að fara með enska slettur hérna sem allir kannski átta sig á hvað ég ætla að segja, en þetta er auðvitað eitthvað sem allir hagnast verulega á ef þetta verður að veruleika fyrr eða síðar. Og þá veitir andsvar síðar þinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Það var annað atriði í hans máli sem að vakti athygli mína og ég er sammála það að það er eðlilegt að þegar er verið að tala þá miklu framkvæmdaþörf sem er svo rækilega rakin í þeim gögnum sem að liggja til grundvallar þessari umræðu, þar á meðal hinu ágæta nefndaráliti sem er í vissum skilningi tímamótaplagg í þessum efnum. Að það verður að ræða það fé sem að fyrirhugað er að renni af hugmyndafræðilegum ástæðum eins og það er útskýrt af hæstv. fjármálaráðherra í svokallaðan þjóðarsjóð.
og það er verið að ræða hérna veggjöld. Ég tek eftir því að hv. þingmaður hann hefur vissa fyrirvara í nefndarálitinu varðandi þau efni. En ef við kannski tengjum saman þessa tvo þætti að þá myndi það kannski að einhverju leyti tempra nauðsyn á veggjöldum til þess að geta komið fram þessum stóru og brýnu málum sem að hér hafa verið nefnd. Og þá erum við að tala bæði vegakerfið, hafnir, flugvelli, minnum þess að millilandaflugið hérna hefur ekki viðunandi varaflugvöll og svo framvegis. Þannig að ég myndi svona gjarnan vilja inna hv. þingmann eftir því hvernig hann sér þetta samhengi fyrir sér varðandi veggjöldin og þjóðarsjóðinn, og ég vil bara ljúka með því að segja að svo miklu leyti sem að tillagan þjóðarsjóðinn kynni eiga rétt á sér, að þá leyfi ég mér að setja spurningamerki aftar við tímasetningu á því verkefni núna þegar við höfum þurft að horfa upp á það að innviðirnir hafa grotnað hérna niður að sumpart fyrir vanrækslu og sumpart auðvitað út af því að við erum hérna fyrir efnahagslegu áfalli. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir spurningarnar. Hann ræðir þennan þjóðarsjóð sem ég kom inn á í mínu máli og er í mínum fyrirvara að hvers vegna skyldi það ekki vera upp á teningnum þegar mjög brýnar framkvæmdir og afmarkaðar framkvæmdir er að ræða, að fé úr þessum sjóði, sem er nú ekki orðinn að veruleika ennþá, og að féð raunverulega ekki heldur, að á næstu árum verði fé úr þessum ranni fært yfir í einhverja sérstaka tilteknar framkvæmdir eins og ég nefndi Sundabraut, sem er þjóðhagslega bæði mjög hagkvæm og sparandi og tengir atvinnusvæði með miklu betri hætti heldur en nú er. Hann nefndi líka að nefndarálitið, og ég tek undir orð hv. þingmanns að nefndarálitið er að vissu leyti tímamótaplagg. Ekki hef ég nú kannski lesið sögu Alþingis svo vel að ég viti það hvernig þetta hafi ekki komið fyrir áður að svona ítarlegt álit eða sem fer gegn upphaflegu tillögunni í raun og veru og breytir henni verulega frá upphaflegu horfi og tekur nýja stefnu, önnur stefna, allt önnur stefna. Ég veit ekki hvort það hafi gerst áður eða í einhverju svona stóru mæli eins og í þetta skipti, en ég er alveg sammála hv. þingmanni að þetta er auðvitað í augum samtímans tímamótaplagg. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðans og ferska sýn á eitt og annað. Þar á meðal tek ég undir suma af hans fyrirvörum, tilmælum til samgönguráðherra. Mig langar aðeins að stoppa þó við loftslagsmálin vegna þess að ég veit að þau eru honum hugleikin. Nú er það þannig að það er þá gagnrýnt af hans hálfu að við erum að leggja á þá sem keyra bensín- og olíubíla, segjum að veggjöldin væri komin, tvö gjöld, en ekki á þann sem ekur rafbíl. Er einhvern réttlæti í því? Þá segi ég já. Og ætla að spyrja hvort hann sé ekki sammála því vegna þess, og það gerði ég grein fyrir í minni ræðu hér áðan, að þarna í þessu felst hvatning til orkuskipta. Það er jú mjög mikilvægt að við gerum þetta með kolefnisgjöldum og sennilega seinna meir með ýmsu öðru móti. Við munum sennilega leggja kílómetragjald á rafbíla eða fram í sækir, einhvern veginn verða þeir að koma inn í þessi minnkandi gjöld til vegamála. Svo ég spyr hann, er þetta ekki rétt hjá mér? Er þetta ekki vistvænt að gera þetta svona? Vegna þess að
menn geta kallað þetta þvingun eða óréttlæti, en við erum að horfa til loftslagsmálanna og vitum það að allt sem að hvetur til orkuskipta er jákvætt. Og þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir hans spurningu hvort að ég sé sammála honum. Ég ætla ekki að svara þessu hvorki með já eða nei, en við bara nefna það að það eru gífurlegar álögur á bifreiðaeigendur. Þessar álögur eru minni á rafbíla nú þegar. Það er einnig sérstakt gjald lagt inn í eldsneytið, svokallað kolefnisgjald, sem var hækkað hér ekki fyrir löngu síðan. Eina sem ég er að tala í mínum fyrirvörum er það að þeir sem eiga bensínbílana, að þeir séu ekki rukkaðir tvöfalt. Það er að segja að þeir borgi veggjöldin eins og hinnir og síðan standi öll hinn gjöldin óbreytt. Öll. Við erum að tala fjöldan allar af gjöldum. Ég er að tala það að við komum á móts við þessa bifreiðaeigendur og þannig að þeir borgi ekki, sérstaklega ekki þeir sem ferðast lítið, að þeir borgi ekki meira heldur en áður. Borgi ekki meira en áður. Ég er ekki að tala það að það er ekki að hvetja til orkuskipta. Alls ekki. En ég tel bara muni vera nægan þá þegar. Það er næg hvatning, nú þegar, til að skipta yfir á rafbíl. Og þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Já, herra forseti, aðeins aftur að þessu máli. Og ef við lækkum bifreiðaskatta eða eldsneytisgjöld á bensín- og olíubíla, þá erum við náttúrulega að lækka framlögin í samgönguáætlunina sem eru undirstaðan undir öllu saman. Og ég ætla að taka hérna smá dæmi líka stærðargráðan. Tökum 10.000 km akstur á eintómum gjaldaleiðum á bíl sem kostar 100 kall að keyra per kílómetri. Subaru minn. Þetta verður þá 1 milljón á ári fyrir 10.000 km. Og nú skulum við setja veggjöldin á þessa upphæð sem að hv. þingmaður nefndi, 150 krónur að meðaltali á ferð. Þetta eru 200 ferðir. Það verður það 30.000 krónur. Þetta er stærðargráðan. Ég er ekki að biðja ykkur að taka þetta bókstaflega, en þetta er samt stærðargráðan fyrir 10.000 km akstur miðað við það að ég er að eyða 10.000 km akstri, 1 milljón krónum í afskriftir og tryggingar og eldsneyti og allt. Og ávinningurinn, við skulum búa til hálfan lítra bensíni, við skulum búa til 7 mínútna styttingu á aksturstíma, 10% minni útblástur og akstur á vegi, það sem er miklu öruggari en hinn. Þannig að það er ávinningur af því að borga þessar 30.000 krónur. Þetta er ekki álögur, ávinningur. Þannig verður maður að horfa auðvitað á þetta og þetta segir mér það að miðað við aksturskostnaði í reynd, þá er ekki hér að ræða þær upphæðir sem að skipta gríðarlegu máli. Það skipta máli en ekki gríðarlegu máli. Er hv. þingmaður sammála þessu? Og hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason svarar nú andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir þessa spurningu og þessa gátu. Þetta var hálfgerð gáta sem hann kom með hérna og hann var greinilega búinn að reikna þetta allt saman í þaula. Og auðvitað það fagnaðarefni ef við getum farið að spara bifreiðaeigendum akstur landið. Auðvitað fagnaði því líka með hv. þingmanni. En ég vil ekki taka svo djúpt í árina eins og þingmaðurinn að þetta skipti engu máli, þetta sé lág upphæð. Ég tel að mörgum finnist bifreiðagjöldin bara alveg nógu há. Á bensínbifreiðum. Ég tel að það sé alveg nógu há nú þegar. Ég er eingöngu að tala það að þau verði lækkuð til samræmis með upptöku veggjalda.
Við erum ekki að tala ef það menn að borga kannski 2 á ári 30.000 kr. Birgðagjöld, að þessi upphæð verði lækkuð til samræmis. Þannig að svona meðal vegfarandinn sem ekur kannski ég veit ekki, 50 veghlið eitthvað slíkt, hans útgjöld myndi ekki aukast. En ég tek undir með hv. þingmanni að vissulega getur hann sparað á styttingu sinna ferða og minni eldsneytiskostnað á sömu leið. Ég tek undir þá og ég sé það líka. Og var andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Það byrja hérna á tilvitnun úr ríkisstjórnarsáttmálanum. Svigrúm á næstu árum til þess að nýta eignatekjur ríkisins í slík verkefni. Þá átt við samgöngur, fjarskipti, veitukerfi og ýmiss konar mannvirkjagerð og ýmislegt annað svona. En það voru boðuð ákveðin stórsókn í samgöngum hérna í upphafi kjörtímabils. Og þegar maður heyrir orðið svona stórsókn þá býst maður kannski við því að í samanburði við önnur ár þá sé það meira. En í umsögn Samtaka iðnaðarins meðal annars og annarra sem voru með sameiginlega umsögn til umhverfis- og samgöngunefndar samgönguáætlunina, þá kom þar fram að framlög til samgöngumála á 2019 var vel undir meðaltali síðastliðna 20 ára. 0,54% en ekki 0,7% eins og var meðaltalið á þessum árum, þrátt fyrir hrunárin líka. Þannig að þegar maður hugsa stórsókn í því tilviki, þá hlýtur maður að byrja allavega á meðaltalinu og bæta síðan við umfram það. Þannig að þegar ég sé og skil svona það sem sett hérna fram í stjórnarsáttmálanum, að það fara í stórsókn, þá alltaf byrjum við meðaltalinu og stórsóknin síðan umfram það drifin áfram með þessum eignatekjum. En eins og hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason kom hérna fram svona á framfæri áðan í andsvari, þá eru tekjur oft margtaldar og var ég hérna í andsvari við hv. þingmann Helgu Helgadóttur. En ég sé ekki betur en að eignatekjurnar séu einmitt líka dálítið margtaldar. Þá langar mig að fara yfir nokkur atriði hvað það varðar. Í fjármálaáætlun 2016 þar gert ráð fyrir 20 milljörðum í arðgreiðslur á hverju ári, 2019, 2020 og 2021. Í fjármálaáætlun 2019 hins vegar, 3 árum seinna, þá arðgreiðslur komnar í 33 milljarða eða svo á ári. Ég geri mér að svigrúmið sé það bil þetta sem í þessum eignatekjum, að það sé þessar 10 til 13 milljónir sem eru að svona verða til þessar notkunar á ýmiss konar efnum. Og þá alltaf 10-13 milljarðar, þá fóru 5,5 milljarðar í þessa samgönguáætlun, en þær duga samt ekki til þess að ná upp fyrir meðaltalið sem talað var hérna í umsögn Samtaka iðnaðarins. Ég tel þetta til. Það líka nefnilega fyrir þinginu stendur frumvarp þjóðarsjóð og það gert ráð fyrir 10-20 milljörðum á ári í nýjar eignatekjur sem að vera notaðar í þjóðarsjóðin. Og til bráðabirgða gert fyrir að lágmarki 10 milljörðum þangað. Það af þessum eignatekjum líka sem vantarlega gert ráð fyrir, þannig að eitthvað minnka þar þessar eignatekjur á móti. Ekki nóg með það, þá í sem sagt fjármálaáætlun 2019 að þá stendur á blaðsíðu 52 þar að, með leyfi forseta, heildarskuldir ríkissjóðs samkvæmt skuldareglu verða að minnsta kosti komnar undir 25% viðmið af vergri landsframleiðslu í lok 2019 og síðan að óreglulegt fjárstreymi vegna félaga í ríkiseigu verði nýtt til niðurgreiðslu skulda og það talað að falla til tæplega 120 milljarðar á árunum 2018, 19, 20 og 21 á 4 ára tímabili sem eru bil 30 milljarðar á ári. Og alltaf 30 milljarðar þar, 10 milljarðar þjóðarsjóð, arðgreiðslurnar eru áætlaðar 30 milljarðar, en þá ég komið með meira af svona þessum óreglulega tekjustreymi heldur en að gert svona ráð fyrir. Og ég velti fyrir mér á að nota
þetta svigrúm til eignatekja til stórsóknar í samgöngumálum eða á að nota það í þjóðarsjóð eða á að nota það í niðurgreiðslu skulda. Og þegar tel saman þessar tölurnar þá bara eru þessar eignatekjur nokkurn veginn horfnar bara í þessa hluti og vel umfram það. Þannig að ég átta mig ekki alveg á því hvernig þetta á að summast upp og ég kalla einmitt eftir skýringum á þessu margtöldu eignatekjum. Nú, það hefur ýmislegt verið fjallað hérna og svona aðalmálið í þessum umræðum hérna var þetta atvik sem kom í byrjun desember á síðasta ári, þar sem að nefndarálit meirihluta kom með þessi tilmæli til ráðherra að útfæra fjármögnun aukinna samgönguframkvæmda með veggjöldum. Síðan þá hefur afstaða til veggjalda verið könnuð í skoðanakönnunum og þar eru rúmur meirihluti, 54% rúmlega, sem eru mjög eða frekar andvíg og 32% sem eru frekar hlynd eða mjög hlynd og svo prósenta sem maður veit ekki eða vill ekki svara. Til viðbótar þetta að þá bárust 1466 umsagnir sem að tóku sérstaklega tillit til áforma meirihlutans veggjöld, ekki almennt síðan veggjöld, heldur áforma meirihlutans sérstaklega. Þeirra útfærslu á veggjöldum, þar að segja að loka höfuðborgarsvæðinu með veggjöldum sem sagt, alveg Selfoss, Reykjanesbæ og Borgarnes. Nokkur gjaldahliðar sem koma hérna fram í máli hæstv. Þingmanns Ara Trausta Arasonar áðan, Guðmundssonar áðan, að það kannski lítill kostnaður á hverju hliði en það safnast upp þegar saman kemur og ef það á að fara alla leiðina þá ertu búin að borga þarna kannski 5 sinnum á leiðinni frá Reykjanesbæ og í bæinn. Nokkra túskildinga í hvert skipti. Þannig að það erfitt að horfa á eitt gjald í þessari útfærslu, maður líka að horfa á heildarmyndina þarna og summa upp liðina. En umsagnirnar sem bárust einmitt, að þær voru þetta margar, 1466 minnum að verið, 1406 voru á móti, andmæltu þessum áformum meirihlutans, meðan 60 voru með það, en 95% umsagna sögðu nei. Einfalt og þvert nei og ég hef spurt fólk áður í umræðinni hvaða mark hægt að taka á þessu? Jú, það eru nokkrar leiðir fyrir fólk hérna úti til þess að hafa áhrif á störf Alþingis. Það sjálfsögðu í kosningum bara með atkvæði og hins vegar með umsögnum, formlegum umsögnum mál í vinnslu nefnda. Þetta voru næstum því 1500 manns sem nýttu sér þetta tækifæri að koma fram undir nafni sem dálítið mikið meira að gera heldur en kannski að skoðanakönnun gerir og leggja vinnu nefndarinnar skoðanir sínar í ljós. Og vissulega þetta kannski eitthvað hlutdrægi þarna í úrtakinu að þeir sem eru á móti eru greinilega miðað við skoðanakannanir líklegri til þess að láta skoðun sín í ljós sem lýsir þá þeim meiri skoðana hita kannski þeirra aðila. En óháð því að þá verðum við samt að taka tillit til umsagnanna. Það þýða eitthvað. Þetta eru skoðanir fólk sem eru að láta okkur í té, kjörnum fulltrúum, til þess að taka ákveðna samviskulega ákvörðun það hvernig á að fara með þessi mál hérna á þingi. Þannig að þegar við fáum 95% umsagna sem segja nei, þá hljótum við að þurfa að stoppa aðeins og endurhugsa málið. Það bara hlýtur að vera. Í umræðinni hefur oft verið talað
annars vegar almenn veggjöld og hins vegar þessi sértæku veggjöld til þess að fjármagna þær framkvæmdir sem að liggja hérna undir í áliti meirihlutans. En það kemur skýrt og greinilega fram þar að þær framkvæmdir og þau veggjöld fjármagna í raun og veru fleiri framkvæmdir heldur en liggja þar undir. Því að fjármagnið færist úr þeim framkvæmdum sem eiga á að flýta og það færist yfir á aðrar framkvæmdir. Þannig að í staðinn fyrir að veggjöldin bætist bara við það framkvæmdafé sem þegar er búið að áætla í þessar framkvæmdir og þar af leiðandi yrði lægra veggjald eða greitt upp á styttri tíma, að þá þarf að fjármagna alla þá framkvæmd og hliðra með fjármagninu til annarra framkvæmda einhvers staðar, meðal annars Arnarnesveg eins og við talaðum í nefndarálitinu. En það þýðir í rauninni það að veggjöldin að borga upp aðrar framkvæmdir heldur en bara þær sem að liggja þar undir. Annars væru þær að fá það samgöngufé sem að til þeirra er skammtað. Það myndi ekki vera tekið til hliðar umfram veggjöldin. Þetta, eins og hefur oft verið talað er dálítið öðruvísi heldur en þau dæmi sem við höfum veggjöld í Hvalfjarðargöngum og Vaðlaheiðargöngum og kannski á Reykjanesbrautinni í gamla daga hérna, en til ákveðnar uppbyggingar þar. En sem sagt, fólk fór venjulega Hvalfjarðargöngin hérna áður fyrr. Það hafði möguleikann á að fara styttri leið með því að greiða veggjöld. Í þessu fyrirkomulagi að þá er fólk núna að keyra Reykjanesbrautina en hefur möguleika á að fara lengri leið til þess að sleppa við veggjöldin. Það fer ekki lengur venjulegu leiðina. Venjulega leiðin verður allt í einu núna með veggjöldum. Það er verið að bæta við kostnaði fyrir fólk sem fer sömu leið og hefur alltaf farið. Að mínu mati er það augljóslega hægt að kalla þetta skattheimtu. Augljóslega, þetta er ekki notkunargjöld, alls ekki. Reykjanesbrautin til dæmis, Suðurlandsvegurinn og Vesturlandsvegurinn eru algjörar stofnæðar sem eru bara algjörlega nauðsynlegar og er ekki þetta að undanskilja sem einhverjar styttingar eða þjónustu viðbætur eða eitthvað svoleiðis. Umsögnaraðilar frá til dæmis Suðurnesjum töluðu að viðbætur við það sem að teldist nauðsynlegt, það gæti verið flokkað sem einhver auka gæði sem að væri þá hægt að rukka veggjald fyrir, en þá bara þann hluta sem væri umfram, eða væri til dæmis lagt til 2+1 en Alþingi myndi stækka upp í 2+2, þá væri mismunurinn á 2+1 og 2+2 að það væri þá veggjaldahluti sem væri enn meira öryggi. Því að við erum að upplifa það dálítið að í samgönguáætlun eins og hún er óbreytt, að þá eru þeir framkvæmdir sem að allir eru að segja að séu algjörlega lífsnauðsynlegar, þeim er raðað aftast. En samt eru það lífsnauðsynlegar. Okkur gert það að gjörðu svo vel, fá inn lífsnauðsynlegar framkvæmdir með því að borga fyrir þær. Þið fáið það bara öðru veggjöld, ekki nein önnur fjármagnstekju eða fjármagnsúrræði. Þau fá ekki að velja neitt annað. Það finnst mér ekki vera mjög góð vinnubrögð. Mig langar að detta stutt í umhverfismálum líka, eins og aðrir hafa gert hérna, að það er til skýrsla sem heitir Milljón tonn, sviðsmynd til 2030, það er skýrsla frá október 2017. Það sem talað að það þurfi að ná 500.000 tonnum af koltvísýringi frá samgöngum. Og aðgerðaáætlun þar miðar við að það þurfi 100.000 útblásturslausa bíla í flótanum árið 2030. En nýskráningar fólksbíla á bilinu 10.000 til 20.000 á ári, það sem að núna, eða 2017 var það vantarlega fjölgað eitthvað aðeins, eru einungis 2.000 hreinir rafbílar. Það þyrfti sem sagt á bilinu svona 50 til allir seldir bílar á þessu tímabilið til 2030 að vera rafbílar, hreinir rafbílar til þess að ná þessu markmiði. Á þeim nótunum
þarf að sjálfsögðu að tala þá almenn, ekki við endilega veggjöld eða kannski einhvern þungaskatt eða rafbílaskatt eða eitthvað svoleiðis eða kílómetragjald eins og það var sem að kemur í staðinn fyrir eldsneytisgjaldið. En það er algjörlega til hliðar við tillögur sem sagt meirihlutans og ráðherra veggjöld sem sagt fyrir eins og sagt sértækar aðgerðir en þær ekki mjög sértækar. Það ná yfir á fleiri framkvæmdir líka. Þannig að það er erfitt að skilja þarna á milli og eins og hefur komið fram hérna þá voru umsagnaraðilar mjög pínlítið ruglaðir með það hvort það væri verið að tala almenn veggjöld eða sértæk veggjöld því að þetta er í rauninni hvorugt. Þetta er að hluta til almenn veggjöld því að þetta nær yfir fleiri framkvæmdir heldur en að rukkað sem sagt vegtollar á en eru síðan ekki sértæk einmitt á sömu ástöðum. Við búum nefnilega við ákveðið vandamál hérna eftir hrun bankanna að ég hef komið að þessu í öðrum ræðum hérna. Við búum við svokallaða, ég hef kallað þetta innviðaskuld. Það er búið að greiða, eða svona mestu leyti upp svona peningalega skuld sem var til við yfirtöku á bankakerfinu með þessum bankaskatti og uppgjöri þrotabú og ýmislegt svoleiðis, en við stöndum uppi með innviðaskuldina. Og hver á að borga innviðaskuldina? Það er fólk hérna úti með vegtollum. Það er einfaldlega þannig. Það eru þessar framkvæmdir sem eru hérna taldar veggjalda verðar eða þær beri upp veggjaldi eða eitthvað þvíumlíkt. Af hverju er ekki að setja veggjöld út allt? Þó að það mun ekki borga upp vegi annar staðar, þá er þetta að vera að hluta til fjármagnað með veggjöldum, til dæmis veggjaldalánum, til dæmis 20% eða eitthvað svoleiðis, sem myndi vera með sama verði og væri hérna á höfuðborgarsvæðinu. Það væri jafnræði eins og er talað í áliti meirihluta nefndarinnar. Það sem tillagan sem er núna, hún er ekki jafnræði. Það væri jafnræði ef að Akureyri og Egilsstöðum og Hornafirði og fleiri svona Ísafirði og fleiri stöðum, ef öllum leiðum þar inn og út yrði lokað með veggjöldum á sama hátt og á höfuðborgarsvæðinu, það væri jafnræði. En það sem er stungið upp á í áliti meirihlutans er ekki jafnræði, þó að sé sagt að það sé jafnræði. Eitt viðbót hérna, að minnsta kosti, við fengum skýrslu í fjárlaganefnd sem var að vísað yfir til umhverfis- og samgöngunefndar líka varðandi viðhald á vegum. En í þeirri skýrslu kemur fram með leyfi forseta: almennt talað eru það nánast eingöngu þyngstu bílarnir sem valda niðurbroti vegana með tíma. Að vísu slíta fólksbílar efsta lagi slítlega vegna nagladekkjanotkunar. En viðhaldskostnaðurinn sem hefur farið vaxið mjög mikið í samgönguáætlun, eingöngu þyngstu bílunum að kenna. En ekki eru þeir að borga sína hlutdeild þar á. Það er verða aftur veggjaldatollanir og eru náttúrulega allir aðrir að borga þannig í eldsneytisgjaldinu og svo framvegis. En ef að það væri ekki nema 1 tonni minna léttari bílar, þá myndi kosta ákveðin flutningskostnað og svoleiðis, en það væri jafnvel ódýrara að bara einfaldlega styrkja á móti það flutningstap, þar að segja fyrir fleiri ferðir eða eitthvað svoleiðis. En það myndi minnka allavega helming álagið á vegina, helming. Og ef það væri tekið frá sérstakt tímabil einmitt þegar það eru leysingar og þá settar enn meiri þyngdartakmarka eins og ég held að séu þessi gert, en væri kannski hægt að framfylgja betur, að þá væri hægt að minnka viðhaldskostnaðinn ennþá meira. Hann telur rosalega mikið í þessari samgönguáætlun og þá væri hægt að gera þá mun fleiri nýframkvæmdir, til dæmis þessar sem lagt er til að séu fjármagnaðar með veggjöldum. Ég velti fyrir mér aftur, eins og ég gerði hérna í andsvörum áðan við hv. þingmann Línu Gunn Sævarsdóttur, af hverju það þarf þessa heimild til veggjalda í áliti meirihlutans. Er ekki nóg að beina til meirihlutans til ráðherra að Alþingi vilji forgangsraða þessum framkvæmdum sem eru taldar upp mun framar í samgönguáætlun og
samgönguráðherra er í rauninni gefið að koma með tillögur mögulegar úrlausnir eða fjármögnun á því í þá bara fjármálaáætlun eins og gengur og gerist. En nei, meirihlutinn þarf sérstaklega að tiltaka að það verður að gera með veggjöldum og ekki bara veggjöldum heldur veggjöldum inn og út úr Reykjavík eða stórhöfuðborgarsvæðinu. Þannig á að fjármagna, ekki á neitt annan hátt. Ekki með því einmitt að minnka álag á vegi, ekki með því að taka rauninni bara af ágöngum, ekki með því að reikna í rauninni inn bara þann samfélagslega kostnað sem við græðum í rauninni á minni slysatíðni. Ekki með því að reikna það, nei, við fáum það og við þurfum að borga veggjöld. Það er svo margt annað sem hægt að gera í þessu og með þessar framkvæmdir heldur en að rukka fyrir það veggjöld. Og niðurstaðan getur ekki verið þannig eins og að þetta sé bara einfaldlega aukin skattheimta fyrir stórhöfuðborgarsvæðið hérna á Suðvesturhorninu. Hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson hefur óskað eftir því að fá að veita andsvar en hann er 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta yfirferð yfir þetta mál og ég velti aðeins fyrir mér margir áhugaverðir fletir sem að hv. þingmaður velti hér upp en það sem ég veit að þingmaðurinn situr einnig í fjárlaganefnd og þá mér svolítið hugleikið hvernig þessi áform sem reyndar eru, við getum sagt heiðarlega fjarskalítið útferð og mjög óljós í öllu nema það er bara ljóst að þá að reiða sig á einhverja óskilgreinda gjaldtöku inn í framtíðina en samt sem að gefin hér fyrirheit talsvert umfangsmiklar opinberar framkvæmdir. Og leið auðvitað sækir þá meirihluti nefndarinnar sér skjól í því að vera ekkert að sinna nauðsynlegum nýframkvæmdum hér til dæmis á Suðvesturhorninu í því að í þær muni verða ráðist síðar með öðrum hætti og fjármagnað af einhverju öðru fé. Var einhver umræða í nefndinni það hvernig þetta rímaði við lög opinber fjármál? Hvernig þetta rímaði við þá áætlun sem ríkisstjórnin hefur þegar sett fram, þar að segja fjármálaáætlunina og það sem klefað er hér á aftur og aftur og aftur í ræðum hv. þingmanna meirihlutans að hér sé að ræða full fjármagnaða og forgangsraðaða samgönguáætlun sem mér finnst eiginlega alveg ágætur brandari út af fyrir sig en var einhver umræða í nefndinni það hvernig rímar þetta og hvernig þarf í raun og veru þá að ganga eða búa hnútana á svona viðbótarframkvæmdum þegar stefnan virðist vera að stofna hér eitthvert opinbert hlutafélag, setja þar inn umtalsverðar fjárhæðir í opinberum skuldum til þess að ráðast í opinberar framkvæmdir en sem hvergi er minnst á einu orði í gildandi 5 ára fjármálaáætlun eða fjármálastefnu þessarar ríkisstjórnar. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson svarar nú andsvari. Það var örlítið minnst á það. Mig rámar í umsögn frá gestum sem að hljóða eitthvað á þann hátt að það væri verið að skoða hvernig þetta passaði við lögum og opinber fjármál. En síðan þá hefur við ekki fengið neina nákvæmar greiningar á því. Það var eitthvað minnst á þetta í fjárlaganefnd að ef að hið opinbera tæki ákvörðun framkvæmdina þá er þetta opinber framkvæmd sem að þyrfti að lúta lögum og opinber fjármál og passa inn í fjármálastefnuna líka. Það er mikilvægt að hafa hana þar inn í af því þar koma lánin fram og hlutföllin á lánunum og náttúrulega fjármálaáætlunin líka. Þannig að nei, það hefur ekki komið fram greining á því hvaða áhrif þetta hefur á sem sagt fjármálaáætlunina og fjármálastefnu ef einhver. Upphæðirnar, þetta er í 57 milljörðum. Það hafa víst væntanlega einhverja gerist á nokkrum árum hefur einhver áhrif. Ég myndi ekki giska á það hafi mörg háprósentuleg áhrif, prósentustigs áhrif einu sinni. En eins og segi, það skilaboðin voru að það væri verið að skoða það og
það er alveg áhugavert að það sé ekki komin niðurstaða í það núna þegar við erum í 2. umræðu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Mér þykir þetta einmitt dálítið áhugavert af því að markmið laganna um opinber fjármál var einmitt að færa aukna festu í, getum við sagt, fjármálastýringu ríkisins og ríkissjóðs. Það væri meiri fyrirsjáanleiki, það væri svona vandvirkni, meiri fagmennska í kringum fjármálastýringuna. Nú, hér verið að tala um tæpa 60 milljarða. Mér reiknast til með þær tölur sem ég hef séð að sennilega þyrfti fjárhæð veggjalda að lágmarki að nema 5–7 milljörðum á ári til þess að borga upp það umfang sem hér er verið að tala um, sennilega eitthvað meira þegar við bætt síðan rekstrarkostnaði félagsins, myndavélabúnað og öðru því sem þyrfti til þess að reka innheimtu kerfin sjálf, en látum það liggja á milli hluta. Þetta er eitthvað staðar á bilinu 5–8% af umfangi ríkisins og munar að minna. Mér ætti áhugavert að heyra hvað hv. þingmanni sem einmitt nefndarmanni í fjárlaganefnd finnst þessa vandvirknina, fyrirsjáanleikann, festuna í þessu, því að hér er ætlast til þess að við klárum hér í þinginu, væntanlega verður þrýst á atkvæðagreiðslu þessa samgönguáætlun í þessari viku, með algjörlega óútfærð markmið það hvernig eigi að sinna bráðnauðsynlegum framkvæmdum hér á suðvesturhorninu sem allir eru sammála að séu hvað brýnust í þessu samhengi þegar horft er til dæmis umferðarþunga og umferðaröryggis, ferðatíma og svo mætti áfram telja. En við fáum í raun og veru bara óútfylltan tékka á það að það sé ennþá í skoðun hvernig þetta verði fjármagnað og hvort að það standist lög um opinber fjármál. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, svarar nú andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti, ég vakti einmitt athygli á þessu í óundirbúnum fyrirspurnum við hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra í gær þennan hringlandahátt sem er með stefnu stjórnvalda hvað þetta varðar. Til að byrja með þá á ekki að fara í veggjöld, það er búið að taka það út af borðinu. Og samt að fara í stórsókn sem er síðan ekki stórsókn af því hún er undir meðaltali þessarar aldar. Svo allt í einu eru komin upp veggjöld, bara rétt áður en þá afgreiða samgönguáætlun. Það er einmitt samkvæmt grunngildum lögum um opinber fjármál ekki mikið festu þar eða stöðuleika og hvað þá fyrirsjáanleika ef þetta er detta svona í kjöltuna á okkur allt í einu. Ég get þó kannski glatt hv. þingmann að skýrslan sem kom veggjaldaáætlunina í 2017 minnum hafi verið, sem fjallaði meðal annars að Sundabrautin væri inn í þeim framkvæmdum sem var í kringum 90 milljarðar eða eitthvað því líkt. Þá var gert ráð fyrir einhverjum rétt tæpum 5 milljörðum í sem sagt tekjur af veggjöldum. Þannig að með 60 milljarðar eða tæpa 60 milljarðar núna, þá er þetta vantilega 2/3 af því, þannig að það er vantilega aðeins kannski minna sem að þyrfti að kosta af veggjöldunum á hverju ári, en þó, já, ekki 5–8%, þá er þetta komin í 3–4% eða eitthvað því líkt, 1%, 4–5%. Þannig að, jú, það telur, en eins og ég sagði áðan, þá vitum við ekki hvað það telur mikið. Og ég hefði haldið að, þú veist, í þessu ferli, það sem er sett stefna og sett markmið og því líkt, þá ættu við að vera detta í þann hring og þessi tilmæli meirihluta nefndarinnar að vísa þessu til sem sagt ráðherra á þennan hátt eru einhverju leyti rímar inn í þann hring. Þannig að það kæmi væntanlega í sem sagt fjármálaáætlun núna í vor betri útfærsla á því sem er bara þá jákvætt. En við erum dálítið í svona limbói á hverju þessu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég fagna því enn eftir að fá að ræða þetta velferðarmál númer 1 sem samgöngumálin eru.
og það gefur bara augaleið, sérstaklega ef við tölum umferðina, þar sem umferðarslysin að kosta 50 milljarða á ári samfélagið, og þannig að það mjög þjóðhagslega hagkvæmt að efla samgöngur þannig að dragi úr umferðarslysum ásamt umhverfismálum og svo öðrum annarri sóun eins og bara greiðari samgöngur, draga úr sóun og ýmislegu, og allar samgöngubætur, hver einasta og ein, meira að segja vaðalagaukin, auka hagvöxt í landinu og efla atvinnusvæði og atvinnusóknarsvæði og atvinnulíf. Og það gagnast okkur, aukin hagvöxtur gagnast okkur náttúrulega beint í velferðarmálin. Fyrir utan það hefur okkur ekki bara að við séum að draga úr kostnaði, fyrir utan það náttúrulega miklu sorg sem fylgir umferðarslysum, að þá erum við líka að draga úr álagi á öll okkar kerfi eins og löggæslu og aðra viðbragðsaðila, sjúkraflutningur, slökkvilið, björgunarsveitir og svo slysadeildirnar, sjúkrahúsin, endurhæfinguna, almannatryggingar og lengi mætti telja. Þannig að þetta alveg augljóst. Og þá kannski best að fara aðeins yfir sögu þessa málaflokks hér undanfarin ár á þinginu, að það verður bara að segja eins og að þessi málaflokkur hefur ekki fengið þessa athygli eins mikilvægur hann og hann skiptir okkur miklu máli í þessum velferðarmálum sem við erum að ræða hér alltaf og þarf alltaf að finna lausnir til þess að auka fjármagni og finna leiðir til þess að draga úr og annað slíkt, vexti þar, af því að hér viljum við auka velferðina, að þá hefur þessi málaflokkur ekki fengið þessa athygli, ekki í fjárlögum, ekki í fjármálaáætlunum, ekki bara í störfum þingsins og annað slíkt, þó að komi hér á tyllidögum mikla háleit markmið. Þannig að, og það sýndi sig bara síðast núna í fjárlögunum, að það var dregið meira sér saman það sem átti að auka í samgöngunar, það var dregið niður 400 milljónir, eða 500 milljónir í samgöngunar heild sinni en 400 í vegina. Þannig að þetta svolítið svona að það hefur bara gengið mjög hægt að auka fjárframlögin til samgöngumála gegnum fjárlagavinnuna hér á Alþingi. Það verður bara að segjast eins og og flesta breytingartillögur sem við fjárlögin og umræðan í lok desember þegar við erum að ræða fjárlögin og lokametrunum oftast og allar breytingartillögurnar oftast einhvers staðar annars staðar heldur en í samgöngumála. Ein samgöngutillega sem bætist við, en þarna bara virðist ekki fókusinn vera á og það verður bara að segjast eins og Það eru margar aðrar leiðir sem hægt að fara í þessu málaflokki. Hér hefur verið talað hvort varðandi umræðan í kringum þjóðarsjóðinn, hvort það ætti ekki að fara í innviðina, þær fjármunir sem eru að tala þar. Sala eigna náttúrulega hefur mikið verið talað og ég styð heils hugar þá leið að við reynum að losa eignir ríkisins til þess að vera þjóðhagslega mikilvæga innviðauppbyggingu. Og svo þessi forgangsraðun fjármuna sem ég var að koma inn á áðan, af því að það sem við erum ekki að setja í samgöngu núna einhvers staðar í notkun annars staðar, þannig að það hlýtur að þurfa eitthvað undan að láta ef við aukum í samgöngunnar. Og þess vegna ég svolítið miðað við þessa stöðu og þessa hvað hefur gengið erfiðlega, þá ég bara nokkuð sáttur með þessa vinnu sem þessa samgönguáætlun og meirihlutaálitið við henni, hversu það kemur með einhverjar lausnir. Það kemur með lausnir mörgum vandanum í samgöngumálum það hvernig hægt að stórauka uppbyggingu vegakerfisins sem hefur verið að minnsta kosti áratug á eftir öðrum Norðurlöndum og löndum sem við berum okkur saman við. Þá höfum við bara alveg frá 1980 verið áratug eftir í uppbyggingu okkar samgöngukerfis, sem kannski ekkert skrítið, þá með þjóð í stóru landi. Og þannig að það getur, en við verðum að auka viðhald vegana, við verðum að auka á nýframkvæmdir til þess að bregðast við auknum umsvifum í okkar vegakerfi og það fylgir því líka heilsársferðaþjónusta, stærri atvinnusvæði, breyttir búskapar, þá þarf bara að aukna þjónustu á vegunum líka.
Þannig að þetta skiptir gríðarlega miklu máli og eins og kem betur inn á eftir, þá erum við með lausnir í þessum málum. Kannski ekki draumalausnin, en allan að lausnir sem að finna einhverja leið út úr vandanum og geta komið tiltölulega hratt til framkvæmda. Í fluginu, þar sem að flugstarfsemi hefur aukist gríðarlega undanfarin ár hér á landi, og það er orðið til þess að flugöryggi hefur bara verið ógnað. Hér erum við að tala um nefndarálit sem er lausnir í þessum málum, sem ég tel gríðarlega mikið í dag. Flugi er líka, held ég, bara mikilvægasta innanlandsflug. Það eru flestir einstaklingar sem nýta sér það. Það er stærstu almenningssamgöngurnar hvað varðandi fjölda notanda og þar eru einnig lausnir í innanlandsfluginu sem á að geta eflt það. Og svo er hér líka fjallað að ég tel tímamóta samkomulag sem er að svona komið áleiðis á milli samgönguyfirvalda og sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu varðandi hvernig við byggjum upp samgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Og þar er margt undir. Og þá vil ég nefna skipulagsmálin varðandi hvernig er hægt að greiða umferð hér í gegnum höfuðborgina milli landsvæða. Hvernig hægt er að klára skipulagsmál til að koma Sundabraut af stað og hvernig er hægt að klára skipulagsmál til þess að bregðast við aukinni umferð og byggja upp fjölbreytta samgöngumáta, hjólandi, gangandi, almenningssamgöngur og fram eftir götunum. Þarna er einhver heildarlausn, ekki bara að ræða eina lausn, heldur heildarlausn og samkomulag á milli aðila, hvernig þeir farið saman í þessi verkefni. Svo er fjallað líka mikið mikilvægi hafna. Það er farið yfir ferjur og uppbyggingu þeirra og það er rafvæðing og allt þetta, sjóvarnirnar, ennþá mikilvægari. Þannig að þetta sýnir það bara hvað samgöngumálinu er fjölbreytt og allt þetta sem fjöllum tengist þá líka umhverfismálunum, loftslagsmálunum og annað slíkt til þess að auka það. Þannig að álitið er langt og viðamikið og það er komið inn á gríðarlega marga þætti sem að auka þessi og er með þessi markmið umferðaröryggi, greiðar samgöngur, umhverfisvænar og til þess að byggja upp byggð í landinu. Þannig að þess vegna verð ég nú að segja bara þegar ég fer yfir þetta og farið svona yfir þetta að ég var nú með eiginlega fyrir töluverðum vonbrigðum með minnihlutaálitið sem að fjallaði eingöngu afmarkaða þætti, mjög afmarkaða þætti og var ekki komið inn á þessa fjölbreyttu samgöngur allt land. Það var mest afmarkaða þættir hér á höfuðborgarsvæðinu sem það fjallar Og þar, ég verð bara að segja eins og þar voru bara einhverja gamla tillögur sem notað við hvern einasta málaflokk sem vesinn hérna upp og minnihlutinn þarf að berja stjórnvöldum með, að það sé hægt að fjármagna þetta með veiðigjöldum og það er hægt að minnka afganginn og eitthvað svona og ábatinn af þessu verður svo góður að ríkið ætti bara að setja pening í þetta. Já, það segja allir líka að ábatinn sé gríðarlegur að hækka bætur almannatrygginga þegar við fáum tilbaka í skatttekjum. Það segja allir að hagvöxturinn aukist töluvert þegar við setjum í menntamálin. Þannig að þessi bara, eins og komin inn á þessu umfjöllun, hefur bara ekkert gengið upp hér á þinginu. En þetta einu lausnina sem minnihlutinn fjallar í sínu áliti. Þannig að það sem hefur sýnt sig að gangi ekki hér upp og ég skrifaði svona við mig við að þetta væri svona gleymd landsbyggð var athugasemd sem skrifaði við það álit. En við þurfum að hugsa þetta heildstætt og samgöngunar hvort sem sé hér á höfuðborgarsvæðinu út á landi gagnast alltaf öllum landsmönnum. Það er langað löngu sanna sig. En þegar ég farið þá inn í þessar lausnir hverja fyrir sig og renni aðeins yfir það, eins og með veggjöldin. Veggjöldin, af hverju eru að fara þá leið, eins og ég sagði hann, kannski ekki endilega draumaleiðin, en þetta svo leið sem að þeir gestir sem að koma hér til landsins og nota vegakerfið með okkur, þekkja hvað best frá sínu heimalandi og þetta mun auka þátttöku þeirra til þess að hjálpa okkur að fámennri þjóð að byggja upp vegakerfið. Og það er alltaf 50% miðað við reynsluna sem við höfum Hvalfjarðargöngunum sem að getur komið þá frá
gestunum okkar sem að nota vegakerfið með okkur í uppbygginguna og svo skipta atvinnusvæðin á höfuðborginni og svo í nágrenni á höfuðborginni og annars staðar á landsbyggðinni með sig. En landsbyggðarfólk mun ekki síður greiða þessi veggjöld þar sem þau þurfa að koma til höfuðborgarinnar reglulega og sækja alla stjórnsýslu, heilbrigðisþjónustu, menningu og annað slíkt. Hér erum við að fjalla á hvaða forsendum Alþingi Íslendinga er tilbúið að fjalla veggjöldin. Svo er framkvæmdarvaldinu falið frekari útfærsla á það með til að uppfylla þessar forsendur og allflestir gestir sem kom fyrir nefndina voru sammála um það að það væri ekki hægt að bíða lengur eftir frekari samgöngubótum og voru hlynntir því fyrst engar aðrar leiðir hafa tekist að fara undanfarin ár, þá voru hlynntir því að þeir skoða aðrar leiðir eins og veggjöld til þess að flýta þessum og þá voru einmitt forsendurnar sem skiptu máli. Og hérna erum við bara að tala um forsendur sem að svipa að mörgu leyti og ekki flestu leyti til hvernig Hvalfjarðargöngin voru byggð upp. Ég hef sem sagt að gjöldin sem er innheimt, þau fara í því að flýta framkvæmdum á ákveðnum stað, gera framkvæmdina betur úr garði heldur en hefði alla orðið eða fjármagna beint af samgönguáætlun, eykur umferðaröryggi og skapar ábata fyrir þann sem að fer með styttri ferðatíma, minna eldsneytisneyslu og auknu öryggi. Og að þetta sé tekið mið af þessu, að þetta sé ekki auka álögurnar á þá sem að aka og að gjaldtökunni vera hætt þegar að viðkomandi umferðarmannvirki hefur verið byggt, hefur verið greitt að fullu tilbaka. Og við þessa vinnu þarf að vera skilvirkni og gagnsæi og nýjasta tækni beitt og annað slíkt til þess að draga úr sem þannig að sé ekki að tefja fyrir umferð og sé heldur ekki að setja of mikinn rekstrarkostnað á þetta. Þannig að við höfum verið að taka slík gjöld í formi bílastæðagjalda núna í þjóðgörðunum okkar á Vatnajökulsþjóðgarði og Þingvallaþjóðgarði. Ég hef ekki orðið var við annað heldur en að ferðamenn sem bara almennt sáttir við það, þekkja það fyrirkomulag og greiða það og töluverður greiðsluvilji. Það fyrirkomulag er með myndavéla innheimtu og þannig að við höfum einhverja reynslu hér af þessu og hefur gengið nokkuð vel. Og þá vil ég bara aðeins koma hérna inn á þessu, af því ég var að tala um fjármögnun áðan og hvernig þetta er. Þá kemur alltaf þessi spurning af hverju setjum við ekki bara fjármuni í vegakerfið sem við erum að innheimta nú þegar. Það er einmitt það sem við gerum. Í stuttu máli þá var þegar að ákveðin gjöld, bensíngjald, olíugjald og bifreiðagjald var eyrnamerkt vegaframkvæmdum, þá voru það 42% eða á þessu ári þá 19 milljarðar sem ættu að vera eyrnamerktir í vegagerð. Samkvæmt þessari samgönguáætlun sem er samþykkt hér er þetta 33 milljarðar sem fara í nýframkvæmdir, viðhald og þjónustu vega. Sem sagt 14 milljörðum meira heldur en lögin gerir ráð fyrir að myndu sitja. Við erum að sitja meira heldur en var gert ráð fyrir. Hin almennu gjöldin sem voru aldrei eyrnamerkt vegagerð, þau nýta samt í samgöngukerfið. Það er eins og áðan, þetta er fjölbreytt, sjóvarnir, hafnir, flug, almenningssamgöngur til dæmis og annað slíkt sem er tekið af þeim fjármunum, en ekki síst eftirlit á vegunum hjá lögreglunni og viðbragðsaðalinn, slökkviliði, sjúkraliði, bráðaþjónustu og annað slíkt, almannatryggingar. Þannig að fjármunirnir eru klárlega að skila sér þar og ef við ætlum að taka meira af þeim fjármunum þarf það að fara annað. Ég vil koma líka aðeins hérna inn á flugið sem er gríðarlega mikilvægt að þar séu fundnar lausnir til þess að hraða uppbyggingu varaflugvalla, til að tryggja öryggi í millilandaflugi og loftslagsmálum, af því að ef við tryggjum ekki þetta öryggi að flugvélar í millilandaflugi geti skráð íslenska flugvelli sem varaflugvelli, þá þurfum við að setja mun meira eldsneyti og þegar kemur eitthvað skyndilega upp, eða er treyst á íslensku flugvellinu sem varaflugvelli og kemur eitthvað skyndilega upp, að þá eru bara með þá flugumferð sem er núna, íslensku varaflugvellinu og litlir til þess að taka á við þessari umferð og þess vegna er mikilvægt að þessar lausnir sem við kynnum hér með svokölluðum farþegagjöldum eða þjónustugjöldum og öðru slíku og færa Reykjavík, Akureyri og Egilsstaði inn í efnahag Isavia. Mjög mikilvægar lausnir og
og engin ástæða og bara við höfum ekki tíma til að bíða eftir því og fresta því frekar. Við erum að senda skýra línur hér inn til samgönguyfirvalda hvernig þau eru að fara að vinna eftir þessu. Með flugstarfseminni líka komið inn á mikilvægi þess og aftur með öryggi að huga að opna fyrir lendingu minni flugvéla í millilandaflugi inn á flugvelli eins og Hornafirði, Vestmannaeyjum og Ísafirði og hefur rannsóknarnefnd flugslysa til dæmis spennt á þetta. Og það líka mikilvægt að hvernig við styðjum þetta sem almenningssamgöngur með skoskuleiðina sem mikið rætt hér í dag og bara gríðarlega mikilvægt atriði og við verðum að byggja innanlandsflugvellina upp og nýtt. Við komum hér sérstaklega inn að það mikilvægt að það þarf að laga yfirlagi á mörgum stöðum eins og Vestmannaeyjum og Ísafirði. Annars þarf að fara að skerða þá þjónustu en þetta ein mestu lífsgæði í hverju sveitarfélagi sem í vissri fjarlægð frá höfuðborginni að hafa 2 flug á dag til sín. Það bara forsenda þess að tryggja ákveðin lífsgæði. Og svo þurfum við líka að ræða þá uppbyggingu Isavia og hvaða áhrif það hefur á innviðina í nærumhverfi sínu en ég hef ekki tíma til að fara yfir það núna. Ég vil líka tala það sem við talum hérna áðan varðandi samgöngur á höfuðborgarsvæðinu að þá þessu samkomulagi gert ráð fyrir því að hér sé hægt að hefja þannig uppbyggingu samgöngu á höfuðborgarsvæðinu sem fyrir almenningssamgöngur, fyrir einka- og þungaflutninga, einkabílumferð og þungaflutninga og einnig fyrir hjólandi og gangandi þannig að þú getur farið frá Vesturlandi yfir á Reykjanesi eða Suðurlandi yfir á Vesturland annað án þess að lenda í umferð höfuðborgarinnar að fara á mislægum samgönguásum í gegn og annað slíkt og þetta gríðarlega mikilvægt að það sé farið af stað í þetta. Svo ræddum við mikið líka mikilvægi hafna og við tölum það að einu mestu útflutningsverðmætin okkar í sjávarútvegi landað á höfnunum og það gríðarlega mikilvægt að þær virki og eru svona grunnur að atvinnustarfsemi í mörgu landi þó að mikið af framkvæmdum sé undir sjávarmáli. En ferðaþjónustan og svo fiskeldin og fleiri svona nýir útflutningsaðilar íslensku efnahagslífi eru farnir að nýta sér hafnirnar og þess vegna verður þetta mjög mikilvægt. Við ræddum töluvert og fjallað það hér hvað mikilvægt að fara að huga að skipulagsmálum. Ef að áformunum veggjöldin ganga eftir og við getum farið þetta átak í samgöngumálum og annað slíkt, þá mikilvægt að Vegagerðin sé tilbúin og sveitarfélögin með skipulag og með hönnun þannig að sé hægt að ganga þá svolítið hraðar í framkvæmdir þannig að það sé ekki að tefja. En einnig þurfum við líka að hafa í huga það sem þarf að fara í umhverfismat og annað slíkt og framkvæmdir sem komnar inn á samgönguáætlun og samfélag eru taldar þjóðhagslega mikilvægar annað að það þarf að ganga þannig frá skipulagsmálum að þau sé ekki að tefja þessar framkvæmdir og þetta skal líka hafa í huga við endurskoðun á lögum mat á umhverfisáhrifum og annað slíkt. Þetta þarf að koma fyrir. Svo fjöllum við eins og komið inn á ræðu hérna áðan líka samskipti Vegagerðarinnar og sveitarfélaganna sem skiptir miklu máli af því að það eru sveitarfélögin sem hafa sérþekkingu á sínum aðstæðum. En svona núna undir lokin langar mig þá aðeins að nefna það. Þetta snýst allt það að auka umferðaröryggi og þess vegna var mjög gaman að fá ungt fólk, fulltrúa unga fólksins, ungmennaráð Grindavíkur sem hafði haldið ráðstefnu um umferðaröryggismál, boðið þar fleiri ungmennaráð til sín og það góður kafli á blaðsíðu 12 í nefndarálitinu þetta mál, fólk að kynna sér það. Og við þurfum líka að ákveða það núna ef við erum að fara í miklu uppbyggingu á vegakerfinu, hvernig það gert, að setja það upp í umferðarmódel, við erum að ákveða hvaða stöðlum við viljum fara, hvaða tegund af vegum viljum fara að setja upp til þess að tryggja öryggið, þannig fara þá eftir svokölluðum Eurorapp-stöðlum eða svona þannig að uppfylli allan að kröfur Eurorapp og fleira og það tel ég gríðarlega mikilvægt að það sé farið að því að umferðaröryggi mun skapa svo miklu betri lífsgæði og miklu meiri uppbyggingu í þessum tækifærum sem við höfum og öðru slíku. Það eitt sem ég ætla bara núna á lokasekúndunum líka varðandi komin á flugið að
það er uppbygging flugnáms á Íslandi. Það er að byggjast mikið upp og það þarf að vera þá flugvöllur og aðstæða fyrir flugnámi sem við getum sinnt þessu, þannig við getum fylgt þessum vexti eftir sem við erum að sjá hér í ferðaþjónustunni og þessu mikilvægu atvinnugrein sem flugið er. 4 hv. þingmenn óska eftir að veita andsvar og verður þá ræðutími 1 mínúta í hvert sinn. Fyrstur veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, í umræðum hér fyrir vetur fjárlög fyrir þetta nýhafið ár og reyndar þá síðastliðið vor í umræðum fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar var með tíðrætt þá einföldu staðreynd að útgjaldagleði þessarar ríkisstjórnar myndi leiða til óhjákvæmilegra skattahækkana. Það væri alveg ljóst að ekki væri hægt að auka útgjöld jafn mikið og stefnt var að í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar öðruvísi heldur en að hækka hér skattar. Og því var sífellt neitað og raunar haldið fram að hér stæði til að lækka skatta. Hér er auðvitað verið að tala ekkert annað heldur en að fjármagna samgöngubætur með skattahækkunum. Og við getum öll verið sammála mikilvægi þessara samgöngubóta, en þessi ríkisstjórn er að auka hér útgjöld 25% á 4 ára tímabili. Var ekki hægt að forgangsraða þessu með öðrum hætti, hv. þingmaður? Þá svarar hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason, andsvari. Virðulegur forseti, jú, það var alveg hægt að forgangsraða sem öðrum hætti og ég hef lagt mig límu það að tala það og mikilvægi þeirri forgangsraði í samgöngumál, þar sem þetta er velferðarmál númer 1. Ég hef gert það sem ég kom inn á þing fyrir tæpum 6 árum. Ég hef bara gert það og ég líka þá bara ég spyrja hv. þingmann að því hvort að það sé þá að hlutum tillögum minnihlutans sem fullur virðing skrifa undir að forgangsraða úr öðruvísi og hvaðan á þá að forgangsraða því þeim 20 milljarða breytingartillögum sem að minnihlutin er með þetta nefndarálit og eða á að taka það í formi skattahækkana á atvinnulífið eins og útgerðina en ég tek alveg undir að það hefði verið hægt að forgangsraða öðru en ég fór inn að minni ræðu að það hefur bara ekki verið vilji Alþingis undanfarin ár til þess þó að við sumir hefum viljað það. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, þessi málflutningur meirihlutans er alltaf kómískur því að það er verið að auka hér samkvæmt fjármálaáætlun ríkisútgjöld 190 milljarða þegar við notum 2017 sem viðmiðun út árið 2021. Og það á að segja okkur að í því sé ekki hægt að koma fyrir 5 til 7 milljarða viðbótarútgjöldum í samgöngumál með réttri forgangsröðun. Það er auðvitað augljóst að óráðsía þessara ríkisstjórnar í útgjöldum ríkissjóðs er algjör. Og það er að koma daginn sem að hugsuð var hér af hálfu þó nokkura þingmanna í minnihlutanum að það væri ekki hægt að standa við þessi loforð að ráðast í skattahækkanir. Og við erum að sjá fyrsta dæmið slíkar skattahækkanir með þá kólnun sem að er að eiga sér stað í hagkerfinu þessa stundina að þá er þetta alveg örugglega ekki síðasta skattahækkunin sem við munum sjá frá þessari ríkisstjórn. Því að vilji hennar til þess að leiða til þess að bæta ríkisreksturinn með einhverjum hætti virðist ekki vera nokkur. Svarar andsvari öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, ég vil nú byrja að benda á það að ég tel þetta nú ekki sem beina skattahækkun þar sem að það er lagt upp í forsendunum með þessu að það sé einhver ábati fyrir þann sem að greiðir veggjöldin að hann drægjur kostnaði sínum og annað slíkt og ef vel tekst til þá allan að verði minni þrýstingur á það að hækka iðgjöld og annað slíkt fyrir utan svo bónusinn að fá betra umferðaröryggi og annað slíkt og þegar það á eyrnamerki þetta hverjum öðru. En hv. þingmaður tala hér það að það hlýtur að vera hægt að forgangsraða fyrir 57 milljörðum á ári í svona miklum útgjaldaaukningu. Það er einmitt það sem hefur verið gert. Það var bætt 5 milljörðum við samgöngumálin núna en ákalli frá samfélaginu eru 15 milljarðar á ári. 15 milljarðar á ári. Vona þá þeim sem vorum að bæta við. Þannig að þetta
Og það segir sig bara sjálft, ef við ætlum að forgangsraða því öðruvísi, þá verður undan að láta úr stærstu útgjaldasviðum ríkissjóðs. Næstu veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti. Hv. þingmaður kom inn á áhugavert atriði í lokaræðu sem er Europe. Ég ætla aðeins að geyma það til kannski í seinna andsvari eða seinna hérna í þessu. En annars vegar spyrja þessar eignatekjur sem á að nýta í samgöngumál og þjóðarsjóð og niðurgreiðslu skulda og við máum vita hvað annað. Því að eftir því sem ég tel þetta upp að þá þurrka sem sagt niðurgreiðslu skulda upp arðgreiðsluna sem gert ráð fyrir í þeim hluta af eignatekjum eftir eru vaxtatekjurnar sem hafa farið mun lækkandi miðað við fyrri fjármálaáætlanir. Og ef þá var eitthvað svigrúm sem var að myndast varðandi eignatekjurnar, þá velti ég fyrir mér hvaðan þær eru að koma ef að síðan þær eru að fara líka í þjóðarsjóðinn. Örstuð kannski varðandi Europe í lokin að næðist. Það kom ljós á fundum nefndarinnar að það vel helmingur vegana sem eru flokkaðir samkvæmt flokkunarkerfi Europe, til dæmis C8-vegur, er í rauninni C7-vegur, á lægri gæðum. Þannig að í heildina erum við í miklu meiri vandamálum varðandi samgöngukerfið heldur en að það lítur út fyrir á bókunum. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, það sem við erum að tala hér að eignatekjurnar með því að selja eignir eða fá arðgreiðslur og annað slíkt eru mjög fjölbreyttar. Við erum hér með gríðarlega háa eignarhluti í bönkunum, við erum með eignarhluti í Isavia, við erum að fá arðgreiðslur af auðlindunum okkar og annað slíkt. Þannig að það á eftir að ráðstafa þessu, þannig að við getum sagt, hluti af þessu á að fara í innviði, annað að fara að greiða niður skuldir og með að greiða niður skuldir að þá spurum við vaxtakostnað sem þá aftur hægt að nota í innviði eða setja inn á þessu. En það sem við erum að benda með, og það er ástæðan fyrir því, að við erum að leggja til veggjöldin. Að veggjöldin er þá sérstakt gjöld sem fær þá beint í að byggja vegakerfi, ekki neitt annað, og þarf ekki að fara í gegnum þessu umræðu. Og eignatekjurnar eiga bara eftir að fara í gegnum töluverða umræðu hér á Alþingi og ég tel við bara höfum ekki tíma til að bíða eftir því. Þannig að veggjöldin er þá skástu kosturinn þegar hann kemur fyrst til framkvæmda og það er auðveldast að stýra þeim fjármunum þá beint í vegframkvæmdir heldur en að fara að ræða hvar vegum að forgangsraða þeim fjármunum. Nú veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, þetta er alveg gríðarlega áhugavert. Hvað gerist þá þegar eignatekjurnar fara að rýmkast til? Þá er þetta ekki að fara í samgöngunar því að fólk er farið að borga veggjöldin sem eru fyrir þá þessa vegi og á þá nýta eignatekjurnar í eitthvað annað eða á þá umsvifalaust að borga niður þessa samgöngubætur þau lán þannig að fólk hætti að borga veggjöldin þá og þegar er búið að ákveða hvernig á að ráðstafa þessum eignatekjum. Aftur aðeins að Europe sem ég vil svona fá svar við að þegar það var verið að pæla í vegaframkvæmdum á Vestfjörðum, hvaða leið átti að fara, leið og svo framvegis, þá var hlutin einmitt leiðinni var samkvæmt heimamönnum C7-vegur en hann skráður C8-vegur. Hann þyrfti að fara í uppfærslu til þess að anna eftirspurninni og álaginu ef það hefði orðið að leiðinni. Og þegar Vegagerðin var spurð þetta þá sögðu þeir að það bil helmingurinn af þeim vegum sem væru á skrá hjá þeim væru verri vegir heldur en þeir eru skráðir sem er mjög áhugaverð fullyrðing verði að segja og setur samgöngukerfið okkar jafnvel í enn verra ástand heldur en kannski það vill vera láta. Svarar andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, varðandi innviðaþörfina þá verður henni alls ekki svarað bara með veggjöldin svo það sé sagt. Veggjöldin er bara til að fara í þær mikilvægustu og brýnustu framkvæmdir sem eru en fjárfestingarþörf í samgöngukerfinu er örugglega 400 milljarðar. Þannig að við höfum fulla þörf fyrir að fá eitthvað úr eignatekjunum inn í samgönguna þrátt fyrir veggjöldin. Svo höfum við líka miklu fleiri innviði sem þurfum að byggja upp hér eins og hjúkrunarheimili og dreifikerfi raforku og margt og lengi mætti telja. En varðandi vegakerfið og öryggi þess og hvernig það er, þá er það alveg rétt og þess vegna er ég að tala það hvað er svo mikilvægt að sé það er hluti innviða þörfinni í samgöngukerfinu, það er uppfærsla vegana. Við þurfum að uppfæra vegakerfið.
Svo bara mismunandi hvort það sé 8 eða 7 vegur eða hvernig það sem við skildum. Það fer bara eftir, þó að það sé sami vegflokkurinn, þá getur bara verið að það dugi misvel eftir í hvað aðstæðum vegurinn liggur, hvernig landslagi, hvað eru umferðarþungin og annað. Þannig að það skiptir svo allt máli líka. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, þetta er búið að vera áhugaverð umræður í kvöld og í dag. Við höfum rætt aðeins lögum um opið fjármál hérna síðustu mínúturnar og það er þannig að í fjármálaáætlun næstu 5 ára sem við samþykktum í síðastliðið vor, þá er reiknað með 338 milljörðum í framkvæmd og fjárfestingar á vegum ríkisins á 5 ára tímabili, sem er 15% þessi upphæð sem við erum að tala í þessi veggjöld sem við erum að ræða hér, 15%. Samhengi hlutanna þá er þetta svipað eins og Isavia er búið að draga úr framkvæmdum í Keflavík næstu 4 árin. Þetta er nákvæmlega sama tala. Það var að gera ráð fyrir 130–150 milljörðum en það er búið að draga hann í 86 næstu 4 árin. Þannig að mér finnst þetta áhugavert og ég er sammála þingmanninum og spyr hann kannski í frekar, er hann á sammála með það að það hefur verið dregið allt of mikið sem sagt úr fjárveitingu til samgöngumála undanfarin ára og þurfum við ekki að gera bara miklu betur og þetta sé svo leið til að ná ofan í því að við leysum þau vandamál sem standa þar fyrir. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, þetta er mjög áhugaverður punktur sem hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson kemur með hér, að koma því hvað eitt fyrirtæki á einum stað hefur verið miklu framkvæmdum, sem Isavia hefur verið í framkvæmdum á Keflavíkurflugvelli, er gríðarlega, það eru nýframkvæmdir á Keflavíkurflugvelli hefur slagað upp í það að vera jafnmiklar á einu ári eins og í öllu vegakerfinu á Íslandi, allar nýframkvæmdir á Íslandi. Þannig að við erum aðeins að tala hér í veggjöldunum og erum við ekkert að tala nefnilega neitt svo háa upphæð. Þetta eru 60 milljarðar á 5–6 ára tímabili eða 10–15 milljarðar á ári. Það er öll áskupin sem er aðeins af 400 milljarða króna fjárfestingar þörf í samgöngukerfinu. Þannig að ég get ekki séð hvernig þetta á að setja lög um opinber fjármál á hliðina. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, mér fannst rétt að koma inn á þetta hér, svona framhaldi umræðin áðan, sem snýr að lögum um opið fjármál. Vegna þess að þegar maður hefur verið að benda á þetta hér í þingsal og víðar í fjárlaganefnd annars staðar, þá hefur nú ekki verið sú sama tilfinning fyrir framkvæmdum á vegum Isavia sem þjóðhagslegar stærðar áhrif á ríkið og annað, eins og greinilega menn líta á þetta mál. Þetta er nákvæmlega sami hluturinn varðandi þetta. Þannig að ég vil bara árétta það að menn tali þá heildstætt um þessi mál í einhverju samhengi en sé ekki í þessu svona taka út og búa sér til eitthvað svona eitt og eitt atriði en frekar þá hugsa þetta bara í stóru myndinni og þá er bara rétt að hafa þetta í huga. Það hefur enginn talað neitt sérstaklega um þetta með framkvæmdir Isavia á heildar samhengi hlutanna í fjárfestingu ríkisins sem OHF. Það er bara rétt að þetta komi mjög sterkt hér fram. Þá veitir andsvar öðru sinni, að svarar andsvar öðru sinni, hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, ég tek undir með hv. þingmanni að það er svolítið áhugavert að sjá hvernig umræðan þróast oft, verður stór einhver minni mál og svo þegar eru virkilega stór mál sem að eiga kannski að hafa áhrif að þá er umræðan hvað minnst það. Og þá vil ég bara benda á það að þingmenn, sérstaklega í þá kannski hv. fjárlaganefnd og hv. efnahags- og viðskiptanefnd, ætti að hafa meiri áhyggjur af því hvernig stórar og miklar framkvæmdir á einum stað eru heldur en framkvæmdir eins og það sem við erum að ræða hér í samgönguáætlun sem að dreifast allt landið. Og það er framkvæmdir sem Isavia stendur fyrir á Keflavíkurflugvelli hafa bein áhrif á samgöngukerfið.
Reykjanesbrautin er bara löngu sprungin og allir innviðir í kringum flugvöllinn, en í vegframkvæmdum getur dreift framkvæmdum út allt land og það eru fjölbreyttari verktakar sem koma að í annað slíkt. Að síðustu veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir hans yfirferð og hans sýn á þau verkefni sem liggja fyrir. Það var fróðlegt að heyra þingmanninn staðfesta það að brýnustu verkefnin sem meirihlutinn lítur svo á séu þau brýnustu, að þeim sé ekki raðað fremst í samgönguáætluninni, heldur eru þau einmitt látin bíða niðurstöðu umræðna veggjöldin. Og mig langar að spyrja hv. þingmann út í einmitt þetta. Við vöktum athygli á þessu í nefndaráliti minnihlutans. Hvernig forgangsröðuninni hefur einhvern veginn verið snúið á hvolf og þau brýnustu verkefni sem rætt hefur verið hafa verið tekin út og ætlað að framkvæma og fjármagna með öðru. Það langar mig líka aðeins að spyrja hv. þingmann út í þann viðsnúning sem hefur orðið á þingmönnum Sjálfstæðisflokksins í Suðurkjördæmi sem sögðu allir fyrir rúmu ári að þeir væru á móti veggjöldum í viðræðuþætti hjá Ríkisútvarpinu. Hvað hefur gerst síðan þá? Nú var Sjálfstæðisflokkurinn með samgönguráðuneytið á þessum tíma og því vel kunnugur því ástandi sem var á vegum landsins. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, ég vil benda á það að forgangsröðunin samkvæmt umferðaröryggi í þessu og það þarf að laga vegi allt land. Það er það sem þessi samgönguáætlun gerir. Hún lagar vegi allt land sem eru bæði með mikinn fjölda umferðarslysa og líka með umferð mjög hátt mikla líkur á umferðaróhöppum. Og þess vegna erum við sammála þessari forgangsröðun sem birtist í samgönguáætluninni, og flestir þeir vegir sem við erum að leggja til hér að veggjöldin komi inn á fjármagni og flýti framkvæmdum á, flestir þeir vegir, ef ekki allir, eru nú þegar fremst í samgönguáætluninni. Reykjanesbrautin, Suðurlandsvegur og Vesturlandsvegur. Það þarf bara miklu meira til þess að klára þá vegi og það tekur alltaf langan tíma að klára það. Það er vandamáli sem við erum að leysa hér með þessum veggjöldum. Nú veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir svarið. Mátti ég skilja það þannig að það sem þingmaðurinn hafði sagt áður að væru brýnustu verkefnin eru það þá ekki lengur? Að það eru ekki brýnustu verkefni sem ætlunin að fjármagna með veggjöldum? Þá langar mig líka að spyrja hv. þingmann hvort það skipti einhverju máli í hans huga að vegfarendur hafi möguleika aðra leið en þar sem lögð eru á veggjöld, eins og til dæmis fyrir þá sem búa í námunda við hv. þingmann á Suðurnesjum, að þeir eigi möguleika á annarri leið til höfuðborgarsvæðisins til þess að komast hjá veggjöldum. Og svo langar mig að spyrja hv. þingmann út í skosku leiðina. Ef ég man rétt þá kostar sú hugmynd 1,5 milljarð á ári. Það sem verið að ræða þar, hvar ætlar þingmaðurinn að finna þá peninga? Takk. Svarar andsvari öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, ég reyna að svara 3 spurningum á 1 mínútu. En jú, brýnustu verkefnin eru akkurat sem fjármagna veggjöldunum, enda eru þeim forgangsraðað fremst í samgönguáætlun. Þau eru bara ekki kláruð í þessari samgönguáætlun og þau eru kláruð allt á langum tíma af því að það er bara of litlir fjármunir til skiptanna og þess vegna hefur ekki tekist að klára það og við erum að reyna að finna lausn á því meðal annars að fá gestina okkar sem nota vegakerfið til þess að hjálpa okkur við að byggja vegakerfið eins og stóriðjan hjálpa okkur að byggja dreifikerfi raforku og annað slíkt. Þannig að við þurfum að fá aðstoð við að byggja þetta upp af því við erum fámenn þjóð í stóru landi. Önnur leið er vissulega kostur en það sem skiptir mestu máli að það sé ábati fyrir, það er einhver ábati fyrir þann sem nýtir samgöngumannvirkið, það styttir ferðatímann, það eykur öryggi, dregur úr eldsneytisneyslu og annað slíkt, þannig að spara tíma sem er mjög hagkvæmt. Það er aðalatriði varðandi þetta og
varðandi skosku leiðina þá það byggðasjónarmið og svo líka verið að endurraða þeim fjármunum sem eru inn í almenningssamgöngum og rekstri flugvalla eins og í dag. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég ætla að byrja á því að taka undir ítarlegt minnihlutaálit umhverfis- og samgöngunefndar. Og ég vil segja það í upphafi að þó það séu auðvitað ýmislegt ágætt í þessari samgönguáætlun og ýmsar framkvæmdir sem við ættum að geta sameinast þá ætla ég nú fyrst og fremst að ræða hvernig á að reyna að fjármagna hana og hvaða leiðir við getum farið í því. Við erum auðvitað sammála að það þarf að gera stór átak í samgöngumálum. Vegir okkar standa langt að baki samgöngunetti samanburðarþjóðanna og það bara pólitísk ákvörðun að byggja jafnt og þétt upp og láta ekki innviðina grotna niður eins og raun ber vitni og í gríðarlegri uppsveiflu síðustu ára þá létum við bara algjörlega vera að gangast við þeirri ábyrgð, bæði þegar tekjur ríkissjóðs voru meiri og eins þegar við höfðum kannski skýrari og betri möguleika til þess að sækja gjald, til dæmis af ferðamönnum heldur en kannski nú þegar þeir síga á verri hlið. En allt þetta auðvitað spurning öryggi og það eru auðvitað allt og mörg óþarfa slys sem eiga sér hér stað og kosta samfélagið auðvitað gríðarlegar upphæðir. Svo ekki sé talað auðvitað þá harmleiki sem þau hafa í för með sér. Sérfræðingar hafa metið það svo að efnahagslegu kostnaður samfélagsins við slys sé 40–60 milljarðar á ári. Það svo margföld sú upphæð sem við þurfum til þess að bæta í og laga það sem upp á vantar. Þá auðvitað ótalin bara sú lífæð sem vegirnir og samgöngunar allt land eru, bæði til að tryggja að við komum vöru á milli staða, til þess að við getum byggt upp öruggt og gott atvinnulíf og ekki síst til þess að fólkið geti sótt nauðsynlega þjónustu. Og þetta ekki síst mikilvægt að halda til haga í mjög stóru en fámennu landi. Ísland býr nefnilega við þá sérstöðu ásamt 3–4 löndum í heiminum að hér búa 70% allra landsmanna á mjög afmörkuðu svæði, suðvesturhorninu. Og það þarf að finna lausn og vanda sig við leiðir sem tryggja þéttbýlasta svæði landsins, nauðsynlegar og góðar samgöngubætur, leið og auðvitað hinar dreifðu byggðir búa líka við öryggi og ásættanlegar samgöngur. Og vegatollar og veggjöld geta auðvitað verið ágætis aðgerðir til að ráðast í einstakar framkvæmdir. Það má hugsa sér flýtiframkvæmdir til að stytta leið. Það má líka hugsa sér að fjármagna slíkt, setja slíkt á til þess að vera með einhvers konar aðgangsstýringu af umhverfisástæðum eða til að greiða fyrir samgöngum. En hér á að bjóða upp á allt annan hlut. Hér verið að tala vegaskatt og þá gilda aðeins aðrir hlutir. Það sem sagt verið að innheimta skatta á afmörkuðum stöðum án tillits til þess hvert fjármagnið svo rennur. Og þegar slíkar hugmyndir dúkka upp, þá þarf að ráðast í alvarlega greining á því, meðal annars á hvaða hóp skattheimtan leggst þyngst, á hvaða landshluta auðvitað, hvaða aldurshóp og ekki síst á hvaða tekjur. Sundabraut til dæmis ágætis dæmi góða framkvæmd sem hægt væri að kosta með gjöldum af því að það önnur leið. En ýmsir aðrir staðir á landinu, litlir bæir sem lokaðir af með háum fjöllum og sjó, kannski verra tilfelli. Það líka rétt að minnast á það að það getur og misvægi í samgönguáætlunum hvað varðar uppbyggingu eftir landshluta, eftir kjördæmi. Og ég kallaði fyrstu áætlun Sigurðar Inga, hæstvirts ráðherra frá því í haust, alltaf gleymist Austurland. Vegna þess að það var gert ráð fyrir og mér sýnist ennþá 3,3 milljörðum á meðan að hans eigið kjördæmi, suðurkjördæmi, að fá 15. Þannig að þetta allt hlutur sem þarf að skoða.
og það að stjórnvöld síðustu ára hafi vanrækt það verkefni, jafnvel á stórkostlegum uppgangstíma, afsakar það engan veginn að ætla að hrista fram úr erminni óljósar hugmyndir sem þjóðin hefur ekki haft tækifæri til þess að tala sem þingið hefur ekki heldur getað rætt nægilega mikið og sem stjórnarmeirihlutinn virðist ekki átta sig á til fulls heldur og býsna reikull og ósammála þegar verið að spyrja út í einstakar hugmyndir. Enda eru tillögurnar ekkert útfærðar, heldur á að samþykkja samgönguáætlun með einhverjum ákveðnum hlut en restina nauðsynlegar framkvæmdir á að fjármagna svo með einhverjum óljósum hugmyndum sem útfara á upp í ráðuneyti. Án þess að við höfum einhverja tryggingu fyrir því að það geti náðst góð lausn í því máli sem að landsmenn allir geta sætt sig við. Ef á að ráðast í slíka grundvallarbreytingu sem hér til umræðu, þarf hún að byggja á faglegum rannsóknum og vandaðri vinnu sem tekur tíma og miklu lengri tíma heldur en okkur hefur verið skammtað hér. Og hann þarf síðan að ræða á þinginu. Og ræða á þinginu nógu lengi til þess að náist sem breiðust sátt það. Því að þetta leiðir nefnilega umræðuna að öðru sem heitir samráð. Í fyrsta lagi er beinlínis talað það í stjórnarsáttmálunum að það skuli auka veg þingsins og samtal milli stjórnar og stjórnarandstöðu. Þá hefur hæstv. Forsætisráðherra beinlínis oft í ræðum talað að mál sem varði mikla sameiginlega hagsmuni og séu hugsuð til langs tíma þurfi að vinnast með breiðri sátt. Og hægt að tala eitthvað svoleiðis í þessu máli, herra forseti? Ég held ekki. Í aðdraganda síðustu kosninga töluðu þar að auki flestir flokkar, ekki síst stjórnarinnar, og ábyggilega hæstv. Samgönguráðherra skýrt gegn vegasköttum og vegagjöldum. Og þess vegna var það ekkert óvænt síðasta haust þegar hæstv. Ráðherra lagði fram samgönguáætlunina. Það var ekkert vikið að þessu. Raunar var sú áætlun margt afleidd og hana hefði þurft að ræða. Hún mismunaði landshlutum og gerði ekki ráð fyrir nægilegu fé. En Samfylkingin og fleiri flokkar hér hafa þó bent á möguleika til þess að afla tekna í það. En skýringar á þessu í haust var auðvitað bara vangeta ríkisstjórnarinnar til að afla tekna og að minnsta kosti viðhalda tekjustofni sínum sem ekki hefur tekist eða ekki verið vilji til. En á meðan að þessi umræða fór fram, þá túraði hluti af Sjálfstæðisflokknum með hv. þingmanni Jóni Gunnarssyni fremstum í flokki, þar sem hann stóð fremst á sviðinu með míkrafóninn og talaði niður hugmyndir ráðherra, bauð upp á annars konar lausn, sem að miklu leyti núna, ef ég skil rétt, grunnurinn að umræðu dagsins. Og það hlýtur að vera einsdæmi í íslenskri pólitík að óbreyttur stjórnarliði velti nánast ráðherra sínum, ráðherra samstarfsflokks úr sessi og taki sjálfur tímabundið við krúnunni. Hæstv. Samgönguráðherra birtist hér og virðist vera einhvers konar ráðherra að nafninu til, en það verið að stýra málum allt annar staðar en úr ráðuneyti hans. Og það auðvitað ágætt að þingið taki til sín einhver völd, en það býsna sérkennilegt þegar að þessi átök birtast innan stjórnar meirihlutans. Og þá nema von að það sé ekki hægt að uppfylla stjórnarsáttmálann meiri samvinnu, þegar svo í pottinn búinn að stjórnarliðar geti ekki einu sinni verið sammála. En að því slepptu þá Samfylkingin á því að það sé nauðsynlegt að ráðast í nauðsynlegar umbætur og fjármagna til fulls það plagg sem við höfum verið að ræða. Og við viljum setja framkvæmdir sem Vegagerðin telur eiga að vera í forgangi fremst á dagskrá. Að þær verði fjármagnaðar úr ríkissjóði, enda það brýnt af öryggisástæðum. Þar getum við nefnt Kjalarnesveg, hættulegasta veg landsins. Við getum nefnt Reykjanesbraut, Arnarnesveg og Vesturlandsveg. Ég held að þjóðhagslegur ábati af þessum framkvæmdum myndi örugglega borga sig upp á áratug.
á meðan gert ráð fyrir að veggjöld borgi þetta upp á 2 áratugum, ef ég skil rétt. Og Samfylkingin vill auk þess að ráðið sé í mikla og nauðsynlega uppbyggingu allt land, af því að það líka mikilvægt. Og þar höfum við lagt áherslu á almenningssamgöngur vegna þess að þær skipta gríðarlega miklu máli og þær taka á mjög mörgum þáttum okkar samfélags. Þær snerta efnahag landsmanna og samgöngukostnaður hér Íslendinga er óvenju hár, snerta búsetuval, umferðarþunga, öryggismál og ekki síst loftslagsmál sem ég hélt að væri höfuðáhersla þessarar ríkisstjórnar. Og það er auðvitað eitt mikilvægasta og stærsta verkefni sem að við og heimurinn stendur frammi fyrir í dag. Þá hlýt ég að lýsa sérstökum áhyggjum af metnaðarleysi ríkisstjórnarinnar þegar kemur að borgarlínu, sem er forsenda fyrir farsælli byggðaþróun á höfuðborgarsvæðinu til lengri tíma. Hún mun spara stórkallalegar, úr sér gengnar og gamaldags samgöngumannvirki sem að kosta gríðarlega fjármuni. En hún er ekki síst, borgarlínan þar að segja, forsenda fyrir því að Ísland geti staðið við loftslagsmarkmið sín. Samgöngur fyrir almenning, almenningssamgöngur, eru auk þess mjög mikilvægt kjaramál. Við verðum að fara að gera fólki kleift að lifa án þess að eiga og nota einkabíl. Og átakshópur í húsnæðismálum sem starfaði á vegum ríkisstjórnarinnar undirstrikaði í tillögum sínum mikilvægi þess að flýta uppbyggingu borgarlínu. En samgönguáætlunin þessi gerir einungis ráð fyrir 800 milljónum í verkefnið á næstu árum, sem er bara brot af því sem til þarf. Árið 2008 var fyrsta ár í sögu mannsins þar sem áætlað að jafn margir byggju í borg og í sveit. Og spár gera ráð fyrir því árið 2050 munu 70% allra jarðarbúa búa í borgum. Við Íslendingar höfum löngu náð þessu marki án þess að bregðast við. Og þessi flutningur úr sveitum í þéttbýli á 20. öldinni varð til þess að flestar borgir hafa á síðustu árum þróast með algjörlega óásættanlegum hætti og ósjálfbærum. Þær hafa byggst upp á forsendum einkabílsins, hinnar bandarísku bílaborgar sem byggir á flokkun og aðgreiningu, gisnir og dýrir innviðir þar sem erfitt er að byggja upp almenningssamgöngur. Og þetta einfaldlega, herra forseti, gengur ekki lengur. Og vaxi höfuðborgin áfram á sömu forsendum og hún hefur verið að vaxa, þá verður hún aldeilis ósjálfbær. Og við skulum bara muna að loftslagsmál verða eitt af meginviðfangsefnum næstu kynslóðar og hlýnun jarðar er okkur löngu orðin ljós og þar er sóun og orkunotkun mannsins langstærsti hluturinn. Við þurfum þess vegna að hugsa fyrir nýjum auðvitað og vistvænum orkugjöfum og við getum farið í orkuskipti og við getum reynt að ýta öllum yfir í rafbíla, en það mun ekki leysa nema hluta af vandanum. Stóra leiðin sem við getum gripið til hér til þess að bæta úr eru bættar almenningssamgöngur í höfuðborginu og höfuðborgarsvæðinu og við köllum hana borgarlínu. Með skynsamlegri uppbyggingu á þéttbýli eigum við nefnilega okkar stærstu tækifæri líka í baráttu fyrir bættu loftslagi. Borgirnar eru megin drifkraftur efnahagslegs vaxtar flestra vestrænna ríkja og það er mjög mikilvægt að þær byggist upp með hagkvæmum og góðum hætti. Og öflugar borgir og öflug borg hefur áhrif langt út fyrir borgarmörkin, þannig að þetta er ekki deila á milli landsbyggðar og höfuðborgar. Öflug borg þarf á öflugri landsbyggð að halda, en öflugar landsbyggðir þurfa nefnilega líka á skilvirkri og góðri höfuðborg að halda. Þess vegna þurfum við, þó að það sé ekki viðfangsefni þessa frumvarps, við þurfum að þétta byggð og við þurfum að byggja minna og við þurfum að nútímavæða innviðina til þess að gera þá skilvirkara. Og það er einmitt öflugasta leiðin til þess eru almenningssamgöngur sem að hindra brjálæðislegri, ónauðsynlegri, óskynsamlegri útþenslu borganna. Þannig að ég ítreka, þetta er ekki hagsmunir borgarinnar eingöngu, þetta eru hagsmunir alls landsins og það verður að sjást stað
að það sé vilji til þess að fjármagna þennan hlut í samgönguáætlun. Herra forseti, nú hef ég eytt talsverðum tíma að tala höfuðborgina og þær aðgerðir sem þurfa að fá fjármagn þar. Og það einfaldlega vegna þess að þar búa langflestir landsmenn. Það var hins vegar tekin pólitísk ákvörðun það fyrir 120, 30, 40 árum síðan að sökum fámennis í stóru landi þá borgaði sig að byggja upp miðlæga, sterka þjónustu á einu stað, spítala, stjórnsýslu, skóla og annað. Og þess vegna þurfum við þetta líka til þess að halda byggð í landinu og til að gæta sanngirnis að efla samgöngur allt land, Austurland, Vestfirði og Suðurland. Og það eigum við að geta. Og við eigum ekki að detta ofan í deilur einstök byggðarlög, einstaka landshluta. Við eigum hér inni öll að geta náð sátt að smíða samgönguáætlun sem allir geta sæst á. Það höfum við áður gert, þó við höfum stundum gert það án þess að ná að fjármagna. En Samfylkingin bendir þó á að það er mögulegt, jafnvel við núverandi aðstæður, að fjármagna þessa hluti. Niðurfelling bankaskatts, lækkun veiðigjalda og ýmislegt fleira sem við getum tínt til gæti allt tryggt þessar 13–14 milljarða króna sem nægði til þess að fullfjármagna alla áætlunina eins og hún er. Og það skulum við svo sannarlega gera. Vegna þess að það skiptir máli að þó það sé eðlilegt að það kosti að reka bíl, að þeir borgi einhvern hlut af því sem eiga, þá skulum við líka horfa á það. Við erum búin að byggja upp land, við erum búin að byggja upp borg og bæi sem að gera þér ekki kleift að lifa öðruvísi en að eiga einkabíl. Og þá þurfum við líka að hugsa til þeirra sem að hafa minnstu peningana og á hvern við erum að leggja mestu álögurnar. Og í þessu dæmi eins og því er stillt upp, þá er það klárt að þetta leggst þyngst á efnaminna fólk eða fólk sem hefur sótt í ódýrt húsnæði í nágrannabyggðarlögum höfuðborgarinnar og þarf að koma til vinnu hér á hverjum degi. Og okkur ber beinlínis skylda til að hugsa þennan hóp. Síðan þegar við höfum byggt upp innviði allt land sem að gera ráð fyrir því að við getum nýtt okkur almenningssamgöngur og þurfum ekki að reiða okkur á einkabíli, já þá skulum við endilega gera það bara mjög óhagkvæmt að eiga hann. En þú þarft þá að eiga valkost. Í dag á fólk ekki valkost. Þú getur ekki sagt við fólk, seldu bílið. Það er ekki hægt. Það er ekki hægt í landi sem er svona dreifbýlt, það er ekki hægt í borg sem hefur teygst miklu lengra út heldur en eðlilegt og nauðsynlegt hefði verið og hefði verið ef við höfum byggt bara á hinu evrópska líkani blandaðrar byggðar sem að í rauninni á að rekja til þeirrar tíðar þar sem að einkabíllinn var ekki til. Þannig að hann er auðvitað upphaf og endir á þessari stöðu sem við erum í. En fyrst þurfum við að byggja upp alvöru almenningssamgöngur áður en við getum sagt fólki að leggja bílnum og meðan við getum ekki sagt fólki að leggja bílnum þá verðum við að taka tillit til þess hverjir geta borgað og hverjir geta ekki gert. Öflugar almenningssamgöngur það snúast ekki bara krónutölur sem fara á milli ólíkra sviða hér á þingi upp í ráðuneyti, þær snúast efnahagsleg og félagsleg tækifæri fólksins í landinu, atvinnusköpun, öryggi, framþróun, sjálfbærni og við verðum bara einfaldlega að vanda okkur betur þegar við erum að fjalla þetta verkefni. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er því ræðutími styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég hjó eftir því hv. þingmanni að hann talaði að minnihlutaálitið væri ítarlegt. Þetta eru 4 síður.
svona 8 línur, 8,5 lína að lokum innanlandsflugið og flugvallakerfi landsins. Mig langar að spyrja hv. þingmann að því hverjar hans hugmyndir eru í varðandi innanlandsflugið. Við höfum rætt almenningssamgöngurnar. Það tekur 7 klukkustundir og 15 mínútur að taka strætó til Akureyrar, 12 til 14 klukkustundir að taka strætó til Egilsstaða frá Reykjavík. Þannig ég hefði áhuga bara að fá nánari sýn á þessi mál hjá hv. þingmanni þar sem að það kemur mjög lítið þetta í minnihlutaáliti umhverfis- og samgöngunefndar og þannig að þá kannski geti fengið ítarlegri sýn frá hv. þingmanni á nákvæmlega þessa þætti. Og þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég legg nú ekki alveg alltaf þá merkingu í orðið ítarlegt að því sé dreift á sem flestar síður. Ég hef séð álit bara nýlega, meirihluta álit frá sömu samgöngunefnd, þar sem voru 3,5 blaðsíður ekkert. Hvort hv. þingmaður kalla það ítarlegt eða ekki, það verður hann að svara. Ég hef talað um það að vegna þess að við höfum ákveðið að byggja hér upp mjög miðlægt þjónustu sem hefur verið skynsamlegt, held ég, í upphafi þegar það var hugsað, að þá verðum við líka að tryggja að allir landsmenn eigi aðgangi á höfuðborgina. Og þess vegna hef ég ekki verið andsnúinn því að það sé skoðað með einhverjum hætti stuðningu við fólks að komast sem hraðast til höfuðborgarinnar, hvort sem það er í flugi eða með strætóleiðum. Það búa ekki allir á Akureyri eða Egilsstöðum þar sem flugvöllin eru, þannig að það þurfa að hugsa hlutina miklu ítarlegri heldur en það. Og svo þurfum við auðvitað líka síst að skoða þetta alla leið og taka með tillit til loftslagsmála og ýmsara hluta sem þarf að ræða. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, þá geta að tala um loftslagsmálin í þessu samhengi. Það er minni, sem sagt, koltvísýringur sem fyrir loftið í innanlandsfluginu heldur þetta fólk keyra á milli staða. Það er búið að fara í gegnum þetta. Bara rétt að komi fram hér, þetta er mikilvægt atriði, að þetta komi mjög skilmerkilega fram. Það sem ég er líka kvarta yfir kannski í þessu minnihlutaáliti hér er það að það snýr ekkert að flugöryggismálum í landinu. Það er ekki minnst á þau uppbyggingu flugvallakerfisins sem hefur verið veigamikill þáttur í vinnu samgöngunefndar síðan í haust, umsagnir sem hafa borist fyrir nefndina mjög ítarlega og hversu alvarlegt ástandið er í þessum málum. Þannig að mér þykir ansi hratt yfirfarið þegar mér minnast ekki á það í þessu ítarlega plaggi upp á 4 síður. Þetta er nefnilega ekki sérstaklega ítarlegt þegar þú tekur svona þætti út sem hafa verið mikil umræða í samfélaginu síðustu ár og margar umsagnir við samgönguáætlun taka sérstaklega á. Þannig að ég er bara ekki sammála þingmann sé sérstaklega ítarlegt. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég ætla nú ekki að fara í rifrildi við hv. þingmann hvað er ítarlegt og hvað ekki. Mér fannst þetta prýðilegt álit. Hann virtist nú vera búinn að gefa sér hvað ég segði vegna þess að hann svarar út í hött. Ég hef ekkert sagt það. Ég væri endilega andsnúinn því að skoða hugmyndir sem að litu að því að greiða fyrir styrki til fólks með flugi. Ég sagði hins vegar að það þarf að leggjast yfir þá og reikna það. Og það er ekkert hægt að leggja það á borð fyrir okkur svona eins og hv. þingmaður segir að það sé búið að reikna þetta út. Það fer væntanlega bara allt eftir því hvað eru margir í bílnum. Var ég búinn að gefa þér þessa skoðuna? Þannig að við erum alveg opin fyrir ýmsu í þessu. Það sem að ég sagði í upphafi ræðunnar og ætla bara að halda mig við í lok þessa andsvars, það er að ég er að ræða hér fjármögnuninni eða skort á fjármögnuninni eða æðibunuganginn í stjórnarliðum sem að virðast bara að kasta út í loftið einhverjum hugmyndum á þess að vita nokkuð skapaðan hlut hvernig það á að fjármagna það. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, hv. þingmaður Logi Einarsson, hún tíðrætt skattahækkanir. Ég vil kalla þetta sem við erum að tala markaðar tekjur með ábata fyrir þann sem borgar og bendi á til dæmis bílastæðagjöld sem leggjast jafnt á alla notendur. Og ávinningurinn, það er hægt að skoða hann samfélagslega eða ökumannsins hálfu. Og þetta er ekki skattar, þetta eru gjöld. Ég ætla að leggja einfalda mynd af inntaki veggjalda fyrir hv. þingmann. Það er maður nokkur sem vekur 50 km leið 200 sinnum á ári, það eru 10.000 kilometrar.
vinnu. Veggjaldið er komið 150 til 200 krónur, margfaldað með 200 ferðum, það eru 30 til 40.000 á ári. Aksturinn, hinn raunverulegi akstur, kostar mannin 100 krónur per kílómetri, það gerir milljón. Þá sjáum við hver álögurnar eru og ábatinn, styttri aksturstími, hálfs lítra sparnaður á bensíni, lengri líftími bíls, aukið öryggi, minni útblástur, bara bensínsparnaðurinn 12.000 krónur. Hvar eru þá þessar voðalegu álögur, herra þingmaður? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég ætla nú bara að ítreka það sem ég sagði áðan. Á meðan að þú hefur engan valkost það að eiga einkabíl eða nota almenningssamgöngur, þá þarftu að búa umhverfið þannig að það leggist ekki margfalt þyngra á þá sem eru með fáa aura í veskinu. Og að því að hv. þingmaður var svona hugvitsamur að detta í hug samanburðinn bílastæðagjöld, þá er það nú almennt þannig að ef þú leggur hérna í miðbænum í bílastæðagjöld og borga fyrir það, þá veistu líka að það er til þess að halda þeim við en ekki að borga bílastæði á Vestfjörðum eða Austurlandi eða Suðurlandi. Þannig að þetta er bara algjörlega óskylt dæmi og ónothæft. Ég hef almennt verið frekar jákvæður út í því að þú borgir fyrir einstaka framkvæmdir, enda getur þá keyrt aðra leið og þetta verður þá til þess að stytta leiðina og í því getur falist töluverð umhverfisvernd. En dæmi sem að hv. þingmaður kom með, það er algjörlega út í hött og ég náði nú ekki að fylgja reikningsdæminu. Þá veitir ansvar síðara sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, við ræddum hér loftslagsmálin fyrr í dag og þá var hv. þingmaður ekki hér. Og því miður þá missti hann af því öllu saman, en ég ætla að ræða aðeins tekjutengd bensíngjöld. Væri það ekki ágætt? Ef að fara að gera það, eða tekjutengdan bifreiðaskatt. Aðalmálið er þetta að við erum að gera þetta í þessum tilgangi og af því að menn hafa nú komið hér og rætt hjáleiðir, bæði hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir og hv. þingmaður Logi Einarsson, þá eru hjáleiðir í þessum tilvikum Keflavík-Selfoss, Suðurstrandarvegur, Selfoss-Reykjavík, Suðurstrandarvegur og Krýsuvíkurvegur. Hugsanlega eitt tiltölulega ódýrt tollslið þegar menn aka inn í Hafnarfjörð. Reykjavík-Borgarnes, Þingvellir, Kjósarskarð, Hvalfjörður. Þannig að þetta er ekki stóra málið en ég bara vil benda á það að þetta er með í þessari mynd og auðvitað er það þannig, reynslan sýnir að menn aka ekki þessar löngu hjáleiðir. Það er bara það sem kemur þeim best. Og þá svarar ansvarið síðara sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég get glatt hv. þingmenn með því að ég misti nú aldeilis ekki að þessari loftslagsumræðu fyrir í dag vegna þess að hér eru nefnilega staðsett sjónvarp víða í húsinu sem hægt er að fylgjast með. Og maður getur meðtekið ýmsan fróðleik og annað sem að kannski manni finnst síður merkilegt. Ég hélt að ég og hv. þingmaður værum almennt þeirrar skoðunar að skattkerfi okkar væri í rauninni bæði til þess að afla nauðsynlegra tekna til að standa undir þjónustu en líka mjög mikilvægt tæki til jöfnunar. Og þá hefði mér nú bara þótt nærtækara að leggja álögur á þá sem að virkilega geta það og hlífa hinum sem ekki geta það. Það er auðvitað hægt að gera líka bara í almenna skattkerfinu. Það væri til dæmis hægt að taka undir með ASÍ og skoða 4 þrep. Það væri kannski hægt að leggja hærri veiðigjöld nokkra milljarða. Það væri kannski tímabundið hægt að fresta því að fella niður bankaskatt. Og þá veitir ansvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Í máli hv. þingmanns eða af máli hv. þingmanns Loga Einarssonar mátti skilja að í tillögum meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar fælust breytingar á forgangsröðum frá áherslum Vegagerðarinnar. Ég vil óska eftir að hv. þingmaður útskýri í hverju það felst og hvað sú tillaga liggur fyrir. Auk þess langar mig að velta upp þeirri spurningu í hverju felst samráð
væri meira samráð falið í því að afgreiða hér samgönguáætlun án þess að ræða gjaldtöku í samgöngum og bíða eftir að frumvarp verði lagt fyrir þingið og ræða það einungis þá. Og þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, nú hef ég ekki sitið á öllum þessum fundum umhverfis- og samgöngunefndar en eins og ég skil þetta, þá að minnsta kosti ekki búið að fjármagna með öruggu fjármagni allt það sem að ráðast á í og það verið að vísa sumu inn í framtíðina með væntingum óljósa gjaldtöku. Er það ekki rétt, hv. þingmaður? Jú. Já, nú bara sá sem hér talar í töluverðum vanda vegna þess að öðrum megin stendur við mig hv. stjórnarþingmaður sem að hristir hausinn og hinum megin stjórnarandstöðuþingmaður sem að kinka kolli. Og nú kannski best að þær útkljáu þetta á fundi á morgun. Þetta þær upplýsingar sem ég hef. En ég spyr þá, af hverju þá verið að vísa einhverjum gjaldtökuhugmyndum upp í ráðuneyti fram á vorið ef það búið að finna peningi í þetta allt saman? Hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir, veitir andsvar síðara sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Loga Einarssyni svarið. Fyrir Alþingi var í haust lögð samgönguáætlun með forgangsröðun Vegagerðar, samgönguráðs og ráðherra málaflokksins. Ekki hefur verið lögð fram ein formleg breytingartillaga við það nema sem varðar minni háttar frávik vegna stöðu í framkvæmdum á Vegagerðinni. Hins vegar hefur verið fjallað það að það vanti fjármagn til þess að breyta forgangsröðuninni og ef að tekst að útfæra ýmsar hugmyndir aukið fjármagn til framkvæmda, þá verði mögulegt að breyta forgangsröðun. Eins langar mig að spyrja það að hv. þingmaður lét að því líka ekki væri samstarf borgarlínu og mig langar þá engu fjármagni yrði varið til borgarlínu eru fjárveitingar til gatnamóta við Bústaðaveg, bætt umferðarflæði, umferðarstýring, öryggisaðgerðir á höfuðborgarsvæðinu algjörlega ótengdar borgarlínu. Ég bara spyr. Þá svarar hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, andsvari síðara sinni. Herra forseti, það liggur bara fyrir að mörg af brýnustu verkefnunum vísað inn í framtíðina. Það hægt að nefna verkefni hér, Arnarnesveg, Reykjanesbraut, Vesturlandsveg og svo auðvitað ekki stafur það með hvaða hætti á að koma nógu myndarlega að almenningssamgöngum á öllu landinu en líka borgarlínunni til þess að hægt sé að standa við í rauninni þær skuldbindingar sem við þurfum að gera bæði í loftslagsmálum en einnig til þess að hér sé bara lífvænlegt og ég ítreka það bara svona á lokasekúndunum að almenningssamgöngur eru kjaramál. Snúast það að við getum búið öll án þess að þurfa að notast við einkabílinn og það eitt brýnasta verkefni sem stöndum frammi fyrir því og við skulum sameinast að finna pening í það. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, mér finnst þetta góð ræða hjá hv. þingmanni. Ég var sammála honum framtíðarsýnina og hann bauð upp á samtal hana og mér langar að reyna að eiga það við hv. þingmann án skens og hefðbundins kýtings á milli stjórnar og stjórnarandstöðu og þá tvennt, annars vegar framtíðargjaldtöku og hins vegar borgarlínu. Mig langaði að fá hv. þingmann til að á 1 mínútu, ég veit að þetta hálf ósanngjarnt, að velta því fyrir sér með mér hvernig við sjáum fyrir okkur framtíðargjaldtöku þegar við höfum, og þá ég ekki að tala í einstök verkefni hér, heldur til framtíðar, þegar við sjáum fyrir okkur við höfum náð því takmarki okkar að afnema gjaldstofninn bensín og olíugjöld. Af því að það eru ýmsar leiðir til í því.
Hér í minnihlutaáliti talað að nýta skatttekjur ríkisins, góðra gjalda vert. En það ákveðin breyting að við erum þá ekki að taka sérstakar tekjur og láta þá borga sem nota, heldur við erum að taka þetta af skattstofni. Mig langar að ræða þetta við hv. þingmann í þessa 1 mínútu. Þá svarar andsvari. Hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þetta, því ég held að þetta sé einmitt hlutur sem við þurfum að fara að ræða. Almennt ég á því að við núverandi ástand, þar sem við höfum ekki byggt upp nauðsynlegt grunnkerfi, við erum að leggja minni peninga sem hlutfall af vergri þjóðartekjum heldur en bara nágrannaþjóðir okkar, samt eru þær fyrst og fremst að viðhalda sínu kerfi á meðan við erum að byggja þau upp. Við höfum ekki almenningssamgöngukerfi sem er í neitt í líkingu við það sem að borgir annars staðar hafa. Og við erum þá í þeirri stöðu að þú þarft að eiga bíl. Og þá er eðlilegt að þú notir bara samneysluna, þú notir þetta almenna skattkerfi til þess að greiða þessa uppbyggingu. Þegar við erum komin á þann stað í lífinu að þú getur átt val að eiga bíl eða tekið lest eða strætó, þá skulum við fara að leggja miklu harðari álögur á bara bíleigendur, af því það er þó orðið óþarfi. Þar hafa Svíarnir til dæmis verið að horfa til þeirra leiðar að leggja bara á einfalt kílómetragjald. Og þá beið til andsvars síðara sinni hv. 9. þingmaður, hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, þakka hv. þingmanni. Af því leiðir sem hv. þingmaður segir, er það ekki bara réttast að leggja af bensín- og olíugjaldi strax? Án þess að ég sé að leggja það til, en það hlýtur að falla að þessari hugmyndafræði hv. þingmanns. En það er aukaatriði, ég er bara að velta hugmyndafræðinni fyrir mér. Hitt sneri að borgarlínunni og ég nefnilega held ég að ég og hv. þingmaður séum hjartanlega sammála mikilvægi hennar og við eigum að gera allt sem í okkar valdi stendur til að koma henni á. Og ég játa það að ég hef skilið það þannig að verkefni séu þar tengd og heiti kannski ekki endilega allt borgarlína og svona, en að í haust þegar komi endurskoðuð samgönguáætlun þá sé alveg sérstaklega horft til framkvæmda sem að tengist borgarlínunni og langar því að spyrja hv. þingmann að því að ef að það er skoðun stjórnvalda, bæði ríkisstjórnar og eins bæjarstjórn á höfuðborgarsvæðinu, að það ætti mögulega að fara í einhverja gjaldtöku sérstaka veggjöld, tafamengunargjöld, hvað við köllum það, til að byggja upp borgarlínuna strax í haust í samgönguáætluninni. Hvort að hv. þingmaður telji það of skammt liðið því að hann talar að verði að vera komin upp almenningssamgöngur hágæða áður en við förum að leggja á veggjöld. Og þá svarar að síðustu hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, andsvari. Herra forseti, ég átta mig á því að það er að afla peninga til þess að byggja upp kerfið. En ég er að segja á meðan við erum ekki búin að byggja það upp, þá eigum við að gera það bara með almennu skattkerfin okkar. Hvað með að fara yfir í fella niður bensíngjöld, eins og hv. þingmaður sagði? Ég spyr á móti, finnst hv. þingmanni sanngjarnt eins og blasir við í gögnunum að það eigi hugsanlega að leggja bæði á bensíngjöld og veggjöld og spyr þá að lokum hvaða einstaklingar í samfélaginu eru það sem að munu síðastir hafa efni á því að fara yfir í umhverfisvænni bíla. Eins mikilvægt og það er að við förum öll yfir í rafmagnsbíla, þá þurfum við líka að velta fyrir okkur meðan staðan er þessi. Hvaða einstaklingar í samfélaginu verða þeir sem að síðastir kaupa sér rafmagnsbíla? Það er fátækasta fólkið. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, við ræðum hér þingsályktunartillögu um samgönguáætlun, þessa stóru áætlun til hagsbóta fyrir samgöngukerfið okkar, enda hefur samgönguáætlun verið til umfjöllunar í umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis í allt haust. Gestir hafa komið fyrir nefndina hvaðan af landinu og því miður langflestir lýst lélegu ástandi vega í sínu nærumhverfi. Lái þeim hver sem vill, fjármögnun samgöngubóta hefur ekki verið fullnægjandi síðustu ár og ekki í takt við væntingar né uppsafnaða þörf.
En hér gerð góð bragarbót á ýmsu og góðum samgöngubótum komið til framkvæmda og því hægt að fagna. Og þó svo að aldrei sé hægt að gleðja alla líkt og í lífinu sjálfu, hægt að fagna því að rúmlega 192 milljörðum varið alls í samgöngur næstu 5 árin. Svo það hljóta allir að sjá að hér erum við að ræða eina umfangsmestu áætlun sem sett fram af ríkisstjórnum hverju sinni. Að því sögðu, út frá stærð og umfangi samgönguáætlunar ætti að sjálfsögðu að koma með fram samgönguáætlun úttekt á þeirri góðu ágætu áætlun út frá markmiðum okkar í loftslagsmálum. Og það tilefni til að fagna þeim áherslum sem fram koma hér í áætlunni á almenningssamgöngur, hjólreiðastíga og framkvæmdir við borgarlínu sem fram koma í samgönguáætlun. En þegar kemur að fjármögnun þessa atriða hefði ég að sjálfsögðu viljað sjá mun meiri fjármuni lagða í þá. 300 milljóna króna framlag ríkisins á þessu ári og 500 milljóna framlag á því næsta í borgarlínu með skilyrði sama framlag sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu mætti kalla of lítið á tímum þegar við höfum undirgengist markmið Parísarsamkomulagsins. Þarna hefði ég svo gjarnan viljað sjá metnaðarfyllri fjármögnun í borgarlínu af hálfu ríkisins. En vonum að þetta verði eitt af atriðunum sem verði endurskoðað í haust í samgönguáætlun eins og boðið að fari fram út frá markmiðum okkar í loftslagsmálum, enda aðgerðaáætlun í loftslagsmálum hugsuð sem helsta tæki stjórnvalda til að tryggja að Ísland nái markmiðum Parísarsamkomulagsins til 2030. Og í því samhengi má minna á, líkt og gert í umsögn Reykjavíkurborgar við samgönguáætlunina, að í aðgerðaáætlun ríkisins í loftslagsmálum, sem kynnt var í september síðastliðnum, segir meðal annars: þá efling á almenningssamgöngum og efling hjólreiða og göngu sem samgöngumáta mikilvægur þáttur í því að draga úr losun. Huga þarf að samgöngumiðuðu skipulagi sem gerir aðra ferðamáta en einstaklingsbíla að raunhæfum valkostum. Samtímis mikilvægt að breyta ferðavenjum, gera þær fjölbreyttari með öflugum almenningssamgöngum, deilihagkerfislausnum og styrkingu innviða fyrir gangandi og hjólandi. Í aðgerðaáætluninni vísað til mótunar samgönguáætlunar með aðgerðir á borð við eflingu innviða fyrir rafhjól og reiðhjól og efling almenningssamgangna og deilihagkerfis í samgöngum. Og við verðum líka að taka til okkar umsögn Reykjavíkurborgar sem bendir með hörðum orðum að fyrirliggjandi tillaga að samgönguáætlun til ársins 2033 sé ekki til þess fallin að ríkið ætli að taka aðgerðaáætlun sína í loftslagsmálum alvarlega. Alls gert ráð fyrir 4,6 milljörðum króna í uppbyggingu göngu- og hjólastiga á landinu öllu á næstu 15 árum. Fjármuni til eflingar hjólreiða og göngu verða samkvæmt tillögunni 300 milljónir á ári fyrir landið í heild. Og því til samanburðar þá hefur Reykjavíkurborg lagt 450 milljónir króna árlega í hjólastiga síðustu árin. Og það rétt sem meirihlutinn bendir á í sínu nefndaráliti að hjólreiðar hafa aukist mjög á örfáum árum og samkvæmt könnun á ferðavenjum haustið 2017 þá jókst hlutdeild hjólreiða úr 4% í 6% frá könnun 2014 og það skýrar vísbendingar að stígaframkvæmdir hafi skilað verulegum árangri í þá átt að stuðla að vexti hjólreiða. Ég vil líka og langar til að geta þess sem Reykjavíkurborg minnir á í sinni umsögn, sem áætlun umhverfis- og auðlindaráðuneytisins loftgæði sem ráðuneytið setti fram í fyrra. Þar kemur fram að ein helsta uppspretta loftmengunar í þéttbýli séu samgöngur og í áætlun ráðuneytisins sett fram nokkur markmið sem tengjast loftgæðum og væri hægt að tengja 2 þeirra beint við samgönguáætlun og þar með draga úr neikvæðum umhverfisáhrifum bílaumferðar á heilsu fólks, sem frábært, en líkt og segir umsögn Reykjavíkurborgar enn og aftur, þá virðist það hafa misfarist við gerð tillögu að samgönguáætlun að tilgreina hvaða aðgerð samgönguyfirvöld ætla að fara í til að ná fram markmiðum áætlunar ríkisins loftgæði. Þessa þætti þarf að taka alvarlega, herra forseti, því hér ekki einungis að ræða alvarleg umhverfisáhrif heldur líka heilsufarsleg áhrif samgangna sem við verðum að sporna við. Og ég tek að sjálfsögðu undir það sem sagt í meirihlutaáliti nefndarinnar að það sé brýnt að almenningssamgöngur séu fyrir hendi í öllum landshlutum enda eru þær mikilvægar fyrir atvinnu og námsskilyrði innan landshlutanna og að þær séu raunhæfur valkostur fyrir íbúa og ferðamenn. Og þar verði sérstaklega að horfa til tíðni ferða, fjárhæðar fargjalda og leiðakerfis. Í þessu efni verður einnig að horfa til aðgerðaáætlunar í loftslagsmálum sem, herra forseti, ég hef áður minnst á, þar sem mikil áhersla lögð á eflingu almenningssamgangna. Og mikilvæga eflingu almenningssamgangna verðum við að sameinast öll sem eitt, enda ekki annað í boði því það allt of mikið í húfi þegar kemur að því að stuðla að
róttækum og öflugum kerfisbreytingum til að sporna við loftslagsbreytingum. Og í því skyni eru breytingar á ferðavenjum okkar lífsnauðsynlegar. Ég vil líka vekja athygli á áherslu meirihlutans og öðru sem tengist bráðnauðsynlegum orkuskiptum sem ræðufólki hefur verið tíðrætt hér í kvöld. En það er rafvæðing hafna sem meirihlutinn telur að þurfa að flýta eins og kostur er með tilliti til umhverfismála. En nú þegar ég hef rætt hér áherslur á umhverfissjónarmið þá er kominn tími til að orða það sem ég set í fyrirvara við nefndarálitið, virðulegi forseti. En það er umfang gjörbyltingar í fjármögnun almennra samgönguframkvæmda með veggjöldum. Flest ræðufólk hér í þessari umræðu hefur rætt þessa fjármögnunarhugmynd, enda ekki að undra, enda hér er glænýja leið til þess að fjármagna almennar samgönguframkvæmdir. Og það verður að segjast eins og er að það kom verulega óvart að þegar aðeins nokkrir dagar voru eftir að haustþingi komu inn í nefndina nýjar og óræddar tillögur frá ráðuneyti samgöngumála vegagjöld eða sérstakan vegaskatt til að fjármagna almennar framkvæmdir í samgönguáætlun. Og þessar tillögur vegaskattinn er algjör umbylting á fjármögnunarhugmyndum almennra samgönguframkvæmda og hvergi að finna í sáttmála ríkisstjórnarinnar. Og þó að hér hafi nefndarmenn í háttvirtri umhverfis- og samgöngunefnd þráttað það hversu vel eða illa nefndin hafi rætt vegaskatta, þá er það staðreynd að lítið hefur verið rætt þá skattlagningu í umhverfis- og samgöngunefnd þingsins, þó svo að kynningar hafi átt sér stað nú í janúar niðurstöður starfshóps hæstvirts samgönguráðherra þessa fjármögnunarleið. Og mér hefur fundist, satt að segja ansi bratt fullyrt af hálfu nefndarmanna í fjölmiðlum að staðhafa full sátt sé þessar fjármögnunarleiðir, þegar við erum í raun og veru að ræða þær hugmyndir fyrst núna. En þingleg meðferð tillagna vegaskatt er eftir og það sem er mikilvægara er að öll útfærsla þeirra sem skiptir höfuðmáli í ákvarðanatökunni vegaskatt, hún er eftir. Og það er ljóst í mínum huga að hugmyndir starfshóps samgönguráðherra þær snúast að höfuðborgarbúar greiði uppistöðu vegaskatts í landinu því flestar hugmyndir innheimtu hans eru í kringum höfuðborgarsvæðið. Og það er kannski fullskiljanlegt því mesta umferð á landinu fer fram á höfuðborgarsvæðinu, en íbúar höfuðborgarsvæðisins verða að fá mun skýrari mynd en nú er lagt fram í samgönguáætlun hvað þetta þýðir nákvæmlega. Vegaskattur er svokölluð fallandi skattlagning, en skemmst er að minnast þess að landsfundur Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs ályktaði gegn vegagjöldum enda í takt við stefnu hreyfingarinnar í skattamálum sem hefur beitt sig fyrir réttlátari fjölþrepa skiptri skattlagningu og gegn flatri og fallandi skattlagningu því hún leggst hlutfallslega meira á þau tekjulægri en minna á þau efnameiri. Og þá er hægt að spyrja, á ekki uppbygging grunnvegakerfisins að vera byggð upp og viðhaldið úr sameiginlegum sjóðum frekar en að byggja þau upp með sérstökum vegaskatti? Og það skiptir máli að þessar tölur sem er að ræða séu nákvæmar og útfærðar á þann hátt að almenningur geti myndað sér skoðun á málinu með upplýstum hætti og að við öll getum lagt raunverulegt mat á það hvernig veggjöld eða vegaskatturinn leggst misjafnt á fólk. En hér finnst mér, satt að segja, herra forseti, að byrja sig á öfugum enda og með öfugum forsendum að við ákveðum að setja vegaskatt eða veggjöld án þess að vera með endanlega útfærslu tilbúna. Og það er líka eitthvað sem við hefum þurft að ræða þá almennilega þegar hæstv. Samgönguráðherra leggur fram. Það er eitthvað sem við þurfum að ræða þá almennilega þegar hæstv. Samgönguráðherra leggur fram sitt boðaða frumvarp veggjöld seinna í vor og jafnvel ræða þetta mun ítarlegar þegar ný samgönguáætlun er lögð fram fyrr en að 3 árum liðnum eins og boðið hefur verið. Og ef við ætlum að sveigja þessari fjármögnunarleið samgöngukerfisins sem hefur verið viðhöfð áratugaskeið og ákveðum að vegakerfi okkar og umbætur á því verði fjármagnaðar af sérstakri skattheimtu veggjalda, til að mynda ef markmiðið er að draga úr umferð í þágu umhverfisins, þarf að útbúa skýra heildarstefnu almenningssamgöngur og skýrari grænni samgöngustefnu en nú er. Og vegaskattar geta ekki bara runnið í að fjármagna fleiri jarðgöng, flýta samgönguframkvæmdum og auka umferðarflæði sem býður upp á hraðari og meiri umferð einkabíla. Ef að vegaskattur á að þjóna grænum umhverfisvænum markmiðum á borð við skilyrta umferðartöf til að draga úr bílaumferð, þá þarf að vera skýrt að þeir fjármunir sem munu safnast við þá skattlagningu renni í eflingu almenningssamgangna, flýti framkvæmdum við borgarlínu, áframhaldandi vinnu við hjólastíga og efli til muna möguleika gangandi fólks til að komast á milli staða með öruggum hætti.
Það mun vonandi breytast í meðförum þingsins. En til þess að tryggja framgang á nýrri fjármögnunaraðferðum samgönguframkvæmda sem eiga að þjóna grænum markmiðum þarf líka að vinna því mun meiri sátt, samvinnu og með samtölum, því það er ljóst að afstaða umsagnaraðila við samgönguáætlun þegar kemur að vegagjöldum og vegaskatti er afar blendin og jafnvel algjörlega ómótuð, líkt og fram kemur í umsögn Sambands íslenskra sveitarfélaga, sem er nú einn af mikilvægustu umsagnaraðilunum. En í umsögn sambandsins kemur fram, með leyfi forseta: Samband íslenskra sveitarfélaga hefur ekki mótað stefnu um vegagjöld til að fjármagna uppbyggingu samgönguinnviða. Forsenda slíkrar gjaldtöku í öðrum löndum er þó jafnan að vegfarendur hafi val um aðra leið án gjaldtöku og er eðlilegt að við það verði einnig miðað hér á landi. Og óskar Samband íslenskra sveitarfélaga haft verið samráð við fulltrúa sambandsins um þróun slíkra hugmynda og tel ég að það sé afar brýnt og raun bráðnauðsynlegt að hafa í þessu máli umbyltingu í fjármögnun almennra samgönguframkvæmda mikið og gott samráð við sem flesta og hvet ég hæstv. Samgönguráðherra til þess. Annað sem ég vil nefna hér sem ég set fyrirvara við í nefndaráliti er sú fyrirætlan að niðurgreiða flugfargjöld landsbyggðarfólks til Reykjavíkur eins og fram koma sem niðurstöður starfshóps samgönguráðherra um innanlandsflug og flugvelli. Sú fyrirætlan er að mínu mati afskaplega brött aðgerð en áætlað er að niðurgreiða allt að 8 leggjum fram og tilbaka frá landsbyggðinni til Reykjavíkur. Og að því sögðu geri ég mér fyllilega grein fyrir því að kveðið er á þetta og það er að segja það í sáttmála ríkisstjórnarinnar, með leyfi forseta, að unnið verði að því að gera innanlandsflug að hagkvæmari kosti fyrir íbúa landsbyggðanna. Þetta geri ég mér fyllilega grein fyrir. En þessi niðurgreiðsla sem nú er fyrirhugað og boðuð, hún bætist við núverandi niðurgreiðslu á innanlandsflugi og hljóðar upp á allt að 1 milljarð á ári til viðbótar við þá niðurgreiðslu. Og það á tímum þegar við höfum undirgengist Parísarsamkomulagið um að draga úr útblæstri til að sporna við hlýnun loftslags og þegar við vitum að flug er einn af orsakaþáttum loftmengunar. Og ef þessar niðurgreiðslur á flugi eru hugsaðar sem styrkur til íbúa landsbyggðarinnar, væri þá ekki nær að nýta þennan tæpa milljarð á ári í langþráðar umbætur í vegakerfinu á landsbyggðinni eða jafnvel til að bæta innviðaþjónustu á landsbyggðinni? Og hvað að efla almenningssamgöngur enn frekar í þágu umhverfisins? Og af því að í þessu samhengi hefur iðulega verið vísað í svokallaða skoska leið, þá má minna á það að í Skotlandi hefur skoski græningjaflokkurinn verið afar gagnrýninn á afsláttinn og í skýrslu um stöðu loftslagsaðgerða og loftslagsmála í Skotlandi frá árinu 2017 er talað í kaflanum um samgöngur hversu mikið útblástur frá flugi hefur aukist síðastliðin ár, sérstaklega auðvitað í millilandaflugi, en þó er talað um innanlandsflugið í Skotlandi. Og þar er talað í þeirri skýrslu að frá því að skattaafslátturinn hafi verið tekinn upp hafi útblástur aukist og ef hann verður aukinn eins og sumir þingmenn í Skotlandi vilja með því að fjölga svæðum á borð við allra afskekktustu svæði Skotlands, þá muni útblástur frá innanlandsflugi aukast 5%. Og í Skotlandi hefur líka verið uppi afar hörð gagnrýni frá umhverfisverndarsamtökum á skattaafsláttinn sem flugfélögin eru að njóta þar í landi og það er ekki nóg, heldur líka er staðan þannig í Skotlandi að Skotar hafa lent í vandræðum því þau hafa ekki enn fengið útfært hvort og þá hvernig þetta stangist á í ríkisaðstoð við flugfélög. Og svo ætla ég nú bara að varpa þeirri djörfu hugmynd fram hér að kannski hvort að við værum þá til í það að niðurgreiða flug fyrir höfuðborgarbúa til að fljúga út á land til að njóta einstakrar náttúru sem landsbyggðin hefur upp á að bjóða. Það er kannski eitthvað sem getum rætt þá í þessu samhengi. En herra forseti, þar með hef ég tæpt á þeim fyrirvörum sem ég hef varðandi samgönguáætlun sem við ræðum hér og árétta að lokum, herra forseti, að við verðum að taka upp skýrari stefnu um hagkvæmari og vistvænni samgöngur og gefa í fjárfestingar í samgönguinnviðum fyrir almenningssamgöngur eins og svo margir þingmenn hafa hægt á hér í kvöld og í þessari umræðu. Þá er verið að tala sem fjölbreyttastar máta, hvort sem það er gangandi eða hjólandi eða í almenningssamgöngur, vegna þess að samgönguáætlun okkar allra, hún á að taka til fjáröflunar og útgjalda allra greina samgangna okkur öllum til heilla.
Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni prýðisræðu og ég velti einmitt fyrir mér sem hv. þingmaður kom að í ræðu sinni varðandi mat á svona grundvallarbreytingu á fjármögnun vegakerfisins og á hvaða hópa sú fjármögnun leggst hvað þyngst. Og ég velti fyrir mér hvort að einhver umræða hafi verið í umhverfis- og samgöngunefnd hvað þennan þátt varðar. Það til dæmis ætti að liggja nokkuð ljóst við miðað við þær hugmyndir sem uppi eru að leggja veggjöld hér meira og minna á allar stofnæðar að og frá höfuðborgarsvæðinu. Að við erum hér með ansi stóran hóp og stækkandi sem hefur jafnvel í húsnæðiskreppu höfuðborgarsvæðisins flust búferlum í svona þessar nágrannabyggðir, Árborgarsvæðið, Akranes og Reykjanesbæ, þar sem við sjáum að það hefur orðið mikil fólksfjölgun á stuttum tíma. Þetta er oft á tíðum að ætla mætti tekjulegri hópur sem er að sækjast fyrst og fremst í ódýrara húsnæði vegna hás íbúðaverðs hér á höfuðborgarsvæðinu en sækir áfram vinnu daglega á höfuðborgarsvæðið sjálft. Og væntanlega að stofnunum til á einkabíl. Þá mætti spyrja sig, var einhver umræða það í umhverfis- og samgöngunefnd hvers konar áhrif hugmyndir sem þessar kynnu að hafa á þennan hóp? Og í raun og veru þá grundvallarforsendubreytingu sem að gjaldtökuhugmyndir sem þessar hafa í för með sér fyrir búsetuákvörðun þessa tekjuhóps, þessa tekjulægri hóps sem er að leita í hagstæðara húsnæðisverð til þess að draga úr framfærslukostnaði sínum en er síðan mætt með þá stórauknum skattaálögum á ferðalög sín með þessum áformum. Háttvirtur 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir, svarar nú andsvari. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir fyrirspurnina. Þetta er ákaflega áhugaverðir punktar sem hv. þingmaður kemur inn á, það er að segja hvort einhver úttekt á lýðfræðilegum eða félagslegum áhrifum veggjalda hafi átt sér stað eða hafi komið fram fyrir nefndina. Þessar úttektir hafa ekki borist okkur í nefndinni. Þær hugmyndir sem ræddar hafa eða kynntar hafa verið fyrir nefndinni. Þær eru hugmyndir sem eru afrakstur af starfshópi hæstv. Samgönguráðherra sem að kynntar voru fyrir nefndarmönnum. En á hvaða hópa þessar álögur leggjast mest, það var ekki nein úttekt á því. En ég vil líka vekja kannski athygli á því sem að hv. þingmaður Jón Gunnarsson, þá starfandi formaður umhverfis- og samgöngunefndar, hafði uppi í fjölmiðlum, þar að segja þegar hann viðraði það ákveðnar hugmyndir það að stórneytendur myndi fá ákveðinn afslátt af þessu gjaldi og þá velti ég því fyrir mér hvort að hverjir það eru sem borga fyrir þennan afslátt til stórneytenda. Hvort að það sé þá ekki akkúrat einstaklingar og þá frekar heggur það nærri þeim hópum sem hafa minna á milli handanna. Þá veitir andsvar síðar að sinni háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Ég þakka hv. þingmanni svarið. Mér þykir þetta einmitt bera með sér þessa krónísku óvandvirkni okkar þegar kemur að lagasetningu og breytingum eða stefnubreytingum hjá hinu opinbera. Að hér eru við getum í raun og veru með sanni sagt á einhverjum par vikum búin að venda frá því að vera hér með full fjármagnaða samgönguáætlun í núverandi skattheimtu í þá samgönguáætlun sem byggir á hugmyndum algjörlega óútfærðum og rannsökuðum þá nýja fjármögnunarleið. Umfang hennar er þvílíkt að það er ekki hægt að orða það öðruvísi heldur en þessi grundvallarbreyting á fjármögnun á samgönguframkvæmdum. Og það leiðir reyndar hugann að öðru sem kom mjög áhugavert fram í máli hv. þingmanns sem er einmitt umræðan skóskuleiðina sem að við erum að ræða hér þá líka og einmitt áhrifin á útblásturriðarlosun frá þá innanlandsflugi.
Því að það auðvitað fylgir jú gjarnan þegar við lækkum ferðakostnað, aukum tíðni með einhverjum hætti eða gerum aðgengilegra að það hlýtur að fylgja því fjölgun ferða, verða fleiri en ella og þó svo að hinn þrengri samanburður segi að mögulega sé hægt að sjá í einhverjum tilvikum allavega að flugið sé þá útblástursminna heldur en akstur, mögulega einn í bíl langan veg, að þá velti ég fyrir mér var umræða í nefndinni einmitt þessi áhrif. Hvað þýðir það ef að við lækkum ferðakostnað með innanlandsflugi? Hvað áhrif hefur það á ferðatíðni og þar með heildarlosun frá innanlandsfluginu? Og þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Já, eins og hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson bendi kannski á varðandi gagnrýni mína á niðurgreiðslu á innanlandsflugi ofan á þá sem fyrir að í þeim tillögum sem á eftir væntanlega móta enn frekar að þá að sjálfsögðu verður að taka ráð fyrir fjölgun flugferða. Niðurstöðum starfshóps samgönguráðherra þessar tillögur var kveðið á einmitt fjölgun ferða en í raun og veru engar áætlanir gerðar tölur eða tíðni og svo framvegis. Ég held að það sé í sammála hv. þingmanni með það að þegar við erum að leggja til einhverjar breytingar og viðlíka og þetta sem að kalla á mikil fjárútlát hins opinbera, þá sjálfsögðu verðum að fara í mjög góða greiningarvinnu á bæði niðurstöðum þeirra aðgerða og útkomunni. Og þess vegna held ég að þessi svokallaða svona eins leiðilega og það hljómar, þessi samþætting áætlana, að hún verði í raun og veru okkar leiðarljós þegar við erum að leggja fram eins viðamiklar áætlanir og samgönguáætlun vegna þess að hún bæði áætlun sem að snertir okkur öll, hún kveður á gríðarlega fjármuni og hún líka áætlun sem á að gilda og vera í gildi í mörg ár fram í framtíðina. Og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt fyrir okkur að hafa þá alla þessar greiningarvinnu tilbúna og eins líka þegar kemur að orkuskiptunum að við séum þá líka tilbúin með alla þá undirbúningsvinnu sem að við þurfum til þess að geta tekið ákvörðun á borði til að mynda. Í dag erum við að horfa á það að rafbílar í raun og veru einungis 1% af bílaflota Íslendinga og við erum kannski líka að átta okkur á því að þessi tekjumissir sem að okkur hefur verið tíðrætt þegar við erum að tala veggjöldin, hann kannski gerast á miklu hægara inn í stærri tímaramma heldur en kannski margir hafa viljað halda fram, því miður. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, við ræðum hér samgönguáætlun og það auðvitað mjög margt sem búið að koma hér fram og ég ætla að reyna eins og kostur að endurtaka ekki í sífellu það sem rætt hefur verið hér en auðvitað vekja athygli á þeim málum sem mér finnst hvað brýnust. Markmið samgönguáætlunar á auðvitað ganga út á að það séu greiðar, öruggar, hagkvæmar og umhverfislega sjálfbærar samgöngur og markmið skýra og jákvæða byggðaþróun. Þær hugmyndir sem hafa kannski fengið hvað mesta umræðu hér, það er að segja gjaldtakan, skiljanlega. Það er hægt að segja að þetta nefndarálit gangi að mörgu leyti út á það að við erum að tala svona breytta gjaldtöku og breytta sýn á það hvernig við sjáum fyrir okkur uppbyggingu samgöngumannvirkja. Ég tek heils hugar undir þessa hugmynd og henni hliðholl. Ég líka bendi á það sem kemur hér fram í nefndarálitinu að það sé mikilvægt að flýta þessum brýnustu samgöngubótum og ég heyri ekki á öðru en við hér í þingsal séum í öllu sammála það. Það er bent á að hagvaxtarspá Hagstofunnar, það sem gert ráð fyrir að þetta dragi úr hagvexti og þess vegna ætti kannski tíminn núna að vera góður til að fara í slíkar framkvæmdir. Við vitum það
að svona á síðustu misserum þá hafa opinber útboð gjarnan farið fram úr kostnaðaráætlun, en það svona lítur út fyrir að tíminn sem að við sjáum fram á næstu misserum geti verið betur til þess fallinn að fara í stórtækar framkvæmdir á samgöngumannvirkjum. Þá langar mig að benda á það sem meirihlutinn segir í nefndaráliti sínu, með leyfi forseta. Meirihlutinn leggur áherslu á að við endurskoðun almennu gjaldanna, það er olíu- og bensíngjalds og bifreiðaskatts, þarf að tryggja að sértæk gjaldtaka eins og veggjöld auki ekki álögur á bifreiðaeigendur umfram ábata af greiðara og öruggara umferðarflæði og bættu umhverfi. Og ég held að þetta sé svolítið lykilsetning í þessum efnum. Það er auðvitað mikilvægt og ég held að þrátt fyrir það að fólk kunni að hafa mismunandi skoðun á gjaldtökunni eða hvort við séum búin að ræða það nóg eða hvort við séum búin að útfæra það nægjanlega og allt þetta, þá held ég að flestir geti tekið undir það sé mikilvægt að flýta þessum samgöngubótum og það til hagsbóta fyrir samfélagið allt. Þetta eru samfélagslega mikilvæg verkefni, samgöngur eru svona grunninnviðum hvers samfélags og skiptir okkur öll alveg gríðarlega miklu máli, hvort sem út frá öryggissjónarmiði og lýðheilsu, loftslagsmálum, efnahagsmálum og félagsmálum. Þetta bara kemur inn á alla þessa þætti. Mig langar líka að benda hér á að meirihlutinn leggur áherslu á að gætt verði meðalhófs við ákvörðun fjárhæðar gjalds og þess gætt í hvívetna að fjárhæð veggjalds verði ekki hærri en svo að notandi verði tryggður ávinningur af nýrri framkvæmd þrátt fyrir veggjald. Og þá verði litið til sjónarmiða magnafslætti en einskiptisgjöldin verði hærri og gjaldtakan skuli vera rafræn og án óþæginda eða tafa fyrir umferð og auðvitað þarf að huga að persónuverndarsjónarmiðum í hvívetna. Þá nefnir meirihlutinn það líka í sínu nefndaráliti að huga þurfi að því að gjaldtöku verði svo hætt þegar búið að greiða upp framkvæmdina. Og ég bara stoppa aðeins við það og velti því fyrir mér hvort og hversu raunhæft það er. Því að við vitum það að þó að gjaldtöku hafi til að mynda verið hætt í Hvalfjarðargöngin, þá umtalsverður kostnaður sem felst bara í viðhaldi þeirra gangna. Þannig að það er eitt að stofnframkvæmd við mikil umferðarmannvirki en við vitum það að viðhaldið er líka mikilvægur þáttur. Og þess vegna held ég að þau bara velta því fyrir sér með hvað hætti það verið gert. Þá finnst mér líka ástæða til þess að draga upp þá setningu sem með leyfi forseta hér segir: ekki er gert ráð fyrir að fjárframlög ríkissjóðs til samgönguframkvæmda lækki vegna gjaldtökunnar. Og það held ég sé lykilþáttur. Og rétt að taka fram að verði ríkiseignir seldar er mikilvægt að það svigrúm til samgöngubóta sem myndast nýtist einnig til uppbyggingar innviða enda þörfin brýn. Og ég held að við þurfum að huga að því að það má líka velta fyrir sér hvort að við ættum að umbreyta ákveðnum eignum ríkisins yfir í til dæmis samgöngumannvirki. Ég tek undir áhersluna að framkvæmdum með Arnarnesveg verði hraðað og eins og segir í nefndarálitinu að þá er gert ráð fyrir að það sé mögulegt að framkvæmdir geti hafist leið og skipulag og hönnun verði lokið og þá er nefnt næsta ár í þeim efnum. Ég get ekki annað en staldrað sérstaklega við almenningssamgöngur. Ég ætla ekki að endurtaka það sem hefur komið fram hér. Við vitum öll að umferð á höfuðborgarsvæðinu mun aukast töluvert í ljósi þess að á næstu árum mun okkur fjölga og það er meira síðan með breyttum ferðavenjum. Þá eykst umferðin engu að síður þannig að við munum alltaf þurfa að huga að samgöngumannvirkjunum okkar en við erum bara algjörlega út úr túni og korti ef við förum ekki í eflingu almenningssamgangna. Þá getum við bara verið hér í einhverju bílasultu eða stöppu allan daginn með tilheyrandi mengun, tímaeyðslu og skertum lífsgæðum íbúa og þeirra sem fara hér höfuðborgarsvæðið. Þannig að ég get ekki séð og trúi því varla að nokkur mæli á móti mikilvægi þess að við förum hér í eflingu almenningssamgangna enda er ekkert borgarsamfélag sem að við viljum bera okkur saman við sem ekki er í nákvæmlega þeirri vegferð. Og þá verði ég að minnast á það að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa unnið gríðarlega mikla vinnu í þessum efnum. Þar hefur ríkt samstaða milli sveitarstjórnarmanna í ólíkum flokkum mikilvægi þessara framkvæmda.
og fólk getur haft ýmsar skoðanir á orðinu borgarlínu eða nákvæmlega hvað það þýðir, en eftir ítarlega vinnu þá held ég sé búið að skilgreina mjög vel hvað átt er við í dag þegar talað verkefni borgarlínu. Það átt við hágæða almenningssamgöngur eins og það hefur verið kallað, en það í rauninni bara sérakreinar fyrir strætisvagna sem geta verið af stærri gerðinni. Þeir geta keyrt beint upp að stoppustöðinni og þar af leiðandi þarf fólk ekki að stíga upp. Það auðveldar þar af leiðandi barnavagna, hjólastól og þá fólk sem á erfitt með gang. Það eru biðstöðvar sem eru svona af veglegri gerðinni. Það hægt að gera ráð fyrir því á biðstöð sjávarðu hvenær næsti vagn kemur. Og með þessu að vagninn keyri í sér rými þá sparast umtalsverðir fjármunir, því að mesti kostnaðurinn hjá Strætó BS mannskapurinn, eins og í flestum fyrirtækjum á Íslandi. Þannig að þegar við sjáum hér strætisvagn fastan í umferðartöfinni, og við talum ekki þegar koma nokkrir í röð, þá getum við mjög hæglega reiknað hvað það að kosta okkur að hafa vagn fastan í umferðartöfum. Þannig að rekstrarkostnaðurinn verður minni, eða það verður segja við getum veitt þessa þjónustu með hagkvæmari hætti þegar vagninn kemst í sérrými. Þá frátalinn sá miklu kostur sem myndast auðvitað fyrir neyðarakstur hér á höfuðborgarsvæðinu, og ég held að fólk sem fast hér í umferðartöfum hljóti að sjá mikilvægi þess með Landspítalann hér á svona vestasta odda höfuðborgarsvæðisins, mikilvægi þess að neyðarakstur komist greiðlega til og frá byggðum og að Landspítalanum. Og það auðvitað sjálfsögðu myndast með því að vera með sérakreinar fyrir strætisvagna eða borgarlínu eins og það hefur verið kallað. Þá vil ég fagna þeirri breytingartillögu sem kemur hér fram frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, þar sem bætt við lið, það unnið verði að samningi við samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu uppbyggingu samgangana á höfuðborgarsvæðinu, þar sem lögð verði áhersla á nauðsynlegar úrbætur í núverandi almenningssamgöngum, uppbyggingu og rekstur hágæða almenningssamganga, úrbætur á stoppvegum og gerð hjóla- og göngustíga. Mig langar líka aðeins að koma fram inn á það að hér í nefndarálitinu farið mjög vel yfir þá skýrslu sem unnin hefur verið borgarlínu og almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu, og unnin var af Vegagerðinni í samstarfi við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu. Ég get ekki betur séð en að meirihlutinn taki undir niðurstöðu þeirri skýrslu, en þá auðvitað kemur að fjármögnuninni. Hvernig eigum við að fjármagna bæði innviðauppbyggingunni og reksturinn á borgarlínunni? Og ég hef sagt það áður hér í ræðum að það auðvitað samstarfsverkefni bæði ríkis og sveitarfélaga að gera það. Það þannig alls staðar í kringum okkur þar sem við horfum á almenningssamgöngur að það ekki bara rekið af sveitarstjórnarstiginu, heldur koma yfirleitt ríki líka að og eða fylki þar sem þrískiptingu stigana að ræða. Og þá vil ég segja það þegar við ræðum hér almenningssamgöngur, og það eitt að tala um almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu, en það bara allt annað að tala um almenningssamgöngur á landsbyggðinni. Og mér hefur stundum þótt skorta á umræðum almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu út af því að við verðum svo upptekin af því að þá þurfum við líka að ræða almenningssamgöngur á landsbyggðinni. En þetta eru bara tvö mjög ólík verkefni. Og þess vegna held ég að við eigum að nálgast þau þannig. Þau eru mjög ólík og eins mikilvæg og þau kunna að vera á báðum stöðum, að þá eru aðferðirnar sem þarf að beita til að ná árangri mjög ólíkar. Þannig hefur verið nefnt hér af hv. þingmanni Njáli Trausta strætósamgöngur við Akureyri eða Egilsstaði, hvað það tekur langan tíma að sitja í strætó, og auðvitað geta flestir tekið undir það að það ekkert boðleg þjónusta. Og þá getum við velt því fyrir okkur, þeim fjármunum vel valið þegar ríkið að setja þá fjármuni í þessa vagna sem tekur eitthvað 7,5 tíma, var það ekki frá Akureyri, og 12 tíma eða eitthvað frá Egilsstöðum, man nú ekki alveg tölurnar, en það var eitthvað á þessari línu. Og þá velti ég fyrir mér, þá ekki þeim fjármunum bara betur varið í það að niðurgreiða til að mynda flug frá landsbyggðinni, þeir sem eru fjærst staddir. Og ég algjörlega tilbúin að skoða þær hugmyndir og bendi bara hér á að við erum líka að tala um þetta sem loftslagsmál, og ef við erum að tala um það að keyra tóma vagna hér út landsbyggðina eða fljúga tómum flugvélum, þá erum við alveg örugglega ekki að ná árangri í loftslagsmálum. Þannig að við hljótum að þurfa að samþætta þetta þannig að við náum árangnum og því opinbera fjármagni sem varið í þetta sé varið af skynsamlegum hætti. Og þá get ég ekki látið hjá líða að minna á það að það í rauninni engin lög almenningssamgöngur. Við höfum ekki falið sveitarfélögunum það verkefni að reka almenningssamgöngur, og
ég tel bara ákveðna lagaumgjörð skorta í kringum þetta. Þannig hér minnst á þau vandræði sem hafa verið uppi í samningum almenningssamgöngur við landsbyggðina, þar sem að þeir samningar hafa ekki staðið undir sér, að það hefur ekki verið hallalausan rekstur að ræða. Þá erum við sem sagt að tala það fjármagn sem kemur frá ríkinu í almenningssamgöngur til þessara landsvæða hefur ekki dugað fyrir rekstrinu. Mér finnst nauðsynlegt, og ég ekki að tala gegn því að við setjum opinbert fé í almenningssamgöngur á landsbyggðinni, ég vil alls ekki að orð mín séu túlkuð með þeim hætti, en mér finnst nauðsynlegt að horfa þá til samanburðar á það að almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu eru kostaðar meira og minna af sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu eða skattgreiðendum sem hér búa. Þannig eru tekjur Strætó BS árið 2017 1,9 milljarður fargjöld, farþegarnir sjálfir, 3,2 milljarður eigendurnir eða sveitarfélögin og 0,9 ríkið. Sem sagt sirka 15% af þessum tekjuþáttum, og ég ekki að taka ferðaþjónustu fatlaða inn í þetta sem að auðvitað myndi lækka hlutfall ríkisins enn frekar. Þannig að mér finnst nauðsynlegt að horfa á þetta í þessu ljósi, og þegar talað hér í nefndarálitinu að það þurfi að skoða samkomulagið sem gert var við sveitarfélögin tilraunaverkefni almenningssamgöngur í ljósi þess að ákveðið hefur verið að ráðast í borgarlínuna og það að það eigi að fara í frekari uppbyggingu samgöngumannvirkja á höfuðborgarsvæðinu, þá það allt í góðu lagi og full ástæða til að skoða þann samning og yfirfara. En það má ekki gleymast mikilvægi þess að ríkið taki þátt í þessu mikilvægu þjónustu sem almenningssamgöngur eru. Og það hlýtur að eiga að vera einhver ákveðin verkaskipting á milli ríkis og sveitarfélaga og hana þurfa að skýra frekar. Og þá held ég að það sé besta leiðin að vinna þetta auðvitað í sátt og samstarfi við sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu sem hafa það ákveðna stefnu. Ég var líka aðeins að koma hérna inn á hjólreiðar. Og það má nefnilega ekki gleymast þegar við erum að ræða samgöngur og samgöngur hérna á höfuðborgarsvæðinu að hjólreiðar skipta bara alltaf stærra og stærra máli. Og þetta ekki bara sport eða bara samgönguleið einhverja ótrúlega furðufugla sem að hjóla hér í hvernig veðri sem og lítið þá einn ákveðinn háttvirtan þingmann. Nei, það nefnilega ekki svo. Hjólreiðar hérna hafa aukist mjög mikið og það að segja hlutfallslega. Og alls staðar í kringum okkur auðvitað líka unnið með þetta í borgarsamfélögum, það að segja virkir samgöngumátar, að fólk geti gengið, hjólað eða nýtt sér almenningssamgöngur. Og þá fékk ég sent hér frá félagi eða sem sagt stjórnarmanni eða formanni Landssamband hjólreiðasamtaka ágæta grein það að Evrópusamtök hjólreiðamanna, þar sem 54 lönd í Evrópu eru komið ákveðna stefnumörkun og áætlunum hvernig þau ætla sér að tvöfalda hlutfall þeirra sem nýta sér hjólreiðar. Og ég tel fulla ástæðu til þess að við í rauninni gerum bara sérstaka áætlun kringum hjólreiðar og mikilvægi þeirra. Það rætt hér í nefndarálitinu og hefur verið stefna líka að þetta fjármagn sem hefur komið frá Vegagerðinni í hjólreiðastíga, það að segja þessa stoppstíga svokallaða, að það eigi líka að verja því í stoppstíga á landsbyggðinni. Ég hef fullan skilning á því og á mörgum stöðum hreinlega hættulegt þegar hjólreiðar eru á vegunum okkar og ef að vegaxlirnar eru ekki nægilega breiðar þá myndi maður svo sannarlega vilja sjá það vera frekar á sérstökum hjólreiðastígum. En þá bara vil ég minna á að stór hluti af þessu svo reksturinn. Hver ætlar svo að reka hjólreiðastíga sem að ganga í gegnum mörg sveitarfélög? Hver ætlar að moka þá eða sjá til þess að þau verði í lagi eftir nokkur ár þegar Vegagerðin búin að kosta framkvæmdina? Bara mikilvægt að það gleymist ekki, því að hér á höfuðborgarsvæðinu sveitarfélögunum þá falið það og hér erum við þó með svona stærri og öflugri sveitarfélög heldur en víðast hvar á landsbyggðinni. Þannig að það þarf að huga að þessum þætti. Þetta náttúrulega allt of lítill tími, en ég get ekki hjálíðast en minnast líka á hina breytingartillögu meirihlutans, eða hún reyndar skráð hér sem breytingartillaga frá Jóni Gunnarssyni, en ég hygg að allavega meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar, og ég vona reyndar bara öll umhverfis- og samgöngunefnd og þingið geti sameinast þessa breytingartillögu lýtur að því að lagfæra í rauninni það sem hafði verið gert ráð fyrir á Kjalarnesinu og á Vesturlandsvegi. Það segir hér í greinargerðinni: við breytingar á samgönguáætlun ekki
áætlun meirihlutans að seinka verklokum framkvæmda né að draga verulega úr framkvæmdahraða. Því er hér lagt til að fallið verði frá því að lækka framlög til vegarins Skarhólabrautar Hafravatnsvegar 400 millj. kr. árið 2019 þannig að því verki geti lokið í ár. Og þarna erum við að tala stuttan kafla, sérstaklega kaflann sem frá Skarhólabraut og að Langatanga eða frá slökkvistöðinni í Mosfellsbæ að framhaldsskólanum í Mosfellsbæ, þar sem 2+1 vegur og ekki aðgreintar akstursstefnur, liggur í miklum halla og öryggi ekki ásættanlegt og þess vegna algjörlega nauðsynlegt að sú framkvæmd verði boðin út strax í vor og henni verði lokið á þessu ári. Og vil ég þakka nefndinni fyrir að hafa brugðist hratt við því að þarna var augljóslega einhver mistök að ræða að það rataði inn í nefndarálitið í upphafi að þessu skyldi breytt. Þá ætla ég að nota síðustu mínúturnar í að nefna það sem hér kemur fram á blaðsíðu 17 í nefndarálitinu sem skipulagsmál og mat á umhverfisáhrifum framkvæmda. Ég hef hreinlega orðað svo að mér finnst eins og við með okkar lagaumgjörð, hvort sem að það mat á umhverfisáhrifum eða skipulagslögunum okkar, þetta bara ekki nógu góð orði. Það ekki hægt að vera með svo brýnar og algjörlega nauðsynlegar framkvæmdir fyrir samfélagið, hvort sem það eru línulagnir, vegir eða eitthvað annað, undir því að það sé hægt að kæra það á öllum stigum, umhverfismatið gildi stutt, hvert og eitt sveitarfélag þarf að fara í gegnum með aðalskipulagsbreytingu og deiliskipulagsbreytingu og við erum með svæðisskipulag líka þar á hana. Og ég hef hreinlega velt því upp og ætla að gera það hér enn og aftur hvort það séu ákveðnir þættir svona skipulagsmála sem að fara yfir mörg sveitarfélög eigi hreinlega að hleyma í einhverju sem heitir landsskipulag. Ég velti því verulega fyrir mig hvort að það sé eðlilegt að þegar við erum að tala til dæmis færslu á einni rafmagnslínu hér frá einhvers staðar ofan af Þingvallaheiði og inn í Hafnarfjörð sem fer í gegnum 4 af 5 sveitarfélög, á svæðisskipulagi, til umhverfismati yfir, svo veitt framkvæmdaleyfi og það hægt að kæra framkvæmdaleyfi hjá hverju einasta sveitarfélagi. Stoppa mjög mikilvægar framkvæmd sem heldur til dæmis Hafnarfirði í heljarþröm hvað varðar uppbyggingu á íbúðasvæðum þar. Eða við getum að sjálfsögðu tekið veginn Teigsskóg. Nú kem ég úr sveitarfélagagírnum, hef verið þar lengi, starfað að skipulagsmálum, var formaður skipulagsnefndar í Mosfellsbæ í 10 eða 12 ár og finnst sjálfstæði sveitarfélaganna mikilvægt og skipulagsveldi liggi þar. En þegar svona stórar og mikilvægar framkvæmdir að ræða, þá held ég því miður að við verðum átt okkur á því að einhvers staðar eru mörk fyrir því og í einhverju tilfellum þarf að horfa í stærra og heildstæðara ljósi á svona framkvæmdir heldur en hægt að gera í einstaka sveitarfélagi fyrir sig. Og ég læt þetta verða lokaorðin og nýtti meira segja ekki allan tímann en held ég hafi komist yfir flest sem ég ætlaði að segja. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni prýðisræðu og margt mjög áhugavert sem að komið var hér inn á. Mér aðeins hugleikið spurningin vandvirkni við lagasetningu og við sýnum fyrirhyggju þegar við erum að ráðast í umfangsmiklar breytingar, til dæmis á gjaldheimtu eða skattheimtu hjá okkur og fyrirkomulagi þá fjármögnunar til dæmis á framkvæmdum í umferðinni og hvernig það talar sem saman við önnur markmið okkar náskyld og mig langar í fyrra andsvari að nefna tvennt. Það þetta spurningin hvernig áherslan á veggjöld talar saman við áherslur okkar varðandi orkuskipti, varðandi stefnu okkar í loftslagsmálum og varðandi það sem að
mér sýnist að sé ekki tekið á í þessum þáttum sem framtíðarfyrirkomulag gjaldheimtu á umferð. Því að auðvitað vitum við eftir því sem okkur miðar áfram í markmiðum okkar í orkuskiptum og munum við þurfa að skipta út núverandi gjaldtökufyrirkomulag. Ég sé ekki að þessi veggjaldahugmynd nú rími sérstaklega vel við þær hugmyndir sem þar hafa verið viðraðar einhvers konar samspil kílómetragjalda og kolefnisgjalda, en það var áhugavert að heyra sjónarmið hv. þingmanns hvað þetta varðar, hvort þetta að hennar mati hafi verið skoðað nægilega vel, en eins kannski líka af því að hv. þingmaður gerði hér að talsvert markmið með borgarlínu. Og það veldur auðvitað vonbrigðum þegar maður horfir hér á samgönguáætlun rædda til 15 ára, að það sé raun og veru ekki búið að ljúka og svara spurningunni hvernig ætlar ríkisstjórnin að koma að fjármögnun þessa gríðarlega mikilvæga verkefnis, ekki hvað síst hér fyrir höfuðborgarsvæðið, og hvort að hv. þingmaður sé sátt við aðkomu ríkisstjórnarinnar að því mikilvæga verkefni og þeim 800 milljónum sem að heitið til þess af hálfu ríkissjóðs. Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Hv. þingmaður, ég þakka honum kærlega fyrir andsvarið. Fyrirhyggja og vandvirkni þegar kemur að gjaldtöku, skattinnheimtu og bara opinberum fjármálum. Ég get svo sannarlega tekið undir þau orð. Þau eru mjög mikilvæg. Ég hef alveg skilning á því að það sé svona ákveðin hræðsla, ef að það væri nú rétt orðið, hjá þingmönnum og landsmönnum þegar við ræðum svolítið nýjar hugmyndir í gjaldtöku eins og veggjöldin eru svo sannarlega. Við vitum það alltaf að breytingar eru erfiðar og við þurfum svolítið að taka okkur tíma í að ræða okkur í gegnum það. Þannig að ég hef alveg skilning á þeirri umræðu hér að mörgum finnst eins og sú umræða hefði þurft að taka enn meiri tíma. Þá vil ég samt minna á það að þetta hefur dúkkað upp reglulega í umræðunni og ég held að það finnist fólki í öllum flokkum sem hafi tekið undir það að þetta geti verið góð hugmynd, svo sé spurning útfærsluna og tímasetningu og annað þess háttar. Ég lít svo á hér að hér sé þingið að senda mjög skýr skilaboð inn til framkvæmdarvaldsins að þetta sé sú leið sem við sjáum fyrir okkur til að flýta þeim mikilvægu framkvæmdum sem að flestir eru held í sammála að þurfi að fara í. En þegar hv. þingmaður spyr hvernig mér finnst að ríma við aðrar hugmyndir gjaldtöku í ljósi einmitt orkuskiptanna, þá finnst mér þetta einmitt ríma vel við það. Og ég og hv. þingmaður sitjum nú bæði í efnahags- og viðskiptanefnd þar sem við höfum einmitt fengið kynningu á því. Og þrátt fyrir mikilvægi orkuskiptanna og mikilvægi þess að við séum með ákveðnar ívilnanir eins og við höfum verið með og erum með til þess að hvetja fólk til að skipta yfir í umhverfisvænni bíla, að þá vitum við það auðvitað öll sumul og líka þeir sem fjárfesta í slíkum bílum að á einhverjum tímapunkti þurfum við að afla ríkinu fé til að standa undir samgöngumannvirkjum. Og þetta er ein hugmynd af því. Þetta er hugmynd líka af því að flýta þessum framkvæmdum sem ég tel mikilvægt. Þannig að mér þykir þetta ríma vel saman, en ég verð að koma að borgarlínunni í öðru andsvari. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, já, það er einmitt þetta með vandverknin og við skoðum hlutina gaumgæfilega því að þetta er staðreyndin hér varðandi hugleiðingar veggjöld að 2 af 3 ríkisstjórnarflokkum lýstu hreinni andstöðu við veggjöld fyrir kosningar. Það er ekki orð þau í stjórnarsáttmála og í fullum heiðarleika við höfum ekki rætt af neinni alvöru fyrir að þau dúkka hér upp í tengslum við umræðum samgönguáætlun nú og það er raun og orðið hálfgerð kúvending á yfirstandandi þingvetri og þess vegna veltir maður fyrir sér væri ekki skynsamlegt að gefa sér betri tíma. Og það leiðir auðvitað hugann að því öll eru við sammála þann brýna vanda sem í samgöngukerfinu okkar og mikilvægi þess að lyfta hér grettistaki, sérstaklega hér í kringum höfuðborgarsvæðið þar sem að umferðin hefur þyngst mjög mikið, slysatíðni er há og mjög brýnt að ráðast í nauðsynlegar úrbætur. Að miðað við þær fjárhæðir sem er að ræða, hér er talað 50 til 60 milljarða í brýn verkefni á næstu árum, hvort það væri ekki það miklu skynsamlegra að losa ríkiseignir eins og í bönkunum og nota þær til þess að fjármagna þessar framkvæmdir. Og þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir.
Virðulegur forseti, ég hygg að ég og hv. þingmaður séum nú sammála um ýmislegt, enda hygg ég að við höfum verið sammála hér þegar við störfum saman í ríkisstjórn fyrir stuttu síðan að veggjöld gæti bara verið mjög skynsamleg hugmynd. Ég get líka verið sammála hv. þingmanni um mikilvægi þess að losa eignarhlut ríkisins í til að mynda bönkum sem starfa á samkeppnismarkaði. En ég bara ítreka það sem ég sagði hér áðan. Umræðan hefur verið töluverð, hvort hún hefði átt að vera meiri eða vara í lengri tíma. Ég veit það ekki, við stöndum frammi fyrir þessu gríðarstóra verkefni núna sem mikilvægt að leysa. Þetta augljóslega ein leið til að leysa það verkefni. Mér hugnast hún ágætlega. Við munum hafa lengri tíma til að ræða þetta. Áttu ykkur á því að við erum ekki, virðulegur forseti, að útfæra allt hvað veggjöld varðar hér í þessu ágæta nefndaráliti, heldur munum við fá frumvarp frá hæstv. Ráðherra síðar þar sem við getum haldið áfram að ræða þetta. En borgarlínan, nú er ég að renna út á tíma, borgarlínan, ég hef alltaf í mínu ræðum lagt áherslu á mikilvægi þess. Ég er mjög ánægð með að það fær aukið vægi hér í nefndaráliti meirihlutans og mikilvægasti hluturinn er auðvitað, eins og ég sagði í ræðu minni áðan, virðulegi forseti, er að þetta verði unnið í samstarfi við sveitarfélögin, sem er nákvæmlega það sem segir í stjórnarsáttmálanum. Og þar sjálfsögðu ríkið að taka sinn hluta af kostnaðinum. Það er alveg ljóst. Og þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir hennar ræðu. Það var margt mjög áhugavert í henni. Mig langar að einblína á kannski svona 2-3 atriði. Þingmaðurinn talaði nokkuð um skipulagsmál og ræddi við skulum segja þann vanda sem getur skapast þegar að við erum að vinna verkefni sem ná yfir mörg sveitarfélög. Og þá kannski kemur að því sem ég langar að ræða við hana, það er að segja sérstaklega þá snýr að skipulagi hér á höfuðborgarsvæðinu með tilliti til tveggja þátta. Það er að segja annars vegar með tilliti til umferðarflæðis, það er að segja að sveitarfélögin þurfi í svæðisskipulagi að koma sér saman skipulag sem stuðlar að umferðarflæði, þar með talinni borgarlínu, en líka að skipulag innan sveitarfélaganna og innan hverfa geri kröfu það að fólk geti til að mynda gengið og hjólað í þjónustu í nærumhverfinu sínu, að það geti raunverulega tileinkað sér lífsstíl sem er svona nær því að vera umhverfisvænn heldur en einkabílismi. Mig langar síðan aðeins að biðja þingmanninn, ef hún hefur tíma til, að útfæra aðeins nánar eða ræða aðeins nánar þetta með lögbindingu almenningssamgangna. Það er að segja með hvaða hætti þingmaðurinn sjái það fyrir sér. Þetta yrði væntanlega einhverju leyti hlutverk sveitarfélaganna en eins og þingmaðurinn kom inn á í ræðu sinni þá telur hún að minnsta kosti að þetta yrði líka hlutverk ríkisins. Og svona aðeins að heyra frekari vangaveltur það með hvaða hætti þetta kynni að vera gert, því mér þykir þetta áhugaverð hugmynd. Og þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Þingmanni fyrir andsvarið og það sem hann byrjar á að koma inn á er í rauninni svæðisskipulagið og það er í rauninni ekki hægt að skipuleggja byggð öðru en að gera ráð fyrir umferð líka. Og það er einmitt þess vegna sem að hugmyndin að borgarlínu er sprottin úr svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins. Því að það gengur auðvitað ekki að hvert og eitt sveitarfélag gerir ráð fyrir því að byggja fyrir 1000 manns hér eða 400 manns hér eða eitthvað og svo er enginn að spá í því hvernig fólk eigi að komast á milli. Þetta er auðvitað bara, þetta verður að vinna saman og þess vegna er borgarlína bara grunnhugmynd í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins. Og þá er líka ágætt að nefna það að það er eina svæðið sem að lögum samkvæmt þarf að vera með svæðisskipulag. Önnur svæði eins og Reykjanes og fleiri sem hafa gert þetta, það er valfrjálst, það er ekki bundið í lög að það þurfi að gera. Og þá kemur hv. þingmaður inn á það sem að hefur valdið oft vandræðum þegar sveitarfélögin horfa bara á sín mörk og göngustígarnir ganga ekki á milli eða vegir, hjólreiðastígar eða annað. Og ég hygg að reynslu minni að vinna innan svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins að það sé nú að vera að vinna ötullega að því að breyta því, en það þarf auðvitað að vera
allir þurfa að vera með opin augun fyrir þessu að samgöngur ganga auðvitað þvert á sveitarfélög. Og þá verð ég að fá líka að minnast á það sem ég náði ekki að nefna hérna áðan. Borgarlínan snýst ekki bara almenningssamgöngur og bætt lífsgæði þeirra sem eru til að mynda að fara frá Mosfellsbæ eða Kópavogi niður í bæ. Það líka, held ég, eina raunhæfa leiðin til þess að við byggjum upp hér atvinnusvæði á höfuðborgarsvæðinu öllu. Sveitarfélögin í kringum Reykjavík eru búin að vera að berjast fyrir þessu í tugi ára að fá til sín stofnanir og fá til sín fyrirtæki. Það hefur gengið mjög misjafnlega vel. Með þessu erum við að tryggja það að þeir sem byggja upp í tengslum við borgarlínu, hvort sem það er atvinnuhúsnæði eða íbúðarhúsnæði, þú vilt staðsetja þig þar sem umferðarflæðið er gott. Og þetta eykur möguleikann á því að við nýtum innviðina þá í báðar áttir, þannig að atvinnusvæðið dreifist betur hér yfir höfuðborgarsvæðinu og við hættum þessum algjörlega svefnbæjarhugsunum þar sem fólk bara býr og þarf svo að fara langar leiðir til þess að vinna. Við verðum auðvitað að sjá betri dreifingu á þessu. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, mig langar í síðar andsvari að koma aðeins inn á það sem má næstum því líta á sem fyrirvara hv. þingmanns í umræðunni gjaldtöku á flýtiframkvæmdum. Það er að segja, hún nefndi í ræðu sinni að það gæti verið skynsamlegt að gera ekki fyrirfram ráð fyrir því að allri gjaldtöku yrði hætt af einhverjum tilteknum framkvæmdum, til að mynda göngum þar sem væri mikill viðhaldskostnaður til lengri tíma og fyrirsjáanlega kannski í einhverjum tilteknum öðrum framkvæmdum. Þá langar mig inn að þingmanninn eftir hvort hún er þá að hugsa að þessi gjaldtaka, ef að virði, væri þá með einhverjum öðrum hætti, hvort hún væri lægri, hvort að við værum að hugsa hana á eitthvað öðrum forsendum, eða hvort að mætti jafnvel hugsa sér eitthvað annað form, hreinlega eitthvað allt annað form á henni, heldur en svona þessi hefðbundna gjaldtaka. Og þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég ætla að byrja á því að svara því sem hv. þingmaður spurði mig áðan varðandi lög utan almenningssamgöngur. Ég benti á þetta því að við hér 2016-17 fjölluðum lög farþega og farmflutninga, held ég að þau lög hafi heitið. Þá ræddum við þetta sérstaklega að það er svona öryggisatriði og annað allra sem stunda slíka flutninga, en sveitarfélögin eiga fyrst og fremst að sinna þjónustu sem þeim er falið samkvæmt lögum, þó að þeim eigi að sjálfsögðu veita annars konar þjónustu sem er til hagsbóta fyrir íbúa sína, en það er enginn sem segir hver á að sinna almenningssamgöngum. Og það er spurning, er ekki þörf á því að það séu til lög sem að lögbinda hreinlega það hlutverk að veita almenningssamgöngur og þá hver á að gera það, og ef það eru sveitarfélögin þá er auðvitað eðlilegt að ríkið greiði hluta af því. Varðandi gjaldheimtuna þá er ég nú kannski meira bara að vísa til þess sem einmitt hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson spurði mig hérna út í áðan, að við sjáum fram á breytingar í því hvernig við þurfum að fjármagna gatnakerfið okkar, og því velti ég fyrir mig hvort það sé raunhæft að tala að það sé bara tímabundið sem við munum rukka fyrir það að aka viðkomandi vegi eða viðkomandi göng, heldur hvort að viðhaldskostnaður og bara annar kostnaður við gatnakerfi kalli á það að það þurfi að framlengja það með einhverjum hætti, þó það kunni að vera lægra. En ég segi þá alltaf fyrir mér að við værum að nota sama kerfið. En þetta er einmitt fegurðin við það að við erum ekki búin að klára þessa umræðu. Við munum hafa tækifæri til að ræða þetta mál áfram, og þetta er auðvitað eitt af því sem við getum hugað að í þeim efnum. Það er til dæmis útfærslan á því hvernig við ætlum að standa að gjaldtöku til lengri tíma litið. Takk, virðulegur forseti. Í ljós hefur komið að það voru 4 hv. þingmenn sem óskuðu eftir að veita andsvar. Og næst til að veita andsvar er hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og áhugavert margt sem þar kom fram. Mig langar svolítið að því að ég er nú þeirrar skoðunar og trúi því, og ég held að það sé rétt hjá mér að hv. þingmaður er nú með reynslu meiri sveitarstjórnarmönnum fyrrverandi hér á svæðinu.
Þannig ég ætla aðeins að beina allavega fyrir andsvarinu mínu huganum að borgarlínunni og velta því svona fyrir mér hvort að þingmaðurinn, hv. getur verið með sammáli því að taka undir þessar óskir sem hafa komið fram frá Samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Að samhliða þessum hugleiðingum veggjaldi liggi fyrir skýrt og fjármagnað samkomulag borgarlínuna vegna þess að þeir eru að ákveðnu leyti sveitarfélögin að taka nú ég að reyna að hugsa hugtakið ekki á ensku heldur á íslensku að svona, já, trúa, treysta fyrirætlunum án þess að hafa nokkuð annað fyrir sér beinlínis í því. Það eru viljayfirlýsingar og það reyna þessi samkomulag. En ég er raunverulega að tala það að pakkinn, borgarlína, sé fjármögnuð með skýru og bindandi samkomulagi. Hvort að hv. þingmaður geti ekki skilið þá ósk að þetta þurfi að fara saman en þess að þetta eiginlega ekki hægt að skilja þetta í sundur og sú tilhugsun seinlega að farið sé þessa vegferð með veggjöldin og hleypa upp þessu núverandi módeli svo þekkjum og síðan ýtist borgarlegt og hún er einfaldlega óhugsandi fyrir íbúa höfuðborgarsvæðisins. Og síðan samhliða því þá er ég að velta fyrir mig hvort að það sé ekki líka eðlilegt að samtökin, það er að segja Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, hafi þá einhverja aðkomu að útfærslunni á veggjöldunum. Þannig að þið hafi þá aðkomu að útfærslunni á veggjöldunum og hafi það að segja meðal annars í samhengi við eigin stefnu umferðaröryggi, grænar áherslur, stýringu umferðar og svo framvegis. Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, jú, ég get heils hugar tekið undir það og ég reyndar leit svo á að breytingartillagan sem ég las hér upp áðan frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar sem hljóðar svo að unnið verði að samningi við Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu um uppbyggingu samgangna á höfuðborgarsvæðinu þar sem lögð verði áhersla á nauðsynlegar úrbætur í núverandi almenningssamgöngum, uppbyggingu og rekstur hágæða almenningssamgangna, úrbætur á stofnvegum og gerð hjóla- og göngustíga væri einmitt að tryggja þetta. Ég tek heils hugar undir það, eins og margoft hefur komið fram í ræðu minni, við verðum að vinna þetta með sveitarfélögunum hérna á svæðinu. Þau hafa lagt mjög mikla vinnu í þetta. Ég myndi reyndar jafnvel vilja ganga það langt að velta fyrir mig hvort við ættum að vera með vegagerð höfuðborgarsvæðisins eða samgönguáætlun höfuðborgarsvæðisins og út í það farið. En ég bara tek heils hugar undir það. Það er auðvitað ekki hægt að fara í þessa umbreytingu sem hér ræðir öðruvísi en að við séum búin að tryggja það hvernig við ætlum að fara í þessa uppbyggingu, meðal annars með borgarlínu en líka með aðrar nauðsynlegar stofnframkvæmdir hér á höfuðborgarsvæðinu. Og samstarfshópur á vettvangi SSH er að vinna að þessu með vegagerðinni. Ég er frekar óþolinmóð, virðulegur forseti, hef starfað á þessum vettvangi í töluverðan tíma er lýtur að svæðisskipulagi og skipulagsmálum hérna á höfuðborgarsvæðinu og myndi gjarnan vilja sjá borgarlínu verða veruleika á morgun en ég átta mig á því að þetta getur tekið svolítinn tíma. Ég hefði gjarnan viljað að hlutirnir hefðu gerst hraðar en við erum þó allavega komin hingað og ég fagna því mjög og ég mun hér eftir sem hingað til leggja áherslu á það að þetta verði unnið í samstarfi við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu. Þá langar mig líka að minnast á það sem hv. þingmaður Logi Einarsson talaði hér í ræðunni sinni. Nú er hv. þingmaður formaður Samfylkingarinnar en hann er líka þingmaður landsbyggðarinnar og mér fannst einmitt mjög gaman þegar hann talaði mikilvægi þess að landsbyggðin og höfuðborgarsvæðin væru að vinna saman og hvað það skipti miklu máli fyrir landsbyggðina að það væri öflugt höfuðborgarsvæði, alveg eins og það skipti miklu máli fyrir okkur á höfuðborgarsvæðinu að það sé öflug landsbyggð. Þannig að umræðan borgarlínu og samgöngumannvirki á höfuðborgarsvæðinu er ekki bara mál íbúa á höfuðborgarsvæðinu, heldur mál landsbyggðarinnar allra og auðvitað öllum þeim sem heimsókja okkur hérna, ferðamönnunum. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég þakka andsvarið en líklegast liggur þá meiningamunur í þessu hjá okkur sá að ég tel óásættanlegt á sama tíma og hér verði þessi gjörbreyting í fjármögnun á stofnframkvæmdum á höfuðborgarsvæðinu verði orðalagið unnið verði að fjármögnun á borgarlínu. Ég tel þetta þurfa að fara saman. Menn vinna að hlutunum sameiginlega og menn klára þau sameiginlega. En þá liggur það fyrir. Mér langar í seinni umferð sem ég hef styttri tíma til að klára til að beina aðeins athyglina því sem hv. þingmaður sagði í ræðu sinni, fagnaði breytingartillögu meirihlutans varðandi Arnarnesveg.
Þar kemur hann inn á að það sé gleðilegt að þessi vegur sé inni í hugmyndum meirihlutans. Mér hins vegar bendi á að hann er þar ef næst svigrúm með veggjöldum og nú er breytingartillaga minnihlutans á annan veg. Hún er einfaldlega sú að við göngum í að klára þennan veg vegna þess að það er ótækt að sú staða sé uppi að jafn fjölfarinn vegur, fjölfarið svæði sem hefur slík áhrif á kröfur af slökkviliði og fleiri til þess bærir aðilar farnir að gera alvarlegar athugasemdir. Það kemur ákall frá bæjarstjóra sé látin hanga á því að hér klárist að vera með sérstakur veggjöld og hliðra til framkvæmdum hér á höfuðborgarsvæðinu. Hvort í ljósi á hersla og öryggismál. Þingmaðurinn hv. Geti ekki verið sammála með því að þessar framkvæmdir þarf að fara í óháð öðrum. Forseti biður hv. þingmenn að virða tímamörk. Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég veit ekki hvort að það sé mikill meiningarmunur hjá mér og hv. þingmanni það að það er mikilvægt að klára samkomulag við sveitarfélögin uppbyggingu borgarlínu og þá sjálfsögðu líka hvernig kostnaðinum verður skipt. Í þessu áliti meirihlutans þá er einmitt boðað að það komi frumvarp frá hæstv. Ráðherra þessar tillögur, þar að segja veggjöldin. Það er áætlað í mars. Ég veit að hópur er að störfum fulltrúar SSH eru að vinna að vegagerðinni með nákvæmlega útfærslu á þessu varðandi borgarlínuna. Þannig að ég geri kröfu að það liggi fyrir þegar við förum í þetta. Það liggi fyrir hvernig við ætlum að fara í þessa mikilvægu innviðauppbyggingu sem borgarlínan er, eins og ég sagði áðan fyrir landsbyggðina alla. Ég held að hv. þingmaður hafi eitthvað misheyrt þegar ég var að vísa í Arnarnesveginn. Ég var annars vegar að vísa í breytingartillögu varðandi Vesturlandsveg og Skarhólabrautina hérna áðan, en ég nefndi líka mikilvægi þess að í nefndarálitinu tekur meirihlutinn og leggur áherslu á það að framkvæmdum við Arnarnesveg verði hraðað eins og mögulegt er, þannig að framkvæmdagildi hafist leið og skipulag og hönnun verði lokið. Og ég tek heils hugar undir það að þarna er risastórt öryggismál að ræða. Það átti auðvitað aldrei á sínum tíma að taka Arnarnesveginn út af samgönguáætlun. Það voru mistök og það hefði aldrei átt að gera og ég hefði sjálfsögðu viljað sjá það rata inn, en ég treysti því að farið verði í þennan mikilvæga veg von bráðar. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir ræðuna, enda var það mjög skýrt og skilmerkilega farið yfir mjög fjölbreytt svið sem bjó til smá tengingu hjá mér sem ég hafði ekki áttað mig á áður. Nú er það svo að það hefur verið fjallað það hérna í umræðunni að þetta er alveg brýnustu samgöngumannvirkin hérna, öryggislega séð, umferðarþungalega séð og svo framvegis. Og það er allir sammála hérna að það verður að fara í þessar samgöngubætur hérna á höfuðborgarsvæðinu. Það er bara engin ágreiningur þar ekki að ástæðulausu. Núna hefur það verið sagt líka í einni umræðunni og hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson mætti hlusta núna aðeins, eins og hann hefur talað að þá er forsendan fyrir því að veggjöldin verði sett á, og ég heyrði það í máli hv. þingmanns áðan líka, er það að það verði einhver ávinningur fyrir þann sem borgar veggjöldin. Það er þess að kostnaðurinn sem hann sparar í rauninni kemur einhver leið tilbaka í veggjöldunum en það er því samt heildarsparnaður við að borga veggjöldin þarna inn í þessu. En hérna var tengingin sem ég gerði í yfirræðu hv. þingmanns. Í yfirferð okkar yfir borgarlínumálin þá er sú sviðsmynd sett upp að umferðaraukning með og án borgarlínu er alltaf í plús. Það er að segja að það er alltaf meiri umferðarþungi þó að við förum í borgarlínu og þó að við séum ekki í borgarlínu. Þó að við farið í 100 milljarða framkvæmdir samkvæmt VFSO ráðgjöf greiningu, að þá verður samt 25% aukning á ferðatíma, heildarferðatíma. Sem þýðir það að fólk er ekkert að spara í ferðatíma og þá eldsneytiskostnaði eða neinu þó að við förum í þessar 100 milljón króna framkvæmdir, eins og 100 milljarða framkvæmdir, svo er gert ráð fyrir í greiningu VFSO, sem leiðir að því að fólk er ekkert að spara neitt við að borga veggjöld. Ef að þingmaður átt að sjá tengingunni. Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir.
Virðulegur forseti, hv. þingmaður er örugglega að vísa í það að ég las hér upp úr nefndarálitinu setningu sem hljóðar svo, með leyfi forseta: Meirihlutinn telur mikil tækifæri felast í hugmyndum veggjöld en með þeim megi auka og flýta samgönguframkvæmdum til hagsbóta fyrir samfélagið allt. Nánari útfærsla byggist á því að viðbótarfjármögnun með veggjöldum nái fram að ganga og samkomulag nást fljótlega milli ríkis og sveitarfélaga framkvæmd á höfuðborgarsvæðinu. Þegar við erum að tala umferð á höfuðborgarsvæðinu til framtíðar þá höfum við verið að horfa til annaðhvors ársins 2030 eða ársins 2040. Árið 2040 er áætlað að það verði 70.000 fleiri sem búa á höfuðborgarsvæðinu. Það er Hafnarfjörður, Garðabær og næstum í Mosfellsbær líka. Þannig að augljóslega þegar það fjölgar svo mikið þá mun vera meira álag á stofnvegunum okkar. Þannig að allir umferðarútreikningar sýna það auðvitað ef við förum ekki í borgarlínu þá getum við bara verið hér endalaust í einhverjum biðröðum og mengunarröðum og öllu því, en með því að fara í borgarlínu þá eykst umferðin þó ekki nema minnir að segja 20%, eitthvað svoleiðis, já. Þannig að jú, að sjálfsögðu eru þeir sem að keyra hér höfuðborgarsvæðið að hagnast á því að farið sé í mikilvæga innviðauppbyggingu, bæði borgarlínu og stofnvegaframkvæmdir. Það er ekki hægt að líta bara á annarkvora leiðina. Við verðum að gera þetta bæði og þess vegna held ég þetta sé mikilvæg samfélagsleg bót og hvort sem við reiknum það út í krónum og aurum í sparaðu bensíni eða í sparnaði okkar hvað varðar mengun eða í bættri lýðheilsu eða í auknu umferðaröryggi eða í bara betra borgarsamfélagi, þá held ég að ágóðinn sé alltaf til staðar og þess vegna hef ég fulla trú á þessari leið og því að það færi okkur þessar mikilvægu framkvæmdir fyrr en ella. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Það eru allir sammála það að þó þurfi að fara í þetta fyrr en ella, einmitt út af þessum ástæðum sem voru raktar hérna. Staðreyndin er hins vegar sú fyrir það sem eru hérna í umferðinni að heildarumferðartíminn kemur til með að aukast. Þannig að kostnaður þeirra við að vera í umferðinni kemur til með að aukast. Bæði út af því hversu meiri umferð verður og út af veggjöldunum. Þeir sem eru í umferðinni er ekki að koma til með að spara sér tíma út af vegaframkvæmdum. Það er bara verða að gerast. Það er ekkert það að ræða annað. Þannig að þrátt fyrir umferðarsamgöngubætur þá mun umferðartíminn lengjast. Þar af leiðandi mun enginn spara tíma eða eldsneyti af því að ferðast þessi nýju umferðarmannvirki mun heldur kosta meiri tíma og meiri eldsneyti eða meira rafmagn og það borgar líka vegtolla. Þannig að það er ekki þessi sparnaður sem talað er hérna í til dæmis máli hv. þingmanns Haraldar Guðmundssonar að þessi sparnaður í tíma og eldsneyti sem kemur í mínus á móti veggjöldunum sem þýðir netto sparnað fyrir þann sem er að keyra. Þá svarar andsvari hv. annar þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég er að spá í hvort að það sé orðið of áliðið á kvöldið í þessum pælingum en ég skil ekki alveg röksemdafærslu hv. þingmanns, ég verð að viðurkenna það. Og þá held ég reyndar að sé mjög mikilvægt að taka þá umræðu við almenning þegar við erum að ræða borgarlínu og bættar samgöngur á höfuðborgarsvæðinu að við erum ekki að ræða hlutina eins og þeir eru í dag. Því að við hér í þessum sal eigum auðvitað alltaf að vera að horfa til framtíðar og það er það sem við þurfum að gera. Við þurfum að tryggja það að hér árið 2040, þrátt fyrir að 70.000 meira manns búi hér á höfuðborgarsvæðinu og ferðamönnum hefur örugglega tvöfaldaðist eða eitthvað frá því sem er í dag, að þá geti fólk samt sem áður komist ferða sinna tiltölulega greiðfærlega með nokkuð öruggum hætti án þess að menga okkur í drasl ef svo má orði komast. Og með því að fara þessar leiðir sem hér eru lagðar til, þá náum við að fara í þær framkvæmdir sem eru algjörlega nauðsynlegar til að svo verði. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við ræðum hér samgönguáætlun. Það samgönguáætlanir til samtal til ársins 2033. Og ég vil hér í upphafi umræðunnar þakka hv. umhverfis- og samgöngunefnd fyrir þá vinnu sem hefur lagt í þetta, bæði meiri og minnihlutanum og báðum þessum hópum fyrir sín nefndarálit. Vegna þess eins og hefur svo glöggt komið fram í umræðunni hér í dag
þá eru þessi skoðanaskipti sem við eigum hérna í dag gríðarlega mikilvægur undirbúningur fyrir áframhald umræðunnar og til þess að hnýta þá enda sem þó eru ekki hnýttir í þessari áætlun. Til að mynda nákvæmlega hvernig við ætlum að fara að því að fjármagna samgöngukerfi, hvernig við ætlum að hugsa okkur þetta kerfi okkar til frambúðar og hvernig við ætlum að ná þeim markmiðum sem að við sem samfélag erum búin að skuldbinda okkur til að ná í loftslagsmálum og svona skuldbindingum okkar almennt gagnvart umheiminum. Mikið af umræðunni hér í dag og raunar undanfarna daga og mér finnst einhvern veginn undanfarnar vikur og mánuði hefur farið í umræðu um veggjöld. Bæði veggjöld í þeim skilningi að við þurfum að finna kerfi sem að geti fjármagnað samgöngukerfi til langra framtíðar þegar við förum út úr í rauninni kolefniskerfinu sem við erum í núna og einnig veggjöld til þess að flýta framkvæmdum. Þetta er í rauninni tvær mismunandi leiðir. Mér finnst kannski hafa verið full lítið talað um það hér í umræðunni. Þessa svona grundvallarhugsun. Við erum búin að vera með umtalsverðar tekjur undanfarin ár og áratugi af olíu- og bensíngjöldum. En við sem samfélag, eða minnsta kosti við sem stjórnmálahreyfing, þar að segja Vinstri græn, erum búin að lýsa því yfir að við viljum ekki þessi gjöld. Þar að segja við viljum ekki að það streymi peningar í ríkissjóð af þessum gjöldum. Við viljum sem sagt komast út úr kolefniskerfinu. Og þá skuldum við okkur sjálfum að taka þá umræðu, já, og hvað þá? Ætlum við þá að neita okkur þennan tekjustofn alfarið, þar að segja tekjustofn af umferð og fjármagna samgöngur algjörlega með almennu skatti, eða ætlum við í raun að halda okkur við sama módelið og við höfum haldið okkur við undanfarin ár, það er að segja þeir sem að kaupa bensín og olíur á bílana sína, þeir borga veggjöld. Það er þannig í dag. Og út úr þessu systemi viljum við komast, en við viljum líka fá peninga til þess að fjármagna kerfið. Og þetta er í rauninni svona, hvað maður að segja, þetta er svona ákveðið svona tvist í þessari umræðu. Hvernig getum við látið þetta tvennt ganga upp? Við þurfum líka að ræða að það er augljóst að sumar framkvæmdir munu aldrei standa undir sér, ég setji gæsalappir, forseti, munu aldrei standa undir sér með einhverjum vegatollum, veggjöldum eða hvað við köllum það. Hvort sem það eru flýtiframkvæmdir eða einhver gjöld til langs tíma. En þær framkvæmdir eru engu að síður afar mikilvægar. Vegna þess að við trúum því í alvöru að það þurfi að vera hægt að búa alls staðar í landinu, að það þurfi að vera hægt að komast alls staðar og að við sem þjóð getum komist þangað sem við viljum með svona tiltölulega skynsamlegum hætti. Og það var fjölmargir þingmenn komið inn á þetta hér í dag. Og í því sambandi mikilvægt að taka fram að það er nákvæmlega jafn mikilvægt fyrir höfuðborgarbúa að komast út á land, eða ferðamenn að komast landið, og það er fyrir fólk í dreifbíli að komast til borgarinnar eða á milli staða í dreifbíli. Þetta eru allt sameiginlegir hagsmunir okkar allra. Ég vil alveg eins og íbúinn á Akureyri geta komist til Akureyrar með tiltölulega öruggum hætti á skikkanlegum tíma, alveg eins og íbúinn á Akureyri gæti vilja koma til Reykjavíkur eða Kópavogs. Maður tala nú ekki Það hefur nokkuð púður farið í það hér að ræða hverjir í raun og veru borga.
og að veggjöld séu ósanngjörn skattlagning eða ósanngjarnari skattlagning heldur en einhver önnur eða álagning á fólk. En það er í rauninni nákvæmlega sama fyrirbærið í mínum huga eins og það að þeir sem að kaupa olíur eða bensín á bílana sína, þeir borga sem nota. Þetta er nákvæmlega sama konseptið. Og ég er alveg til í að taka þá umræðu með einhverjum þingmönnum hvort við höfum að komast algjörlega út úr því módeli. En þá ætlast ég til að þeir sömu þingmenn séu tilbúnir með tillögur almennar skattahækkanir sem ég er til í að ræða alveg af fullri hreinskilni. En ég er ekki viss að það sé almennur hljómgrunnur fyrir því hér í þessum sal að fara í almennar skattahækkanir til þess að ná inn fjármagni til að fjármagna vegakerfið. Og við skulum átta okkur á því að tekjurnar sem við höfum af eldsneytissölu, þar að segja sem ríkið hefur af eldsneytissölu, er ekki bara bensín- og olíugjöld. Það er líka virðisaukaskattur sem það hefur þar. Hann myndi væntanlega líka þetta til hliðar. Þannig að við erum að tala mjög mikla peninga. Í umhverfislegu tilliti er náttúrulega mjög mikilvægt að muna það að við erum búin að gangast undir tilteknar skuldbindingar. Við ætlum að gera Ísland kolefnishlutlaust árið 2040. Og þá þurfa allir að taka saman og þá þurfum við að horfa til þess að umferðin þar sem hún er mest og þar sem flestir keyra verði meira umhverfisvæn heldur en hún er í dag. Og þá er ég fyrst og fremst að tala höfuðborgarsvæðið. Það er að segja, hér eru flestir bílarnir, hér er mest keyrt og við þurfum að finna leið til þess að breyta því. Borgarlínan er í mínum huga augljós kostur eða stórkostleg efling almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu. Og það er gleðilegt það upplegg sem er nú verið að leggja upp með, að þetta verði samvinnuverkefni ríkis og sveitarfélaga. Og eins og kemur fram í nefndaráliti hv. umhverfis- og samgöngunefndar, ég man náttúrulega ekkert á hvaða blaðsíðu, þá er svona í grundvallaratriðum gert ráð fyrir að þetta sé samvinnuverkefni ríkis og sveitarfélaga fjármagnað til helminga af báðum. Og ég held að þetta sé mjög mikilvægt. Það hefur aðeins verið minnst á flug í samhenginu almenningssamgöngur. Og þá komum við aftur að því hvað það er mikilvægt að þessi byggð alls staðar í landinu, að minnsta kosti að mínu viti. Og við vitum það er engin sanngirni í því að ef við ætlum að vera hérna með samfélag, þar sem allir eiga að geta notað þjónustu, þar sem allir eiga að geta leitað þjónustu til að mynda hingað á höfuðborgarsvæðið, þar sem að kannski eru allan í sömu tilfellum eini staður þar sem tiltekin þjónusta er í boði, að þá verðum við að tryggja það íbúar landsins alls staðar að geti komist á skikkanlegum tíma til höfuðborgarinnar. Það verður aldrei akandi frá ystu annesjum eða með almenningssamgöngum í strætó frá Langanesi. Það verður því miður ekki. Eða úr Árneshreppi. Og þá verðum við með einhverju móti að hugsa til þess, getum við fundið einhverja leið til þess að niðurgreiða aðrar samgöngur, eins og til að mynda flug. Og ég held að sú hugmynd sem að menn hafa verið að ræða hér í dag og hefur verið velt upp í þessari samgönguáætlun sé ágætt og það eigi að reyna að útfæra hana betur. Hefur verið kölluð skoska leiðin eða eitthvað þess háttar. Það hefur líka verið rætt öryggismál í þessu sambandi. Og það er ekki kannski, það er eiginlega, það er ekki hægt að ýkja hversu mikilvæg þau eru í tillitinu samgöngur. Það eru því miður hundruðir Íslendinga sem lenda í alvarlegum slysum á hverju einasta ári á þjóðvegunum og við vitum að hluti þeirra og jafnvel stór hluti þeirra slysa sem að verða stafa af því að vegakerfið okkar er ekki nægilega
undir það búið að taka við þeirri umferð sem við ætlumst til. Við ætlum að vera ferðamannaland og við ætlum að halda áfram að hafa tekjur af ferðaþjónustu. Og þá verðum við að geta boðið upp á kosti fyrir þessa sömu ferðamenn sem eru öruggir og tryggir, og það verður ekki gert með öðru heldur en að fólk komist landið með skikkanlegum hætti. Og í því sambandi langar mig líka að nefna ferðamáta sem að örfáir þingmenn hafa tæpt á hér í dag, ekki nógu margir, en það eru hjólreiðar. Það er gríðarlegur vöxtur í hjólreiðatúrisma í heiminum. Reyna að feta sig eftir þjóðvegi 1 í stórhættulegum aðstæðum fyrir reiðhjól og fyrir hjólandi vegfarendur. Og hér á höfuðborgarsvæðinu þá finnum við það að þar sem að hafa verið gerðir stoppstígar, þar eru hjólreiðaliðugar, og það sýnir sig að með því að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa gert stór átak í að búa til hjólreiðastíga, gera hjólreiðar greiðari og auðveldari samgöngukost, þá hafa hjólreiðar aukist. Ég held að minnsta kosti ekki að hjólreiðar hafi aukist eitthvað sérstaklega vegna þess að veðrið hafi skánað svo mikið eða vegna þess að minna rok á höfuðborgarsvæðinu heldur en áður var. Það er nákvæmlega eins og það var. En það hefur orðið veruleg aukning, og allavega ef eitthvað er að marka mælingar þá fara álíka margir eða heldur fleiri ferða sinna nú á reiðhjóli heldur með almenningssamgöngum. Það er umhugsunarvert. Það er raunverulegur fjöldi, og eins og einhver kom inn á, það er ekki bara einhverjir kverulandar sem að hjóla, það er alls konar fólk. Langar aðeins að ræða kjördæmi mitt, það er að segja kjördæmi sem ég er þingmaður fyrir, Suðvesturkjördæmi. Við erum náttúrulega hluti af höfuðborgarsvæðinu og erum, eins og kom fram í andsvörum við hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur hér áður, hluti af svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins, öll þessi sveitarfélög, og þess vegna skipta í rauninni allar samgöngubætur á höfuðborgarsvæðinu að íbúa kjördæmisins mjög miklu máli. Arnarnesvegur er, eins og einhverjir þingmenn hafa komið inn á, eitt af slysunum í gömlum samgönguáætlunum, það er að segja að hann var felldur út. Ég held að ég muni það rétt, og að það var einhvern tímann á tímabilinu 13 til 16 sem að síðasti búturinn af Arnarnesvegi datt einhverju hluta vegna út af samgönguáætlun, og það var mikið slys. Nú er hv. umhverfis- og samgöngunefnd svona hálfgert að fagna því að leggja til að framkvæmdum við Arnarnesveg verði hraðað. Ég tel það afar mikilvægt. Ég held að það sé grundvallaratriði, ekki bara til þess að bæta umferðarflæðið, heldur líka er það stórkostlegt öryggismál fyrir efri byggðir Kópavogs til að mynda, að þessi vegastubbur, sem ég vil kalla, sem er alls ekki löng leið, verði kláraður. Þá vil ég taka undir með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur vegstúfinn milli Skárhólabrautar og Langatanga í Mosfellsbæ, sem er hluti af þjóðvegi 1. Þennan bút þarf náttúrulega að klára. Mig langar núna í lok ræðunnar aðeins að koma inn á með hvaða hætti við eigum að nota flýtitafa svæðisgjöld til þess að stuðla að bættri umferðarmenningu eða annarri umferðarmenningu á höfuðborgarsvæðinu, sem ég tel afar mikilvægt, og nokkrir þingmenn hv. hafa nefnt Osló sem svona ákveðna fyrirmynd í því. Ég tel að það sé mjög mikilvægt þar í að líta þangað.
nota þau tafagjöld eða svæðisgjöld sem eru rukkuð til þess að bæta almenningssamgöngur, nota fjármagnið til þess og tryggja þannig að með því að rukka fyrir aftur innan gæsalappa forseti óþarfa umferðin í borgina sem gæti farið með öðrum leiðum, að þá aukum við líkurnar á að þeir sem raunverulega þurfa að komast með bifreiðum svæðið geti gert það á tiltölulega greiðan hátt. Nefni þar til að mynda neyðarbíla og þess háttar. Og ég vil líka taka undir það sem hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir sagði borgarlínuna með tilliti til neyðaraksturs. Það einmitt mjög mikilvægt öryggisatriði hér á höfuðborgarsvæðinu því við höfum öll einhvern tíma séð neyðarbíla nánast fasta í umferð á forgangsljósum og lítið eða ekkert gerist. En herra forseti, ég held ég hafi klárað þá punkta sem mig langaði að ræða sérstaklega. En ég hlakka í rauninni mjög til áframhaldsins á þessari umræðu sem ég lít svo á að sé annars vegar í framlögðu frumvarpi sem væntanlega kemur frá hæstv. Umhverfis- og samgönguráðherra nú í mars eða apríl fjármögnun samgöngukerfisins og síðan umræðu samgönguáætlun sem væntanlega eins og boðað verður aftur á haustmánuðum. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðara sinn. Fyrst til að veita andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir hans yfirferð hér yfir þetta margslungna mál. Ég hjó eftir því að hv. þingmaður fór aðeins inn í stefnu síns flokks, Vinstri grænna, og vísaði þar í landsfundarsamþykkt að flokkurinn væri á móti álagningu vegagjalda. Maður velti fyrir sér hvernig þetta rímar við það sem nú verið að leggja til, þegar að segja að lögð verði á veggjöld ýmiss konar, bæði vegna orkuskipta en líka vegna framkvæmda á einstaka vegum og jarðgöngum. Mig langar þess vegna að spyrja hv. þingmann út í þá hugmyndafræði sem gjarnan hefur verið kennd við frjálshyggju, að best sé að þeir borgi sem noti, á meðan að, a.m.k. við jafnaðarmenn höfum frekar aðhyllst þá stefnu að þeir borgi sem geti. Hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson sagðist líka alveg verið til í að auka eða fara í almennar skattahækkanir. Mig langar að spyrja hv. þingmann út í hvernig honum lítist á þær tillögur sem eru í áliti minnihlutans varðandi það að fara í nauðsynlegar framkvæmdir, það er að segja þær brýnustu framkvæmdir sem að Vegagerðin leggur til að verði raðað fremst í forgangi vegna öryggissjónarmiða, og hvernig hv. þingmanni líst á þær fjármögnunartillögur sem að minnihlutinn leggur til, það er að segja að hætta við að lækka veiðigjöld sem að kosta ríkissjóð 3 milljarða á ári, hætta við lækkun bankaskatts sem kostar til dæmis 7 milljarða á ári og leggja á komu- og brottfarargjöld á erlenda ferðamenn. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur fyrir andsvarið og spurningarnar. Ég minnist þess nú ekki að hafa nefnt landsfundarsamþykktir VG í ræðu minni, en eins og einhver annar þingmaður sagði hér fyrir kvöld, það kannski áliðið og ég man það ekki, en ég held samt ég myndi það.
En það kann að vera að mig mismuni þetta herfilega. Hvað þetta varðar, þá þessi mótsögn sem í því hjá þeim stjórnmálasamtökum sem ég stend fyrir, það að segja annars vegar viljum við halda áfram að fjármagna samgöngukerfið með svipuðum hætti og hefur verið gert. En á hinn bóginn þá erum við sá flokkur sem við ganga einna lengst í því að hverfa frá olíu- og bensíngjöldum, það að segja með því að fólk hætti að kaupa bensín og olíur. Þarna er vandinn. Og þess vegna í rauninni hugmyndin veggjöld í rauninni í mínum huga fyrst og fremst stigsmunur en ekki eðlismunur. Það er að segja að það er áfram verið að halda sig við þetta, að þeir sem að nota mest bensín og olíur varpast yfir í þeir sem nota mest vegina, þeir borgi. Og það má að vissu leyti segja að mengunarbótareglan sé svona þarna, það er að segja að við getum ekki lengur treyst á að leggja mengunargjöld á gjaldstofna sem eru hverfandi, ef við viljum að hverfi. Þess vegna það einhvern veginn að bregðast þessu. Varðandi síðan almennu skattahækkanirnar og tillögur minnihlutans, þá kannski það helst að segja það að mér hefur sýnst að það sé búið að nota þessa peninga alloft í þeim tillögum sem að minnsta kosti Samfylkingin og jafnvel aðrir flokkar hafa gert hér í þinginu. Það er að segja að menn hafa stungið upp á að þessi peninga verði notaðir í að hækka veiðigjöldin, átt að hækka barnabætur, nú að nota þau til að nota vegi og svo framvegis og framvegis. Það er ekki hægt að nota sama peningin til þess. Forseti biður hv. þingmenn að virða knöpp tímamörk. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir hans andsvar. En það er kannski rétt að árétta að tillögur Samfylkingarinnar þegar kom að afgreiðslu fjárlaga voru jú ekki samþykktar, þannig að það er ekki hægt að segja að þær tillögur nýtingu fjár eða það að koma í veg fyrir að það væri sérstaklega verið að færa útgerðaraðilum 3 milljarða, að þær hafi komist til framkvæmda því þær voru jú ekki samþykktar. Og þess vegna voru jú ekki heldur samþykktar tillögur Samfylkingar hvernig ætti að nýta þá fjármuni. Bara svo því sé haldið til haga að þá felldi ríkisstjórnin tillögur Samfylkingarinnar. En mig langar aðeins að halda áfram með þessa spurningu af því að hv. þingmaður talar að í staðinn fyrir bensín- og olíugjöld komi núna veggjöld. Skilur hv. þingmaður tillögur stjórnarflokkanna og meirihluta eða stjórnarþingmanna og meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar þá þannig að þú borgir annaðhvort olíu- og bensíngjöld eða veggjöld og vegaskatt? Af því það er ekki það sem má lesa út úr nefndarálitinu. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis síðar að sinni. Herra forseti, nei, það er einmitt ekki þannig að til þess að ýta undir það að fólk velji umhverfisvænni farartæki, þá erum við að tala að annars vegar að á fallanda fæti haldi menn áfram að borga bensín- og olíugjöldin og borga þá bæði meðan að það er. Og það eigi þá að vera hvatinn til þess að fá fólk til þess að skipta orkugjafa eða halla sig meira að almenningssamgöngum. Það er mikilvægt líka að taka það fram að nú hv. þingmaður að ræða tillögur Samfylkingarinnar í skattamálum sem voru lagðar hér fyrir jól. Þær tillögur voru, eins og þingmaður réttilega kom að, felldar. Þannig að þeir peningar sem hv. þingmaður þar að tala að við eigum að nota í vegakerfið, þeir eru ekki til reiðu. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, hv. þingmaður, það er ekki einu sinni hægt að nota peninginn einu sinni ef hann er ekki innheimtur. Veggjöld eru ósanngjörn skattlagning, kom fram í máli hv. þingmanns, og þeir borga sem nota. Í umsögn
Félags íslenskra bifreiðaeigenda þá var þetta einmitt gagnrýnt. Nei, veggjöld eru einmitt ekki þeir sem borga sem nota á sama hátt og þau veggjöld sem eru innheimt hérna við pumpuna eins og hv. þingmaður setti ákveðna samlíkingu á líka. Því að tvö hús hlið við hlið til dæmis í Grindavík þar sem annar keyrir oft í bæinn og meðan einu sinni á dag meðan hinn keyrir einu sinni í viku skiptast á afsláttarkjörum oft. Og það veldur því að það er mismunandi gjald við pumpuna fyrir þá sem eru með veggjöld því að annar sem keyrir oft, hann borgar miklu minni veggjöld fyrir að fá afsláttarkort meðan hinn sem gerir það ekki eða hefur ekki efni á því af því að hann hefur ekki efni á því að punga út fyrir 70.000 fyrir áskort eða 100 ferðakort eða eitthvað því líkt, að borga mun hærra einmitt við dæluna. Þannig að munurinn núna á eldsneytisgjaldinu eins og það er enginn að fá neitt sérstakan afslátt af því sem er verið að dæla úr eldsneytispumpunni. Á meðan það er mjög misskipt hvernig veggjöld eru greidd miðað við afsláttarkjör og ýmislegt annað. Þannig að þetta er áhugavert að heyra sem sagt álit hv. þingmanns á þessum samanburði aftur því að ég fékk hann ekki alveg til þess að passa saman. Þessi samlíking við það að veggjöld væru alveg eldsneytisgjöld væru líka veggjöld, ég skil það, en þau eru ekki á sama hátt borgað sem nota eins og eldsneytisgjöld og veggjöld rauninni eru út af afsláttarkjörum. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég verð nú að játa að ég náði ekki alveg að fylgja röksemdafærslu hv. þingmanns. Tel þó að það sem hann hafi átt við var að vegna þess að það væri engin afsláttargjöld til þeirra sem væru stórnotendur á bensíni og olíu, þá væri það ekki sambærilegt við þá sem að fengju stórnotenda afslátt af meintum veggjöldum. Já, það kann vel að vera að þetta sé svona, en þá þingmaðurinn að leggja það til að stórnotendur á bensíni og olíum, eða við reynum að finna upp eitthvað slíkt kerfi þar til þess að jafna þetta saman. Ég kveiki ekki alveg á þeirri peru. Það eru, en það kann hins vegar að vera þessi ákveðin sanngirnisrök í því að það sé gert og þau sanngirnisrök eru síðan notuð til þess að þá í sambandi við veggjöldin. Það er að segja ef að við förum út í það kerfi sem reyndar hefur ekki verið ákveðið. En ég er ekki alveg viss ég sé að skilja það sem að hv. þingmaður er að fara. Málið er samt það og það sem hefur verið rætt mjög í umræðunni er að menn hafa mikið talað það að einhverjir tilteknir aðilar myndu borga mest veggjöld versus þeir þurfu ekki að borga neitt núna, en þetta er sami hópurinn. Þá veitir hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Björn Leví Gunnarsson andsvar síðara sinni. Virðulegur forseti, réttinn á þetta lokin hérna að ef átt við ferðamenn þá eru þeir tímanlaust að borga sinn skerf eins og því að þeir eru að borga náttúrulega eldsneytisgjöldin eins og allir aðrir við pumpuna, borga þar veggjöldin. En aðeins að bankaskattinum og veiðigjöldunum og tillögum minnihlutans hvað það varðar, þá erum við í því ástandi núna eftir hrun að ríkið tók á sig fall bankanna og ýmislegt svoleiðis og líka er mjög mikið niðurskurð sem leiddi af sér þessa innviðaskuld sem við búum við núna, þetta niðurdrabbaða vegakerfi. Við erum búin að borga niður þau lán sem við fórum í vegna yfirtöku þrotabús bankanna og svo framvegis með bankaskattinum og lokað þrotabúunum. En við erum ekki búin að klára innviðaskuldina. Þannig að af hverju ættum við að hætta við bankaskattin einmitt
áður en við erum búin að klára innviðaskuldina. Sama með veiðigjöldin. Þar eru þungaflutningarnir mjög mikill hluti af því hversu mikið peningur fer í viðhald á samgöngukerfinu. Þannig að það er alveg mjög eðlilegt að það sé jafnvel greitt í gegnum veiðigjöldin. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson, síðara sinni. Herra forseti, já, það er rétt að ferðaþjónustan mun væntanlega skila einhverjum peningum þarna inn og raunar gerir hún það núna og hún mun líka gera það af veggjöldum. Varðandi bankaskattinn kannski sérstaklega, að þá er það auðvitað er það alltaf spurning hvenær á að ákveða að byrja að lækka bankaskattinn. Og það geta verið alls konar sjónarmið í því. Eitt sjónarmið í því er að með því eða vonandi gerist það með lækkun bankaskattsins að vextir almennt í landinu lækki. En við skulum svona gera ráð fyrir því að neytendur muni njóta þess í einhverju. Það getur skipt verulegu máli fyrir alla landsmenn líka þá sem borga veggjöld og þannig að það eru mjög margir fletir á því. Og ég held að við verðum að finna leið til þess að halda áfram að fjármagna vegakerfið og ég held að það allan hefur enginn í þessari umræðu bent á einhverja betri. Þá veitir loks andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta yfirferð. En rétt að taka það fram í upphafi í þessari umræðu allri veggjöld að sjálfur er ég ekki mótfallinn veggjöldum til eins og mjög mikilvægt að þau séu þó skynsamlega og rétt útfærð og ég hef ákveðnar efasemdir að það sé búið að ígrunda þessi mál nægjanlega vel. Það gefur mér þetta líka dálítið óvart hversu hratt Vinstri græn hafa hlaupið frá mjög skýrum kosningaloforðum sínum það að þetta kæmi alls ekki til greina. Ég ætla svo sem að geta kvartað yfir því frekar heldur en þá yfirlýsingu hv. þingmanns sér rétt áðan að hann væri nú bara dálítið hrifinn af lækkun bankaskatts sem ég styð eindregið. En það er hins vegar eitt sem ég velti fyrir mér og langar til að spyrja hv. þingmann hér í fyrri andsvari og það er einmitt sem við höfum velt aðeins fyrir okkur hér. Hvernig leggst veggjald sem þetta á einstaklinga og þá mögulega með mismunandi hætti? Það er auðvitað þannig að þegar við fjármögnum vegakerfið okkar í dag með eldsneytisgjöldum að þá eru það eyðslufrekustu stærstu bílarnir sem að borga hlutfallslega eða krónulega séð mest fyrir ekinn kílómetr meðan að þeir eyðslugrennir ódýrari bílar oft borga minna. En það er auðvitað líka spurning vegalengdirnar og við höfum rætt aðeins hérna eins og með fólk sem hefur leitað sér að hagstæðara ódýrara húsnæði, til dæmis flust af höfuðborgarsvæðinu austur á Selfoss eða eitthvað þvíumlíkt en sækir vinnu hingað á höfuðborgarsvæði daglega. Mér sýnist að einstaklingur sem ætti til dæmis lítinn bíl sem eyðir 5-6 lítrum á 100 ef við tölum veggjald sem ég hef heyrt nefnt á þessari leið, 300 krónur hvora leið eða eitthvað þess háttar, þetta sé 50% hækkun á ferðinni fram og tilbaka fyrir viðkomandi einstakling sem er vissulega mjög íþyngjandi fyrir einstakling sem var að reyna að bæta lífskjör sín, minnka eða lækka framfærslukostnað sinn með því að flytja austur og sækja áfram vinnu hér á höfuðborgarsvæðinu. Þess vegna velti ég fyrir mér, fyrir flokk eins og Vinstri græn, hafið þið skoðað það vandlega með hvaða hætti leggjast veggjöld af þessu tagi á sérstaklega tekjulegri hópa sem að hafa langan veg að fara til að sækja vinnu. Og þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni andsvarið. Hann kvartaði í upphafi andsvars síns yfir því að Vinstri græn hefðu fallið hratt frá sinni sannfæringu í þessu máli. Ég allavega fyrir mitt leyti er búinn að vera að velta þessu fyrir mér mörg ár með hvaða hætti væri hægt að halda áfram að fjármagna vegakerfið. Eftir mjög ítarlega umræðu núna í haust þá hef ég komist að þeirri niðurstöðu og raunar fleiri af mínum félögum að þetta sé að minnsta kosti sú leið sem að kannski sé
í rauninni minnst breyting frá því kerfi sem við erum með í dag. Það er að segja að falla frá olíugjaldinu af því við viljum það og detta þá yfir í veggjald. Þingmaðurinn spurði hverjir myndu borga mest. Í dag er það þannig að þeir sem gera mest, svona að öðru óbreyttu, þeir borga mest. Og það heldur áfram að vera þannig. Þeir sem gera mest, þeir munu halda áfram að borga mest. Ég get alveg séð fyrir mér að við getum að einhverju leyti farið sambærilega leið og Norðmenn hafa gert, að þeir hafa lægri veggjöld á umhverfisvænni bílum og hafa lægri og voru tíma með að minnsta kosti lægri veggjöld á bílum sem notuðu minni kolefnisorkugjafa. Og ég allan fyrir mitt leyti væri algjörlega til í að skoða slíkar leiðir einmitt í umhverfisvænum tilgangi. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, það er auðvitað þannig og ekkert óeðlilegt í því samhengi að þeir borga mest sem aka mest, en það verður auðvitað að hafa það í huga, sérstaklega þegar verið að tala þessar stofnæðar til og frá höfuðborgarsvæðinu, að íbúum þessara jaðarbyggða höfuðborgarsvæðisins, Reykjanes, Akranes, Borgarnes, Árborgarsvæði hefur fjölgað þúsundir á undanförnum árum og fólk sem gjarnan að leita sér að hagstæðara húsnæði lækkar þannig framfærslukostnað og þetta mun hafa verulega áhrif á fólk sem sækir þá daglega vinnu hingað inn á höfuðborgarsvæði. Það sem ég velti hins vegar auðvitað líka fyrir mér einmitt, og ég fagna hugmyndum hv. þingmanns það að mögulega ættu umhverfisvænni bílar að greiða minni veggjöld. En það leiðir það aftur hugann að því hefði ekki allt eins mátt ná þessu sama markmið aukið fjármagn inn í vegakerfið með kolefnisköttunum og ýta enn frekar undir markmið okkar í loftslagsmálum og í orkuskiptum. Af því það auðvitað hefur maður áhyggjur af líka í þessu samhengi að hér sé beinlínis verið að draga úr biti kolefnisgjaldsins í hlutfalli af heildarkostnaði við akstur og vinna raun og veru gegn markmiðum okkar í orkuskiptum og loftslagsmálum. Það er einmitt svo mikilvægt þegar við erum að ræða svona hugmyndir eins og veggjöld að það sé eitthvað samræmi við stefnu okkar í öðrum málum eins og einmitt orkuskiptum og loftslagsmálum, að þetta vinni með okkur en ekki sé hlutlaust eða vinni jafnvel gegn. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson spurði kolefnisskattana, hvort að þeir væri ekki skynsamlegri leið. Og jú, ef við horfum á punktstöðun í dag og við tryðum því að það kolefnisgjöld yrðu áfram eitthvað umtalsvert andlag skattheimtu, þá kann það vel að vera að við ættum að skoða það eitthvað frekar. En við erum ekkert að fara þangað, við erum að fara frá kolefnisorkukerfinu. Á talsvert löngum tíma? Ekkert svo löngum tíma, hv. þingmaður. Ég hef séð spár það sem að tala að á næstu 5–10 árum geti tekjur ríkisins af bensín og olíum lækkað alltaf helming. Og við vonum, ég veit að hv. þingmaður með sammála því að hann vonar alveg eins og ég að tekjur ríkisins af þessum gjöldum verði horfin fyrir árið 2040. Og þá verðum við að vera búin að hugsa næstu skref og ég tel að þarna séum við að byrja þá vegna. Andsvörum þá lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir. Hæstvirtur forseti. Hér ræðum við samgönguáætlun nú við aðra umræðu og hún hefur fengið mikla og góða umfjöllun hér í þinginu. Mælendaskrá dagsins sýnir að þetta umfjöllunarefni okkur nánast öllum mjög hugleikið því greiðar og góðar samgöngur eru jú grunnur öflugs framsækins nútíma samfélags.
Hér birtist stefnumótun stjórnvalda og Alþingis í samgöngumálum nú í fyrsta skipti til 5 og 15 ára. Áður hafa verið lagðar fram áætlanir til 4 og 12 ára, en hér tímamót að ræða þar sem í fyrsta sinn lögð fram samgönguáætlun til 15 ára til samræmis við lög samþættingu og samræmingu áætlana. Framsetningin einfaldari og skýrari og markmiðin fylgja hugmyndir að aðgerðum. Markmiðin samgönguráðs við undirbúning áætlunar eru skýr og skilgreind með verkefnum og má þar nefna markmið greiðar samgöngur, þar eru horft til samgöngukerfisins sem heildar, hjólreiðar, flug, leiðsögustefna, almenningssamgöngur, upplýsingagjöf til ferðamanna og fleira. Markmið öryggi í samgöngum, raunar eru öryggismarkmið yfir og allt kring, því takist okkur að fækka slysum miklu náð, einstaklingar og samfélag hafa tapað of miklu þar. Markmið hagkvæmar samgöngur einnig fylgt eftir með verkefnum. Markmið sjálfbæra samgöngur sjálfsagt að setja fram í dag, það ríma við aðgerðir stjórnvalda í loftslagsmálum. Markmið jákvæða byggðaþróun okkur öllum mikilvæg svo áform öflugt samfélag allt land náist. Dæmi verkefni til að ná því markmið skilgreining á vinnusóknar og skólasvæða og niðurgreiðsla flugfargjalda. 5 ára áætlunin framkvæmdaáætlun sem nú lögð fram, fjármögnuð og í fullu samræmi við opinber fjármál. Það í sjálfu sér stór og mikilvægur áfangi sem sýnir ábyrga fjármálastjórnun og framtíðarsýn. Þetta verklag mikilvægt svo hægt sé að horfa til framtíðar og leggja fram plögg sem hald í. Hér ekki óskalista að ræða heldur raunhæfa fjármagnaða áætlun. Það mikilvægur áfangi. Hæstv. forseti, samgöngur eru grunnstoð efnahagskerfisins, góðar samgöngur leggja grunn að samkeppnishæfni þjóðarinnar og lífsgæða í landinu. Eins og fram kemur í greinargerð frumvarpsins eru góðar samgöngur og fjarskipta og upplýsingatækni forsendur þess að hér búi sjálfstæð nútíma þjóð. Sýnt hefur verið fram á með rannsóknum að þróun byggðar í landinu og þróun samgöngukerfisins haldast í hendur og hafa áhrif hvor á aðra. Samgöngukerfið lífæð þjóðarinnar og verður seint ofmetið því samgöngur snúast ekki eingöngu flutning fólks og farms á landi, sjó og lofti, heldur hefur samgöngur líka alltaf fylgt flutningur upplýsinga og hugmynda. Mikil bylting hefur átt sér stað á því sviði og mun upplýsingatæknin ráða miklu þróun samgangna í framtíðinni. Hæstv. forseti, aðdragandi þess að samgönguáætlun lögð fram langur. Felst í samráðsferli og samtali svo hægt sé að forgangsraða og vinna faglega að framlagningu hennar. Samgönguáætlun tekur til fjáröflunar og útgjalda allra greina samgangna, það flugmála, vegamála, siglingamála, þar með talið almenningssamgangna, hafnamála, sjóvarna, öryggismála og umhverfismála samgöngugreina. Sviðið vítt og snertir í raun alla þætti þjóðfélagsins og þar með alla íbúa landsins. Því samtal og samráð þessi mál mikilvægt. Sú sem hér stendur hefur fengið að veita samgönguráði forystu og starfa með því. Í skipunarbréfi ráðsins frá ráðherra stendur orðrétt með leyfi forseta. Mikilvægt að stuðla að samþættingu samgöngukerfisins sem heildar með það að markmiði að það þjóni íbúum landsins, ferðamönnum og atvinnulífi með skilvirkum hætti. Áfram skal leita fjölbreyttra leiða til að styrkja núverandi samgöngukerfi og þróa með hliðsjón af þörfum almennings og atvinnulífs og því margháttaða þjónustu- og öryggishlutverki sem samgöngukerfið Tilvitnun lýkur. Þung áhersla á öryggi og byggðasjónarmið, það að auka staðbundin búsetugæði og styrkja atvinnuuppbyggingu. Samgönguráð sem hefur það hlutverk að leggja grunn að samgönguáætlun átti 11 formlega fundi og fundaði með rúmlega 300 aðilum. Auk þessara formlegu funda með landshlutasamtökum sveitarfélaga, sveitarstjórnarfulltrúum, samtökum atvinnulífsins, fulltrúum frjálsra félagasamtaka og ferðaþjónustunni var haft víðtækt samráð við aðra aðila sem koma að opinberri áætlanagerð. Því horfa þarf til fjarskiptaáætlunar, byggðaáætlunar og áætlun landsskipulag, ferðamálastefnu, lýðheilsustefnu, aðgerðaáætlun, loftslagsmálum og fleira. Samráðsferlinu lauk með lögbundnu samgönguþingi síðastliðið sumar. Niðurstöður samráðsfunda eru þessar helstar. Alls staðar lögðu menn mikla áherslu á öryggi, kallaðir eftir auknu sýnilegu eftirliti og lækkun hámarkshraða þar sem þarf. Það að lækka hámarkshraða getur verið öflug leið til að fækka slysum og eru allt of mörg og taka mikinn toll. Við þessu hefur þegar verið brugðist eins og fram hefur komið í fréttum.
Menn vilja fækka einbreiðum brúm og setja bundið slitlag á héraðs- og tengivegi, en það athyglisverð staðreynd að innan við helmingur í vegakerfinu með bundið slitlag. Galið en satt því miður. Það má lesa úr niðurstöðum að menn vilja forgangsraða nýframkvæmdum þannig að áhersla verði lögð á þau svæði sem setið hafa eftir. Ljóst að flestir vilja halda jarðgangagerð skipulega áfram. Ánægja með áform bættar almenningssamgöngur og áherslu á styrkingu innanlandsflugs sem hluta af því. Kallað var eftir að efla þurfi hafnabótasjóð og styrkja flutningsleiðir. Ferðaþjónustu vilja menn styrkja með föstu millilandaflugi á fleiri staði en nú og bent var á að mikilvægt að varðveita upplifun ferðamanna á hálendinu með til dæmis óbrúum ám svo eitthvað sé nefnt. Eitthvað þarf að fá að vera eins og það leið og aðkallandi að bæta samgöngur almennt og allstaðar. Þá ekki annað að heyra á íbúum landsins en að þeir séu tilbúnir til að skoða fjölbreyttar fjármögnunarleiðir og fara samvinnuleið í því þar sem það á við. Ekki hefur verið farið fram hjá þeim sem fylgst hafa með umræðunni hér að mönnum tíðrætt fjármögnunarleiðir. En hér ræðum við samgönguáætlun sem fjármögnuð með skýr markmið þar sem öryggissjónarmið í forgrunni. Í meðförum nefndarinnar hafa einungis verið gerðar lítilsháttar breytingar á verkefnum. Þær breytingar stafa af verkefnastöðu hjá Vegagerðinni og eðlilegri tilfærslu verkefna vegna framvindu þeirra. Meðfram þessu höfum við rætt möguleika á breyttum fjármögnunarleiðum. Við verðum hreinlega að hugsa út fyrir boxið svo mögulegt verði að flýta framkvæmdum og ná því markmiði fyrr að hafa byggt upp grunnnet samgangna sem fyrst. Hæstv. Forseti. Samgönguáætlun tekur mið af og hluti af heildstæðri samþættri stefnu í samgöngumálum, fjarskiptamálum, byggðamálum og málefnum sveitarfélaga. Hún í samræmi við samþykktar áætlanir á vegum Alþingis og ríkisstjórnar. Samgönguáætlun sem nú liggur fyrir þinginu sýnir breytt og bætt vinnubrögð í áætlanagerð. Í fyrsta skipti hún í samræmi við væntanlegar fjárveitingar sem samþykktar voru af Alþingi með fjármálaáætlun 2019 til 2023. Samgönguáætlun raunhæft plagg framkvæmdir sem hægt að ráðast í á næstu árum. Í stjórnarsáttmálanum kveðið á að ríkisstjórnin vilji hraða uppbyggingu í vegamálum og öðrum samgönguinnviðum, bæði með nýframkvæmdum og viðhaldi. Strax var farið í þessa vinnu og hefur viðhald á vegakerfinu aldrei verið meira en á liðnu ári. Brugðist var við brýnum viðhaldsverkefnum og uppsöfnuðum vanda undanfarinna ára. Á liðnu ári var 12 milljörðum veitt til brýnna úrbóta til að tryggja umferðaröryggi sem best. Áætlunin miðar við að auka framlag til viðhalds í 10 milljónir króna á ári frá árinu 2019. Í heildina gert ráð fyrir að 160 milljörðum verði varið í viðhald og framkvæmdir á vegakerfinu næstu 5 árin. Hæstv. Forseti, við komumst langt með þessa upphæð en hún hrekkur þó ekki til að mæta uppsöfnuðum vanda eins hratt og við flest vildum. Því hefur ráðherra samgöngumála bent á þann möguleika að hægt að tvöfalda þessa upphæð með samvinnuleið í fjármögnun á ákveðnum mannvirkjum. Þann kost þurfum við að skoða vel og nýta þar sem við á svo hægt sé að flýta aðkallandi og mikilvægum verkefnum. Sú mikla umræða sem átt hefur sér stað undanfarið fjölbreyttar fjármögnunarleiðir hjálpar okkur fram veginn og eykur líkur á því að við tölum okkur til niðurstöðu. Samtalið leiðir okkur áfram. Eitt af markmiðum samgönguáætlunar felst í áætlun jákvæða byggðaþróun og að auka búsetugæði. Það að samgöngur séu eins greiðar, áreiðanlegar og öruggar og kostur með sérstakri áherslu á landshluta og byggðakjarna innan þeirra. Ekki ætla ég hér í þessari ræðu að tiltaka sérstök verkefni en í þessu sambandi má nefna verkefni eins og Langanesströndina sem vissulega mikilvæg í byggðalegu sjónarmiði og í raun forsenda áframhaldandi uppbyggingar í því samfélagi sem hún tilheyrir. Öll samfélag mikilvægir hlekkir í byggðakeðju landsins. Líta þarf á samgöngukerfi sem heild með það að markmiði að það þjóni íbúum og atvinnulífi með skilvirkum hætti. Allar aðgerðir lúta að því að hámarka öryggi,
vernda mannslíf og standa jafnfætis þeim þjóðum sem fremst standa í öryggismálum. Við lok 15 ára áætlunarinnar markmiðið að hafa byggt upp grunnnet samgöngukerfisins. Það stórt markmið sem þarf að stefna markvisst að með öryggissjónarmið að leiðarljósi við forgangsröðun. Þessu má flýta með breyttri fjármögnun. Það gerist með samtali og samvinnu. Hæstv. Forseti, aðkallandi að tryggja öryggi allra landsmanna og gesta okkar allt land. Markmið öruggar samgöngur mikilvægur þáttur og lögð á það áhersla að öryggi sé alltaf haft til hliðsjónar við allar ákvarðanir, áherslur og aðgerðir í samgönguáætlun óháð ferðamáta. En markmið þeirra að vernda mannslíf og að á Íslandi standi jafnfætis þeim ríkjum sem fremst standa í öryggismálum. Hæstv. Forseti, verkefnin sem blasa við svo fjölbreytt að haf og himinn á milli þeirra þegar horft til umfangs. Þau snúa ekki eingöngu að vegakerfi landsins heldur flugvöllum og höfnum líka. Gert ráð fyrir auknu fjármagni í viðhald flugvalla en gera þarf betur ef duga skal. Stefnt að breyttri rekstrartillögum flugvallakerfisins landsins svo tryggja megi betur rekstur og viðhald þess. Ég tek undir tillögu meirihlutans og áherslur lúta fluginu. Mikilvægt að hefja vinnu við aukið flugöryggi með eflingu varaflugvallanna og ná fram áhrifum af breyttu fyrirkomulagi eins fljótt og auðið Flugstefna landsins mun birtast innan tíðar og vonandi eigi síðar en á næsta ári þegar Flug Íslands á 100 ára afmæli. Flug mikilvægur hluti samgöngukerfisins og þegar það verður raunhæfur kostur með tilkomu niðurgreiðslu í anda skosku leiðarinnar við vissulega að bæta lífsgæði og búsetuskilyrði. Svo mun ég benda líka á einn þátt sem að meirihlutinn bendir einnig á í sínu nefndaráliti. Það mikilvægi þess að tryggja að hér sé aðstaða til flugnáms og æfingaflugvöllur sé til staðar. Það hlýtur að vera grunnur að því að hér haldi áfram öflug stétt fólks sem vinnur á því sviði. Hafnir landsins þurfa einnig viðhald en margar þeirra eru komnar á þann stað að sinna þar miklu viðhaldi. Mörg þilin í höfnunum eru komin algjörlega á síðasta snúning og það þarf að gera stór átak. Þess vegna hefur framlag til hafnabótasjóðs aldrei verið meira og samgönguáætlun miðar að því að á fyrsta tímabili verði unnið að siglingastefnu fyrir Ísland sem miðar að auknum hagvexti og atvinnusköpum í siglingum og tengdum greinum. Það hlýtur að vera eyþjóð mikilvægt. Samgöngur snerta daglegt líf okkar allra og ákvarðanir stjórnvalda skipta okkur miklu máli. Og þó að nú sé verið að setja meiri peningar í samgöngur en nokkurn tíma áður, þá kemur fram hjá fulltrúum í nefndinni að öllum gestum sem komu fyrir nefndina bar saman að það sé ekki nóg. Og það heyri ég ekki annað af því fólki sem ég ræði við. Við erum öll notendur af þessu kerfi og berum því hag þess fyrir brjósti og þetta skiptir líf okkar miklu máli. En ef við eigum að komast á ásættanlegan stað varðandi öryggi, umhverfismál, greiðar samgöngur og tengingu byggða, þá verðum við að finna leiðir til að flýta framkvæmdum á næstu árum. Það þýðir að það þarf að skoða aðrar fjármögnunarleiðir eins og margoft hefur verið komið að og þær þurfa að vera aðrar en þær sem eru nú fyrir hendi. Því að samgöngur, þær eins og fram hefur komið, hafa áhrif á okkur öll af því að þær eru í rauninni stærsta byggðamálið leið og þær eru líka heilbrigðismál, menntamál, velferðarmál, umhverfismál, menningarmál og atvinnumál. Og það að okkur skyldi hafa borið gæfa til að byggja þó upp það kerfi sem við höfum, það grunnurinn að því að við búum við þá velferð sem við höfum hér á þessu landi. En við eigum eftir að ræða margt varðandi þessi mál. Þetta skiptir okkur öllu máli. Ef við ætlum að byggja upp allt landið áfram og ætlum að nýta öll tækifæri, efla atvinnulíf, tengja byggðakjarna, efla menntakerfið, geta talað það að við höfum heilbrigðisþjónustu allt land, þá verða samgöngurnar að vera í lagi. Þær hanga með öðrum innviðum sem eru
ljósleiðaratengingar allt land og það mjög ánægjulegt að sjá fyrir endann á því verkefni sem á einhverjum tíma hét Ljós í fjós og það skýrir náttúrulega málið alveg fyrir það hvað það stendur. En það skiptir máli hvernig við tökum á þessu öllu saman og það hefur bara verið mjög ánægjulegt að fylgjast með umræðunni hér í dag. Okkur ekki saman þessi mál, við höfum öll skoðanir á þeim, þess vegna þurfum við að ætla okkur tíma í samtali þessi mál og við þurfum að finna leiðirnar. Auðvitað höfum við ólíka sýn á þetta allt saman, það bara eðlilegt, en öll viljum við setja öryggið á oddinn, við þurfum að líta á samgöngukerfið sem eina heild, eina samþætta heild sem þjónar öllum íbúum og atvinnulífi sem best. Það eitt af yfirmarkmiðum í samgönguáætlun. Þessi áætlun sett fram að mörgu leyti með öðrum hætti en fram að þessu hefur verið. Hún á einfaldari máta, á skýrari máta. Það eru eingöngu tilgreind allra stærstu verkefnin. Undir þeim eru svo nafngreind önnur verkefni. Þannig að það margt sem fram á veg hjá okkur, það ágætis þróun í þessu. Það hefur verið gaman að fá að koma þessari vinnu og fá sjónarmið fólks allt land. Og ég þori að fullyrða það að meginmarkmiðin sem sett voru fram, það ekki komið nein gagnrýni á þau. Þau standast alveg tímans tönn og standast fyrir það sem þau segja. Við erum öll sammála það að öryggið þarf að vera efst og yfir og allt kring. En við þurfum líka að horfa til annarra sjónarmiða, við þurfum að horfa til byggðasjónarmiða, réttlætismála og annað slíkt. Og eins og ég sagði oft á mörgum fundum samgönguráðs, verkefnin eru æpandi og aðkallandi hér þar sem mesti umferðarþunginn og flest fólkið en það eru svo mörg önnur verkefni og það eru fjöldamörg börn allt land sem eru daglega að ferðast með skólabílum á stórhættulegum vegum. Og þau eru alveg jafn mikilvæg eins og allir aðrir, þannig að við þurfum að finna leiðina áfram. Þess vegna vona ég okkur beri gæfa til þess að flýta þessu öllu saman þannig að við getum byggt upp grunnetið okkar og getum sagt að það sé tilbúið og þá getum við farið að horfa á þetta með öðru sjónarhornum og við getum farið að vinna til dæmis að því að búa til ýmsa hringvegi sem myndu styrkja atvinnulíf og ferðaþjónustu allt land og getum í alvörunni farið að búa til ákveðin kerfi á vissum svæðum og tengingar sem við kannski höfum bara ekki bolmagn til að fara í núna en myndu virkilega styðja atvinnulífið. En með skýrri framtíðarsýn og fastri eftirfylgni þá munum við ná þessum mikilvægu markmiðum og þannig styrkjum við búsetu allt land og aukum möguleika okkar til áframhaldandi uppbyggingar samfélagsins. En mér langar bara að þakka fyrir svo góðu umræðu sem hefur átt sér stað hérna í dag. Það hefur verið virkilega gaman að fylgjast með henni og hún mun líklega halda áfram á morgun, hæstv. Forseti, og áfram mun ég fylgjast með full áhuga og athygli. Tveir háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Sá fyrri háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni kærlega fyrir ræðuna og langar til þess að fara aðeins dýpra út í eitt af umræðuefnunum sem hv. þingmaður breytaði hér upp á. Það var varðandi viðhaldið á vegakerfinu og aukinn viðhaldskostnað. Vissulega út af aukinni umferð en eins og hefur komið fram í umsögn minnisblaði Vegagerðarinnar til fjárlaganefndar og umhverfis- og samgöngunefndar þá má aðallega rekja það slit til þungabifreiða, ekki fólksbíla. Og maður verður að velta því fyrir sér hvort að veginir til að byrja með séu tilbúnir fyrir einmitt þá umferð því að það kom einnig fram í umsögn við gestakomu Vegagerðarinnar að mjög margir vegir eru í rauninni ekki eins ekki rétt merktir gæðarlega séð samkvæmt Euro stöðlum.
Þannig að ýmsir vegir sem eru merktir C8 til dæmis í gögnum Vegagerðarinnar í rauninni bara C7 vegir samkvæmt öllum svona ströngustu stöðlum. Bera þannig séð ekki eins mikla umferð í rauninni og mikinn þunga. Og maður veltir fyrir sig hvort að samgöngukerfið sé í rauninni verr statt heldur en það lítur út á pappír. Og þá sérstaklega til viðbótar einmitt við greiningu Samtaka iðnaðarins til dæmis hversu mikil bæði nýbyggingarþörf er í samgöngukerfinu og hversu mikil viðhaldsþörf þar ofan á. Og þá hvaða hlutverk auknir þungaflutningar hafa í rauninni að spila varðandi álagið og þá þann kostnað sem í rauninni ætti að bera og dreifast á þá flutninga í stað bara almenna farþegans eða þann sem keyrir svona dagsdaglega á litla fólksbílunum sínum sem veldur ekki þessu sliti. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir ágætis andsvar. Það hefur svo margt breyst hjá okkur í samfélaginu. Kröfurnar hjá okkur hafa breyst alveg gríðarlega. Við viljum komast alltaf á milli staða. Þannig að það eykur álagið og það ekki bara við á litlu sætu smábílunum okkar að fara það erum við öll. Aukning ferðamanna hefur líka haft gríðarlega mikil áhrif. Hvað eru þeir búin að bætast við? Það líka kostnaður sem fylgir þeirri þróun sem þó á annan máta svo bara mjög jákvæð. Þungaflutningarnir fóru náttúrulega land allir fyrir nokkrum árum. Það ekki langt síðan að þungaflutningarnir fóru strandleiðina og fólk nýtti sér það. Nú það gjörbreytt og bara með breyttum atvinnuháttum og öðru slíku, með flutningi á ferskri matvöru, það eru bara kröfur það að það þarf að komast sem hraðast og þá það þessi leið sem farin. En við skulum ekkert gleyma því að þungaflutningabílarnir eru líka að borga auka skatta, það borgar þungaskattur af þeim, þannig að þeir eru að borga meira heldur en litlu bílarnir. Það má ekki horfa fram hjá því. Þannig að það bara bæði breytt samfélagsgerð, breyttar kröfur, breyttar áherslur. Það ekkert langt síðan að fólk fór bara ekkert yfir vetrarmánuðina. Það var bara allt ófært. Það sem ég þekki best til á norðausturhorninu að þá bara varð ófært á haustin og þá vorum við bara kannski ekki neitt að fara. Það var rutt einu sinni og þá var tækifæri notað. Þetta alveg undarlega stutt síðan það var. Og aukin umferð náttúrulega kallar á meira viðhald og þetta kostar allt. Merkingar kostar líka. Það kostar auknar merkingar og kröfur það. Ég myndi kannski alveg vilja ræða það betur þá í seinna andsvari. Þá til andsvars síðar að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, vissulega kosta þungaflutningar meira til með þungaskatt og ýmsu öðru en kosta þeir 10.000 sinnum meira heldur en fólksbíl? Nei, það ekki heldur raunin varðandi veggjöld að gera. Það samkvæmt greiningu Vegagerðarinnar ákveðin þunga og stærstu bíla að þeir valda það bil 10.000 sinnum meira álagi heldur en venjulega fólksbílar. Og þá veltir maður fyrir sér ættu ekki að borga 10.000 sinnum meira eða mögulega af því að það eru nákvæðin ferningskostnaður álag með til þyngdar á stóra bíla miðað við það að keyra þá í léttari bílum. Þannig að ef það væri til dæmis einhver hvati til þess að vera með léttari flutningabíla eða léttari rútur, meira það, að þá væri hægt að spara þar tvöfalt, annars vegar á því að minna álag á móti minna viðhaldi. Ef það væri sem til dæmis lagðir til einhverju styrkir eða eitthvað þýðinglíkt til þess að það væri frekar farið á minni og léttari bílum og sérstaklega í kringum svona ákveðna álagspunkta þegar það eru hleypingar, voru leysingar eða eitthvað þýðinglíkt þegar að vegin eru einstaklega viðkvæmir. Þannig að það kostar meira að fara 2 ferðir á 2 léttari bílum en viðhaldskostnaðurinn gæti jafnvel borgað sig. Við erum komin í það mikinn viðhaldskostnað
að vera í staðinn fyrir að vera með 10 milljarða ári, vera með 5 milljarða ári í viðhaldskostnað. Það eru 5 milljarðar til þess að styrkja jafnvel einhvers konar slíkar framkvæmdir til þess að létta álag á vegum. Þá svarar andsvari síðara þinni hv. þingmaður, 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Já, þetta er skemmtilegt sjónarmið sem þingmaðurinn kemur hér fram með. Það má líka horfa á þetta frá öðru sjónarmiði. Hvað eru þessi flutningar að leggja til samfélagsins? Ef við tökum fiskflutningabílana með fullan farm að dýrmætri vöru, fjárflutningabílana, það sem að flytja kjötið og allt hérna það sem við erum að framleiða. Þannig að það má reikna þetta út frá ýmsum hliðum og hvaða sjónarmið við höfum. Ég hef ekki þekkingu til þess að segja eða kunnáttu það hvað þetta er að segja að hafa léttari bíl eða léttari vöru. Þurfum við þá ekki að horfa á einhver öryggissjónarmið? Einhver léttari bíl sem tekur á sig meiri vind í hálku, er það upplögð hugmynd? Ég veit það ekki, ég velti því fyrir mér. Þetta má skoða frá öllum hliðum. En ef við erum að tala veggjöld, þá er jafnvel hægt að stýra þessu eitthvað í gegnum þau. Þannig ég held að það sé einhver punktur sem væri bara vel hægt að skoða. Ég vona að þingmaðurinn geti tekið undir það. Þannig að þetta er bara gott, við komumst bara áfram, við fáum fleiri hugmyndir og við getum rætt málin á víðari grundvelli. En það sem ég var að tala áðan og koma aðeins inn á með kröfur aukna þjónustu í vegakerfinu, það er ekki bara beint viðhald á vegunum sjálfum, heldur krafan auknar merkingar, auknar leiðbeiningar. Og það einhvern tímann heyrði ég, því miður man ég það ekki núna, að einn sandstormur á Suðurlandinu, hann skemmir vegmerkingar og skilti og það er töluverður kostnaður bara af þeim völdum við að halda því í lagi og allar merkingar og allt annað. Þannig að þetta er að breytast hratt. Við erum í örri þróun og það er gott og það er jákvætt og við ætlum að halda áfram, en við þurfum að hafa kjarkinn og þorið til að mæta því og finna leiðir. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég hef aðeins verið að velta fyrir mér í andsvörum hér í kvöld ákveðnum sinnaskiptum hjá bæði Vinstri grænum og Framsóknarflokki þegar kemur að veggjöldum og svo sem tekið það skýrt fram sjálfur að persónulega er ég ekki andvígur veggjöldum en tel þó mjög mikilvægt að sé vandlega að skoða hvernig þeim er beitt og hvar þau séu viðeigandi og flest erum við nú sennilega sammála það að Hvalfjarðargöng séu dæmi vel heppnaða einkaframkvæmd sem fjármögnuð var með veggjöldum. En hér erum við að tala hugmyndir að fjármagna opinberar framkvæmdir með veggjöldum á núverandi stofnæðum til og frá höfuðborgarsvæðinu og ég held að við þurfum að skoða dálítið vandlega hver áhrifin af því eru. Mér langar hérna fyrir andsvari aðeins að velta fyrir mér af því að flokkur hv. þingmanns var mjög andvígur á sínum tíma hugleiðingum hækkun á kolefnisgjaldi sem sett var sem hugmynd af hálfu fyrri ríkisstjórnar og þar var talað að hér væri landsbyggðarskatt að ræða. Þó hefur nú verið bent á að meðaltali, og þetta er mjög misjafnt hversu mikið einstaklingar aka, en að meðaltali væri ekki sjáanlegur munur á heildarakstri landsbyggðar á móti höfuðborgarsvæðis, því að hér væri töluvert mikill akstur dagsdaglega meðan að vissulega væri ekið lengri vegalengdir inn á milli á landsbyggðinni en styttri í daglegum akstri til og frá vinnu. Það sem virðist þó hins vegar óhjákvæmilegt í þessu samhengi er að horfa einmitt sérstaklega til þess hóps sem er að sækja hér vinnu frá nágrannabyggðarlögum höfuðborgarsvæðisins þessar sömu stofnæðar til höfuðborgarsvæðisins. Og hér er hópur sem er að keyra mjög mikið. Við sjáum það bara hér í hópi þingmanna að þetta er kannski sá hópur þingmanna sem ekur hvað mest yfir árið, en það mikil tíðni á löngum leiðum og ég velti fyrir mér helstu röksemdafærslur Framsóknarmanna af hverju þeim hugnist þessi gjaldtaka betur sem virðist lenda með talsverðan þunga á talsvert þrengri hóp heldur en þá hækkun kolefnisgjaldsins eins og hún var rædd í upphafi.
Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Já, ég vil þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir þetta andsvar. Eins og ég kom inn á áðan, það eru breyttir tímar. Við þurfum að mæta breyttum áskorunum. Það er alltaf fljúgandi ferð hjá okkur. Það sem að ég held að við þurfum að vera bara virkilega opin fyrir, að það er hvernig við getum fjármagnað þetta kerfi okkar. Við stöndum bara frammi fyrir því. Við þurfum að finna leiðir til því, til framtíðar fjármagnunar, en það þarf að gæta jafnræðis við greiðslu gjaldanna en markmiðið þarf að vera þannig að sem flestir taki þátt og gjaldið deilist á okkur. Já, sem jafnast og á sem flesta. Og þá erum við líka að tala um að ferðamennirnir greiði. Þeir eru að auka álagið á vegakerfi hjá okkur og ég bara treysti því að við finnum réttláta leið til þess sem kom ekki óréttlátt niður á okkur. En þetta er vissulega áskorun sem við stöndum frammi fyrir. En það er bara ekkert annað í boði en að mæta þessu og leysa það. Af því að markmiðið líka með þessum flýtiframkvæmdum að það er að auka umferðaröryggi og skilvirkni í umferðinni og fækka slysum. Það er mesti ábatinn af þessu öllu saman. Það er að fækka slysum og minnka kostnað bæði í mannskaða, mannslífum og bara kostnaði hvað það varðar hjá einstaklingunum og samfélaginu. Þannig að við erum bara opin fyrir því að skoða það allt saman. Og þá veitir hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður andsvar í annað sinn. Hv. 7. þingmaður Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held að það sé einmitt mjög mikilvægt og tek undir orð hv. þingmanns sem fagna þessari umræðu hér. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við vöndum okkur mjög vel við þessar breytingar á gjaldtöku. Þetta eigum að vera heiðarleg og tala um þetta eins og þetta er. Þetta er auðvitað aukin gjaldheimta á umferð. Það telst skattahækkun sama hvaða nafni við kjósum að nefna það. Við eigum auðvitað að bera það saman við aðra mögulega gjaldheimtu, núverandi gjaldheimtu af umferðinni eins og eldsneytisgjöldin og kolefnisgjöldin. Þau eru að mörgu leyti þá fallandi gjaldstofn samhliða bæði áherslum okkar í orkuskiptum en ekki síður að hluti af árangrinum við það að draga úr losun frá bifreiðum hefur auðvitað verið að þær eru sparneytnari. Leið má auðvitað færa rök fyrir því að eftir því sem eyðsla bifreiða minnkar og meðaleyðsla flotans er að minnka þá dregur úr svona þessu biti sem eldsneytisgjöldin og kolefnisgjöldin eru síðan til þess að virka sem hvati þannig að fólk skipti yfir í algjörlega jarðefnalausar samgöngur, eldsneytislausar samgöngur eins og rafmagnsbifreiðar eða vetni ef það verður raunin síðar meir, hver veit. En það sem auðvitað skiptir máli og það er alveg rétt og við öll sammála að þessi verkefni verða ekkert fjármögnuð án einhverra aðgerða. Það er nauðsynlegt að ráðast í átak í uppbyggingu vega en á sama tíma við erum að kannski gefa okkur tíma að skoða hér framtíðar fjármögnunarkerfi á umferð og séum ekki að hrapa inn niðurstöðum þar. Hefði ekki verið skynsamlegt og mætti það einhver andstöðu til dæmis að hálfu Framsóknarmanna að nýta eignasölu ríkissjóðs til dæmis að selja hluta af bönkunum til þess að fjármagna þá 50-60 milljarða sem hér er verið að tala um í sérstök átaksverkefni á næstu árum. Þá svarar hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir andsvari síðara sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir þetta andsvar. Við erum alveg sammála um það að við stöndum frammi fyrir miklum áskorunum. Það eru breytingar, það er að draga úr tekjustofnum sem við höfum núna. Við erum líka með áform um breytingar á öðrum sviðum, sambandi við orkuskiptin og breyttar áherslur í þeim efnum. Þannig að þetta er bara sameiginlegt verkefni okkar allra núna. Ég tel mikilvægt að við skoðum þessar leiðir áfram, að við finnum réttláta leið sem að
við getum flest tekið þátt í að fjármagna og auðvitað verður það þannig að þeir sem aka mest, þeir borga mest. Þannig er það líka í dag. Það verður alltaf þannig. En allt talið um það að þetta sé bara hér í kringum Reykjavík, þetta eru leiðin samt sem við öll þurfum að fara einhvern tímann. Allir sem búa út á landi, þeir þurfa að koma til Reykjavíkur til að sækja sér þjónustu og þeir þurfa að fara þessar leiðir líka. Þannig að ég bara treysti því og vil trúa því að við finnum þessar leiðir og út úr þessu finnum við eitthvað sem við getum sæst á og þetta er eitthvað sem hlýtur alltaf að vera í þróun. En það sem er jákvætt núna, þessi samgönguáætlun sem við erum með til umfjöllunar núna, hún er fjármögnuð. Það sem liggur núna fyrir þinginu. Það er bara staður sem er svo gott að vera á. Við höfum ekki komist þangað. Og allt tala um það að hér sé eitthvað minna heldur en var í einhverjum öðrum samgönguáætlunum. Við skulum hafa það í huga, það voru áætlanir sem aldrei urðu að veruleika. Nú erum við með raunhæft plagg sem við getum farið eftir og við skulum fara í það. Við skulum framkvæma það og koma okkur af stað og áfram með það á meðan við finnum svo aðra leiðir, ræðum okkur til niðurstöðu í því og byggjum hér upp almennilega samgöngur okkur öllum til heilla. Nú er umræðu 5. og 6. dagskrármálið frestað. Útbýtt á fundinum á þingskjali 893 fjármálafyrirtæki frumvarp eftir aðra umræðu. Á þingskjali 894 heiti einkaleyfastofunnar, það er stjórnarfrumvarp. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.